We had noticed a couple of these more unique compositions, I guess we will say, that we have analysts on standby to break down with our tactical breakdown presented by HyperX. So let's go ahead and send things over to Makes and Hupeson. Thank you, Necra. Okay, we're here to explain a concept in TFT. If you're a challenger player, you already know this, you're an expert, but this is on-hit mana generation, and we will do it explaining this Ezreal that I have right here. Makes on-hit mana generation เฉยเฮ้ยเฟกอะไรไม่เฟกใครหมิ่นคาซาดินผมไว้ใครหมิ่นมัลติสไตรเกอร์ผมไว้ดูแชทได้ดิสเลยใครหมิ่นมัลติสไตรเกอร์ผมไว้แค่นั้นแหละโดนไฮโซซัดดีเมจอะแน่นอนไม่ไหวอะดิ will come across him, so they will surround him and only auto attack him, and that will generate a lot of mana for Ezreal and will enable him to dash away. And when he dash away, he can perform obviously his ultimate. Then he can heal himself, and boom, you get the total ultimate right there. I think I made a mess, but it's fine. That's the explanation we're looking for. And then he can. เชียร์มาก่อนเวลาแบบนี้อีมัลติมัลติสแตทดีนะเว้ยอย่าบูลลี่มัลติสไตรเกอร์ผมไม่เชื่อดูใน Discord ได้ให้โทรได้นอนติดสัญญาว่าดิช้ายังไม่เริ่มแข่งเลยช้าแล้วยังไม่เริ่มแข่งเลยใจเย็นนะเดี๋ยวทัดดูสแตทเลยน้องดูสแตทเลยนอนติดสไตรเกอร์เราเท่าไหร่ดูเลยเชื่อจะมีจัดแข่งเจียแจกเงินไหมอ๋อโหยากเลยวะถ้าจัดก็คือผมเป็นคนแจกเองอ่ะนั่นแหละถ้าจัดก็คือผมเป็นคนแจกเงินเองอ่ะผมคงไม่รู้ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนอยากให้มีหรอสวัสดียามเย็นครับพี่ท่านพี่ติดสดหล่อไม่ใส่แว่นก็ยังหล่อสุดอยู่ดีครับผมขอบคุณครับวันนี้มิสเตอร์เบงครับสวัสดีครับเมื่อวานหล่อเชฟที่S3ไม่มีของสักชิ้นแล้วก็แตกปอดโกเฮ้ยอย่าบูลลี่อย่าให้ผมเปิดสแตทมาสู้อย่าให้ผมเปิดสแตทมาสู้นะ We are running 2 healing items and you can see him now getting some damage from these units. The cast is nearly there. He jumps once again and as you can see every damage that he takes in 1 second สรุปตอนนี้คือเอเรียลมันเป็นยุคสมัยของเอเรียล BT แล้วอ่ะอันนี้มันคือ BS ไปแล้วYou can learn from this set and carry it into the next one. Yeah, we have arcane into the arcane. ทำไมเห็นบางสตรีมเมอร์บางช่องเจ็บเขาน่าจะได้ทุนนะเขาน่าจะได้มั้ง To see the fireflies, they do a lot of jumping. We'll see if that's going to come into fruition. And talking about arcane, do you have a favorite? Are you team violet, team powder, maybe? ผมว่าน่าจะคนละแบบกันอ่ะไม่รู้ว่าแต่บางช่องน่าจะมีตัวผมไม่มีเขาจ้างมาแจกหรือเปล่าเชียร์ไม่ได้หรอผมไม่ได้จ้างมาแจกอะไรไม่มีถ้าถามว่าผมโดนมันคุยได้ไหมวะมันคุยได้ปะน่าจะได้นะถ้าถามว่าผมโดนจ้างไหมผมโดนแต่ผมไม่มีเรื่องแจกHeimerdinger. Okay. I like that's a good answer. I like Victor. Okay, fair. I like Silco. You know, a little เอา bit. จอมุกผาลงไปทำน้ำแข่งจะได้เหมือนแข่งเองได้เลยจ้าน้องกลับมาแล้วคัมแบ็กนะน้องชายนี่ครับว่าวันนี้มัลติจะรุ่งหรือร่วงเหรอรุ่งดีสแตทดีนะเว้ยมีแต่คนบูลลี่อ่ะเฮ้ยทำไมทุกคนต้องบูลลี่มัลติสไตรเกอร์ผมด้วยทำไมแต่มันเก่งนะเชฟเอเรีย VT ถ้าไม่นับเมื่อวานที่โดนเบิร์ดแตกก่อนจริงเห็นด้วยครับผมแอดชื่อใน GS ไม่เป็นอดไปเอาเงินนะจบละ For Sweet Tooth in particular, we did see it from Balmyoung yesterday. ช่องพี่จ๊อบก็แจกปะใช่ปะแจกหลายช่องอยู่นี่ was the fact that we found the Radiant Warmogs on 3-2 allowed the scaling with the HP to happen in a bigger way, so much faster, and really made that. เดี๋ยวเราจัดเองเลย Yeah, definitely that Nunu. Once you get like the proper conditions, แล้วจัดเองไหมล่ะ that's why we don't see it offer that much. Even if you find Sweet สักหนึ่งที choice, you're like, do I have the line for it? Do I have the items? Not really. But when it's optimal, they can really จัดสนุกไปสักหนึ่งทีไหมล่ะสุ่ม8คนมาแข่งคนนั้นคนหนึ่งจะเอาอะไรนะมีแจกก็ไม่แปลกอ่ะคอนเทนต์ครีเอเตอร์เกมมือถือเป็นหลักเลยใช่ก็มันเกมมือถือดิจ้าน้องถูกปะมันไม่มีเราเว้ยเกมคอมอะเกมมือถือเราเขาแจกหลายพี่มาไม่ทันแจกเป็นเงินนะแจกเป็นเงินแข่งแล้วก็แจกเงิน 20,000 เลยเหรอโห
Bard would ult, give additional damage amp for the target เกิน towards เย the อะ target เกิน that Bard was hitting, and then he would get คนไหนจะเอาอย่าง Archangels นั้นเลยผม power, รออยู่นะ Spellblade ผมร auto อ attack, GS and ดังอยู่นะเว้ย essentially แค่นั้นแหละ turns into a one-shot machine. It was a like this. Yeah, I think ผมรอ GS มีคนเล่นเยอะๆอยู่นะ Going for ผมคาดหวัง Argus นะเนี่ย contested, เอา right? จริง You don't hit. Usually you're expected to land in the bottom four there. So what lines actually are able to bail you out, right? That's a game that is a very good third, recognizing, hey, Bard can be win condition. I'm on level 6. I'm not expected to hit Bard 3, but recognizing that that was the out, played the game very, very well. We're going to have to see if any of our competitors can keep cooking as we get ready for our first game of the day. It's going to say game 7 because we are going to be accumulating the points that นี่ครั our บพี่ได้มาดิ players ครับ did มาดิ earn ได้มาช้า during yesterday's ทำไมยังไม่เริ่ม phase แข่ง of ผมเหนื่อยแล้ววะ competition. And so there's some big ones. ทำไมยังไม่เริ่มแข่งผมเหนื่อยแล้ววะ Lobby 3 right ยัง now. ไม่ได้เริ่มแข่งสักตาเลย That's ผมเหนื่อยแล้ววะ about to be- เฮ้ย that's about to be แปลกๆแล้ววะ toughy. Yeah, I mean, obviously there's heavy hitters all around. แต่ GS แจกเงินใบ่อยนะอ๋อใช่หรอ Milk, สู้นะครับวันนี้วันที่ 1 ไว้ได้ไม่ใช่ผมไม่ได้ It's แข่ a ง lobby essentially of โปรโม all ทหนัก APAC จัดตอนนี้ players, โฆษณา which, ไปแต่ you know, GS at จะไป first หมด I'd จริ want ง to say like, man, that's not fair. ผมรอให้มันดังอยู่นะ เอาแบบร้านวอลอะ The APAC players got eliminated yesterday, and we actually just can't avoid this from เอาแบบร้านวอลอะ But we're going to be showing เฮ้ย only คนจับ one กล้อง of ไม่ the เป็นงาน lobbies เล on the ย main broadcast. Make sure that you check out GS จะประกาศ the ปิดแล้วนี่ other lobbies that are CVT going to be covered น่าจะอีกสักพักนะ on our alternative ผมว่า Twitch channels by our other amazing casters. And also make sure that รอ you check OBT out แล้ว the รอเปิดจริง amazing Twitch ช่องนี้แจก IG extension. สตรีมเมอร์ Hope แท you น guys ไหม are ครับ enjoying that. That thing is ผมแจกได้นะจริงๆแล้วอะผมว่าจะมาแปะให้ใต้ description นะแล้วแต่ผมไม่ได้แปะ If you do not have the Twitch extension enabled, make sure ไม่เดี๋ยวผมแปะให้แล้วกันนะ right now. It actually is หรือแปะเลยพิมพ์ไว้ตรงนี้เลย watching TFT เถอะอยากให้มันเป็นแบบไอคอนนะด้วยว่ากดแล้วมันลิงก์เลยอะเดี๋ยวผมต้องไปหาว่าทำไง นี่งับวันนี้คนซัดเซนครับงานสบู่รอดใช่เมื่อวานเขาจบ1เกมสุดท้ายมั้งถ้าจำไม่ผิด Yeah, จบ1กับจบ one 2 of the people in chat who are like, hey, you know, who's ได้ running เปิด this? กล้องตั้งแต่ตอนไหนเพิ่งเห็นช่อง10 TFT เท่าหรอยังเลยน้อง Exactly. เปิดตอนที่เราไม่อยู่น่ะสิ We love giving everybody เหมือน more มีสู้ๆจริง knowledge. So let's see if we can learn something else as we jump into our ยากจะเท่าเกมนั้นหรอไม่ต้องเท่าเกมนั้นก็ได้ We're gonna be following เอาให้คนเล่นเกมเอาให้คนเล่นเกมนี้เพิ่มขึ้นสัก And 5 เท่าอ่ะ we need to see the ผมก็พอใจแล้วได้ถึง5 ถึง 10 เท่าก็พอใจแล้ว We saw from his performance ถ้าเกิดขึ้นได้ขนาดนั้นผมว่า ผมว่าก็เวอร์แล้วอะก็ตึงแล้วอะ Very slow on the day and then ramped up and eventually he actually had a really cool high horsepower game to end the day with a first place finish. Yeah, it was fantastic. ปั่นแรง right? แบบ This ปั่น is ส a ล็อต player ขอ who ข is อ no เขาวีแล้วอะ stranger ดีอ่ะ taking big risks on day number 1. He actually started เกิ the day off น with a golden quest game. ขอเดี๋ยวมา landed แปะ the ให้นะ bottom 4 to be able เตือน to ผมด้วย have ก่อนล that งสตรีม line then fight. Okay, it didn't quite work, but able to come วันนี้ back จานส from บู่อยู่ตรงไหน that, จานสบู่ต้องอยู่กับผมดิ right? จานสบู่ต้อง Very good. ต้องชูไทม์แชมเปี้ยนแล้วปะคนแรกของประวัติศาสตร์ไป Morning Cough Morning คุณลูกหมูครับแอบเปิดเหรอไม่ใช่ใส่ลิงก์ใต้ไลฟ์ไงครับเอาเหรอมันคือใส่ลิงก์เหรอมันแล้วมันขึ้นให้เป็นแบบว่าให้มันเป็นแบบกดเลยเหรอให้เป็นคลิกเลยเหรอแบบคลิกแบบเราเคยเห็นคลิกที่มันเป็นแบบรูปแบบไอ้นี่เลยปะนะหาแบบ to the target Aphelios met or comp all the way back in set 9 on Terra and Forge where you have this hyper scaling Rage Blade AD user in the backline and this unkillable shield wall of bastions which buys so much time เนี่ยแบบชอบไม่จ็อบอะ And Ironbog also had a vertical frost. นี่แหละแบบชอบไม่จ็อบอะที่เป็นแบบเนี้ย Playing multiple kind of คือมันจะขึ้นแบบนี้เลยปะ There แค่ผม are แปะ actually ลิงก์ขึ้นมา four ขึ้นแบบนี้เลยปะ players in this lobby that played เพราะผมไม่เห็นไง safety เวลาผมทำ competitions on top of maybe the more out there ones. Everybody in this lobby Sorry. feels like they have a very interesting amount of information ไปครับลุยๆ on ครับ the meta. Right now, it looks like it's going to be Golden Prelude as the more popular portal สวัส choice. ดีครับพ่อหนุ่มสีตาสวัสดีครับผมกลายเป็นสีตาแล้วเหรอเนี่ย Golden Prelude comes to ผม mind. แค่ใส่แว่นกันแสงคอเหมือนกันพ่อหนุ่มเสียตาซะแล้ว And speaking of Heroes, we did see a lot of them. วันนี้ว่ากี่กี่สูตรนะครับดีเกินอาเคนที่ทั้งสองคุณภาพมากผมยังไม่ดูเลยโฆษณา YouTube อย่างนี้กดข้ามไม่ได้หรอมันขึ้นอีกอันปะมันมีหลายแบบปะมีแบบสกิปมีแบบไม่สกิปไม่ได้คำว่าเขามีภาพจริงแอบเพื่อนโปเกมอนกันแชทแล้วแชทบอกโยกเกมละใครอยู่ก็อยู่ Maybe. ไปเล่นโปเกมอนดีกว่า Come on. We are starting with Achan. มาแล้ว I สวัสดีค I รับ really do want to just highlight Achan's path in getting to the Tactician's Crown. Achan started off set 12. เสี่ยวเทียนนั่งอยู่ในห้องแข่งเขาน่าจะอยู่ในห้องแข่งกับเด็กคนจีนอ่ะเขาน่าจะเล่นอยู่แบบที่เดียวกันเนี่ยอันนี้เขาเล่นอยู่ที่เดียวกันแหละผมว่า the บนสเตจ major regional finals for the CN region. นี่คนแถวไหนแถวกรุงเทพครับ With his team, JDG, they studied แถว together, ซาฟารีอะแถว and ซาฟารี off the back of the team as a whole, Achan วันนี้ผมเชียร์ transformed VO himself, ครับ went into หล่อ the ดี TFT, ที่นี่บราซิล absolutely dominated the ที่ qualifier VO กับ and เม the ดของเขา TOC itself to win the event. It's only one of เชียร์เฟย่าเฟยอยพ่อหนุ่มสีตาสรุปชื่ออะไรช่องนี้ It's a beautiful พ่อหนุ่มสี story. ตา Especially because we look at somebody มาแล้ววะ in songs, not in this lobby นิ right โซโชว์ now, เข้าไปเพื่อน kind of doing a similar feat where he bookends that นิโซ career บอก with ใครคือเซราฟีน regional
I'm not playing mate also โอเค one in the present. Let's take a look at these วันนี้ boards มัลติ here. แตก Very 8 ครับ close เฮ้ย เราดูสแตทเลย to เราดูสแตทเลย where this is where มัลติ people สแตท are ท็อป really 4แทบจะอยู่ข้างบนสุดแล้ว แก Upgrades here for Jiso Pass. Stop bullying นะ Already Stop has a bullying nominal นะ possibility that the Warwick pair, the Twitch pair, is leaning maybe slightly more towards AD items now. But with this อะไรนะ fourth therapy แคบกล้องหน่อยครับมองไม่เห็นได้เลย to what is the Sorry, strongest sorry. reroll comp in the meta. Yeah, let's see what the augment does come through here for Dish. อุ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอ That's really gonna tell เนี่ยผมเปิดกล้องใหญ่มากเลยเนี่ย There's โอเค โอ practice เค เล็กละ partners. Okay, so some more potential AP direction there. Has fallen out of favor a little bit. ถ้าเทียบไทยเคยเกิดแกล้งปิดสนามแห่งชาติเลยกีฬาแห่งชาติเลยเกมแม่งดังเกมแม่งดังจริงจีนอะทำไมเราไม่โอ๊ยแต่เกิดที่จีนก็ไม่ดังหรอก Believe he might have. We did see a combination onto the lead. แต่ที่จีนก็ของจริงกันดิ Okay. Two healthy possibilities as well. นี่ครับแบดมินมัลติสวัสดีครับวันนี้ถ้าได้3มาเร็วที่1ได้เร็วเดี๋ยวยังไม่ I มา just want to point out that I see bees and ก็ได้แค่ท็อป4เฮ้ยเฮ้ยบูลลี่หรอ ไม่คุยแล้ววะมีแต่คนบูลลี่มัลติแต่ไทยวะ For Zhao Chen, did not หมดแล้ววะหมดใจคุยแล้ววะ Did see a possibility for what doesn't เสี kill ยใจ you for Gear PYM, maybe leaning to the loose streak, has a scout, make sure no one else และทูแทงกี้มาแล้วไง onto loose YBY1 มากับทูแทงกี้ Iron พึ่งไง Bog looks แค่นั้นแหละ fantastic. Upgraded a couple of frontline units, has a Shojin on a Syndra ดีโซ as หยิบ well. ทันฟิกเกอเรชั่น Is วะ that, school มา mascot แล้ว team YBY1 แล้วขึ้นเวลแล้วครับ ขึ้นเวล6แน่นอนทรงนี้ This is why maybe YBY เล่นนูนู is คอกเมา the number 1 in the standings. He knows the lines. He knows the strongest variations of reroll, and this is certainly one of them, Gangly. Yeah, I mean, Two Tanky is one. It enables multiple reroll compositions, right? You can play it with the Ziggs, one of the most popular ways to play Ziggs. You can also play it with something. แล้ว YBY ไม่งระดับโคตรดีไม่งระดับ1ตารางตอนนี้ Either way, เดือ what's ด nice is that because of his item situation right now, he doesn't actually need to hard commit. He can kind of allow the units to come on stage 2 and then hard commit once he's there. Level 4 does indicate to me most likely some sort of encounter board though. missing เหมือนดียูบางคนเขาก็มารวมตัวกันนะเห็นสตาร์เดินผ่านหลังอยู่ 2-3 คนเมื่อวานเหรอใช่เหรอผมจำได้ว่าครั้งที่แล้วอ่ะ EU รวมไป Oh, yeah, ไอเวิร์ครั้งที่แล้วอ่ะ EU แม่งห้องเดียวกันเลย This is playing from ผม ahead. จำได้เลยครั้งที่แล้ว EU นี่คือแบบว่าเต็มไปหมดอ่ะนั่งกันแบบเหมือนนี้เลยเหมือนจีนเลย Shyvana ครั้งนี้ไม่มีละ 2-1, right? This is looking like a pretty confirmed 5-win streak in stage 2 for Iron Bog, unless anyone has a crazy board to contest it. Yeah, really hard to imagine this. เวลาแบ่งผมดูเวลาแบ่งจอดูไม่ดูเรื่องทุกครั้งหรอก Off the carousel here, you take something like the Stunfire just to up your tempo even more because this Shyvana 2. คนที่ชื่อคนที่อยู่ APAC คนนึงเขาอ่านชื่อว่าอะไรวะ บาร์มายองเหรอ มายุงมายอง The front half of the stage. Yeah, if not Sunfire could be a พัดลม YBY1 คือเน้นวงแหวน more cast, What the more fuck stacking, that's kind of the name of the game. And once we get to that 7 Eldritch, maybe even 10 Eldritch if we want to, look into the future. That probably won't happen, but I actually feel like Ironbog deciding between something like Nashor's versus Sunfire says a lot about the way he wants to play this game. If you are playing WoW, actually with Cinder 2, I think all of a sudden Nashor feels like a really good pickup. สกูมาสคอตซินด้า2นี่สินะ How to play ซินด้า Being able to get a bow last pick it'll be pretty tough. Yeah, I would consider SCSC มากับเมดโซลากะมาแล้วให้พีพาร์เนอร์ด้วยของดีซะด้วย Look at SCSC is once again on Galileo this time. Bum. No deja vu, no flashback. เบามายองเหรอ It อย่างเงี้ย is เหรอ just going to ไอ be the ซี practice partners into ที่จริงเขาเล่น GS แล้วมาดู TFT And ไม่ขัดใจ again, เหรอ it's important to what I mentioned so much around posturing and ทำไมอ่ะทำไมต้องขัดใจมันก็สิ่งเดียวกันวะ Basically by saying I have an augment in which มันมีอะไรต้องขัดใจด้วยเหรอ I can this strategy. Do you want to contest me knowing this information? No, thank you very much. I will play the strongest reroll by myself. That's actually why we saw Dishsoap sell those copies of Seraphine. He got rid of them. He saw that Bami. SDSU had the practice partners. บาร์บีคิวอ๋อ Don't ไม่ want ใช่ to deal with it. Yeah, I think มันจะมีคนนอนเล่นบนเตียงมันจะมีคนนอนเล่นบนเตียงไหมอ่ะ We're seeing a lot of players right off the bat of our ไม่น่ามีนะ how many of them are actually posturing somewhere specific? People ยากเลยมีผมอะไปนอนเดี๋ยวผมนอนเลย เดี๋ยวฝากพากแทนผมด้วยโอเคปะ มาแล้วบอกมาแล้วครับไอรอนบ็อกมากับเอลดิดครับผม YBY1 มากับทูแทงกี้พึ่ง SCSC มากับเมดมามายองเหมือนจะมากับตัวของโซวี่อาร์ดิเสี่ยวเตี้ยนมากับไม่รู้อะติโซก็ยังไม่รู้น่าจะเป็นจิงลิงไอเฉินเป็นมัลติสไตรเกอร์แล้วก็เกียร์พิยานี่อ่ะโหชื่ออะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกจ้าก็น่าจะมาจากมัลติเหมือนกัน has a sword already, so actually additional swords can sometimes get a little tricky. You can slam something like an IE, maybe. YBY1 ของจริงจัดเกือบท็อป1ทั้ง NE NNA ใช่ตัวตึงอยู่แล้ว YBY อ่ะไม่คิดง่ายจังเริ่มปกติเริ่มปกติของแข่งสกิลเพลย์ทักครับเหรอทักครับเบบี้วัตซับทักครับวันนี้จะอาร์มเนาะ
but ถ้าผมเข้ารอบผมกดฟอร์จูนนอนเล่นโชว์แต่ตอนนี้ขอออกจากมาสูนก่อนเกม7นี่คือนับต่อจากเมื่อวานเหรอครับใช่ครับผมแต้มวันนี้ต่อจากเมื่อวานแล้วก็วันนี้เอาท็อป8เข้ารอบไปเล่นไฟนอล rolling down, stabilizing on the ferry board, and coming back into that top 4, top 3. I just want to highlight this Dragon Claw slam from Xiao Tian really quick, actually. This is a meta where ชื่ออ่านว่าเฉาเทียน beats everyone in the lobby. We have other players in the lobby with practice partners, and so it's เฉาเทียน a really solid tank item in most matchups. Yeah, you think the mages, you think Ari, you think Cassidon. There's a lot of AP going. Rise as well. Yeah, pretty much every lobby. Anyone who's going to be playing around the 4 cost, most likely not playing Varus, and instead probably going to be leaning more into the มาบิกอนเปล่า ห้องนี้ AP 4-5 คนเลยเหรอ ว่ะใช่ห้องนี้ AP 4-5 คน Yeah, looking like it. There's the units for Ari as well, right? We have the วันนี้7เกมไหมวันนี้6ดิวันนี้6เหมือนเดิมปะไม่น่ามีเพิ่มมาเป็น7นะวันนี้น่าจะ6เท่าเดิมนะ Exactly right. Saving up all the gold, 30 gold right now, and actually sells the Ziggs, moves items over, so wants to continue to make that econ and look for a good Bastion Ari reroll. อยู่7เกมแล้วก็อยู่กันตี1อ่ะอย่าเลยทรมานเดี๋ยวนะแล้ววันนี้มันมีถึงราว13ไม่หรอ one of the big 3 lines, I think, multis, Ari, and mages. So Ironbark's not going to be likely re-rolling though. If you're going to be playing school แปลกๆ mascot, วันนั้นนะ you're ขอเช็ค typically แบบ looking ไม่ได้ใช่ดิ for วะ vertical eldritch. มันจะมี7เกมได้อย่างไร Where is the strength going to come 7เกมที่ผมอยู่จนอ้วกเลยนะแก There's the idea that you can ideally try and hit 3 stars while pumping levels. Of course, it's very hard to do both. Some augments do enable this. There is a stretch in which until you hit the Briar, you are missing a lot with this Eldritch Pump, and there's this gap you have to try and fill somehow. And this is what makes, I think, playing so difficult. You need to have high roll from augments from finding an early Briar to really make this succeed. โอ้7จริง Definitely. Also, Gangly, we're both fools. It wasn't Sunfire or Nashers. It was the Morellos. ผมตายก่อนเลยได้ปะ The Syndra, so วันนี้แข่ง7เกม2เกมคัดเหลือ it gives attack speed 2เกมคัดเหลือ24 2เกมคัดเหลือ anti-heal. 16 3เกมคัดเหลือ That's a better way to spin it. Thank you. Yeah, you guys weren't both wrong. You were half right. Together, your 2 brain cells. Gangly? I see a Neil. You see Oh it? my god. Oh, no. No. Avert your eyes. Wait. Take him out of here. I think he saw my tweet. Oh, ขอสลบก่อนเลยได้ปะ Jamie, I think I heard your name. Someone's calling for you over there. Oh, โคตรแตกแล้วอะ I'll be right back. นี่มันใน PSC แล้วก็ทุกคนโรช่วยกันคิดด้วยกันชิวจัดพี่เก่งทำไปไหมเซตนี้หรอโหไม่มีเก่งเลยวะผมไม่ได้ดูเลยดิผมเชียร์ก็เชียร์เหมือนเดิมผมเชียร์ดิโซเหมือนเดิม Another warrior on the bench, right? แต่ผมรู้สึกว่าดิโซแกเล่นฟาสต์8บ่อยผมเริ่มไม่ค่อยศรัทธาในการเล่นละผมเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยรอดหรอก So sorry. You get รู้สึก 3 ว่า more ยากว่ะ swords and you're bailed out. 3 more swords? Did you say? มีต้องอ่านว่า Okay, เสี่ยว yeah. มีไว้เฉามีด้วยปะจริง open to 2 different possibilities, scouting, trying to find out หันมี is ส someone วี playing Jinx in มี the end, ส is วีอะ someone playing a มี multi, สวีอะ which line is free, which line can I commit to at this point in time. จบกี่โมงตีหนึ่ง You have components for both. You have the chance for the rage blade, the ผม stone บอก blade, เลยว่า the ถ้าแข่ง swing, 7เกมจริงจบตีหนึ่งจริง the นั่งกันอ้วกชัวร์ Nashers, the Hodge for the Cassidon. อยู่ว่าอาจารย์สบู่ไม่ท็อป2นี่นะนี่น่าจะตกปะน่าจะแบบนั้นนะอาจารย์สบู่คะแนนห่างกับท็อป8ประมาณ 3-4 แต้มอะถ้าเขาได้ท็อป2มา2เกมเขากลับมา That's a win condition. 90 But goals right but also taking the time to seed other people's lines. เที่ยงคืนวันนี้น่าจะตีหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานจบเที่ยงคืนกว่าเกือบเที่ยงคืนครึ่ง And น่าจะ PYM ไม่ is, lowest HP in the lobby, but it's เช still ฟวิน recoverable, ฟาส right? 8 It's อย่างนั้น not ต a ลอด dangerous ถูกต้องแล้ว amount. ล่ะ Yeah, 61 HP. เมตาตอนนี้มันอ่อนเลย is, I would say อ่อน kind จริง of on track, standard 6 loss. It's not like you were taking such horrible losses on stage 2 that it's unrecoverable. Not buying the But Ash here please. says a lot already. Not really True. committing to the multi. Find out. Let's watch. Not on the first options at least. He has Trade Tracker though. Okay. จบเสร็จสตรีมกดแรงต่อ7เกมพี่น่าจะนอนแล้ววะพี่น่าจะตายแล้ววะถ้าขนาดนั้น I don't know. I Trade Tracker for Odd 10 as well. There's a Hunter Crash for Dish Soap, all the Shimmers. ไม่กี่อะไรมาวะ think he took a วายวายหยิบเป็นสตันมา Yeah, okay. So Yeah, level to 6 for PYM. เฮ้ยเขาทำได้ยังไงวะ Sad. เขาคิดแล้วว่ะมาแล้วว่ะสถานการณ์3แล้วว่ะไวจีแล้วว่ะตึงครับ Gunblade. Wow, And then okay. is that Gold Collector? ส่วนบอร์ดเดี๋ยวดิเขารีโรแล้วครับเขาเริ่มโรแล้วเพื่อทำบอร์ดให้ดิให้ซองบอร์ดตรงนี้ Stage diver Ezreal. Stage diver no. Ezreal. This ส่วน does ดีโซก็มากับจิง potential ลิง blaster out. I mean, I think there is a world where you're still playing Gunblade in Hunters. Like, I don't think it puts you out of the line, but I think instead he's actually kind of playing more open. I will say both Hunters and Blasters, one of the conditions that make the comp work very well is having additional items. You can see from his first augment choice, it's called transconfiguration. Transfiguration. He is going to have additional items through the game. Both of those comps
utilize your secondary and sometimes tertiary carries extremely well. This feels like a really good setup to be able to flex between the lines. Especially for this Nomzy, very bursty AD units, which excels at killing off units, and that allows you to get that extra gold from gold collection. มู The question in my ไม่ธร mind รม is ดา that Dish Soap didn't level ทูแทงกี้ why that ตึง is, right? 3-2 ผมรอ as the ผมรอ gold น้องโม level up กิฟ to ซับ 7, 10 อันหลัง still ดิโซฟแชมป์ก่อน maintaining ถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยกด why. Trying to break this เยี่ยวันนี้ดูความหล่อพี่ท่านยาวๆเลยครับ strong enough to probably take that ดูผมนอนแทนได้ปะผมนอน try and get the maximum value from it and kill you. Also, ผลมีเข้าอยู่ด้วยยาวๆจริง threshold ลุยๆครับ increases because That's of right. his- Yep. his Also skill. true. Yeah, so because of his ไหนเป็นใครเชียร์ใครบ้าง now พิมพ์มา has a maximum ใครเชียร์ใครบ้างซิครั้งนี้ he wants to sacrifice มี that ใคร round เป็น in ที่รักของเราบ้าง exchange for the extra gold so that he can now potentially get up to that 70 on stage 3, maybe even slow roll over 70 on stage 4. เนี่ยเจ้า NG เราสนใจเชียร์คนนี้เปล่าเขาชื่ออะไรวะ spot for this RE line is hit RE2 สเปนเซอร์วะเมื่อวานใครวะที่หน้าเหมือนพี่ภู though, so still a bit away ไปเชียร์คนหน้าเหมือนพี่ภูดีกว่า good enough to win some rounds here in นี่ stage สองสาวมาได้ especially สอง how แทง cheap Lilia is with 3 items. ว่ะสองข่าวมาได้2แทงด้วยนี่ไม่ได้ทูแทงด้วยหรอมานับด้วยหรอ No? Considering the goal น่าไม่โคตรดีนี่หว่า level 5, 32, a tiny bit. I wonder if he thinks he's strong enough to break the lose streak here and win streaks off ตัว the แตก board. วะ He เนี่ย has a lot of items to work with, a 3-item tank already and a 2-item Ari. I mean, he's a little lucky that wasn't that Gear PY ไม่เข้ามาเจอกันพรุ่งนี้ไฟนอล already like 7 สบู่บอกวันนี้ใครคอนเทสมาจะสู้หมดไม่หนีวันนี้หนีแล้วเว้ย Maybe now's the เห็นส time บู่ to เมื่อวานแม่งห้องที่เขามาถ่ายทอดสดสบู่แม่งเล่นคาม่าเฟกไปแล้วแบบโอ้โหท้อเลย ดูสภาพ Would be a big pickup. And here is going to be SCSC มากับเมดครับฮิตตัวของโซลากาแล้วบามยอง multi-strikers ฮิตตัวเล่นเป็นแวนการ์ดเหมือนจะไปทางแวนการ์ดเว่ยหรือเปล่าตรงนี้ YBY วันมากับแรงกี้พึ่งอาเฉินมากับตัวของมัลติสไตรเกอร์ไอรอนบ็อกมากับ อะไรวะเนี่ยเอลดิทใช่ไหมเอลดิท5ที่เป็นรีโลไปแล้วด้วยระดับหนึ่งเซียวจำชื่อไม่ได้แล้วอ่านเป็นเซียวแล้วเซียวเตี้ยนมากับตัวของอารีแบชชั่นนิโซเป็นของดิงจิงและเกียร์พิอานี่ไม่รู้บอร์ดอะไรดูไปดูเลย Our mage player ยังไม่รู้เลย pretty much online. I mean, got a เชียร์ lot of FAR pieces ครับได้ครับผม there, has upgraded from เดี๋ยวผมช่วยเชียร์ต่อแล้ว has the Soraka 3 now with ผม two เชียร์ดิโซ items. เพราะเขาเป็นลูกศิษย์เฟอา Vex ได้ is ไม fully โอส committing ปอร์ต to เม the ดไมโอสปอร์ตเมด vanguard แล้ว of the mid. เชียร์สบู่ตาโนแก้วครับ น่าจะคนละสบู่ อยากเชียร์พี่สบู่แต่แบบดูไม่น่ารอดอ่ะพี่มิวก็วินเลทต่ำอ้าว I'm just gonna push levels at this point. NA NA ฉันไปแล้วหรือเปล่าเชียร์ APAC ดีกว่า APAC ครั้งนี้แม่งอย่างตึงเลยเพราะว่าหรือว่ารีเจียนที่แข็งแกร่งที่สุดคือจีนกับเอเชียวะหรือว่า APAC มันมาแล้ววะยุคสมัยของเรา There's a Callista commitment already. ยุคสมัยของ APAC นั้นมาแล้ว Swing with the Warmogs missing that stone plate for the eventual Rakan in that stage 4 roll down. We have to mention these players and these strategies we saw a lot of in day 1. You take a big risk, essentially open forwarding all of เชียร์เล่นโปเกมอนเปล่าเล่นแต่ว่ายังไม่ว่างเล่นเลย upgrades at the ยังไม่เคยเล่นตีกับคนไม่แต่ครั้งเดียวเล่นตีกับบอทอย่างเดียวเพราะว่าเปิดออโต้ไม่ว่าง เกียร์มัลติไหมแต่ว่าเขาก็ต้องคอนเทสกับอีกคนนะดิ 33 HP though. แต่เขาขึ้นเวล7ไปแล้วอะเขาเหลือ30โกเหลือเลือด30จะไม่โลได้มั้ง I'd like to see PYM stabilize a little bit more. I was talking about, oh, it's not dangerous HP when he was like 71 HP. So I was like, okay, we're still okay. I mean, sometimes we look at that HP threshold. It's like, well, if you're 40 by wolves, there's some problems. เขาเล่นบอร์ดอะไรวะเขาไฟฟาส8เหรอ If you're 20 something. คาริต้าอย่างเงี้ยเหรอ There's a really big problem. ผมคิดสปอร์ตออกแค่สปอร์ตเดียวคาริต้าถ้าเจอ It's จะ a ทำแบบ little bit more. than Especially because usual. if you run into one of those YBY setups เซตนี้ตึง that has เซตนี้ตึงแต่เซตที่แล้วเขาก็ตึงป่ะ YBY อะ you know, odd combination of ผมเห็นมันมีคนที่ตึงๆมี offense ใครบ้างวะ roll down. YBY You วัน can น่ะ still ตึง take a boss คูบิ despite ซอน stabilizing off of Callista ใช่ป่ะ 2 in a เอ้ยไม่ใช่ row. คูบิซอนชื่ออะไรวะที่หน้าเขาใครมาริโอหน่อยอะ Things in the meta that เขาชื่ออะไรวะ bypass Double the line 61 as well. Double 61 ก็ตึง Really good at taking down specific ตอนนี้อันดับ Double 61 อันดับเท่าไหร่ things like Ari for taking down something like the Rakan, or if you do have things like the blasters in the game, all of a sudden your อ้าว Callista 2 is not แกลงไปอันดับ as 30 แล้ว behind the Rakan 2 as you'd like it จ to บ be. ไม่ตึงแล้วตอนแรกยังตึงอยู่ตอนนี้ลงไปไกลแล้วนี่หว่า Contesting the Ari versus Chop, Xiao chop, Tian, chop, right? chop. Both players angling in this direction. I don't know if Balmyong is going to consider this. Already has a ton of Mordekaiser. เซตนี้ NA ตกต่ำเซตนี้เอเชียมาปะ APAC มา Yes. APAC อย่างเดือด Yeah, this feels a little tricky to play, actually. You're sitting at 3 Aries, 6 Mords. I think there Yeah. actually is even an argument to potentially go up to 7 and roll Well, and there's try and get ahead. Rise. Missed one rise already, or could have bought an earlier one, so that could have been a rise Oh. pair, could have been a way out, or at least an alternate game plan with rise having so many different variations that can work and can tempo you into level 9. Yeah, I and wonder. to win. I wonder if there's even a world where you actually just kind of forget about the RE3 and try and play some sort of 4 Vanguard, 4 Scholar line, try and go 9 at that point. If you have Mord 3, maybe you play 2 Vanguard with TK and
and just get all of the strong units on board. It's really going to be all about tempo for Bamyang. นี่ไงแล้วตรงปะเนี่ยก็เห็นนะขนาดที่ผมยังไม่เห็นผมยังรู้เลยว่าน่าจะไปคาริต้าไม่โคตรเป๊ะดูดิโอ้แล้วราคามาไหม to stop the 10 losses on 26 HP should be น่าจะรออาร์เมนก่อนเดี๋ยวรอดูอาร์เมนก่อนRedemption เหรอไม่ได้ไม่มีการกอยว้าวอ่ะเลือกวาวเหรอน่าจะเอามาตัดเทียเก็บรอดไว้ทำคุณสู่อีกชิ้นในคาริต้าอันนี้เป็นอะไรอะ Redemption ห่อเหรอไม่แสลมด้วยไอเทมหลี่ยูก็ตึง CN ใช้ CN ตึงอยู่แล้วดิถูกปะ60 second เย่CN มันตัวตึงอยู่แล้วในเจียนนี้นั่งดูวอร์ด YBY1 แล้วดูไม่รู้เรื่องแทบไม่เข้าใจกระบวนการคิดล้ำเกินเหรอใช่เหรอเซตหน้าเจอกันเดี๋ยวเซตหน้าผมไปศึกษาละใครหน้าขอเซตหน้าขอที่1ทัวร์ไทยป่ะเซตหน้าต้องไปศึกษาแล้วต้องจริงจังมากขึ้นเรเดียนรีแฟกเตอร์ไม่ต้องคิดหรือเปล่าโอ้แลนดูนว่ะแลนดูนเบเทอร์ว่ะเบเทอร์กับกุนซูแสงว่ะWe're going to see what the forge from any of our players always can throw a wrench into the lobby tempo and just นั่นเองนะขอเช็คสแตทดิอยากรู้ว่า really a power level from most of these boards. Spellcaster's Toolbox for Bamyang in the top right. แรนดูนเบเทอร์กับกุนซูแสงอย่างนั้นเหรอทำให้ราคาอึดขึ้นแบบมหาศาลสินะ Bamyang continuing the roll down. We saw before with the time for the Bard pivot. No, this is not the spot. It's not the Bards now. That's right. It's level 6. The conditions are there. I don't know. Keep in mind the lesser champion duplicator on the left-hand side does make it so you're essentially 1 off Mordekaiser or 3 off Ari. At this point with Bamyang, ดีกว่าเยอะเลยนี่หว่า Immovable what he's earned a lot himself better is time. He can now be a little bit more greedy and actually hit his 3-star Mordekaiser, which generally speaking I would consider relatively rare. A big test for Gear, who lost a lot of HP, is now facing. ผมเปิดได้มิวทูก่อนเวล3นี่ดวงดีแบบปกติมิวทูเยกอะหรอก็น่าจะดวงดีนะถ้าเกิดไม่ได้เปิด10แพ็คก็ได้มิวทูแล้วก็ดวงดีแล้วดวงดีแล้ว Good news for Gear, who's in a risky position but now has stability throughout the stage 4. Yeah, kind of expected result for Bamyang there. เจ็ดหน้าขอเห็นเฟอาร์ในแข่งโลโหยากเลยวะต้องจริงจังขนาดไหนวะผมถามก่อนการที่เราจะไปถึงจุดเวิลด์ได้ผมต้องเล่นจริงจังแล้วผมต้องศึกษามากแค่ไหน Emblem here as well. เวลาเล่นมันไม่สำคัญเลยเวลาที่สำคัญมันคือเวลาที่เอาไปศึกษาเอาไปดูอะ It's not happening. I do want to mention Ironbog is a very unique player. Didn't have the best result yesterday, but did make it at least this day too. He's a player who only played AP comp. This is now his แต่ถ้าเรเดียนถ้าได้กุนซูบอก AP comp with Syndra กันเบียดทันทีน่าจะมากกว่านะแต่สแตทแม่งบอกว่าแลนดูนแต่ถ้าเป็นผมก็ชอบหยิบนะเว้ยถ้าเป็นผมก็หยิบเรเดียนแล้วก็ทำกุนซูแสงเลยแล้วตรงนี้ก็เก่งเบอร์เลยแล้วก็ผสมอีกการหนึ่งได้เทพอีกการหนึ่งแล้วก็เวอร์วางอลังการตัวเต็ง What players often are looking for is what is good enough to make me stronger right now that can be also utilized in the late game. Yeah, and I think looking at Ironbog's spot, right, we were talking about, is it going to be pushing levels? Is it going to be re-rolling? And I think Ironbog is in the middle of the two kind of here with only 6 Syndras and 6 Neelas. Also, going back to the point I was just making about the items, not slamming an Edge of Night there actually could have been a difference maker in winning. มาแล้วสรุปครับ SC ครับที่อยู่ที่1ครับมากับบอร์ดเดิมครับผมบอร์ดเมดอยู่ที่1อีกแล้วภาพนี้อีกแล้วครับเหมือนกับเมื่อวานเลยต่อไปเป็นเซียวเตี้ยนครับมากับตัวของแบชชั่นอาริลีเลียดิสโซฟมากับลิงจิงเกียร์พิยันมีมากับตัวของแฟรี่คาริต้าครับบาวมายองมากับตัวของอาริแวนการ์ดไอรอนบ็อกเป็นเอลดิ7 YBY1 เป็นทูแทงกี้พึ่งและอาเฉินเป็นมัลติสไตรเกอร์ครับและอาเฉินกำลังจะตายแล้วครับกับการหยิบวอเตอร์ฟอร์ดคาตาดินมานาซานิเห็นแล้วผมท้อวะมาแล้วโอ้ยโทษดีครับดังเกินผมว่าคนดูหูแตกเพราะเราหูแตก
Yeah. This looks better than Genosaur's one before. It was that bad, wasn't it? Yeah, it was that bad. I will say, in defense of the Forge items, they all have an impact on Cassidy. Mana Sani Mana Zane making the least amount of sense here. At least the other two have some. ถ้าเชฟเล่นแล้วไปไม่ถึงไม่ไปถึงเวิลด์ผมจะดีไปซับช่อง TFT สารอกตูมแล้วนะโอ้โหแรงมากเมื่อไหร่จะมีคนนอนข้างหลังครับเดี๋ยวแปลกแปลกแล้วพี่มีคนนอนข้างหลังนี่แปลกแล้วถ้าเกิดวันนั้นมาเมื่อไหร่ผมน่าจะเริ่มกลัวแล้วว่ะว่ามีใครอยู่ในห้องผมหรือเปล่าอาจจะเป็นผีสวัสดีพี่ดอนสวัสดีครับ Achan was not doing that. Achan did not have a lot of HP and instead went for the gamble. I actually think it was the right โอ้ยทำไมคนเล่นมัลติไม่เคยผลงานดีเลยวะเดี๋ยวผมก็โดนหมิ่นอีกความรู้แล้วผมโดนหมิ่นอีกทีเนี้ย He played for the bailout but he didn't find it. Can talk about momentum, right? ผมชอบเรเดียนจะจัดผมไม่ชอบแรนดูนจะจัดคาริต้าจากปกติไม่โดนสกิลก็กลายเป็นโดนรัวๆแต่สแตทดีมากเลยนะสแตทแรนดูนนี่ไม่แย่นะ And I wonder if both Gear and เอาเล่นดูระเบิด Callista, Achan saw that was ไหนวะภา tested ษา very clearly ที่ by Gear ก่อน and instead tried to play into the multi-line. What the Forge with his นอน last ข้างล่าง Hail Mary มีสาวนอนตอนไม่ได้สตรีมครับเตียงนั้นเหรอ in the end, not better than มันไม่ใช่เตียงอะดิ Genosaur, น้องจริงๆแล้ว but not ideal either. We don't really see the Wits End casted in. We don't see the RFC casted in. จริงๆแล้วมันคือโซฟาเหรอครับ โห โอ้ เล่นได้ที่หนึ่งนะเว้ยพี่จริงพี่ต้องช่วยผมคุยด้วยแล้วเนี่ยเมื่อวานแชทผมบูลลี่มัลติสไตรเกอร์รัวๆเลยกล้ามัลติสไตรเกอร์เอาที่หนึ่งไม่ได้ก็บูลลี่มัลติสไตรเกอร์ได้ท็อปโฟก็โดนบูลลี่มัลติสไตรเกอร์ไม่อยู่กับผมแล้วโดนบูลลี่รัว The big beast that is going to be the case. Ironbog takes a bit of a hit here. It really does feel like with every passing round, Ironbog's position in the game feels ไปแล้วอาเฉิน unless something does come. Not โอ้อาเฉินผมไปแล้วมัลติผมไปอีกแล้ว very difficult for Ironbog to stabilize. ไม่มีใครหยิบวอเตอร์ฟอร์ดมากับไอ้บอร์ดมัลติแล้วรอดชีวิตสักคนแม่งแตกทุกตัวคืออะไรวะเนี่ยทำไมอ่ะสแตทมันก็ดีไม่ใช่เหรอวะสแตทวอเตอร์ฟอร์ดมันเก่งไม่ใช่เหรอวะเนี่ย Still has a little bit of a cushion after his performance from yesterday, ก็พูดเอามาตบพวกเราอะ 9 points, gonna be at 30 here, so still winnable for Achan to advance into the top 24 after the more first cut. 3. It has been done. And did not use the duplicator. Yeah, one Ari away with the duplicator now for Ari 3. And looking to itemize the Rumble potentially as well, with the Zanyas now onto that Rumble, at least for this end of stage 4. Decent amount of gold as well picked up โอ้ from the Raptors here. 30 เขาต้องไปแล้วปะ ถ้าเกิดเขาฮิตอาร์ดีก็จบแล้วปะ We should hit. Leadership's actually kind of nice to take here because you got a lot of the game left, but you also have to spend เพราะว่าจะเอาเร่งเลือด the 2 rolls in order to buys it anyway. Dystope though, we talked about the importance of the additional items coming through from that transfiguration. Now we're actually kind of seeing it. Dystope, who was toward the bottom of the standings in the middle of stage 4, has won the last 3 rounds, has 3 fully itemized units. Yeah, and these are great items too. Stay back Kog'Maw Ling doing what Kog'Maw wants to be and kind of being that อีมัล support ติ unit has ทำไมมัลติเขาถึงเลือกกดวอเตอร์ฟอร์ดอันนี้ผมไม่ได้เล่นนานไม่รู้วอเตอร์ฟอร์ดไอเทมที่เล่นกับกับไอพวกคาสดีมันเยอะมัลติมันถือของโบราณได้เยอะแต่มันดีเยอะนะแต่ผมเห็นเล่นมากับทัวร์แข่ง2 วันเลยยังไม่เห็นคนได้ท็อปโฟเลยตั้งแต่เล่นมาเมื่อวานแม่งบัฟโฟทุกคนที่เห็น I actually think it speaks a little bit to Dystope's position in the standings too. He's choosing the slow play. ผมมองว่ามันโหดแค่กับมาปะ Slow rolling over 70 gold instead of digging. มาก็โอเคนะแต่มัลติมันไม่ดีอะแต่มัลติดีแต่มัลติท็อป4แทบจะสูงสุดในคอมที่คนเล่นแล้วนะเว้ยลองดูดีที่ผมส่งดิแต่มันดีพอๆกันเลยอะแต่ไม่แย่นะin the standings coming to this day 2 needs to find นี่นะเดี๋ยวผมดูแป๊บ high rolls really that first or 8th place all starting all the way from this game 7 the first day of today is right now on a 6 loss streak needs to แต่เมื่อวานคนเล่นจิงลิง25 ครั้งเอาเดท 4.08 โซลากะเซราฟีน 3.88 เล่นไป25 เกมไลฟ์เฟก 4.48 เล่นไป21แฟรี่เล่นไป 20 4.6 เว่ยรีโลเล่นไป 20 5.3 คาซาดิน 4.15 20 เกมแต่ดีนะเว้ยแต่ไม่กากนะแต่แค่ห้องที่เราดูแม่งแพ้ทุกเกมแค่นั้นแหละแต่แค่ห้องที่เขาจับมาไม่แพ้ทุกเกม You know what?
but ไม่ขายขำทุกเกม Ironbog and Distop actually you can see rolled down to try and hit everything on that turn. So use all your gold. หาหมอ3ก่อนอารีตกกระปีเลยมันอารีเข้าคอนเทสอะดิอารีคอนเทส2บ้านมีบ้านนึงก็อารี Ironbog spot too. Horizon focus on Nami. That's big. That's huge. Definitely. YBY despite the 2 tanks. แต่มันวิน0%ใน GFT ส่งมาก็คอมมันเล่น for top 4 ดิคอมมันไม่ได้ pay for first อยู่แล้วมันเรื่องปกติ BYM 3 win streak now has hit the Recon 2 has found มันเรื่องธรรมดา and has hit level 9. อ่อนเดี๋ยวหลอกคนดูไว้แรงเกินเอเรียลคามิกาเซ่แต่เบสนะคอฟ at least in this game. เอเรียลพาวเลอร์คอเดอะเบสนะครับไม่รับความเห็นต่าง VS ไอเทมโบราณเอเรียลพาวเลอร์คอเอเรียลวาร์ป Especially in prismatic lobbies, sometimes it's hard for Fairy to actually hit that highest cap, even with the additional resources, because of how fast the lobby ends up getting. You don't always have enough time to get Melio 2 and to get Camille 2. I actually feel like PYM is in a position where they've been able to get enough gold, been able to level on ทำไมเราถึงเล่นไม่ได้วะ Fairy, and ทำไมเราถึงเล่นเอลดิดแล้วถึงทำแบบนี้ไม่ได้วะ taking a top 2 in this game. แม่งเวอร์จัดอะทำไมเราถึงเล่นเอลดิดรีโหลดแล้วผมเล่นไม่ได้แบบนี้วะ Yesterday had like a ผมว่าเราต้องเล่นอะไรผิดสักอย่างอะวะผมเล่นเอลดิดไม่เห็นได้แบบนี้เลย Not as bad as the play. 2-1 สคูมาพร้อมกับบอร์ดเอลดิดวินสตีเสร็จแล้วก็เล่นรีโหลดแล้วก็ภาวนาไม่ใช่ภาวนาหรอกเขารีโหลดผมเห็นเขาสตีไปไลท์บอร์ด 3-2 เสร็จแล้วอันสุดท้ายเขาก็ได้ตายเอลดิดมาปิดแล้วก็เปิด7เอลดิดชิวๆเวล7แล้วก็โลดาวฮิตแล้วก็ขึ้นเวลแม่งโคตรเวอร์อะโคตรตึงอะ We didn't talk about YBY เอ็นจีนั่นยังไม่เห็นเอเรียล2โอเมนอะยังไม่เห็นนะดิต้องหาเอเรียล2โอเมนดูจริงความคิดอาจจะเปลี่ยนเลยอ่ะ Come on. A handful of Show me rolls. Fryer. เขาทำ10เอดิตได้นะเนี่ยไม่น่าปะเราคิดไม่ได้แบบเขาอะพี่หมีที่คุณวูลี่เอาจัดเลยใช่เอามามากเขาไอ้นี่เยอะดิเขาไอ้นี่มามากเลยประเด็นอะผมรู้สึกว่าบอร์ดมันเงื่อนไขเยอะอะเอลดิดอะแบบวินสติต้นเกมถ้าจะเล่นรีโหลก็ควรจะมีตราแต่นี่คือเขาได้ทุกอย่างเลยสติต้นเกมสกูมาร์คอร์ดตาคือแม่งเพอร์เฟกต์จัดเลยถ้าตาดีบอสโฟผมว่าบอร์ดไม่หนักอยู่อะเอาตรงๆเพราะว่าสปอร์ตแม่งโคตรมาแล้วอาจจะมีเขาคิดเหมาะไม่ได้เพราะว่าอีกคนนึงคอนเทสด้วยFrom SCSC on the other side, that's such a strong comp, and yeah, just a little bit too powerful for Xiaotian to deal with, and does drop down to single-digit HP now on 4-3. เห็นซินน่ากดแพนโดล่าเยอะมากเลยพี่คิดว่าทำไมผมเดาว่า BAS ผมเดาว่าซินด้ามันต้องการ BAS มากเกินไปแบบซินด้ามันต้องการไอเทมที่ค่อนข้างฟิกไม่งั้นมันเก็บสเต็ปช้าแล้วมันดาเมจไม่พอผมว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นแบบไอเทมมันฟิกเกินอ่ะซินด้าไม่มีโชจินก็เหมือนจีซินด้าไม่มีตีเร็วก็สเต็ปไม่ขึ้นหลายอย่างอ่ะพอเชียร์บูลลี่เป็นไงมันเลยไม่มาให้สอรี่แล้วกันครับเพราะแต่มัลติไปไหนบูลลี่กันให้ควักผมเลิกอวยมัลติแล้วผมเลิกแล้วเลิกคุยดูดิดูหมีอับเรียบร้อยไปแล้วเอาแล้ว YBY แตกไปแล้วว่ะทูแทงกี้ตัวระเบิดไปตอนไหนวะยังไม่ได้เห็นกล้อง YBY วันซะเลยตัวแตกไปซะแล้วอะfor your backline. Honestly, it's like the best case scenario for Ironbog. There we go. We've learned how to counter Ari's play Eldritch. More bodies. That's right. Or suspicious trench coats. โอ้น่าสนใจว่ะอันนี้เขามีตาแวนการ์ดเขาก็เลยดรอปไทม์เคียนทิ้งแล้วก็เล่นเป็นฟิวล่าว่ะแล้วก็เล่นคู่กับตัวของคาซิโอเปียแล้วก็เปิดอินแคนเทอร์ด้วยเปิดเทรดแบบสวยๆติดกับตึงๆฟิวล่าคู่กับนีล่าแล้วก็นีล่าช่วยแบบเขาเล่นยังไงเจอไบอาร์เวล8เขาไม่ต้องใช้ไบอาร์เด็กเขาใช้ตราเด็กอ้าวไม่นี่หว่าเขามีไบอาร์โทษทีสอรี่ดีละถือว่าคิดได้ไวนะมัลติมันอ่อนมันอ่อนแหละผมว่าถ้าเกิดผมเลิกคุยเรื่องมัลติเพราะว่าเดี๋ยวมัลติก็เลิกโดนบูลลี่เองผมว่าผมรู้วิธีอะ
It could be that micro ผมรู้ how to ละ Dishope does not find the Olaf too, and that's มาแล้วจับสวัสดีคุณยู very, ยูครับ very unfortunate. วันนี้เจอเมดแวนนะครับเจอแล้วครับเนี่ยล็อบบี้เนี่ยครับ Is ยังไม่ able ตายเลย to item Olaf though and find the dragon ไม่โดนในคอนเทนต์ claw มอส to สามไปแล้วใช่ regen ใช่ใช่ and is up against a ghost นี่ไง that นี่ไง actually นี่ไง might บอกข้างซ้ายนี่ไง be มาแล้ว Dishope. แวนการ์ดเมดของไม่ดีจริงไอ้บอร์ดเวนเนี่ยไม่เก่งจัด Yeah, and for this rock in the back line, huge Galio too in the front. SDSD capable of double eliminating on the อุ้ยแต่ไม่มีดาเมจเลย with his ghost and เอาลิงไม่ตายแต่ระเบิดไหลไปที่ข้างหลัง และยังไงและมันมาแล้วถือเวลาของ Final Ascension อุ้ยแต่เอาจริงไม่ตายเรียบร้อยดีโซฟยังไหวดีโซฟยังไหว Still so healthy. Yeah. No worries there against the ghost. That has to be said. Wukong Top actually four like,แล้วปะ went มี into ท็อป 4 แล้ว Dishope's ปะ own backline, so wasn't targeted for a while. เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย I actually feel like we have to recognize how Ironbog's matchups are very good in one direction and very bad in other ways. ที่หนึ่งเมด Ironbog แท้ the last ใช่ few fights has นี่แหละเมดอยู่แล้ว worked against 200 this คิวไม่ตั้งใจดูนะชก with, และเชียร์ก็ไม่ตั้งใจดู ไม่รู้ว่าเขาหยิบจากวงฉุดแล้วว่าโทษทีน้อง right? I actually feel like there's a chance that เราดูก่อนว่าผมอะหันมองจอตรงเนี้ยไหวแค่ไหน something like the Seraphine or the Soraka or the Ahri ผมอะหันข้างซ้ายแล้วผมหันไปแบบผมไม่ได้มองฝั่งที่มันมีกล้องอยู่เนี่ยผมอ่านแชทแทบตลอดละ Second stun make a big difference as Charm is in late game, right? ไม่ได้โฟกัสอะดิเท่าที Ooh, a ghost. เราเพิ่งเข้ามาพี่ใจเย็น Bog. ๆการเวทดิฟบอกการเวทดิฟ up against UIM. Yeah, that's right. And two fights that want to be played front to back. It's really going to be a แต่คาริต้านี่คือชนะยาวเลยว่ะ make the other front line crumble first. Brazilian might be big here onto that Wukong. แล้วลิงตายไปแล้ว Time getting the kill now. It's just down to the backline carries. The Jinx that cannot clean up here. ในโซบอกไม่เข้าใจไอ้ราคานั้นมันอึดจังวะ Unfortunate for ในโซบอกไม่เข้าใจไอ้ราคานั้นมันอึดจังวะ มันไม่ตายสักที Really understood the limits of where he could push with his HP. You see the frustration on Dishope's face too. I mean, it looked like a great spot on stage โหอันนี้โซบอทโฟ Unfortunately, couldn't get anything better. แย่ละ APAC once นาไปกีพาร์เนอร์เข้าแวนมากกว่าเมดผมก็ไม่รู้ว่า Four of them in the top four, and the player who's not in the top four is the current point leader YBY1. So the player who มันอาจจะเป็นยุคสมัยใหม่ยุคสมัยใหม่ที่ไม่ต้องการเมดอีกแล้วโอ้สัญญา Ooh, big artifact choice. โอ้อันนี้เลือกยากจัดเลย Yeah. เขาเรียกอะไรฮาคาเชอร์ของแท I ง like the Hulk Crusher though. ให้ฟิโอล่า Yeah, gonna be on that front line. Fiora. Does allow you to have more HP by the time that the Eldritch comes in because the Eldritch comes in based อ๋อเพราะเขาไม่มีที่ดึงของนี่ซอนย่ามาก็ไรประโยชน์ the Fiora ฟิโอล่าก็ถือยอนอยู่แล้วทำอะไรไม่ได้ by the time the Eldritch comes in has โอ้โหแล้วโดนไหลอะดิฟิโอล่าไม่ใช่แทงอะดิโอ้แล้วทีหน้าไปตัวแรกเลย huge takedown. เหลือแต่หมีแล้วเท่านั้นแหละที่จะกู้โลกนี้ไว้อะเหลือแค่หมีเท่านั้นที่จะกู้โลกนี้ไว้น่ะโอเคไม่ไหวลาก่อน I think it does. ไปแล้ว Without Finger in the fight, you don't have the DPS to break บอก through this front line. หนักไป Just หนึ่ง like that, หนัก Iron ไป Bog, สอง great run to the top four, but it's gonna end here. There's going to be another elimination as well. นิ่ง as มากมาก Dear เฟรรี่ที่ PYM คนหมิ่นมา deals ชกคุณแล้ว another ใช่ blow. So SCSC actually ตาขวา getting ดู the แข่ง one that ตา goes ซ้ายดู out แชทฝึกไว้ for เชียร์บอกผมต้องทำอย่างนี้หรอ Iron Bog ผมแบบ recognizing the ไอ้นี่ตาไว้อะแล้วผมก็to a third. ยากไปว่ะ Funnily enough, Gear and Ball. แม้เหลือแล้ว2คนนะครับบ้านอาริปะทะกับบ้านของแฟรี่คาริต้า In this lobby, first and second. And if you เป็น look บ้าน at เม the จจบด้วยอันดับ game, 4 และ it's บ้าน actually ของ direct ซินด้า opposite. จบด้วย Bamyong อันดับ playing high tempo early, leveraging his HP to buy him time on stage 4. 3 เปิดกล้องแล้วคนดูคูณ3ไม่ใช่ไม่น่า Stacks เกี่ยวนะ all of his HP up until stage 4. เวอร์มาปีละครั้งหรือเซตละครั้งมาเซตละครั้ง Uses ครับ that time to stabilize ก็คือ the fight, 1 go ปี 9 มี and 3 ครั้งนั่นเอง cap out as high as เพ possible. ราะว่ามี3เซต In the contrast, of course, of Ali one of the bisa stronger lai and chai. most played rerolls with one of the stronger and most played 4-cost lines with the Fairy. Great point, Gangly. I feel like your PYM also kind of didn't get a choice though, and I think that's what makes this even more impressive, is that he was forced into this spot where he did have to play ทำไมถึงเป็นอาลี way ตรงนี้ from วะ behind and make the มันเอาไว้ most ทำอะไรอ่ะมันเป็นโพซิชันที่มีโอกาสเจาะโดนไอ้นี่มากที่สุดอ่ะ With a fairy emblem, right? Ahri is really good at taking out that one unit. มันเป็นโพซิชันที่มีโอกาสแบบออกไปถึงแบ็คไลน์ตรงนี้แน่เลยเขากะจะเอามาให้ถึงแอคเซสแบ็คไลน์แน่เลย Looks like maybe even Bamyong can go toe to แต่ไม่งแรงมากเลยอ่ะ but no, so much damage. เอาซอนย่าดิฟปะเนี่ย All of the damage bypass that rumble instead go straight แต่ไม่มีซอนย่าไม่น่าไหววะ to the Ahri instead. Wow. Bamyong with that will fall and Gear PYM. โหมานาซาเน่ไม่ของจริง Ecstatic for the first big win. This is the Locked full in. confidence. Right.
หาอะไรมากั้นจมูกไว้เชฟนโมหายไปไหนไม่รู้เหมือนกันกลับบ้านมั้ง Yeah, it's like, Kick okay, all APAC at the top. อาจจะกำลังกลับบ้านอยู่ The กำลัง players, เดิน right? We ทาง talked about APAC as a region, right? Why none of their stats แต่มัลติ stand วัดโฟ out นะครับ is because the แข่งเวอร์รอบนี้ทำไม skill ทำให้รู้ว่ามัลติ many เก่งแค่ไหน APAC players are very, very strong. Yeah, I mean, when the ทำให้รู้ว่ามีแต่คนบูลลี่มัลติ exactly when the floor is หลังจากนี้คือสตรีมผมหลังจากนี้ผมไม่เล่นมัลติผมเล่นตาเมดโอเคปะผมจะได้ไม่โดนบูลลี่ right? You can't get away with some of the แต่ตอนนี้มันเทสนะเว้ยตอนนี้มัลติเทสนะเว้ย to APAC as a region as a whole, it's not a surprise and it's not a coincidence that for 2 sets จีเอสทุนหนาจังหน้าเฟซผมคือจีเอสรัวๆตอนนี้เหรอใช่หรอสตรีมเชฟมันดีเลย์กว่าปกติป่ะรู้สึกแชทขึ้นในจอช้ากว่าเดิมผมเห็นมีแต่คนบอกอย่างนั้นแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันดีเลย์จากอะไรอ่ะผมไม่ได้ผมก็ลองไปปรับดีเลย์มาลดให้มันหายไปแล้วนะ No worries, no pressure, no. แต่มันก็ยังดีเลย์อยู่ Stabilized on the 2-star Kalista and pops off. Yeah, that's hard to do, especially on the global stage, right? You're like, oh, I'm dropping very low. Let's send gold a little bit too ไม่ early. น่าใส่ but สัญญาเลย recognizing แต่ก็น่าจะมีภาพ exactly มากกว่านี้ that's the mark of a great competitor. น้องโมไปเดทกับหนุ่มมาเหรอใช่โย When we saw that 4-1 roll down, we were kind of thinking, hey, well, like, does he ว่ะวันนี้น้องโมไปกินบุ๊บผมลืมได้ยังไงวะ ผมลืมว่าวันนี้น้องโมไปกินทีงานเซ็น Finding that stabilization point in which you can leverage the little amount of HP you have เฮ้ยมาแล้วครับมาอีกห้องหนึ่งครับห้องนี้มีฮวนนี่โดยูชูชีซิกกี้เซเกิลดีเย่แล้วก็โรบินซองที่ยังสู้กันอยู่มันจะมี CN หลายคนอยู่ในห้องนี้ไม่บอร์ดราคารคาริสตาส่วนในบอร์ดหนึ่งเป็นบอร์ดของอะไรเนี่ย P Server Flex ว่ะโคตรเฟก P Server Flex จัดมานาซาเนะโรบินซองมานาซาเนะมีเดโอมาคู่กับเซราดยิงรัวๆแต่เหมือนจะไหวไหมเหมือนจะไหวหรือเปล่าไม่ไหวเพราะว่าเซราดตัวนี้ไม่ได้รับครับยังไม่ได้รับบัฟมายังไม่ใช่แพทปัจจุบันนะเมียไม่พอเอามาจากไหน TS อ่ะเอามาจากพี่สบู่นี่ไง60 second top 4 you see this Well, we saw Apex เคยเห็นดีไหม in our first lobby of the day. Top 4 This is CN dominance. It is all 4 CN reps. ตั้งแต่ดูมายังไม่เห็นว่าตีที่1เลย This is a great showing from CN. I think CN was โดนบูล considered ลี่ by many to be one of the 5 ทีอย่างโกงแต่ก็ตัวระเบิดไปแล้ว into the field and they showed up in full force and you know this is only great evidence of Hello. that. Yeah, it's very surprising What? to see, right? Names like, you know, KC double, like Milk, like Hello? Rob falling in that lobby so early, especially amongst a field where you wouldn't expect, you know, CN to have a dominant performance. ปาดไปอย่างนี้เลยเหรอ Robin, Milk, Dishtope, วันนี้คาริสระเบิดจัดจริง all falling in the bot 4 in a single ฮีโร่ round อังเมน is มา not ว่ะมาติด something สไตรเกอร์ that อีซี่ anyone ท็อป have 4น็อต on 1 their 2 3 จริง certainly not something มัน you เท can พอท็อป 4 อ่ะดิ see. It is a hard day นี่เชฟมัลติที่แท้จริงอังเมนมาเหรอแต่ผมว่ามาไม่คิด3ยากอ่ะ เอาตรงบอกไม่ยัง We all believe that we have the best players, and when you come here and you kind of get that reality check, I think it kind of ensures us a little bit, where it does make us recognize โครโนพ็อกนานจัด that TFT is not a game chance, and you can get gapped by the หยุดเวลานานจัด show up โดนบอร์ดโครโน not in perfect form, and you do not play the line correctly, you don't find the outs when you need to, you're going to find yourself punished. And there's so many reasons why that could happen, right? All the preparation, right? The regional metas, how do they stack up against each other? How the lobbies are going to stack up against each other, right? With specific people, how they have practiced specific lines, what they're more comfortable on. There's just so many factors when you take the best of the best and put them all here at the global stage. Especially that lobby. Did you guys notice the players that were in this มันบัฟมาใหม่เหรอ lobby? ไม่ถึงอะไรนะไม่ถึงอะไรบัฟมา Hwanmye Yep. and Double 61, the old OG goats of TFT. Yep. You have someone like Robin and Milk. You have 62nd, the APM god from CN. Ziyue, the new god of CN TFT in the last few sets as well. There are multiple times during หยุด this นาน game มากจะ where ปิดดู we're แข่งไปทำอย่างอื่น in the lobby and โอ้โห it's like, is this the top 8? Is it day 3 right น่าจะ now? ระเบิด That lobby is one of those. That happens more and more. Every single Tactician's Crown that we go to celebrate the end of a set, I feel like we see the competition get more and more stacked. And the fact that we have 40 players here, and I think we could have seen any of those lobbies from yesterday even be considered a final lobby, tells you a lot. One of the things I love about TFT is that, you know, we're casters, we're analysts. We got the numbers, we see the data, we love to make our predictions. The truth about TFT is you never really know how informed someone is until they get to the day of. Because even if someone is prepared, your ability to play like yourself on the day is oftentimes the difference between you averaging a 4 and a 5. And so while players, it's very ขี้เกียจแปลจัด hard ฟัง to มันผ่าน maintain เอา a อ่ะโทษที 3.0 AVP across the set.
you can show up on the day of competition เขาบอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะฝึกฝนมามากแค่ไหนถึงแม้ว่าคุณจะฝึกฝนมามากแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดในวันที่เราเล่นบนสเตจแล้วเราทำผลงานได้แล้วเราไม่สามารถดึงความสามารถของเราที่เราสามารถทำได้ในตอนนั้นออกมามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรประมาณนั้นแบบมันไม่สามารถดูสแตทข้อมูลของก่อนนั้นมาได้อะไรประมาณนั้นให้แปลแบบสั้นๆมีความไม่เก่งคนหยิบน้อยแนะนำนะคะ That's where they were being held. เซตนี้หรอคนหยิบน้อยๆด้วยเหรอ That's true. That is true. Up against Doyu's board, though, the Freyr being able to access the backline actually does not get. ปัจจุบันนี้คนหยิบพร้อมมาเลยน้อยๆวะ Frontliners clumped up. It's really just a question of whether the Freyr can break through the front line and get to the back line. But you can see there. Yeah, thank you, bro. แฟรี่เหรอวะราคาคาริต้าไหมผมว่าแฟรี่5ราคาคาริต้าก็น่าจะคนหยิบไม่เยอะวารัสอาคาน่าตอนนี้ก็น่าจะกลับมาแล้ววารัสราคาคาริตจริงๆผมอยากแนะนำมัลติแต่เดี๋ยวผมโดนชกมัลติสไตรเกอร์แจ็คแอดคาซาดินแอดได้หมดเลยเก่งทั้งคู่เมดก็เก่งแต่เมดมาคอนเทสเยอะเมดมาคอนเทสทุกตา กลับมาแล้วครับให้หายงับให้หายน้ำมนต์นะให้หายงับเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะพยายามแค่ไหนก็สู้น้องโฮไม่ได้อันนี้ผมโซนากา6 วอลไหมผมแทบไม่เห็นคนเล่นเลยไม่เก่งเลยดิน้องผมค่าได้จากความนั้นไอคนนี้เลี้ยงมังกรดีนะไม่บินไปโดนตีตายจะทัดแซมกันไปกับเพื่อนเชียร์ก็แค่บอกว่ามัลติแค่นั้นเหรอ Good try. I mean that's just recognizing you're out. The only way you win this game. มาแล้วว่ะ2คาริต้าว่ะ Recognizes that, goes for it, plays the odds. Unfortunately, comes up short. Because of that, Doyu's going to take this game. But I think valiant recognition from Hwanmei. Sometimes you just got to shoot for the stars. คืออะไรอ่ะ At home being like, oh, why selling his board, right? That's because you have to recognize I'm going to lose every day of the week on the comp that I already have, right? I have to go for that, even if it's like a 1% chance on the game. อันนี้คืออะไรอันนี้คือหัวมีแกโปงแล้วเหรอคือแบบว่ายังไงก็แพ้อ่ะเขาไม่ยัดของด้วยซ้ำอ่ะ So I've heard. คือเขาไม่ยัดของด้วยซ้ำอ่ะคือเขายอมแล้วเหรอ I feel like there's a world where Callista 3. กินดูก็ดูหนังต่อเรื่องอะไรสิน้องโมพอท่อมันไหมพอท่อก็เล่นได้ครับแต่ต้องมีตานะต้องมีตาพอท่อนะไม่งั้นไม่ไหว Congratulations to Doyu though. I think this is also a player that we haven't really had a chance to celebrate too much on the broadcast. And so what a great performance for them to be able to get จะทำคณิต3จะหาไม่เจอคือนิ่งแล้วอะคือแบบไม่เอาแล้วไม่ใส่ของไม่ทำอะไรทั้งนั้นมีน้องครับเขาทำ3 ดาวเขาจะหาคณิต3ไงมี1 รูปเหรอเห็นแล้วแต่เขาไม่เล่นเลยดิเขานิ่งเลยดิ It speaks to the this category of players you could just call the JOC wild card. อ๋อเขาปล่อยวางนี่หว่าว่าบอกเขามันโอเพนแล้วนี่หว่าเขาขายมอร์กาน่าขายทุกอย่างไปแล้วนี่หว่าหมดตัว They played in the JOC finals, and so we haven't really watched too much of them play. They play, of course, they make it here, so they win, so their stats are skewed. โทษทีไม่ได้มองจอ sorry justify any sort of accurate prediction. I think Doyu coming here, we have seen JOC come in with some spicy tech. It's also nice to see them come in and win a game too. That's a very good way of saying the มีตาแล้วครับเหลือแต่เธอมีใจ Specifically with Doyu, right, even out of that JOC field with not a lot of sample size games,รู้ชะตาแล้วไงถ้าไม่เจอเล่นไปก็แพ้เขาปล่อยวางแพ้ผมไม่ได้ดูดิเพราะตอนแรกเขามีมอร์กาน่าด้วยแต่เขาขายมอร์กาน่าไปก็รู้สภาพไม่มีทางคามิวิกเพิ่งมาดีเป็นไงบ้างแล้วเขาแตะที่5ไปตามเมื่อกี้ It's one of the things actually I think Volta is a great example of this. There are players that we see have low top 4 rates in TFT, but then have a high win rate. What does that mean to me? It means that when they recognize that they're high rolling, they find the conditions in which they can win. อันนี้คืออันดับของการแข่งเมื่อกี้ What is this รูล็อบบี้1ดิ APAC 5 คนแล้วก็ท็อปโฟไป4 คนล็อบบี้3 CN ท็อปโฟไป5 คนล็อบบี้4 EU EMA น่ารักจัดเลยวะนี่ไงดิโซฟอันดับ22แต่เดี๋ยวเขาแข่งตานี้จบเดี๋ยวเขาแข่งราว8จบปุ๊บเขาคัดออฟไปอีก8 คนเหลือ24แล้วแข่งอีก2 ตา
You see the gap to the 3-point gap there between ใช่ไหมไข่2 ตาแล้วก็คัดออฟอีกเหลือ16แล้วไข่3 รอบคัดออฟเหลือ8 after this one. It's not enough to just get into the 24th place. You have to position yourself to get to the next cutoff too. And that's what's unique about Tiger. มันมีเว็บดูคะแนนไหมอ่ะของที่เขาแข่งกันอยู่มีครับมีให้ผมแปะปะผมแปะไว้ For the course of all of day 2, right? It's not only 6 games you can play. It has to be every 2, right? That we cut. Some good news I'm already expecting and seeing from EMEA. Both Kubikson and Aaliyah continue their positive inertia and momentum at the end of day 1 into solid performances in this game number 7. And even more so coming to the first page, players like Volta and Darkest seem to have come up as well with big results. That's true. I'm actually trying to think. Are there any other Americas players? Yeah, I was wondering too. I feel like we've gone through the roster pretty quickly here. Yeah, I don't think there's going to be an America's นี่ผม player บอก on แล้ว this ตา team. ขวาดูแข่งตาซ้าย started off. แต่แต้มจะหมดแล้วนะ Okay, all right, Panda. Here's your time. You can talk trash. I เล่น know, ทีที่ว่า especially ตอน4 โมง How Angley the deserves turns it. เห็นนะเล่นเวทแวนการ์ดตอน4 โมงใช่ Where is America? ไปเล่นแวนการ์ดโซลากะมาดิ Hey, take a look at first แล้วมันแรงมากเลยนะผมไม่คิดว่าโซลากะแรงขนาดนี้ Another top 4 finish is actually able to เพิ่งเคยเห็นว่ามันแรงขนาดนี้วันนี้ position taking over YBY ที่1 2 รอบก็เข้ารอบแล้วจริงๆแปะต้อง description ได้นะเชฟตรงพินผมมึน But Araya is taking Pin, over yeah, the pin, competition. pin. Has this happened before with the first time Tigerson's crown competitor leading by, this dominant performance? I'm not sure. It has to be double 61 in set 3. Yes, right. First-time competitor. They're all first-time competitors at that point to Worlds, that's right. especially, in Magic Mayhem, in set 12 they're at right now, right? Especially talking about all of that Philippines pride, right, as a region coming from APAC and being able to be on the top out of 40 players. ผมมาก่อนกันแค่นั้นมันแรงตั้งแต่สมัยโซลากะ6 วอลละเดี๋ยวไม่น่าใช่ Just to give people some ผมเล่น context โซลากะ from 4 ดาวมา the โกงมากเหรอ standings, we are going to be looking at มา the ผมก็ส players ปอร์ต in เม the ด top, trying to reach a point แต่ตอนนั้น cutoff หาจริง of สปอร์ตเมดผมบอกว่าน่าจะเล่นเมดมั้งสรุปสิ่งที่เกิดขึ้นคือล็อบบี้แม่งเมดกัน3 คนนะ we're making, but just for you to get หา a จัด bit of มีเมด insight กัน on just 3 บ้านตกกันเอง how your favorite players ยังดีนะ are ได้ลัมเบิล doing. 3 ใบพอ We มี are ภา getting พ ready for our next game, and so we welcome a special guest to our ถึงว่าหมายเอา broadcast. โฟ We ม have โซลากะ Tamura that's โซลา going กะ to be 4 ดาว joining 7 เม us. ด Hey, how's it going? Welcome. Oh, doing well, thank you. Thanks for having me. How's everything been going on your side of things? I know you've been covering a couple of the alternative lobbies, so were there any surprises that you'd like to share? Surprises? Yeah, I guess so. I mean, it stayed, the meta was pretty found out throughout all of the games leading up to it, all of the regionals and things that I got to view previously. So I wouldn't say too many major surprises, just that I was very impressed by the high caliber of play and how certain players were willing to pivot out of spots just because some of those reroll lines are just very contested right now. น้องเล่นมา1 ตาเหมือนกันระหว่างรอมุกจบ1 well, เก่ง right? มาก Like so many different re-rollers. Maybe you have to กู try to ด find ยินหมด yourself 4-2 ชก in ทั้งห้อง some, getting yourself out of bad situations. Yeah, sometimes it's hard to cook when ขนาดเกมนะผมไม่มีเทียร์ผมยังได้ที่ 2 have like that last เกมที่ผม0 เทียร์ทั้งเกม that's where you get to flex a little bit. I don't know, Tamura, we did get to see some missed Ari reroll into a Bard 3 yesterday. I don't know if you guys got to see anything that spicy on your side. มาแล้วครับล็อบบี้ที่ not too sure เกมที่ 8 ล็อบบี้ที่ 2 ครับมากับอารเย่บีโอสเปนเซอร์โมทาริอักว่าอะไรวะน่าจะถูกนะหนิงลี่ไทเทิลดาร์กมีมและไอแดงมีมแล้วก็แพนด้าแดงมีมวัยรุ่นนักทุกโต๊ะนี่นะสวัสดีครับ and it seemed that players kind of recognized that even if I can't 3-star my units, if I can just push levels and use that as my advantage and just stick to what's meta, then that seemed to be fine as well. Let's get into ขอ our คอมนั้นเล่น next แพทนี้ game. หน่อยเหรอ Please tell me we get a crab rave game. Someone please tell me that we're gonna get a crab rave game. บอร์ดเดิมเลยดิ There's one อาริ on it. Is it Araya? I've heard Araya is the wild one. อาริเมด I think that's Mingli. อาริเมดมัลติแฟรี่คาริต้า Everybody else วารัตอาคาน่า gold subscription, which I will say, gold subscription can be Rise a thing for Portal, you, Rise right? There Scholar are definitely some gold subscription games in which, บอร์ดเดิมเลย especially toward the later stages of the game, a huge influx of resources comes in, and players have to มิดแข้งลัมเบอร์โซลาเซ some ลา change 3 ดาว to the ตึ board ง on, ตึง for instance, 5-1 น่า or เที่ยงเกิน 6-1 ไอเคนทำดีอยู่ to นะ really cap out ผมยังไม่ได้ดูเลย ผมยังไม่ได้ดูซีซั่น 1 so เลย many players ไม่มีใครสปอยผมได้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำตั้งแต่ซีซั่น I 1 want to ask you as well because we have 3 APAC players, right? APAC is a region that has been very dominant so far this tournament, but wondering if you have an insight specifically on Araya, Title, or Panda that's going to be in this lobby. Talking about Araya, I just wanted to give him a shout out for his performance in day 1, just specifically because he didn't have that great of an opener. So, I praised him before we even started the whole tournament, and I was thinking that he's just going to do really well. So
ยังไม่เห็นคนเล่นหมาจริงนะเนี่ยแสดงว่าหมาแม่งกระจอกจัดอะดิแพทเนี่ยทั้งที่ผมเตือนว่าจะเป็นแพทที่หมาเพลย์เบิลนะแต่ในแข่งไม่มีใครเล่นหมาสักเกมศูนย์เลยพอดูสดแล้วหันมาอ่านเมนพวกพิมพ์ท็อปดิฟด้วยว่าจัดจากอินนุดเลยท็อปดิฟOkay, Rye actually choosing to hold on to all of the different 3-cost drops instead of making econ there, wants to keep his options open. I actually do feel like a part of that comes from so many lines being opened and closed on 2-1. If you have something like one of these 3-costs that can enable that line, it can end up being a huge high roll on 2-1. I think Mordekaiser specifically นำมาแล้วครับไทเทิลครับสปอตเมดเปิดมาขนาดนี้รับรองว่าคนอื่นต้องหนีแล้วตรงนี้ไทเทิลบอกเปิดตัวเปิดใจผมไม่เห็นโซลากาแค่นั้นคุณกล้าคอนเทนหรือเปล่าผมครบแล้วอะพร้อมเปิดYeah, definitely got a couple sugarcraft here. Now Tamura. โอ้โหซาบอลหรือเปล่าอย่างนี้ Sugarcraft, right? In the golden spatula, it was not successful at all. Multiple bottom fours. Yesterday was 2 games of it. One was 8th, but one was first. So like, what conditions do you think are going to be? แพนด้าไปกับ learning to spell อารีว่ะ I mean, the obvious answer is obviously ส่วน ไทเทิลหยิบเป็น configuration โอ้ห้องเงินเดียวซะด้วยห้องนี้ The main problem with it is just the meta. So we saw, Sugar's been pretty powerful at different stages throughout the set, but in the current meta of everyone else is rerolling, with Sugar, you want very specific forecasts. You want to be playing that tempo of doing your. มีหนึ่งคนกด Word the Wait มาไม่รู้ได้อะไรน่าจะเป็นเจส But if all the other players are playing around tempo of reroll, it just doesn't really match your pace, and so it's not so much about what are your conditions, but also what's the rest. เมื่อกี้ได้มัลติ7อาคาน่า4หมดช่องชนะที่1นี่ไงเห็นไหมมันเก่งกระตายใครบูลลี่มัลติผมผมดูคาร์ไลฟ์ในทวิตมันผ่านก็สนุกดีนะอาเคียนเนาะต้องไปดูแล้ววะเดี๋ยวเขาไว้เดี๋ยวไว้ว่างๆไปดูเจ็บกับการจากลาคือแมลงเข้าตาเวลาขับรถแมลงเข้าตาเวลาขับรถก็มาคำคมบาดใจNamzi, I imagine if it was Namzi, he's probably not actually slamming the Rage Blade here. ดูด้วยเอาไอเทมไม่เอาสตาร์บอลถ้าเป็นเราเล่นยังไงเราหยิบสตาร์บอล100%วะแต่ผมว่ามันก็เป็นเพจที่ดีนะเพราะว่าบอร์ดมันโซลากาเซราฟีนที่ไอเทมไม้ได้2ตัวแม่งเก่งกว่าตัวเดียวอยู่แล้วน้าเมจแม่งคนละเรื่องเลยคนได้เมนเชนแล้วเชฟได้ในช่องจบที่2แพ้10ชิปบอกถือว่าดีDo you feel like Arai is in a spot where he actually can play for that fast 9 style? Yeah, most definitely. I mean, แบงค์มีมากับตัวของพอท่อ8นะเนี่ยทรงนี้ It's not just about having the money, but also the HP to leverage that. Just because มาแล้วสเปนเซอร์เปิดเป็นคีเวเดส you hit really quickly on your level 8, and it's all about just bleeding out slowly in stage 4. So I think he's got a pretty good setup for it, and he's recognized that, so that's good to see. We've seen the dragons and the shapeshifters end up getting just an enormous first place rate across the golden spatulas as well as this weekend. What kind of comps do you feel like are other people going to see that and go, okay, well, maybe is there a way to beat that, or is there a way that I can actually keep up with that? ผมอยากรู้ว่ะคีเวเดสมาขนาดเลยเหรอวะการตีซีมาขนาดเลยเหรอวะเขามีโอกาสเมื่อกี้เขามีโบมัดโคลกเขามีโบหมัดโคลกสิ่งที่เขาทำได้มีตั้งแต่ลาวิสเปอร์ที่เก่งต้นเกมดูเนเคนที่เก่งต้นเกมแต่ว่าเขาดันเลือกที่จะเป็นคิวเดสหรอวะคิวเดสมันเก่งขนาดเลยเหรอไอเทมมันขนาดเลยเหรอมันมากกว่าลูเนนกับมากกว่าลาวิสเปอร์ที่เกมอีกเหรอวะเอาดีๆถ้าเกิดว่าใส่เลดผมจะไม่รู้สึกแปลกๆนะแต่ว่าใส่ตั้งแต่2-1นี่มันเก่งจริงๆวะไอเทมมันตัวไหน CC วะต้นเกม Both of which though I think are not kind of the immediate like super excitable emblems. The thing about Portal though is that it makes your early and mid game pretty easy to play. Yeah, absolutely. And we could even see ทำไมจริงชอบใช้คิวเดสผมว่ามันเป็นเหมือนตัวกัน CC อะไม่จริงได้ตีต่อเนื่องอะกับมันมีแท็กสปีดให้ตอนต้นด้วยมันก็จะเร่งดาเมจได้ในความคิดผมแต่มันมีแท็กสปีดให้จากคิวเดสด้วยมาครับแดงมีมครับมากับตัวของพอร์ทัลแล้วเหมือนจะเปิดเป็น6พอร์ทัลได้แล้วด้วยในปัจจุบันเพียงแค่เลเวล5สเปนเซอร์ก็คือบอร์ดจิงลิงดูจากทรงแล้วเซต้าไทเทิลมากับตัวของเมดวอลทารีเอ็กซ์มากับตัวของมาหรอ
honestly here เป็นไม่ได้ไหมที่จะหมาไม่ชัวร์ว่ะคนนี้ a whole lot this weekend อะไรเย่ไม่รู้ว่ะอาจจะไปคาริต้าไม่ก็ไปเชฟชิปสโมเดอร์ลิงลี่เหมือนจะเป็นซินด้าแพนด้าเป็นอาลีและสุดท้ายคือโซบิโอมากับนูนูพวกนี้บีดรอบเช้าไหมคิดว่าอาจจะไม่นะคิดว่าน่าจะไม่นะไม่น่าบีดไม่น่าโอเคมันบูได้สปีดตอนแรกได้ธนูก็คงอยากทำกุนซูอ่ะแล้วไม่ทำลาวิปเปอร์หรอแล้วเขาไม่อยากได้ลาวิปเปอร์หรอคือกุนซูมากกว่าลาวิเดียวAn uncontested reroll line will always do better than a contested reroll line. I like the spot though. I mean, you can build the gargoyles with the chain vest that you have, and then you also have half of a Warmogs. Yeah, the Warmog is a very good item, right? For that Nunu we saw Radiant Warmogs สปีดเยอะมากเลยกับกุนซูเก่งมันก็ใช่แหละแต่ว่ามันแวลูขนาดเลยหรอที่2-1อะมันแดดมาร์ชเหรอ Yeah, you need to be able to ensure that you can have some sort of lifesteal on that Nunu too. So that's the tricky part. เพราะว่าไอเทมมันเป็นไอเทมที่ไม่ขยับแสลมด้วยซ้ำนะเว้ยปกติอะ So I feel like we might instead see Bio greed the item. กุนซูมากกว่าอยู่แล้วเหรอ Something that can actually cap out high. Yeah, I'm also just looking at the gold in this lobby. เพราะว่าเราทำแบบนั้นไปมันก็คือของแทงก็เสียได้ปะเพราะว่าซาแลมโคไปแต่ว่าลาวิปเปอร์ไม่เก่งต้นเกมมากกว่าคิวเอสอยู่แล้วถูกปะลาวิปเปอร์ไงก็เก่งเออร์ลี่มากกว่าคิวเอสมันน่าจะเป็นไอเทมที่แย่ที่สุดในตอนต้นเกมอะเมื่อเทียบกับลาวิปเปอร์กับลูเนนเพราะสแตทไม่กระจอกปะไอคิวเอสมันได้สแตทอะไรวะpushing levels and playing around what he knows and got a little bit of insight from some of the แอคสปีด30คิติคอลสไตล์ 20% ซึ่งไม่มีประโยชน์การดาเมจไม่มีประโยชน์ 29% first place rate and a lot of that is in comps that do like to push levels and pushing into those late game situations and a perfect spot to do it here again. Dank memes also leveled to 6 there. Should definitely notice that. Yeah. So 2 players leveling to 6 to try and put pressure on the lobby. I think Volta leveling to 6 is the more surprising one because he was not securing a 5 streak. Dank memes though is the winner of stage 2. แล้วแดงมีมขึ้น6ไปแล้ววะ Yeah, I think there's 2 conditions there. Is that Volta was still able to make 50 gold, so it's like you're not losing anything pushing levels. But Dank memes secure the win streak even though he's losing out a bit of gold there. But I think it's a fantastic recognition because you're still going to be able to make up to 50 gold econ breakpoint again during this crowd round. And he needs the points. Dank memes is at the bottom 8 and in danger of getting มันขนาดนั้นเลยเหรอวะไอเทมอะไรวะเนี่ยคิวเอส Preserve the HP, preserve the win streak, and see if you can launch. มันเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นคนแสลมคิวเอสสเตจ 1 I mean, they're getting in a lot of spots. สเตจ 2 yesterday, right? Because things weren't always going their way. And starting out today, right, with a poor placement, they have to just refocus, right? This is Dank memes' first global championship, right? First tactician's crown, but still, you gotta be able to focus up when you need to most. This is kind of a niche thing. I feel like it's maybe worth talking about though. Volta taking Raining Gold. I believe that's the name of it, Raining Gold. Yep. In a gold subscription where โอ้ไทเทลมามาก orb means อุ้ย that everybody in the ไทเทลมา lobby รัวๆเลย those interest thresholds โอ้ยมาแล้ว To me, that says, unless I'm จัด misunderstanding, โชว์ไป1ที sounds 2 ดาวมาแล้วครับ lower value It than is. normal. 100% it is. When you take augments like Raining Gold, right, you're going to be just so much more rich than everyone ไท else. เทลบอกว่าไม่ง้อหรอกนะเอามวางเม้นเงินน่ะซัดเลยละกัน You have to find สี another ฟอ way ร์ to ท่อมา leverage หน่อย it, and I'm curious to see what his spot or what his thought process is behind it because a lot of these other players are going to have access to things like extra items, a little bit of extra combat power, and as you can see, ปิดเป็นเลดบัฟการ์ดเบรกว่ะ the Rocket 3 in the backline means that he's going to be able to leverage that already. 100%. Tomorrow, I actually want to ask you this about the kind of Soraka Seraphine reroll. แล้วไทเทลบอกมาแล้วไทเทลโดนสตัน Vanguard's a little bit with Maze. โซลการ์โดนสตันเอา นิดเดียว I feel like the Vanguard's usually a ไม่ safer ไม่ line โกง because แต่ทำอะไร yes, แต่ทำไมรวยจังห้องเงิน I ครับ mean, ห้อง we've เงิน seen ห้องเงิน it do really well with Blitzcrank ห้องโก 3. subscription. We've seen some of the 2 costs, the Rumble and the Galio Ui. as well. But then of course everyone's Ui. contesting Mordekaiser as well. ยังไงไทเทลเลือกอันไหน Any of those is your กำลังคิดหรอระหว่าง Ascension กับ Hacking Partner อะไรดี Mordekaisers from some of the other players. มาแล้วแฮกกี้ฟันเนอร์ตามสภาพอยู่แล้วมาแล้วครับ That was picked up.
You know, we talked before about how Reigning Gold has lower value because of the additional interest. Title taking Transfiguration with the additional gold actually means he can start rolling for Charm every turn earlier because he's rolling on 50. So both Ningli and Title หนิงลี่บอกแล้วพี่ทำยังไงล่ะครับเนี่ยซินด้า1อยู่บนบอร์ดแต่ซินด้าตัวนี้ตัวเก็บสแต็กแต่ว่าตัว2ได้อยู่ในเบน ends up meaning something later on in the game. Yeah, interesting to see Ningli. หนิงลี่บอกโหต้องทำอย่างไรครับเนี่ย Vertical Eldritch lean as well. We saw vertical หน่อย Eldritch นี่ของ last game, but that did come through with ควรจดไหมเชฟแบบนี้ไม่รู้ว่าฟีดเล็กกับ GB เกินค่าอยู่นะเขาน่าจะไม่อยากได้ลาวิปเปอร์เขาคงคิดว่าทวิตคงเพียงพอแล้วมั้งเขาได้ผมเดา I mean, if you don't have that, it's really just about getting that extra. ผมว่าเขาคิดว่าลาวิปเปอร์เพียงพอแล้วเลสก็ไม่ใช่ที่แย่ส่วนการเบรกก็เพราะว่าแสลมเขาอยากปิดไอเทมเลยทำสตองบอร์ดสู้ต้นเกมจะได้ไม่เสียเลือดหนักผมว่าเขาอยากปิดไอเทมไม่ได้มากที่สุด ให้เดา It looks like he's got the 2-star syndrome on the back to the front. Looking at that too, it's like, wait a minute. Has the stacks. My guess is that he got extra copies from the neutrals, maybe at Krugs, and it's just a little bit awkward because he wants to keep those stacks on the front one. That's super funny. ไม่แชร์สแต็กกันหรอไม่แชร์จ้า Stacks are there, so no harm, no foul. ซินด้าแต่ละตัวสแต็กแยกกันหมดต้องแยกกันเก็บต้องแยกกันเก็บมาแล้วครับเชฟชิปเตอร์สโมเดอร์ไบรอาร์อินทัวร์นาเมนต์มาดูกันว่าเขาจะถึงเวล9หรือเปล่าแต่ว่าเจสแบกต้นเกมนี่ผมว่าน่าจะได้อยู่เจสก็แข็งอยู่ Depending on how many Jaces you found prior to that, it's one round earlier that you can actually get the Jace for. Now, generally, when you're playing Shapeshifters, I've seen players play this Jace 3, Jace 4, but then once you find the Briar 2, you move items over to the Briar. I imagine that a Jace 4 is still lower power level than a Briar 2. โอ้โหเขาจะบอกว่าแวลูเจสมากกว่าไวอาร์เลยเป็นไปไม่ได้เหรอวะเขาจะบอกว่าไอคอนนี่แวลูมากกว่าไวอาร์อย่างเงี้ยเหรอเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว Usually just end up selling their extra copies to try and hit econ thresholds, but if you're playing in gold subscription, you have the luxury of just holding on to extra copies. โอ้ยโหตอนนี้มาว่ะมาดูกันว่านักแข่งจะสามารถฮิตสโมเดอร์ไบอาร์ตอนขึ้น9ได้หรือไม่มานะครับอะไรแย่ครับมากับบอกของเชฟชิปเตอร์สเปนเซอร์เหมือนจะเป็นบอกของจิงลิงเนาะโบทาเวียกมากับบอร์ดสโมเดอร์ไบอาร์เหมือนกันครับคอนเทสกันตัวไบโอมากับตัวของนูนูอาร์เมนแดงมีมคือตัวของพอท่อ8โอ้แล้วเจอไรแล้วด้วยครับเซต้าไทโทมากับตัวของเมดหนิงลี่มากับเอลดิตและแพนด้ามากับอารีลิเลียแต่ดูสปอร์ตค่อนข้างแย่นะแพนด้านี่น่าต้องรอดูไปคิดไปไกลแค่ไหนละดูเหมือนกันจะแตกวัดโฟงไงไม่รู้สปอร์ตแพนด้าเห็นแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ I could also see this maybe being Callista though. Tamara, do you see maybe that Volta either does lean to the shapeshifters, or can you use this just as tempo or to help preserve HP before going to something else? Yeah, I mean, if you have enough HP to work with, the advantage of gold subscription is เดี๋ยวนะ you get สเปนเซอร์ตอนนั้นมาไงวะ one roll as well, and so it doesn't really matter what you use to get เกวน there because the main เกวน upgrades มาไงอ่ะ are going to be the ขึ้นเวลวะหรือว่าสเปนเซอร์จะเปลี่ยนใจขึ้นไปเวล8ฟาส8หรือเปล่า You're pretty much guaranteed to go 9 or จิงลิง stage 5 as well, จิง so ลิงวอริเออร์หรือเปล่า some ตรงนี้ shapeshifters เฟกหรือเปล่า do a full pivot, and I'm sure he's able ไท to เทลเล่น do เม that จ7หรอน่าจะใช่นะผมไม่ชัวร์ว่ะเขาน่าจะโรยคิดแล้วคงขึ้นเวลมั้งแต่ไม่รู้เขาจะแคปบอร์ดยังไงเดี๋ยวรอดูว่าเขาตัดสินใจแบบไหนมีคนไทยไหมไม่มีครับไม่มีเกวน2แล้ว7อ่ะงงเลยดิเล่นจิงลิงได้เกวนมาแทนไปย้ายเล่นเค้กนั่งอยู่ดีๆก็กลายเป็นเกวน2ซะแล้วงงดิ argument to play Jinx Wukong on 8. I don't know if that sounds too crazy, but to me, I feel like you have this Gwen 2. It doesn't really fit unless you just don't play the Bard and instead you drop Preserver. To me, it's like having Preserver on your Wukong is very valuable. So I could see the argument of playing for a top 4 instead, going 8, trying to hit it on level 8, but using the power that you have from the Gwen 2 already. I'm not entirely. พอมาดูบอร์ดแล้วแพนด้าสปอร์ตไม่แย่นะถึงจะเงิน20ก็แต่อาร์ที่ขาดตัวหนึ่งเดี๋ยวน่าจะคิดได้แต่ประเด็นคือจะไหวหรอวะประเด็นคือถ้าเกิดขึ้นเวลไม่ได้เขาไงเขาแพ้ because you don't have your RE3 yet, you don't have the third item. I know you're really close to the Pop B3, but you're also re-rolling in a lobby where a lot of people are trying to push level 8, level 9 with their gold. แต่เขาโลอ่ะถูกป่ะเพราะห้องนี้มันห้องโกสับสกีห้องนี้เขารวยแต่เขายังคิดได้แค่นี้
Yeah, it really just doesn't look to be the case. I mean, if you look at his gold, it looks dire even without the context that we are in gold subscriptions. So เป็น3วินคอนไหมมี1ยุบด้วยเหรอเป็นไปได้ต้องขึ้นเวลแล้วปะ he is close though. มาดูว่าเขาฟาส8เปล่า We หรือว่าเขาเล่น have จริง seen ดิง Ari serve as a win out comp in the past, but like Necra has already highlighted, it's a little bit hard to play the win out angle when you have two แพ players. นด้าบอกผมจะโตแตกแล้วครับพี่ And at ช่วยผมด้วยครับ 42 พี่ HP, I mean, in the late game, you're looking at what? 4 lives at best against some of these really strong level 8 boards, so level 9 boards. It feels really hard to me for Panda to go top 4. I think Panda needs to just send it right now and try and win as many fights on the front half of stage 4 as possible. เขาจะโลปะมาดูกันว่าแดงมีมจะโล8พอร์ทัลไหมน่าจะโลนะแล้วเขาจะไป9เลยมาแล้วโลละหาพาลิกเจอแล้วจะไปต่อไหมพอไลท์แพรอยู่ไปต่อหรือพอแค่นี้ You got the Tarek. โอเคพอแค่นี้แล้วขึ้นเวลสินะ Briar is actually a huge hit. I didn't consider that before. โลหาทาริกเอา8พอร์ทัลไปเฉย Two fast 9 shapeshifters. That when you are playing, when you're playing the portal +1, you can actually keep the Jace, which you normally don't. But you can keep the Jace and get the shapeshifter as well. คิดช้าก็โดนเชียร์ชิปตบ items. Of course, you're. หุ้ยแล้วสเปนเซอร์จิง3แล้วดิสเปนเซอร์จิง3ลิง3แล้ว4-1โอ้โห I think this portal spot is great. How much gold did Spencer get? Because I'm looking across the board and I'm Holy thinking, shit. Jinx 3, but we were a little bit จิง3ลิง3 4-1 we were worried that I didn't have enough Jinxes anyway. 10พอร์ทัลไหมถ้าเขาได้ตาเนี่ยก็10 How we play in North America. I don't know if you got the memo. I didn't get the memo either. That's not great. What? That's just Not just me, I think it's just you. You have some crazy takes here, Gangly, but I'm here for him. Damien's got Portal Crown. Oh, wow. That's a portal pickup, like an instant portal pickup, putting the portal emblem onto the Briar. Yes, this could actually be that เหมือนไทเทิลจะเล่นเป็นนี่นะจะเล่นเป็น7เมตรนะ It's true. Took the 8th, I หมอ believe. เชฟชิปเตอร์โลดาวแล้วครับ Coming into this, really in a spot หมอเชฟชิปเตอร์เวล9แล้วโลดาวแล้ว Yeah, it might not even be และ enough, right? Depends on และ where ได้เป็น the คามิว spells 2มา land up, but at ไม่รู้ว่า least เกิดอะไรขึ้น recognize the win condition, saying ฮิตแบบ if ปี I'm ศาจ going ร้าย to ไฮโลเกิน get สิ into that top 20 3 บาทฮิตได้ขนาดนั้น take first place. ได้10พอร์ทัลด้วยโอ้โหเกมระเบิดอีกแล้ว For the rest of the players because he knows that he has 10พอร์ทัลถือกำเนิดแล้วแดงมีบอกพี่ขอนอร่าตัวเดียวพี่จบเกมเลยครับพี่ So very, very พี่ขออนุญาตท็อปโฟเลยละกัน Araya finds the smolder. ขออนุญาตที่ also 1 takes new recruit. I ของ really จริง love this. So Araya typically ทางมาทางไม่มีแล้วดิไม่มีทางมาทาง sacrificing a lot No of more, no HP, more. in order มาแล้วครับ to อาราเย่มากับซัมโมเดอร์ที่เลเวล8ครับ gold and can buy time แต่ก็ยังคงไม่ไหวเหมือนเดิม really high cap of a 10 unit level 9 or an 11 unit level 10 and is posturing himself to be able to cap out even in a board ห้องนี้มัน or in a ข้าง field where many players are going for this first place. ห้องนี้เทมโปนข้างไปห้องล็อบบี้มันเดือดจัดเลยอะ I want to check in on Panda real quick, because you know how we were saying he's not doing so hot with like the amount of โรเทเรียบอกพี่ได้อะไรมาวันนี้พี่ได้คามิวพี่ได้คามิว2ตาเชฟชิปเตอร์มา alongside the Lilia, Poppy, and Zoe, and picked up a Bastion spat. อดทุบโตแล้วพี่แดก He's doing a little better. Could Copium. maybe get Panda hit into หมดละ that 8 Bastion, Ari. It's a little bit of copium, yeah, I agree with you, but I think the line does exist. Just a small chance. Yep. และหนิงลี่มาแล้วครับผมกับใบอาร์1ตัวพระคุมแยกล่างที่เลเวล7โทรไป1ที Actually does have the +1 but doesn't have นี่มันอะไรวะเนี่ย So I feel like Ningli when we saw Ironbog's spot last game, it didn't look super inspiring. I actually feel like Ningli's spot this game looked even less inspiring. So sitting on that Syndra 2 still, I imagine that Ningli's going to be free falling. แต่ถ้าเกิดเขาได้ซินด้า3กับหมอ3พี่อ่านน่าจบแล้วปะเขาเหลือดูบด้วยเขาน่าจะรอเขาอาจจะรอดูอุ้ยโอ้อย่างนี้หนิงลี่อย่างนี้มานะเนี่ยหนิงลี่เลือกอะไรหนิงลี่เลือกตาเหรอหนิงลี่เอาตาว่ะผมนึกว่าหนิงลี่จะแบบว่าหยิบใบอาร์แล้วก็ดูใบอาร์2 Still healing. แล้วก็ข้าง It is still healing, technically. ก้าวเจนาน่าก็2ตาเอลดิดลุ้นอีกตา I mean, Ningli does manage to pick himself up a pan. I don't think he has access to a Reforger just yet, but maybe he could get a little bit lucky on the last neutrals and then pick himself up another Eldritch. I'm not sure. ถ้าหนิงลี่ขึ้น9ได้ก็10เอลดิด But ปะ definitely could work.
ใช่ปะ That would ห be นิง the ลี่เหลือแค่ขึ้น third 9 Eldritch 10 อดีตละ Emblem, right? So ลุ้นไม่ได้หรอกแตกก่อน potential for some 10 Eldritch coming through. เขาหยิบตาจริงเหรอ If he gets there, he's เขาไม่ขึ้น เขาต้องขึ้น 9 เลยเว้ยถ้าเกิดจะเล่น 10 อดีตอะ We're getting all the way แล้วเขาเวล 7 to อะ level มันไกลอยู่นะ 10, but คือถ้าเกิดเขาสามารถฮิตหมอนฮิตซินได้ผมว่าก็อาจจะมีภาพไปถึงอะแต่ว่าเขาต้องเจอกับไอ้บอสกิปปอทัลอีกสักตาหนึ่ง น่าจะรั่วก่อน มาแล้วครับนูนูเรดบอสนูนูลาดบอสไม่ใช่เรดบอสนูนูยักษ์มาถืออำเนิด I think that's pretty cool spot recognition from BO. Oftentimes when we have the champion duplicators, it's very easy to get stuck in the trap saying, no, I have this, so I need to reroll until I hit. I think BO is saying people are capping out extremely high this game and I cannot play for a win out. Instead, I need to win every fight in front of me right now. Yeah, that's the key. People are capping out high, so I have to keep pace with them, right? And that level 8 condition of having so much gold, we need that Vigar 3 to carry, but it's just not there yet. So players like Spencer is still taking Sobia out. บิโอคือโยกอาร์แองไว้ให้เวก้าเลยวะแล้วก็เอาของแทงลงนูนูเลยวะ Great with the Jinx before, but now got himself on a 7 win streak. ไม่ต้องใช้ so VS ของ definitely จริง looking มาแล้วดิ with it, unless, maybe หนิงลี่บอกพี่ฮิตครบแล้วอะครับ down. Dude, I wanna เหลืออีกเดียวคือผมขึ้นเวลไปสู่เวล 9 right? Like, I was like, we looked away. เหลืออีกเดียวคือขึ้น 9 ได้ไหมหนิงลี่ถ้าเกิดสามารถชนะยาวๆได้จนผ่านสเตจได้น่าจะพอมีภาพ Jinx 3. Yeah. It's like, wait เท a มโป minute. ขึ้นไม่น่าไหวผมก็ว่ากันเหมือนกันจะตายก่อนได้ขึ้น 9 duplicators did he have? Because he did get one from มาแล้วอะคือเขาเอ้าแล้วเขาเป็นกระทะดิ Yeah, maybe like Newer 2 max. เดี๋ยวนะเขาไม่มีตะหลิวนี่นี่มันเป็นกระทะนี่เขาต้องหาดีฟอร์ดด้วย That's justified then. Yeah. ไม่น่าถึงนะ I think ตรง he เนี้ย does find the Cinder 3 and the Mord 3, so there's a little ให้ bit เชฟกดไลค์แล้วงับขอบคุณครับ than the last ให้ time we ครับ saw it, ให้ and เจ้าเทียมนะ at this point he's up against Dank Memes, who is level 9. Trying to see, is this not 10 portal, และ is it? No Nora on the board, ยัง so it's ยัง still ยัง 8 portal. Quite. เจอกับแดงมีมแต่แดงมีมบอกว่าพี่อ่ะนอร่าไม่เจอครับเฮลเวล9 สู่นอร่า Even to outcap players เกมหมา who are on that big streak here, but Volta we haven't อุ้ยตายเอ้ยไม่ตายสเตจไม่ตายวันนี้พี2 SP โอเค Yep, ไม่มี looks ทุบ like แตก โอ้ยเขาดูปนามีไปแล้วหรอไม่น่านะเขาน่าจะดูปหมอดไม่ก็ดูซินด้าเอา3 ดาวแบบพิดพร้อมกัน Not much of a way out as well, 'cause ล็อบบี้ตอนนี้ AA ดูนู่ไม่น่ายืนไหวอะ kind of, hit และมาแล้วครับแดงมีมบอกว่าผมฮิตแล้วครับผม really, really 10 พอ fast เท่า to get up to stage 5 as There's well. Nora. Yep. There's 9 portal. That is going to be 10 portal, so as soon as we take out that extra Zoe and put in literally anything, แล้วทำไมก็ถึงยังไม่เปิดวะ something like the อันนี้คือเขาแบบว่าเดี๋ยว through so you can get หลอก the หลอก 3 ให้คนอื่นตายใจเหรอยังไม่10 พอเท่าครับยังไม่10 ครับ portal, and แต่ at จริง that point in 10 แล้ว time, อ่ะ it is very hard for 10 portal. หรือว่าเขารอนามีมาก็ไม่น่าใช่ Or at least Already he on the ghosted bench. before. Yeah. More gold coming Oh, through. it's so much gold. Gonna roll, right? Ooh, pair of Dianas. อู้ยไม่มาเลย Oh. Does get ผมนึกว่ามาแล้วนึกว่าไดนา2แล้วนะแต่ว่าโอ้โหแล้วมาตรงนี้อยู่ดีอะดิ โอ้ยใครไหวกับพี่เขาอะไม่มีไหวสักคนหรอกจริง With 10 portal, this comp is going to be so scary for anyone else in this ๆ lobby. อ๋อค่าได้เทนไมนอร่าแล้วก็ให้โยนของเอาเหรอแล้วก็พอเข้าโยนของได้หน้าเอา Camille with the shapeshifter and โอ้ยเห็นแล้วสั่นกลัว but no smolders to be seen. ตายแล้วน้อง Nope, โอ้โหเห็นแล้วสั่นกลัวว่ะล็อบบี้นี้แม่งล็อบบี้ระเบิดจริง to be able to Tempo play โคตร around แข็ง the smolder. Tempo You โค can ตร see เดือด the Varus 2 sitting on the bench, just kind of lying in wait until that smolder comes. But we said ไทเธอบอกว่าไม่ไหววะเมดแม่งแข็งแกร่งจัดไม่ใช่เมด that you can reach this point, and at this point we're now down 1 combat augment. To the players who have gold augments that are giving them additional combat power, Volta is finding his board a little bit earlier. The problem is if Volta does not reach that next milestone, บอร์ดนี้ไม่น่าสนใจมากเลยว่ะอันนี้คืออะไรวะ prior to of the smolder 2 of getting the blasters on บอร์ดนี้แม่งบอร์ดนี้ไม่อย่างเฟกเลยอะไอ้บอร์ดตาเชฟชิปเตอร์ไม่โคตรเฟกเลย The bees are back for BO, but no more copies of Vigar have been found since we last. เมลบอกว่าขอเช็ค They're all BS ก่อน on ครับ Title's แป๊บหนึ่ง bench. หยิบอะไรดี Title has like 7 copies of Vagar on ซอน his ย่าดีหรือเปล่า Oh, แบบนี้หรือเปล่าอันนี้นั่นคือสิ่งที่เขาดูอยู่ปะ Title. ซอนย่ากูดไหม Talk- ปั๊บแล้วก็ดึงแล้วก็ปั๊บซอนย่า We มอง talked บอก about, ไท like, ทัน the หรือเปล่า Underground ดี as, คลอ like, as like a way of locking themselves into it, but I don't think what Tata recognized was that him going into the หนิง Vega นี่ line was ตายละ actually going to be still testing him, despite the fact that we thought this was originally หนิงนี่ตัวระเบิด Oh, Bio's head and hands in disbelief that there is a 10 portal across the way right now. Not the matchup you want to run into, right? Matchmaking gods did not smile upon BO. Might เอ้า still survive though. เอ้ย 8 HP on stage 5.
survive is likely to. Well, I will say having both Dragon's Claw and Zanya's makes Bio's matchup into this better than anybody else in the board. And you can actually tell even just from this, being able to kill, what was that, 7 units? Taking a 3-unit loss against... นั่นคือไดอาน่าไม่ได้ของเลยพอท่อไม่โยนให้ That โคตร was สวย pretty good, all things considered. สตาร์บอลดิฟแค่นั้นเหรอ 5 HP in a dream. แต่ไทเทิลฮิตไวนะเว้ย The Zerath Charm rolled past it though. ถือว่าไทเทิลฮิตไวนี่ไทเทิลมันฮิตตัวเร็วอยู่นะ Yeah, it's แต่ว่ามันแค่ไม่เอาสตาร์บอลมาแล้วมันก็ไล่เทพมาแทน Yeah, there we go. แล้วมันก็ขึ้นมาโลต่อเวล7มาเอาเวก้าต่ออีกชั้นหนึ่ง What is this? I told you title had. It's because Bio sold his copies. ไทเทิลคือโลยับแบบยับเลยแบบเอา1คอร์ส2คอร์ส3คอร์สเอาทุกตัว Heads up play from Tidal though. Yeah, Incredible patience. absolutely. All right, important fight. Both Bio and Tidal on the precipice of the 8th place finish in this lobby. Not playing against each other. We can see on the right-hand side, Tidal up against Panda and the Ari board. On the left-hand side, Bio's playing against Spencer's Hunter board. Two very strong boards in this position in the game. Hunter is very good at being able to play this front to back, but that Nunu survives for very long. Unfortunately, not และไปแล้วครับไปแล้ว take ตัวแตก another bot for. Yeah, Tidal does win on the right พอ hand ท่อไม่โยน side. ของเลยแต่ชนะอยู่ดีจริงเกือบมีภาพเลยผมว่าเกือบมีภาพ When we play ผม these บอกเลยเขายังแข็งเลย Magus, Raka, Seraphine, แต่ว่าไม่น่าไหว where does the ว่ะ extra damage และตอนนี้ครับ come ส from, รุป right? บอร์ดครับมากับสเปนเซอร์ครับนำด้วยอันดับ1มาด้วยบอร์ดจิงลิงที่คิดตอน 4-1 อะไรเย่มากับบอร์ดของเชฟชิฟเตอร์ครับมีทโมเดอร์2ดาวแล้วแต่ไปอาจจะ1ดาวอยู่ไทเทิลมากับตัวของเมดครับฮิต3ดาวเป็นทั้งหมด4ตัวแดงบีมมากับตัวของพอร์ทัล10 What's one more? ไดอาน่า2วอลทาเรียเป็นบอร์ดของเชฟชิฟเตอร์เฟลก Well, you can take out, ตอนนี้เหมือนกำลังจะเฟลกมากยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะน่าจะรอเปลี่ยนบอร์ดอีกทีแล้วก็แพนด้าบอกของอาริเลิร์นทูสเปล By most people's นั่นเหลือ5 standards, น่าจะ in กำลัง my จะตาย experience in solo queue, unlosable. What in โอ้ what ตอน world ช่วยอา does ริ this โดนอ่ะอาริกำลังจะตายละ board lose? อาริมันฮิตช้าดิตอนเนี้ยเขาโล Anything this lobby, I'd say the only thing before was maybe the out of the 10 Eldritch, access to the duplicator hitting, you know, having an extra champion slot and then maybe making it to level 9, like 10 Eldritch, you know, can beat it. But as far as most of these boards, I think they're just playing a game of dodge the portal really, and that's just how it's going to go, fighting for second place, I'd say. This is not the first time we've seen Dank Memes take a prismatic straight all the way up. ไทเทิลคือเฮ้อแล้วอะไทเทิลคือเฮ้อชามก็ไม่ได้ไม่เจอ10พอร์ทัลอีก Here on the global stage playing แล้วบอกผมต้องทำอย่างไรล่ะครับ 3-star ride. ตาผมก็ไม่ได้พอร์ทัลผมก็ชนโอ้โหได้หน้าดอกเดียวแตกหมดเลยแผงหลังและลาเบิดไปแล้วไทเทิลแตกไปครับ Freyr หลักก่อน too, right? All the shapeshifters. There's และแบชั่นอาริจะไหวก็บอกสโมเดอร์หรือเปล่าแต่เหมือนดาเมจเขาจะไม่พอแล้ว So maybe Panic can actually hang ตรง on. นี้น่าชนะชิวนะน่าจะไหวชิวละ Wise was Yep. getting really close, and the Olaf actually jumped onto the backline Wow. Zoe there with the assassination charm, but missed the Ari. That would have actually won him the Boom. fight, I do believe, but unfortunately, Title well maybe placed charm, there from the GG. Ari, keeping safe in the Yeah. corner. ใครจะเอา10พอร์ทัลลงน่าจะยาก There is actually taking out Volta, and Volta Wow. bought fours from that spot with a 10พอร์ทัลมันทำง่ายเกินว่าแค่หา2ตาก็ระเบิดห้องละ expect to see out of him. มันขึ้นเดี๋ยวกับว่าเราเจอเสาหรือเปล่าดิ คือถ้าเกิดว่าเราไม่เจอเสามันต้องขึ้นเวล10อะซึ่ง10มันยากไง 10โอกาสได้มันจะถึงมันยากอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดห้องที่มันเป็นเสาแล้วกดเสาได้พอร์ทัลมาเราเจอห้องโกเลมที่เป็นพอร์ทัลเราได้มามันก็อีกเรื่องหนึง Smolder 2 has the Briar pair and is in a very strong contention for a top 2 finish, most likely behind Dank Memes. Okay, here we go. They're fighting each Finally. other. Yeah, I was gonna say, how long can they dodge each other? And it's only until now. Araya's very strong. 8 shapeshifters, right? Has a Smolder 2. Not a Briar 2 quite yet, but there are 3 back in the pool. But look at the damage out of that portal. We need to kill something. Look at how big that Yeah. Krug is. There's too much Big shield to deal crowd. with. Oh, You what can't I get believe. for anything. It's so crazy. The good news คือมันไม่มีทางที่จะ for ฆ่าก่อน Briar, though, attention is that อยู่แล้ว Dank Memes will be out of his แล้วพอ attention rotation พอกเสร็จก็ next ข้างก็ไปอีกโอ้โห So, เละ actually, with เละทุก Panda เตะ falling there, I believe that Scary. means guaranteed one fight. So will be Araya against Spencer, either the real one or the Ghost next round. The ถือว่า Spencer ทำผลงานได้ดี Araya, best case scenario กับลิง is จริงที่คิดไว้ตรงนั้น you play ทำให้ the real เขารอด Spencer ชีวิตมาถึง next ตรงนี้ turn, and you want to run over that fight. You want to dominate it so that Spencer loses enough HP. โคโรตัวพอทัล so that ลงบ้าน even if แล้วให้ you หา tank ตาใส่ Memes เอา Ghost คอม on ลุงอะ 6-2, you can still go second by having more HP than Spencer. น่าจะยากว่ะไม่น่าหรอก Be ผม the ว่า case of third and second, especially at this point. แต่ถ้าเกิดเราลองดูตอนแรกๆที่เขาที่แบบว่ามันแย่อะที่พอทัลมันฮิตมาแล้วมันตายอะถือว่ามันก็เป็นสิ่งที่ไม่แปลกที่แบบว่าจะทำได้ Everyone gonna be rolling for a charm. Keep your eyes peeled.
We're looking for แค่ anything ฆ่า that ปู can ก็ make ท้อ a แล้ว difference in the fight. Tremors, แค่ฆ่าไอ้ตัวที่กระโดดออกมาไอ้ก้อนหินนั่นก็ยากแหละไอ้คลัก So maybe if he can hit Briar 2, there we go. Briar 2 as well gets an option of one extra item that he can choose. Can still Emilio remove the 2. มิลิโอ reach 2 ว่ะ or Ruin's if he Yeah, needs to. Titans decides to do perhaps. that. Emilio 2 for Spencer as well. Couldn't tell what charm he took, but did pick up something on his way down. เซแลกโอลาฟแล้วก็ใส่เทมเดิมให้จริง Now Jinx 3, Olaf 2. ดีรอดท็อป4ด้วยใช่วันนี้พี่แดงผมไปทุบโตละพี่แดงยังไม่โลอ่ะดิพี่แดงได้10 พอทอพี่แดงตอนนี้น่าจะยิ้มแฉ่งดูดิดูพี่แดงดิพี่แดงคือคิวแล้วอ่ะพี่แดงบอกมาเถอะดูท่าพี่แดงดิพี่แดงคือแบบอย่างนี้แล้วอ่ะ เกมนี้มันคงจะง่ายเกินไปอ่ะเพราะว่าพี่แดงก็น่าจะกำลังคิดในใจแบบมันจบแล้วล่ะผมชอบท่าพี่แกว่ะไม่ชิวจัด Comes up and Raya, yeah, Raya wins that fight. Does not look like I couldn't tell how many units were alive there, so I imagine that มีหาเดียวโลหะที่ภาษา Spencer probably still has a ให้ little จน bit ตุย of ทำให้ไม่มีโอกาสแก้ตัวถ้าแพ้ชาม Spencer finding Emilio too for this board, right? We talk about how high can you cap on all these boards, how high can you cap a Jinx Wukong, and this is certainly one way to try to do it. HP total looks for Spencer กุ though. ศลกันสบายตัวเดี๋ยวนะไม่คิดบอกใครชนะเมื่อกี้ทำไมถึงไม่มีคนตายวะบอกว่าท่อเขาแพ้หรอก็ไม่น่าใช่ But I don't think the decision is going to matter too much when you are going up against 10 Portal. I think we can see it in the player cam as well. Knows his own fate. Yeah. Well fought battle from Araya though. Got the board online, got there. Sometimes you can't control what everybody else hits. I mean, you can never control what everybody else hits. And this time, Araya, despite being able to get a very strong board, ไปแล้ว is stronger than Spencer, but not stronger than Dank Memes. And because of that, will go out in third, Spencer in second, and Dank Memes once again. We saw it at the America's Golden Spatula. We're seeing it here with แดงมีมันหน้ามันเครียดจังวะ 10 Portal online to come back from 8th place in game 1 to a first แดง place มี in game แดงมีหน้ามันเครียดจังวะมันได้ที่1นะเว้ย Situations, right? Ever since that Wandering Trader เราได้ที่1นะเว้ยทำไมหน้าเราเครียดจังอะ already painted forward. Sometimes the game ทำไมเขาลงคาม่ามากกว่ามอร์กาน่าไม่รู้ว่ะผมว่าโครโนจากที่ผมนั่งดูสังเกตแล้วนะคอมส่วนใหญ่ไอ้พวกคอมที่ต้องการตัวยืนตัวเดียวพวกลิงราคาแม่งโคโน2ไม่มากกว่าทุกอย่าง I don't believe anything as crazy as 10 Portal. We haven't seen it. I mean, 10 Portal is one of those ไม่ถูก things เล่น that เล่นในแรง as long เล่ as นใน you เค have แรง the กดยอม possible แล้วนะ one, เจอแบบ you นี้ have ใช่ level แต่ว่าใน 9 แข่งคงไม่ให้กดยอม that you can- ให้ผมเดา see. But no, I'm still waiting to see, 3 star 4 cost, 3 star 5 cost. แดงมีบอก That's, easy อ่ะแต่แดงมีไม่น่าเชี่ยมเลยนะเว้ย Spencer real quick มัน though, easy because แต่มันนั่งทำอย่างนี้แล้วอะแต่มันนั่งทำอย่างนี้แล้วก็นั่งมองแล้วแบบเอาเถอะผมคิดทุกอย่างแล้วอ่ะคือถ้ามันแพ้มันก็จบแล้วล่ะ จะไม่ได้พูดยังไงล่ะ แฮกมากไม่ได้เดี๋ยวโดนแซวเขาคิดว่าอะไรวะชนะละง่ายเกินไม่สนุกเลยโอ้โหจานสบู่แตกเกียรติไปแล้วใช่หรอจานสบู่เล่นอะไรบอกผมมาสิจานสบู่เล่นคอมอะไร Impetuous Panda said on the เชลมีว่าเขาไม่ได้เล่นรีโลว่าเขาไม่ได้เล่นฟาสต์8 understand the mission. We saw when Spencer is playing narrow, when he's playing the rerolls that he knows are strong in the meta, he succeeds. Once again, sticking with the game plan, postures towards the Jinx, forces anyone else off of it, and finds a top 2 because of the HP preservation that he was able to get all the way through stage 4. So Bio, Nunu, Sweet Tooth, no longer 100% win rate, unfortunately. It had to come to an end. It did at some point. We could kind of see though why the Nunu was struggling. We were talking about there being a technicality on the healing that the Nunu could do with the Dragon's Claw, but you really missed having something like a Bloodthirster on it to make sure that it was healing up itself. Yeah, then another contestation. แต่ห้องนี้แม่งบ้าจริงว่ะ ไทเทลขนาดบอร์ดขนาดนี้ไม่ไหวเลยนี่ไม่เอาโฟนก็เสียดายเมดแวนเหรออุ้ยโหเมดแวนนี่แต่โคตรดีเลยแต่เกตนี่แสดงว่าโลซึมนี่ว่าสเปนเซอร์ฟอร์มดีจัดตั้งแต่รีเจนอลแล้วอ่ะสเปนเซอร์ตอนนี้สเปนเซอร์ดับเท่าไหร่เอ่ย ขออนุญาตไปแอบส่อง and still some more to come but after this game we are cutting 8 players and it's kind of crazy to think that we're already at the point in the day that we're saying goodbye to 8 phenomenal players. It's not very often at all. โอ้สเปนเซอร์ดับ2ตารางตอนนี้แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าจะมีคนคะแนนเด้งขึ้นมาหรือเปล่า Before games 1 and 2 even start, right? For players to come into today and automatically need to change the way that they play the game, the players who have been able to slingshot them
น่าจะเปิดได้นะมีเสียงนักพากย์ไม่น่ามีปัญหาอะไร Absolutely. They were thinking of ในรูปแดงมีมเขาก็ยิ้มแต่เล่นจริงหน้าอย่างตึงอะ want to play from that top momentum เล่นจริงอย่างนี้นี่เล่นจริงอย่างนี้นี่อย่างเงี้ย where you're in the bottom 8 slots. You gotta เล่นจริงคือมืออย่างเงี้ย My game plan needs to change. I know เมื่อวาน Reels were played over 2/3  พี่ popular ครับ at เชฟ the สวัสดี time. ครับ We got a เวิล little แข่งถึง bit วันไหน of แข่งถึงพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้วันสุดท้าย Like gold subscription, right? That's where you find the conditions for those other lines. วันนี้ตัด24เหลือ16เหลือ8เอ้ยไม่ใช่วันนี้ตัด32เหลือ24เหลือ16ใช่ไหม32 24 even players who were surprised to see at the top 8ถูกแล้วก็พรุ่งนี้เหลือ8 I guess I'd say a surprise to see APAC do as well as it did. I mean, obviously coming from that region, very proud to be part of APAC. But honestly, I feel like we had a lot of rookies this set, just because a lot of these players haven't been playing as long, or they've only finally gotten their chance to show up on the world stage. So shout out to them. I think they had a really good read on the meta, and they've really pulled through. So just the whole region as a whole. I was wondering if you could share anything else about them. I mean, we got a chance to talk to Mald at the top of the broadcast, and hopefully this second game of the day worked out a little bit better for him. But you talk maybe about their secret to success, having a good read on the meta. What else do you feel like makes APAC a strong region where they might be a little bit underestimated? I'd say what makes them a strong region is all of the sub-regions kind of coming together at the regionals. I feel like compared to a lot of other regions, where everyone's playing on the same server. For example, a lot of the Americas are made up of everyone playing on the North American regions. They kind of all follow the same sort of few people who are at the top. Whereas APAC just has so many different people that people look towards. BY1 กลับมาว่ะท็อป2แล้วปะใช่หรอ And I think that they ประเด็นคือผมไม่ได้อยู่ในห้องประเด็นเขาไม่ได้โยกไปให้ดูห้องอื่นเลยในตอนนี้แล้วผมก็ขี้เกียจไปโยกด้วยประเด็น That's awesome. So is it kind of like we see อันนี้สกอร์ตอนนี้ตอนนี้ห้อง YBY1 แข่งกันอยู่2คนถ้าไม่มาถึง APAC อ๋อนี่ห้องเดิมนี่หว่าอ๋อผมลืมว่ามันห้องเดิมแล้วมันไม่ได้สแลปคน ahead of the tactician's crown. บอกที่วันนี้โซไม่ได้ตกรอบ like lots of sub-regions when it's not even just the crown but also beforehand. So in some of the cups you'll see all these different leaders from different regions kind of leaking their tech, even if they're not sharing it directly. For example, if you play another sub-region in APAC trying to qualify for the cup, you'll see them bring out something and have a different view of the meta. And I think understanding whether or not it's correct, it doesn't always matter, but just having a wider range of views and seeing all of that is really important. Yeah, maybe all of the other regions of the world should be looking towards APAC and all the sub-regions to study for these next global events, right? People were looking towards China for a long time, looking towards the Americas, even looking towards EMEA. And no one, I think, really at least had in the forefront of their mind to look at APAC. ดิโซกับโรบินกลับหมดแล้วนี่ Maybe now in the future, gotta have their โร eyes บิน on ซ it. องแชมป์ US หน้าตกโรบินกับดิสไม่ตกแล้วนี่ตกแล้วเนี่ยตกตอนนี้แล้วเพราะว่ามันคัดตรงนี้แล้วถูกปะตรงนี้คัดเหลือ24ถูกปะแล้วเนี่ยคือคะแนนมันออกหมดแล้วคือมันไม่มีใครต่ำกว่านี้แล้วถูกปะก็คือตอนนี้ตกหมดถูกปะ It's a good one. Yeah, I now want to now. I feel like we need งานสบู่ตกแล้วโรบินก็ตกไปด้วยกันเลยหนิงลี่อาเฉิน chamber and actually like go practice against ไปพร้อมกัน it's going to be really interesting to see where the standings actually fall ก็จะเหลือแค่ตรงนี้ and we can actually take a look at that right now. So let's go ahead and see แต่ทัวร์นี้ APAC แม่งทำผลงานดีจัดเลย are looking at our first 8 players eliminated today. APAC ตอนนี้คือตกรอบแค่คนเดียวคือแม่งผลงานไม่โคตรดีโซนเรา Previous champions are out in the first 2 games of day 2. I mean, it's not only them too. You're talking about a lot of heavy hitters. Ironbog, ดีครับสวัสดีคุณแวนิชไม่ใช่แวนิชดิ sorry คุณแวนครับลาก่อนลงนิดลงนิดไปแล้วดีโตเราไปแล้วOn day 1 goes Two time champion ผมไปแล้ว Ningli, we saw him in the top 8 of the set 11 championship, now falls in the top 32 as well. Even more of a heartbreaker for Ironbog too. Top 4ing 2 games today, but it still wasn't enough just because of that day 1 performance, right? Had to get 2/3 in a row to be able to qualify for the next round of this competition. There's a 2-point difference within those cutoffs as well. So 36 points. หมวนมี่ไปกันต่อตอนนี้หมวนมี่อันดับเท่าไหร่นะ as we look forward to the next 2 games of the day. And you can't even be too satisfied. ไปนั่งเชียร์ YBY เดี๋ยวตอนนี้ไม่รู้เชียร์ใครไปเชียร์ YBY วันวะ So all of these players, yes, they're แต่ YBY มันอันดับข้างบนอยู่แล้วอ่ะผมว่าไม่น่าตกปะแต่มันเหลือตั้ง5เกมก็ยังไม่เชื่อว่ะ that is in เหลือเยอะอยู่เลยตั้ง5เกม
ราะมันเอาท็อป 8 towards the 16 through 9 here. We do see some players who have clutched up, but Bio, right? A big surprise maybe for some on day number 1, but now is in danger, right? With 2 bottom forwards to start the day. We are seeing near, I believe, every one of the championship winners outside of the top 8 right now. Hwanmye, the highest ranked one in the top 16, but the king without a crown, YBY, back on top. YBY วันกับวันที่ 1 ว่ะ Finish to slingshot YBY อะไรเย่สเปนเซอร์ดีเย่ดาร์เกส60 second เกียร์แล้วก็คูบิซอน YBY วัน is back แล้ว60 วิให้ลุ้นต่อ Surprise to many, maybe not as much of a surprise to the North Americans. We all really believe in Spencer here, but seriously, great run by a lot of the many favorites from each region. Yeah, the top 3 very heavy hitters. I do have to say, Spencer is a little bit of a surprise to me. I underrated Spencer, honestly, admittedly, coming into this event. Oh, you did? I remember this. Yeah, I was talking about it. I was like, I rank Dig Memes higher than Spencer. I said that off broadcast, now bring it to the broadcast. Dig Memes is still doing well, still made it here. But Spencer, I gotta give you credit. You've done super well. Carry the Americas, your top 3. But YBY1, right, also talking about that just for a second longer, said, hey, Araya, hold my crown for a second, but I'm going to take it back with the first place in game number 8 overall in the event, game 2 of today, and it's a fantastic job from YBY1. Amazing stuff. Tamara, just wanted to give you a chance to say ท็อป 20 โลกมี YBY วัน 2 คนแค่นั้นนะ I hope you had a lot of fun. I did. It was great to cast alongside you guys. ตัวตึงไงตัวตึง เชียร์ใครต่อดี I look forward to watching from เชียร์ลุงสบู่จากไปแล้วเหรอ ผมน่าจะเชียร์ YBY Well, everybody, we're going to be taking a short break because when we come back, we've got our next stage of the competition. 8 more players going home after 2 games. เนี่ยตอนนี้เหลือใครบ้างเรารู้จักใครบ้างดีกว่าผมว่าคุณชื่อนะจริงๆแล้วผมคุณชื่อ YBY อันนี้ก็ครั้งที่แล้วปะอันนี้คนที่ได้เวิลด์ครั้งที่แล้วปะที่แบบว่าได้เข้ามาใช่ไหมสเปนเซอร์ดีเย่คือมันเหลือแต่คนตึงๆแล้วผมว่าชื่อคุ้นๆชื่อคุ้นๆมิดฟีดนี่ครั้งที่แล้วนะมิดฟีดเราก็เคยเห็นมาแล้วไทเทิลอยู่ที่เราแล้ววะว่าเราชอบใครแต่ผมตอนนี้ถ้าผมเชียร์คงเชียร์ YBY แต่ YBY มันอันดับ 1อยู่แล้วไงแบบไม่ต้องสงสัยอ่ะแค่ได้แข่งมันก็ได้ตังค์แล้วป่ะใช่มันได้ตังค์แล้วแต่มันได้ไม่เยอะดิหรือเปล่าวะเดี๋ยววันนึงนะผมหาTFT World Set 12 Price Pool น่าเอาของเซตที่แล้วมากดดูรางวัลได้ไหมวะอันนี้ของเซตที่แล้วอันนี้เงินรางวัลตอนเซต11เนอะนี่เย่คนที่ใช้ยาโซตอนแข่งเซตก่อนจำได้เลยใช่ไหมตอนเซต10ปะใช่ไหมหรือเย่มารอบที่แล้วคือเซต10ปะหรือเย่ได้มาตอนเซต11ไหมแล้วชื่อเฟียหายไปไหนอ่ะโอ้ยากเลย ชื่อเฟียยากเลยโอ้ยนี่เราต้องอยู่กับอีก5เกมจริงเหรอ ทำไมแข่งมายาวนานจังวะวันนี้มันถึง7เกมวะผมไม่เคยเห็นปกติฟอร์แมตเวลาแข่งมันแข่ง6ตลอดไม่ใช่ปะเจอครั้งนี้7เข้าไปแล้วผมแบบโอ้ my god แข่งมหาศาลมากเลยเพื่อนเอาดี2,500 เหรียญก็เยอะนะก็จริงแหละแต่มันคงไม่เยอะสำหรับบ้านเขาอะดิถ้าเราไปเทียบกับค่าแรงบ้านเขา 1,500 เหรียญนี่ไม่เยอะนะ 2,500 นี่นิดเดียวเองนะวันนี้7เกมเลยหรอใช่แล้วน้องงูวันนี้คือดูจนอ้วกอ่ะบอกเลย ผมก็เพิ่งรู้ว่า7เกมตอนแรกผมก็นึกว่า6
แล้วก็7 เกมนี่หว่าเชียร์พี่เดทันครับแข่งความหล่อพี่ท่านชนะขาดเลยเฮ้ยเกินไปน้องเกินไปเป่าแบ็กชีฟคอมมิชชั่นเอ็กซ์เพรียนที่4ที่ลาตัมเซต8และเซต9ที่9ที่ลาตัมเซต10ฟันแฟกพึ่งบีสรีเย่อันดับ1ใน TOC 7อันดับ6ใน TOC 6และอันดับ3ใน TOC 7 Regional Final สามารถเล่นได้หลายไลน์อัพเป็นผู้คิดค้นเป็นวันที่รู้สึกดูไลฟ์แล้วคุ้มเชฟอยู่ยาวถ้าเกิดว่าผมเอาวันนี้ไปเทียบกับเมื่อวานผมว่าเวลาไลฟ์วันนี้กับเมื่อวานผมพอๆกันป่าวะเผลอๆวันนี้แม่งเยอะกว่าเมื่อวานอีกchange in casters as well. Gangly, you're still going to grace our sofa, but I'm going to be joined by Hope and Clement. How are you guys doing? น่าจะเพิ่มคนได้ไหมเลข7 It has been amazing. น่าจะใช่ปะปกติทัวร์ก่อนๆเขาเล่นกันกี่คนวะเขาเล่น32ปะหรือเขาเล่น40ผมไม่คุ้นเลยว่าปกติเขาเล่น40ป่ะ2,500 แข่งมา100 เกมได้ไหมก็จะถึงแต่ว่าตอนคัพมันมีเงินปะแทคทิเชียนคัพมันได้เงินแล้วปะใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดถ้าเราได้อันดับอะมันก็ได้เงินมาเล็กน้อยก่อนนั่นแหละถ้าเกิดว่าติดแบบอันดับต้นๆมาto get the points up, and number 2, there will be targeted taking of some cards. ในนี้มีใครตึงหน่อยเชฟไหมโอ้ทุกคนเลยดิ From your lobby from advancing, then you get your extra. เราถามนี้เราถามดีกว่าว่าในนี้มีใครไม่ตึงกับผมน่าจะขำน่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่า Gangly, and I'm gonna throw it to you because I feel like that's the biggest surprise. They're both Robin and Dish Soap out. Yeah, Robin, Dish Soap, and Double 61. We can't forget that one. It is trying to ignore that one. It is a hard round for the West right now. I mean, Dish Soap obviously reigning champion, wanted his second shot at the crown. Double has been seeking his second crown for quite a while now. Robin, the winner, and actually it wasn't just them, it was multiple regional champions. Achun as well losing. It was a huge surprise to me, and Ironbog. Yeah, Achun is the one that has the most heartbreak because he went 8-8-8 into a straight elimination, and that's the thing about the new format. If it was Dish Soap, who also had an 8-8-8 run, he still had the chance to jump back and make it to day 3. Yeah, it's definitely really rough out here, but of course, 2 more games until that next cutoff, that next heartbreak is going to be coming in. So we have a little bit more time to maybe let the dust settle and try to come out on top of it, right? A couple of players are still in, of course, APAC still with the most distribution on the playing field, followed by CN, followed by EMEA, and I believe Americas has 4 players still in the race to maybe make it to day 3. I will say, we've got some good players left. Yeah. Spencer making his way all the way up to the top 3. Milk on the precipice of top 8. If there are players from North America that I still believe in, those 2. I mean, we still have the 5. I have more, so you can put in the video. That's right. He had an amazing day 1, and it's so good to watch. He's always smiling. He's always flexing, also flexing the flex and flexing the muscles. So this guy is so great to watch. He's feeling it, and he can been a good run. It's not the best second day. He had a great first day, so I think he can still step up. So America still has a good chance. I think it's worth it to also call out the resurgence of EMEA in the first round. Now having 2 representatives in the top 8. Yeah, I'm รอวินซองดิโซไปแล้วลาก่อนนะจ๊ะ Double 61 going out here. เศร้าวะ Right, that hurts. That's the goat you were batting on. I ดิ think โซไปแล้วอะ that's currently felt along all of. เอาพี่ชายร่างตีอ่ะคือร่างตีเฉย As we are moving up. ทำไมเขาไม่พูดไม่รู้เรื่องนะเชฟเดี๋ยวมันก็ภาษาเดิมนะ เขาก็อังกฤษเดิมนะแต่เขาแค่มันแค่สำเนียงหรือเปล่าแล้วแค่ไม่ชินสำเนียงหรือเปล่า Not getting eliminated here, and it was actually a very fun board. We saw the Ezreal Way reroll to full completion, taking a first place. ชอบอ่ะพูดถึงเกมไม่เมาส์เพลเยอร์ใช่ Actually very close. Even though we can say Og is maybe on the bottom, and in only 2 games we will have another cutoff. He's actually close. So มาแล้วเกมที่3ไม่เกมที่9แล้วบี้ที่3ห้องนี้มีสเปนเซอร์หลี่เย่มิวบามายอง
ดูโอยูแดงมีมบีโอแล้วก็ That happened with the MEA and Elia. they were good. They went 1 to 3 in another place, Okay. so it could be So great. surely that's what มีแดงมีมอยู่แล้ววะมาดูว่าแดงมีมจะได้ทุกตัวไหมวันนี้ Do it over some heavy hitters, though. I mean, Bombyong and มาดูกันว่าแดงมีมจะได้ทุกตัวหรือเปล่าว่าวันนี้ extremely strong threats. เพราะว่ามาเขาได้ทุบไปแล้ว1 Best ที case scenario for Americas is everyone's points actually equals out. Well, you're calling out basically everybody here besides my boy Aaliyah. You cannot do No, it wait, like that's that. my boy Aaliyah. I And- love that guy. We had breakfast together this morning. Well, just to let you know, Aaliyah came into this tournament for many an absolute underdog, right? People were thinking that this guy was going to get day one, if not taking that 40th place out of 40, and he's still here, and he's still going strong, and he's been playing a wide combination of compositions, and I'm so excited to see him in this lobby. Let's not forget the draft, too. I think the strongest move we've seen, the power play done by Aaliyah, I believe it was drafting Tidal, right? Yes. Into his own lobby. So Aaliyah coming into the tournament with confidence. That's the kind of stuff we like to see. We Well- carry on with, yeah. A little bit of background information for that. As the draft was happening, I messaged Aaliyah and I said, dude, you're not first pick. This is already won. And he said, Shifter. I really thought ไม่น่า I was ใช่ going to be น่าจะ first ซินด้า pick. เลยเนี่ยตรง And นี้ I น่าจะอยาก said, เล่นเอลดิ you need to have some confidence. And then he picked he picked Tidal in the draft, and I was like, what are we doing? And he said, you want it, need to have confidence. And I'm like, so I it don't is. want no part of that, but that's how it went down. And he has been showing in the camera also. We've seen some players that actually the tension has been showing. They're maybe a little mad when something bad happens. Elia is very passive. Like, he's actually peaceful. He's cold. And I think that a cold-minded approach is very important to TFT, even in these high stakes that we have right now. You don't like the BO approach? I kind of like the that's BO good when you approach. celebrate. But เมด not สปอร์ตห every รือเปล่า time. ตรงนี้เมดสปอร์ตห He's รือเปล่า he's just German. So เมด no- กับเอลดิเนี่ยเปิดรอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย คุณดูโอยูคุณเลือกอะไรครับ Here for Doru. So coming into this lobby, I think there's two players คุณ that have คุณ the มี right ระหว่างคุณมี2ตัวเลือกให้คุณเลือกนะครับ1คือคุณเลือกที่จะไปสู่หนทางของมัลติสไตรเกอร์2คือคุณเลือกที่จะสู่หนทางของเอลริชน่ะ They only have คุณเลือกสิ่งไหน คุณจะขายไว้เก็บนีล่าไหมหรือคุณจะไปเอลดิ Also, อ้าว my ไม่ใช่ problem is, having the Syndra in the front to be able to cast and then get those stacks for late game. That's ตรงนี้แปลว่าเลือกมัลติสไตรเกอร์หรือเปล่าครับ As we are seeing golden augments come through, it is worthwhile to notice that we are in มาแล้วบอร์ดล่างซ้ายครับหยิบเป็นนูบมาเหมือนจะขึ้นไปสู่จิงลิง this game that we บอร์ดล่างขวาหยิบเป็นไอเทมโบราณนะครับอันซ้ายกลางเป็นซื้อชามได้ไอเทม บนซ้ายหยิบเป็นออเดอร์ชิมเมอร์ครับกลางบนหยิบเป็น Learning to Spell ครับแล้วเล่นเป็นเมจโซลากะ บนขวาหยิบเป็นแซปแอทแทก VUA here taking for me one of the best lines, going for a huge cap out in the early game. และล่างกลางหยิบเป็น Inspiring Epithet เหมือนจะไปทาง Shape Shifter We'll be able to achieve so many AP for the rest of the game. มาแล้วดูโอยูครับเปิดเป็นมัลติสไตรเกอร์มาแล้วอย่ามาแล้วมัลติมาแล้วมัลติน่าหยิบสเตแลกไหมไม่น่านะคือสเตแลกมันเก่งถ้าเราไปเล่นม้าแต่คือการน่าจะฮิตม้า3ในล็อบบี้มันยากอยู่แล้วในล็อบบี้แข่งมันเทมโปช้าไปอ่ะประเด็นอยู่แค่นั้นเลย I thought you were going to say warriors. ไม่แล้ววะคิวเดสไม่แล้ว As we are talking about augments, I do want to look at one เขาเห็นโอเพนเนอร์คิวเดสอีกแล้ววะ we've been seeing แม่ง every มายัง now บ่อย and then kind of crop up แม่งกลายเป็น on ไอเทม the สามัญประจำบ้านไปแล้ว mill. So how are we feeling about this kind of strong directional augment coming here out of the gates, knowing that you now really need those high placements? Well, I just want to say that Milk going into the Golden อีกแล้วจริงคิวเดส clearly angling แสลมเออร์ลี่ดิเพราะว่ามีเขามีเทียร์หมัดโคลกใช่ปะคิวเดสมันน่าจะดีสุดแล้วถ้าจะแสลมไปเล่นจริง And in fact, it was actually a little bit more of like dark tech, pseudo dark tech, because it was not something that would be forced by many players. Milk is the kind of player that when he plays within a lane, optimizes. He's not always the innovator, he is the optimizer, and he's someone who has great experience playing the Honey Mancy line. It does not surprise me in the least to see him playing this. And we can see him keeping his lines open as well. He has the mages. มิวได้เขาอยู่โซนอเมริกาจริงเหรอ หน้าตาเขาเหมือนคนเอเชียเลยอะ In the tournament, he can't have that option. มีใครรู้สึกว่าผมปะทำไมผมรู้สึกว่ามิวนี่เหมือนคนเอเชียเลย Going for the Vanguard mages or going for the mages. หรือว่าเป็นที่มุมกล้อง So great at beginning. So maybe Honey Mancy will make more sense, but I truly like as the best comp this mage Vanguard line. Whoa. โอ้
Okay. ดูปเทมโปลิง2 ดาวที่เศษ2อวินสตรีก This is so good because normally with this comp you're looking to preserve HP, and now this will not only be preserve HP. He's looking for the win streak, and amazing for him getting this Wukong, the most important unit and maybe the best unit in the early game. I think this is really important for Milk because it แปะ actually เทียร์รอไว้ด้วย Cogma line. He's เผื่อไป already ทำดีเดมชั่นไม่ก็ของแทงผมว่าเขาน่าจะอยากได้ไอเทมที่ลงสแลมได้เลยตอน2-4 So for Milk, the situation gets a little bit more complex. Are you going to go for the Ziggs อเมริกาคนเอเชียเยอะนะครับบอกใช่หรอ with the Zap attack? I think คนที่แข่งอะนะคนที่มาแข่งเขาคือถ้าเกิดว่าเราอยู่อเมริกาแล้วก็นับเป็นสล็อตคนอเมริกา But he didn't have any 6, so it will be a tough game for him. แบบสมมติว่าถ้าเกิดผมเป็นผู้เล่นเซิร์ฟไทยแต่ว่าผมไปเล่นเซิร์ฟ NA แล้วผมสามารถที่จะไปเอาสล็อต NA มาได้ด้วยเหรอ to lead them through the game as others are locking in, and a player that I'm of course a little bit เขาใส่กันสตันดีเคเหรอเขาเอาเทมโปต้นเกมเลยแล้วมันก็การสตาร์ทเลทเกมด้วยใช่มิวครับมากับบอกของแซปแท็กส่วนต่อไปครับดูโอยูมากับบอกของมาติดสไตรเกอร์บามายองมากับบอกของอาริลิเลียรีโลเอเลียครับมากับบอร์ดเชฟชิฟเตอร์น่าจะเป็นทรงนั้นโซไวโอมากับบอร์ดของลิงจิงสเปนเซอร์มากับบอร์ดของน่าจะไปทางเอสเลียวนะทรงนี้น่าเป็นเอสเลียวเว่ยและแดงมีมก็เป็นตัวของมังกรเหมือนกันแล้วก็บอร์ดสุดท้ายคือรีเย่มากับบอร์ดของมิปกติครับเอาสัญชาติอเมริกายิ่งเก่งรัฐบาลสนับสนุนนะเข้าใจละ We are also seeing Balmayon kind of leaning into that Ari line, a blue buff already slammed. So it might be that the line is even narrower still. โอ้อีเวนทรามาแล้ววะ Just now, putting items on the Soy, this is very interesting. Soy is a bigger, is even better in the early game, and now he can maintain his placement on level 4. He doesn't have to push level 6 that would normally get the Ari, so he will focus on this 1-cost 3-star, and the ramp up will be much quicker than when you go immediately for the items on Ari. I think this is exactly how Balmayon likes to play. He plays for high HP preservation, so he's slamming the items on the Zoe already. Of course, he isn't too worried about the remover, and also he's completely open. Yeah, now we have 3 removers every time. Right. No problem. This is exactly how we got to see Balmayon play earlier too. High tempo early, HP preservation, and then when other players try to spike on 4-1, he utilizes the HP that he's preserved up. แต่วันนี้สปอนเมดไม่ดรอปลงมาเลยวะมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมเมื่อวานสปอร์ตเมดมันถึงแบบโคตรเวอร์โคตรแบบโคตรโหดโคตรอันตรายวะที่1รัวๆวันนี้แม่งสปอร์ตเมดแม่งไม่เอาอะไรเลยวันนี้สปอร์ตเมดบัตโฟมาเลยที่เรานั่งดู If that works out, specifically we were talking about heal and the use of the ผมลองเอสเรียฟอนไลน์มาละโคตรเก่งถ้าเกิดว่าเรามีดูดเลือดอะตึงๆอยู่แล้วไหวชิวIt's going to be important for Bio to keep on streaking and do it on a similar line here. This is extremely greedy coming in from Joryu. He's not leveling. He's trying to get the full win streak, and but he has it open. The casting is open to the backline. Oh shit! Bio knows it. Positioning. You have to put it in the front. โพซิชั่นดิฟหรือเปล่าตรงนี้แล้วถ้าเกิดเขาดีลีแบ็คไลน์ได้หมดโอ้ชนะอยู่ดีปะไหวไหมยังไงคาซาดินเหมือนจะไม่ไหวคาซาดินกำลังจะล้มเลยแล้วคาซาดินติดเบิ้ลพอดีโอเคไม่ไหวแล้วก่อน I'm not gonna lie, I actually see a world in which Doyu doesn't greed, goes level 5, and the additional unit on the board buys enough time for the Kassadin to actually get through the backline while the extra unit distracts the Wukong. Man, that felt like an extremely greedy play from Doyu. เสียดายว่ะ 36 points. เกือบจะได้สติเข้าคีบละโซไวโอก็แบบตกใจแล้วเจอหน้าคาซาดินเดินมาหาจริงแต่เริ่มเกม which would round out the comp a little more. Well, something that did work out is the loss streak, so both of them did get 5. I saw a little bit of board selling there going on, but eventually you have to do what you have to do to secure them. I do want to say, I'm not exactly sure this is where Zizure wants to be. When you're doing learning to spell, you actually want to learn things, and I don't think the game has taught him much yet. Right. He's playing waiting to learn right now. Yeah. Well, the learning will come in as soon as we hit those upgrades. So that is, I think, the big kicker here. We're going to see both of our players that are looking for those 1-cost rerolls roll down just a little bit here. Question is, how deep will they go to maybe secure an upgrade? Specifically for Suyue, who is really relying on early takedowns to get that spell scaling.
I would ลงไปอีกไหม even further ไป unless he thinks, okay, พอ those two stars good enough for me. พอที่ He is 39เหรอ going for the 40 game plan, ไปต่อ going up all the way จบที่ to 50, so this is 32 gonna be a complete ตัวเลขมงคล roll. When you do this, อี you กไหม do preserve econ, but that means when you go to the win streak, it has to stay. It has to go all, the entire way, and you're gonna see the tempo very heavily delay. โอ้โห Looking at Lyle, แล้วหลี่เย่มันโคตรซึมอ่ะ he doesn't ดู have ไอเทม that ดิ mana generation ไม่ใช่ดูไอเทมดิดูบอร์ดดิคิดดิ so it will be 1 ดาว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 แล้วก็มีเมจยืนข้างหลัง2 ดาว 2 ตัว this early and not committing to the Syndrome ถ้าเกิดตอนนี้เขาโฟได้พอเรียนนี่ก็พอเรียนนิ่งอ่ะเพราะ But ว่า you see, he has an open sword. เพราะว่าเขาโคตรโลโลเลย Yeah. Choosing to not แล้วเขาแยกรอดกับโบ plus something like Jewel so Gauntlet maybe this here. is ไม่ทำกุนซูเขาน่าจะอยากได้ของคาซาดินเลย It feels like a transition ผม into เดานะ something, แต่ผม but ไม่ I รู้ think ว่าเขาอยากได้อะไรนะ what ใน it การ is เปิดล็อต well อันนั้น expensive อาจจะเป็น actually อาร์ kind แอง of เจิล play มั้ง around อะไรอย่างเงี้ยละ the มั้ง blaster comp, which we haven't quite exactly seen if that's paying off. อู้ practice partner Oh, okay. It's not happening. It's not happening. We'll see. He already rolled gold, so Wait. he's just taking practice partners instantly. เฮ้ยสเปนเซอร์หยิบโกลเด้นเควสไหม Actually rolled all และมาแล้วครับ three อีกแข้งไซเบอร์แท็ก categories 3 ดาวแล้วครับ แต่ว่าซิกยังไม่ 2 ดาวด้วยซ้ I was really hoping ำน่าจะขึ้นเวลแล้วแหละ for a little bit of คงเล่นเป็นแบบ action. บิดแข้งไม่ได้อย่างอื่นหรอมั้ง 2 Tom Kenches on 5, that's a 2% chance. And the same champion? Okay. อุ้ยแล้วโซไบโอได้สปินทูวินด้วย Hands things to you. โอ้ my โคตรเวอร์ Bio here with the spin to win, so he actually will แดงมีเหมือนจะขึ้นไปเล่นราคาคาริต้าล่างขวาสไลด์เวลาวิปเปอร์ แล้วก็โยกของมาให้มาเพราะมา2 ดาวแล้ว will maintain the tempo for him, so this win streak will go for a long while. Yeah, I mean, incredibly powerful. You will have to make some sort of changes to your itemization right now. Has the redemption because it seems like he was not expecting to actually hit the spin to win, of course. But the open chain does mean that you can do things like the Titans. Generally, you want to Ma khang, ma khang, items on ma that khang. Wukong that can scale off the AD. So Bloodthirster Titans makes a lot of sense as well. And honestly, the sorry. redemption would not be a bad third item, especially No, while you it's good. try to get. We normally want Sterax maybe because of the HP scaling, but it's also a good possibility. Anything you can give it a third item could be great. And it kills the tier. I think that's Yeah. one of the most important parts too. A great way of utilizing the tier in that composition. I think some players were really waiting for that second augment to maybe see if there was a bailout, something like that hero augment. ตอนสุดท้ายเขาจบกุน But ซู like อะ Aaliyah, we're now locked in. That Shojin that you were mentioning that has been built. Okay. And for Milk, the storyline is a similar one because we found ourselves a little bit of extra bees. Yeah, Beast Friends. So we got Zap Attack into Beast Friends for Milk. Already with a Blitzcrank 3-star, so even though he doesn't have additional damage, he only find the Veigar. He's still a Heimerdinger 1. The carry will be แล้ว the โบย best. ชัน 6-1. Yeah, thank you. I have to make that โบยชัน commitment แย so กจั far. งเหรอ I haven't thought so โอ้ much in แต่ my ก็ได้ heart. value I Iron was- He's Spark. already looking Good call, man. into the arcade. That's That's it. right. Showed up. Heimerdinger, hopefully. Bamyong, though, playing the Ahri. This is the line we saw Bamyong playing earlier that I was referencing, where Bamyong was actually trying to play more tempo. This time, though, the shape of the game is อันนี้คือเขาจะเล่นแจกแอดปะ when you ใช่ไหม are แต่เขายังโล playing Ahri แต่ from เขาแค่โลไม่เจอ behind, เขา it ยัง turns ขาดเยอะอยู่ less into แต่เขาได้ม้า 2 a ก็เลยเปลี่ยนเป็นม้ามา obviously แบ less บ tempo comp, more into a win out comp. The question is like มาแล้วสรุปบอร์ดครับโซไบโอครับมากับตัวของสปินทวินลิงจริงมิวเป็นตัวของ B S f r e แล้วก็อาร์เมนไซเบอร์แท็กเป็นตัวของบีดแข้งรีโรนะแต่เหมือนในเทนเตียไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ครับสเปนเซอร์น่าไปทางเอสเลียวหรือเปล่าเพราะว่ามีคนเล่นตัวของลิงไปแล้วน่าจะเอสเลียวนะเลี้ยงมีมเปิดกุนซูมานั่นคือเป็นราคาคาริซ่าดูโอยูเป็นมัลติสไตรเกอร์หลีเย่ฮิตแล้วครับแต่ละเซราฟีน3 ดาวมายองเป็นตัวของอาริลีโรและสุดท้ายคือเอเลียเหมือนจะมากับตัวของเว่ยมอร์เดคายเซอร์เว่ยบา you get so huge. You called it out before. โอ้แล้วหยิบไอเทมเลย We have the 3-star Blitzcrank online, but we have Ziggs 1. So we're at this point in the game, we're giving up on Ziggs 3. It's not going to happen. It's never going to happen. So Milk recognizes that and is still going to go for higher levels. And there's still other additional outs. You can still play around the Veigar 3, for instance, if that's not something that is เฮ้ย value adaptive มากกว่า prioritized by the mage player. And you can start buying charms, so just ramp it up, and that will keep him in a good win streak. So yeah. And because he's able to level right now, he actually has a better chance of being able to win streak. But we can see on the other side, Adaptive บิดแข้งเก่งว่ะ actually finds 3 items. อ๋อไม่มีมานาล็อก away. Yeah, so that is the board ผมนึกว่า that เขาจะ we แสดงแบบไอ้นี่สิ right? ผมนึกว่าเขาจะแสดงแบบไอออนิกสปาร์คโชจินสิ Switching back
and forth between what line are you going to find yourself into, ends up finding that way too, but we know that เชฟนั่งยิ้มแล้วมัลติมาไม่ใช่คนที่เข้าไปแข่งเวิลด์กับคัทยังไงเชฟอยากรู้แล้วมันมีโอกาสที่คนไทยจะเข้าไปไหมมันมีทัวร์เล็กครับคือมันต้องไปแข่งทัวร์เล็กมาก่อนคือเหมือนมันมีสล็อตให้เราอยู่แล้วแบบมันจะมีสล็อตที่มันจะมีที่แบบว่าเรียกว่า tactician trial ที่ผมไปแข่งอันนั้นก็คือมันจะเอาท็อป20เซิร์ฟไปแข่งท็อป22หรือท็อป25ประมาณนั้นอะไปแข่งซึ่งพอเราแข่งเสร็จปุ๊บอะอันนั้นเป็นเหมือนกับว่าแข่งไปชิงตั๋วไปแข่งต่อแล้วมันจะมีทัวร์ต่อไปคือ Itemization ครับถ้าเกิดว่าเราได้ท็อป16ของ trial เราจะไปแข่งครับต่อมันและตรงครับคือจุดที่เริ่มเก็บแต้มแล้วมันจะมีครับทั้งหมด3ครั้งแล้วก็ต้องเก็บแต้มทั้งหมด3รอบแล้วคนที่ได้แต้มเยอะพอเขาแบบแต้มเยอะพอก็จะได้ไปแข่งอีกอันนึงชื่อว่า Golden Spatula ก็คือทัวร์ที่คัดเป็นทั้งโซนเลยแล้วก็เข้ามาแข่งเวิลด์ซึ่งเหมือนกับว่าสปอร์ตลีดเดอร์สแนปช็อตก็มีนะแบบของไทยก็น่าจะมี1สล็อตมั้งที่เราสามารถเข้าไปแข่งได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปแข่งพวก Tactician ครับถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็นประมาณนี้ I also think all signs say it's very hard to play blasters contested. Yeah, in APAC, our understanding, especially for YBY's understanding of blasters, you only play it when you're ahead of tempo. It is not a fallback line that you can then pivot yourself back into. He's not in the cutoff zone, so he's not in the bottom 8 that we have right now. So he has some leverage to maybe try to go to a top 5, a top 4. โอ้เอเรียตั้ง84แล้ววะพร้อมโลSo even though you can save maybe one middle ground position for this game, on the next one you need to go for it. เยอะจัดแล้วคนไทยคนนั้นคือใครที่เข้าไปน่าจะผมเดาว่าน่าจะเป็น full time นะผมจะได้ว่าครั้งที่แล้วมี full time กับเซตที่แล้วมี full time กับบูมแฮร์ที่ได้เข้าไปบูมแฮร์ได้จะเก็บแต้มกับฟูลไทม์จาก snapshot มานะถ้าผมจำไม่ผิดผมก็ดีเทียไม่แม่นไหมผมก็ไม่ชัวร์ผมไม่ได้อ่านแบบรายละเอียดเยอะเหมือนกันมีใครรู้ข้อมูลชัดกว่าผมปะฝากการันตีให้ทีขอบคุณครับ I wonder if they're gonna make a pack. Okay, you get the way, I get the Ezreal. Can we keep out of each other's lanes here? โอ้สเปนเซอร์โลแม่งได้แต่แทงแต่แม่งไม่มีแบ็คไลน์เลยแบ็คไลน์ไม่ถึงดาวหมดเลย Ezreal's being skipped by Elia. และเอเลียเก็บหมดเลยดิเอเลียเก็บเอเลียวด้วยแล้วขายเอเลียวทิ้ง So Wei is going to be the big target unit. อะไรวะเนี่ย For Spencer, the gentleman's agreement has kicked in. This is the other big roll down on the map that we do have Dank memes going into the Rakan line there. He saved up a bunch of gold, and we have been seeing all day from Wymia, from Gear, that this is the way you get back into the standings. Lose streak into the Rakan and Kalista. Sorry, I'm laughing because you said the way you get back into standing. This is probably not the way. โอ้ลีเลียอึดมาก I'll see myself out. Oh wow, Elia does do the roll down, stabilizes the board with quite a few different things, but loses that round to Bamyang, so unfortunately snaps his. ผมไม่อยากจะพูดตอนแรกผมนึกว่าลีเลียฮิโร่เมน I think the big point is ตอนแรกผมนึกว่าลีเลียฮิโร่เมนแบบอึดจังวะอ๋อไม่ใช่ But we are in our last set of augments. Shields up coming through for Elia, very nice hit there. On the other side, Spencer still looking through his option, has potential Vanguard crest. That could be something as well. เคนคอนดูดว่ะ For a mage player, it's always a nice little upgrade you can run into, especially if you're leaning onto the Vanguard line. It's much easier to flex into 5 mages later on if you don't need to go to level 9. Dank means doing his roll down right now. Finds it with just a handful of rolls left. Finds the Rakan 1. I believe the Kalista 2. ไม่ใช่ผมเห็นใครว่าดูโอยูเหมือนจะเล่นเป็นเฮคาริมนะเหมือนแจ็คแอดคิดแล้วแต่ว่าไอเทมอยู่ที่เฮคาริมหมดเลยมันกำลังพยายามที่จะเอาเฮคาริม3อยู่อยากดูห้องดิโซปะครับไม่อยู่แล้วดิดิโซไปแล้วน้องดิโซไปแล้วน้องดิโซตกรอบไปแล้วโดนคัดเอาไปแล้วเมื่อกี้เลยBut without Rakan 2, this comes. ดิโซจากเราไปแล้ว Kalista is not in the best place, so he needs a little more tempo. Ooh, really interesting from Duyu as well, itemizing that Hecarim from the get-go, saying this is going to be the unit that I want to run in the late game, that I want to cap out of. So
something we're not seeing in every multi-striker อุ้ย board. It's a lot of money that you need to invest to hit คาริต้าเสียเวลาเดินนี่แหละข้อเสียของบอร์ดแม่งเลยแล้วแม่งก็โดนแอร์ซอยทั้งปีเกือบเสียวเกือบได้เสียว That's one of the primary issues you find with multi-strikers. If you don't play it with the +1, you have to hire it. There's no other way. You need to find the Camille on level 7 or level 8. Adelia finds it. There's no way. No way. Come on. เลยเรียกบอกไม่เอาแล้วโมเดลไคเซอร์2โมเดลไคเซอร์3เอาขายทิ้งเลยละกัน แล้วก็ซื้อชาเอาเลือดมาเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวรอโยกของไปลัมเบิล3ดาวแทนมาแล้วดูโอยูของผมอีกครั้งก็บอกมัลติสไตรเกอร์ของเขา And is the Ezreal strong enough has to be the question as you go up against some of these boards that have also already hit some of these upgrades. Looking at the multi-striker board, not having found that Camille that we were talking about or that Hecarim to get some extra oomph should be good enough here as the weight takes down the Ashe just barely really. And I ม้าสองมันก็อึดเหมือนกันนะไม่อึดพอๆกับแจ็คเลยว่ะ We're talking a little about the multi-striker line, and you told me maybe in APAC, in CN region, they will not play in that Ashe reroll so much, but they've seen it so much here from America that they're actually implemented into the game. Yeah, we think of Ashe as more of a win more condition. If you can get her to stack later into the fight, then she can definitely take out targets. But you need the front line. So if you're going to advance to the front line, why not go level 6? And oh, that's the front line you're looking for. Can Dory find that? It's a tier, so very high priority in this carousel. I was going to say the problem is that there was the fairy player who might โซไบโอฮิตหมดแล้วนะโซไบโอได้หมดแล้วลิง3จิง3ตอนนี้ส่วนลีเย่มากับบอร์ดเมดน่าจะ7เมดหรือยังตอนนี้เป็น5เมดปะ1 2 3 4เอ้า4เมดปะลีเย่บอร์ด4เมด4แวนเหรอแล้วก็เล่นเป็นอาคาน่าเมดสเปนเซอร์ก็เล่นเวทเรียวแต่เหมือนจะยังไม่ฮิตเพราะว่าโดนพี่เอเรียเก็บไปหมดละซัดเวท3ไปละถ้ามา3นี่เกิดเลยใช่แต่ว่าต้องอยู่ที่ว่าได้หรือเปล่าถ้าฮิตทุกอย่างก็ว่าก็เก่งชัวร์เฮคาริมไม่เก่งหรอกครับมันยังเก่งถ้าเราฮิตได้อะถ้าเราสามารถทำมัน3ดาวได้มันยังเก่งแต่ถ้าไม่ได้3มันไม่ได้ขนาดนั้น The fairy crown, yeah, the fairy crown. But when you have a little bit more front line and allow that Callista to ramp up, that often can be the difference. So the board barely not strong enough for Dank Memes to actually get the full streak through stage 4, and that puts him in a very dicey position. Actually going for the full massive Akali there, so good to see. Normally she's not the one you go for. Ui. Okay. So amazing. Backline. That's what you want to see. That is the Holy shit. Instances in which I say this with kind of the other warriors angle, but Akali back. Akali นี่ยังไม่ปั๊บวะเนี่ย so important when you're playing against. อากาลีกระโดดไปโรยอย่างฉลาดเลยโคตรเก่งอากาลีตัวนี้ อากาลีเล่นเป็น The Akali gets into the backline, the Ahri will kill. แต่ผมเพิ่งรู้ว่า value แจ็ค3แม่งต่ำกว่าเฮคาริม2อีกวะหรือมันเป็นเพราะว่าไอเทมอย่างเซราเกตวะเขาเลยไม่โยกของมาให้แจ็คเสียดายเขาไม่ยังเมนมาไม่งั้นชิวละ I also quickly want to mention that we did see the items being moved over to the Hecarim, from the Hecarim to the Akali, saying, I want to be a little bit more stable here. I hit that Akali 3, so the items are going to go there to make sure. เฮ้ยมัลติแบบชกแน่นอนนะแบบชกมัลติพร้อมชกทุกคน Makes sense. มัลติลูกรักของผมอาคาลีแบบ300 IQ ไม่ฉลาดจัด With the additional remover in the creep in the neutral rounds, he can only switch if he gets another 3-star that's better. I will say for Dory though, he has the lowest HP, so his win out condition is actually going to be the Hecarim 3 because they're already committed to the Bloodthirster and Hysterics. Here for Dank Memes, a massive fight. He's only on 15 HP. Up against this Ahri board, it does. We should call out have that Arcana augment where you get the additional items on the Arcana units. You can see the frustration from Dank Memes. Dank Memes จะทุบไปแล้ว Dank Memes แม่ง Dank Memes จะทุบโต้แล้ว Dank Memes แบบไม่ไหวแล้ว Because not only now, it's giving a good power there for the Ahri, but then in the late game, it will be amazing for Serath or any other Arcana he can get in. And this was the thing that's kind of surprised me about how poorly Fairy was ไม่ใช่เปิดกล้องแล้วหน้าฝรั่งไม่ได้คิดนะครับเนี่ยไม่ใช่คนละอันหรือเปล่าคนละอันละน่าดูผิดกล้องโอ้แล้วสเปนเซอร์ไข่อย่างละตัวครับมาดูกันว่าจะคิดหรือเปล่าถ้าคิดก็กลับมาถ้ามีก็ซึมเศร้ามีอยู่2ทางจากสภาพของสเปนเซอร์ตอนนี้
Spencer on the left-hand side, also one of the Americas player. ได้ลาวิเปอร์ด้วยของดี And Mordekaiser both. I mean, here's the problem. Blasters is not a composition that is played from win out. Even when you hit critical mass, even when you hit the Mordekaiser 3 and the Ezreal 3, or I should say if you do. Okay, he's going to hit that. Even when you hit this, you are not guaranteed to win matchups because the Blasters thrive in matchups where you need the other team wants to play front to back and you can snipe out the back line, but not every fight's going to be like that. If you play something like multi-strikers where they have the back line access right off the bat with the Akali 3, all of a sudden it's much less valuable. 2 IE Ezreal เพราะมีเวชชาวข้างหน้าแล้วแต่ไม่น่ายืนไหวหรือเปล่ากับบอร์ดอาดิลิเลียไหวไหมสเปนเซอร์จะตายที่ตายดีหรือเปล่าเราถึงแนงมีด้วยอีกคนหนึ่งแนงมีจะกระบอกของเวยแวนการ์ดแต่ว่าแทงเหมือนจะยังไม่3 ดาวน่าจะไหวชิวหรือเปล่าโอเคผมหันมาดูด้านซ้ายสเปนเซอร์ได้รู้แล้วว่าน่าจะระเบิดครับยิงไม่โดนตายไปแล้วครับสเปนเซอร์แนงมียังคงไหวชิวโอเคAnd that means very low there on health. แทงแกทุกตัวอีกแล้วหรอใช่แล้วมันก่อนมีผู้หญิงเดินข้างหลังกล้องใช่แฟนไม่เชียร์มันไม่น่ามีใครเดินหลังกล้องผมได้นะมันยังไม่เคยมีใครเข้ามาห้องผมระหว่างผมสตรีมเลยมันน่าจะเห็นผีอะผมว่าถ้าเกิดมันอยู่ข้างหลังผมเนี่ยน่าจะผีว่ะผมว่า So has the Poppy in the top right hand corner of Bombyong's board with his Ahri on the bottom left. Because of that, Ezreal cannot find the angle to hit the Ahri backline. Ahri is untouched the entire fight, and Spencer goes 8th. That's a good breakdown moment. You can think about it. So, แฟรี่ราคาไม่2อาการหนักแต่ว่าตอนนี้เขาได้แล้วไงผมว่าเขามาแล้ว I just want to call it. We have 2 more players up for elimination, and those upgrades have not been แล้ว found TG ยังสวยจัด by Dank Meme specifically. TG แจ็คไม่ใช่กับ BAS ถ้ามันเปลี่ยนเกาะมันเป็นของแบบบอลบอกได้ที่มัน BAS เลยแล้วอาคาลีคนอื่นเลยเฮ้ยแล้วมันมาแล้วอาคาลีเข้าไปสอยคาริต้าแต่แล้วแอดเก็บงานต่อและเรียบร้อยแดงมีหรือเปล่าตายลาก่อนครับแดงมีไปแล้ว I want to call that fight with the multi-strikers with the blasters. It played เอเลียก็ตายคนหนึ่งเจอร่างจริงอีกคนหนึ่งเจอร่างปลอมไปทั้งคู่ But Aaliyah fighting against the multi-strikers get into that backline first and are able to take out the play. That's huge because Dank Memes here only getting 3 points at 39. It's looking very dark for his chances. I mean, the story doesn't look much better for Aaliyah, sitting at 39 points right now and getting 2 points. You're just going to barely scrape by if that next game is not going to be a full win. Absolutely. For Zirya here, he does find the additional emblem, but his front line doesn't really have anything that can stand up to something like the Bastion Ahri. I think this was a bit of a low roll game on Zirya's part. He did roll on... I actually decided to slow roll on level 5, but only has a single 1 cost here. You really preferably would have... แล้วสไนด์โดนอารีตายอย่างนี้หรือเย่วินนะเนี่ยไม่โดนมาแล้วไงเลยนี่คือสเปลไอเซราฟีนกลับมาแล้วอะแบกจัด I never have this kind of Seraphine AI in my life. I just want to say that. That was an important fight too. If you look at the HP total. ตอนนี้บอร์ดที่เหลือมีโซไบโอครับนำมาด้วยอันดับ1ที่ด้วยลิงจิงแบบสปินทวินตามด้วยหลี่เย่ครับที่เล่นบอร์ดของเมดเซราฟีนแล้วก็ตามไปด้วยมิวเป็นบอร์ดของบีสแข็งแซบแท็กที่มีฟอร์บิดไอดอลด้วยนะเรายังไม่เห็นบอร์ดเลยนี่ว่าไม่เคยเห็นเขาจับกล้องเลยมายองตัวของอารีแล้วก็หมดแล้วเซราฟีนมันแรงกับจัดชายเขายังไม่เคยจับกล้องให้เราเห็นเลยเนี่ยผมไม่เห็นกล้องของโซไบโอกับไอตัวของกับตัวของใครวะคนที่เล่นบอร์ดบีสแข็งอะเนี่ยบอร์ดของมิวอะไม่เห็นเลยทั้งเกมเนี่ย But Bio says I'm going to use the spin to win to give me additional Wukongs, play the standard board, prioritize Jinx items because that's what I'm getting naturally, and instead playing a more tempo-oriented. I feel like he may not be able to top 1, but it's a great execution on being able to play tempo. So, I don't know if this is intentional, but let me just put out there that there's also a Kog'Maw 3 on that board, which Milk would have very much liked to have with his setup. So maybe saying, oh, if I just play my board out like this,
I can also hurt another player here. And that's exactly what I was saying at the start. Once you hold your lines together, usually Milk would want to play with the Kog'Maw. Now he's kind of forced to go into the Vigor and reroll that one to round out the best friends. No, but he's actually not. He went fast 9 with it instead. He hit that. ก็ดูตอนจบเกมที่เท่าไหร่แล้วครับเกมที่3ครับเกมที่3 I know there's no world in which I'm hitting the เกมที่3ของวันนี้เกมที่9ลงกับเมื่อวาน players in this lobby and Hunter players in this lobby. I don't want to try and reroll those units. I'm just going to use them stacking rounds as a way for me to shoot straight up to level 9. And he's in a great position. So it's like we say, he didn't have the 6, he didn't have any possibilities, so the Brickan gave him enough tempo. And now this is what Milk it was supposed to do. Normally he's just an optimizer. He just เขาก็เอาซิกไปไว้ข้างหน้ากับนู่นไปข้างหน้าไปตายเพื่อจะได้เด้งขึ้นมาข้างหลัง even in Americas. Now, I have to say, a huge thing here is the innovating locket on the Zap attack. That's the best one you could possibly find. Looking at Balmyung though needs to stay in Balmyung ที่ไม่มีชาม losing the last couple of rounds and out of ไหว all ชิว people อะ goes up against ไหวชิวจริงนะไม่พอเรียบร้อย how much he found on those upgrades will be enough. Balmyung hanging in there. You know, I talked earlier ไมโอเริ่มไหล about แล้ว Ari can be played as this win-out composition, and I was saying, like, I don't really know what the conditions are in which it actually does. One condition that makes sense to me is what happens when the rest of the lobby is playing more tempo-oriented. BO and Milk, both not taking the strongest versions, BO not leaning in to the spin to win, the perfect items for Wukong, instead making ผมดูจากที่ผมสังเกตนะในแข่งบอร์ดที่แม่งผลงานแย่สุดไม่คือเอเรียลเว้ยแม่งใช่จริงบอร์ดที่ผลงานแย่สุดคือเอเรียลเว้ยแม่งบอร์ดที่คอนเทสกัน2บ้านแล้วมันระเบิดทุกเกมไม่เคยมีเกมไหนที่แบบว่าคอนเทสกันแล้วรอดเพราะว่าแม่งไม่ได้คอนเทสแค่2บ้านแม่งโดนคอนเทสโมเดไคเซอร์จากบอร์ดอื่นอีกทุกบอร์ดบอร์ดอารีบางทีก็มีโมเดไคเซอร์บอร์ดไอเมดบางทีก็เป็นโมเดไคบอร์ดแม่งโดนคอนเทสยับรอดยากจัด Okay, great emblem there for Doju with the charm, so additional multi striker, easy for him to put the full unit. ดูดิแบบตอนนี้เมดก็เอาโมเดไคเซอร์ไปอีก On the left hand side does find the upgrade on the top. บอกไม่เล่นโคตรยากเลยเราโฟเอเรียลเว้ย Yes. Like, what are you mathing out? So you cannot see it at home, but Gangly was literally sitting here and counting. You're making it What's sound going like it was on? way smarter than it was. I was counting to 7 to make sure that it was 7. หยิบเป็นเทคนิคกันเดือ And I did, in fact, confirm. I counted to 7. Where is the Akali going? That's going to be the big question. Oh, actually just gets focused down by the Jinx. It's going to be a big win here coming in from โอ้โห BO. แล้วตายเลยดูยูซัดไปโดนไป19ไอเฮดพีโดนลิงจิงปิดไปไม่เมดขาดแบบขาดมากเพราะอาคาริตายไม่ได้ทำอะไรเลยโดนสตันโดนคุณปู่สตันเข้าไป1 ทีแล้วเซราดเมดปะทะกับบิดแข้งใครเป็นผู้ชนะโอเคบิดแข้งไหวชิว because you always have a group of hunters clustered together, you want to have Ari on this Akali on the same side. He fails to do that, does not kill the units he needed to in the backline, and Doyu takes a 19 HP hit to get eliminated. There might have been a little bit of dragon แย่จริงเล่นมาเมื่อกี้3 ดาว 3 ตัวแตกไปอาร์1 ดาว ซึมไม่เป็นไรนะเอาใหม่กดใหม่5 เมตร4 แวนกับ7 เมตรอะไรเดียวกันปัจจุบันเขาไม่เล่น5 เมตรด้วยดิประเด็นเหมือนผมว่าปัจจุบันเมตามันคือ5 เมตร4 แวนนะไม่ก็3 เมตร3 เมตรอาคาน่ามันจะเป็นประมาณนั้นบอร์ดแคปของเมตรช่วงนี้ไม่เห็นคนแคปเข้าไป7เลยมาบีวายวันมัลติที่1ชิวๆนี่ไงต้องอย่างนี้ดิวะในสุดก็มีคนเล่นมัลติที่1แล้วจะได้หมดข้อคารหาว่าบอร์ดนี้ไม่เคยได้ที่1 Throwing in more units from that backline there, really not allowing the Zoe and the ลาก่อนมัลติมาดีแล้วก็วัดโฟไปอีกรอบแปลกๆอะไรเชฟบอกไม่ใช่ Big pickup on the charm, but definitely ไม่จริง a tough matchup as well. As Balmyung is out now as well. We're gonna get another look at this board here. ผมขอหมิ่นมัลติสไตรเกอร์ที่เอาของลงอาคารีได้ไหมได้ปะเขาอยากจะหมิ่นอะมัลติสไตรเกอร์ที่เอาของลงอาคารีถึงมันจะทำผลงานได้ดีก็เถอะแต่มันก็ไม่ได้ดีทุกตามันจะหลอนนะดิของอาคารีแล้วมันไม่อึดอะดิมันยืนไม่ได้แอดก็ไม่ได้ดาเมจปะ
since we have some time with HP totals, I actually feel like maybe you ผ should มบิดในกาลีดิ more in depth sorry Zareth Ascendant charge พีบีเซฟ3มาวันไหนประมาณคิดว่าน่าจะมา12-13อะประมาณเนี้ย top level players will put in the Zareth just to roll for win out charms like ห้องที่ไลฟ์มัลติบอสโฟบ่อยมากเขาเขินกล้องไง and the Ornn artifact to go with it. So in lobbies where you know you ผม can't เขาอยากให้ผม you're not เขา saving เขิน up กล้อง to อะจริงๆแล้ว level anymore. That is a great way, and of course he does have the Arcana too. เฟียต้องไปดูห้อง YBY1 บ่อยๆพี่ฟูบอกของเซียนนะ จริงเราอาจจะดูผิดห้องไงผมดูห้องกี่ห้องแม่งมัลติแม่งบอสโฟทุกเกมอะมันเลยกลายเป็นบอร์ดโดนบูลลี่ไปแล้วตอนนี้ให้พามันออกดูโฮยูหนัก He can จัด take out 6 and be much stronger. โดนบูลลี่รัวๆเลยเฮล In the setup, so amazing win condition. Yeah, That's yeah. not too up to it. Likes makes called out. Yeah, he Bio prefers- recognizing that and taking that away from Milk. I feel like that's Bio's entire game thus far. He's like, what does Milk want? It is now mine. I mean, he didn't have the Hunter Plus 1. That's normally the way you can cap out the board. So he did what you said, Gangly. He actually went for full tempo, ensuring to get a good third, even a second. And if someone else it doesn't get much stronger, he could even อู้ get ไบโอก็มีอินโนเวทีล็อกเก็ตเหมื Where อนกัน did these items come from? We didn't have these before, right? Am I crazy? เขาไปหายเทพเวลากันมาจากไหนเยอะแยะวะ Look pretty good to me. We started ทำไมทุกคนมีเทพเวลาหมดเลย another innovating locket again with the Starix, a very strong setup coming in for the spin to win. Well, we're getting the matchup against the UA, and I'm seeing some stuns, some meteors coming in on those charms. Let's see who can actually come out on top. Both players ปุ้ง rather ปุ้ low. ง Could be elimination. แต่เซราฟินตอนนี้เหมือนจะไม่ไหวเซราฟินเจาะลิงไม่เข้าลิงไม่ตาย And that ลิงไม่ตาย makes แบ็คไลน์ก็ไม่ตายเหมือนกัน with that, และก็โดน it ปิด is ไปเข้ากับบอลเมด Bio stays in. So ได้เป็นอันดับ amazing 3 ไป because He actually didn't put the Kog'Maw with the Jinx to be sure that หลัง the ระเบิดหมด Seraphine แต่บิด doesn't แค่ยืน target ทั้งวัน him. So amazing. This was a positioning. และมาแล้วครับผมบอร์ดหนึ่งมี Forbidden Idol อีกบอร์ดหนึ่งมี Innovating Rocket Cash out here. ศึกปะทะกันระหว่างบิดแข้งและลิงจิงใครจะเป็นผู้ชนะ Big find for him. Extra attack speed coming in from the Kog'Maw. Oh, wow. Actually could have huge implications on the left-hand side. We do see Milk able to hit the Tahm Kench, too. Going to be able to buy a little bit more time and additionally some more disruption, which I think is the most important part. With TK2, you also now have this opportunity to maybe get a second cast. Maybe the QSS wears off from the Jinx. If you're able to destabilize and get some sort of CC on that Jinx, it can have a huge impact. Tahm Kench is in the right position. This is where you want him to be to get that stun up. So Milk with the fast fingers as well. Oh, just as I say that, actually goes a โอ้ little แล้วลิง wide. ตายไปแล้วแต่โอ้โหบิดแข้งบอกยืนได้ทั้งวันนะครับ Both the Tahm Kench and the Wukong kind of missing โอ้โห out on what they were 5 geared ตัว to สเต be. โค So big. But Veigar Just just goes น่าจะไม่ตายปะน่าจะเหลือวันทีพอดี and น่าจะเหลือ1 takes one unit down โอเค after another. ดีนะฆ่าได้ไม่งั้นตัวระเบิดแล้วได้ไปถึงหลังคีบว่ะ But I'm not มีให้ลุ้นถ้าถึงหลังคีบเนี่ย It doesn't look like, I mean, to be honest, when you're playing Hunters without the +1, you don't really have that condition which you can win. I will say spin to win is certainly a strong one. แต่ตอนนี้ไม่น่าไหววะ The biggest thing is you're playing Heroic Grab Bag, which means that your augment is saying you get to hit the board that you normally want to hit anyway. Being able to get a second place finish in this lobby with Heroic Grab Bag that you used on 2-1, I think it's an excellent finish for Sobio. None of his augments were particularly high roll in terms of รอบนี้คนชนะ the หนึ่ง line น่าจะ that แซ we're บ looking แท็บ right here. I think the next big move is ผมรู้สึกว่าเขาฆ่าไม่ได้เลยวะเขา if ฆ่า he แบนการ์ wants ไม่ to ตาย move the Zillion to try and find the zap attack. If you can stop the initial เน้นบัฟ HP วะ going เอาตัด in, ยิวมาเพิ่ม maybe there's a แต่ไม่มี chance, ซัน not ไฟ a อยู่แล้ว large chance though. I think there's โอ้ a โห chance. แล้วมิวฮิตแล้วครับเซรา2เอายังไง So actually in the จะเปลี่ยนตัวหรือไม่ So Milk can just make sure that one round he และ wins, ดรอป takes มอร์เดไคเซอร์ออกครับเป็น4แวนการ์ดหลุดไป ฉันตัดสินใจเปิดเมจไว้เป็นตัวของเวก้ามาแล้ว Mordekaiser was just one roll before, but it doesn't matter. We're now running with Zeros, and I don't มาแล้วครับโยก whatever Bio has โยกไอเทมไปเป็นไอเทมลงไปที่เซราดและทิ้งตัวของเวก้าไปแล้ว That is true damage. So actually now a lot แล้วก็เปิดเป็น better for 4ไม่ใช่4แวนการ์ดดีกว่า Trevor's going to be a huge pickup, can oftentimes make the difference in a fight. Not exactly sure if this is going to do it though. It's a big find that Jinx actually gets one โอ้ of the เละ targets, so เละเลย gets แบ the บ Hunter เละเลย additional attack damage, but it is และจบแล้วครับกับมิวที่ 1 และโซไบโอจบด้วยที่ And the 2 ครับ rest of the unit takes it away. Milk, impressive. มิวขึ้นไปต่อที่50 แต้มแล้ว tempo line.
9th place going into the game too, so being able to take a first place finish almost certainly going to be putting Milk into that top 8. So Spencer takes it 8th, might fall out of the top 8, but Milk is there to get Americas right back into it. Well, I mean, that's America's 1 and 2. แม่งเห็นแต่บอดี้โดจริงว่ะ taking that second place like you คือตั้งแต่เราดูแข่งมา really well played out despite maybe not having that cap ตั้งแต่เราดูแข่งมาเราเห็นบอร์ดอะไรไปแล้วบ้างผมเห็นสิ่งที่ผมเห็นคือรีโลฟ้าแปดที่เราเห็นคือไรซ์ไม่เคยเห็นไรซ์สกอร่าเลยนะแต่แข่งมาในล็อบบี้ที่เขาถ่ายทอดผมเห็นไรซ์พอเข้าไป1 เกมผมเห็นราคาคาริต้าอีกมากมายแล้วก็เห็นเชฟชิปเตอร์ไปเกมหนึ่งตอนห้องเพลเนอร์ห้องอื่นผมไม่เห็นอะนิวโคตรที่คะแนนนำเท่าไหร่ครับตอนนี้ Spencer was like, okay, maybe I can't go into the Hunters. I'm going to be moving into the Blasters. And Elia, also because he didn't have a good AP line, was forced to go into the Blasters as well. So this is the 3rd game I've casted that Blasters actually go 7th and 8th. I feel like this is, I don't know if everyone got to listen to the pre-show. This is kind of exactly what I was talking about on the pre-show where I'm saying the Blaster stats are fake. This is the most fake representation of this composition ever, though. Spencer has the opportunity อันนี้คืออันดับตอนนี้ในปัจจุบันนับเหมือนจะนับเกม9แล้วนะใช่อันนี้คือบวกเกม9แล้วจบมาแล้วครับนำมาด้วย YB1 ครับจบอันดับ1 ปีเกมนึงเป็นที่ด้วย54 แต้มครับตามไปด้วยดาร์เกสแล้วก็มิวที่50 แต้มตอนนี้ท็อป8จบอยู่ที่46So having it contested, well, that's holding hands 7 and 8. I think you make a great point there, and it's a story that ห้องมาบีวันของวารัสฟ้า8ที่2ไอโทเล่นวารัสว่ะเป็นบอร์ดที่ผมไม่ศรัทธาเลยว่ะในตอนแพทที่แล้วแบบผมรู้สึกว่าบอร์ดที่แม่งเห็นบ่อยๆไม่มีอยู่แค่ไม่มีอยู่แค่คาริต้าจริงนะคาริต้ากับไรซ์นี่คือเห็นบ่อยจัดas well as getting those bees online, and I really loved seeing Milk there. Oh yeah, I mean Milk. Listen, we said it before. This is a line that he's prepared. There are a lot of players who I think get in that position and they see this disproportion hitting of you find the Blitzcrank 3, but you have Ziggs 1. Many players I think are kind of stuck there thinking, okay, well surely I just keep rolling because this isn't going to be enough. Milk, I think the most impressive part of this is that he reads the tempo of the lobby. He sees everybody else not spiking extremely hard on stage 3, trying instead to spike hard on stage 4. You saw Spencer, Elia, Sobio all playing these 3 costs, and he just goes straight to 9. He leverages the fact that he had the additional พี่สบู่อยู่ที่เท่าไหร่นี้พี่สบู่ตกรอบไปแล้วจ้าตอนนี้คือมันเหลือ24 คนแล้วพี่สบู่ตกไปแล้วครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจบเกมหน้าเกมนี้คือเกมที่3เนอะเกมหน้าจะเป็นเกมที่4แล้วพอจบเกมที่4เขาจะคัดออกอีก8 คนเหลือ16แล้วแข่ง3 เกมแล้วก็คัดออกอีก8อีกเท่าไหร่วะเท่าอีก8 คนเหลือ8แต่ไฮโลอาคาน่าคอนดูบวกเซราเวล8อะบอกมันไม่เก่งเหรอวะวาระอาคาน่าไอแพดที่แล้วอะแพดที่แล้วมันอ่อนนี่ใช่ไหมผมจะไม่ผิดนะ Well, we are going to be taking a look at our จบเลยพี่จานใช่พี่จานไปแล้วนี่ไงทำเทียร์ลิสต์มั่วไม่ใช่ไม่ได้มั่วพี่จานไม่ได้มั่วนะเราอย่าบูลลี่พี่จานไหนเช็คตั้งแต่พี่จานดิเช็คเว็บพี่จานตอนนี้พี่จานเป็นเทียร์ลิสต์ได้ยังไงOnly 4 points though between that bottom standing and the cutoff, assuming that you can go first in this next game and it's a bottom 3rd cutoff. That means that you should actually be able to get ผมชอบแดงมีมสุดละตอนนี้อินจัดเอะทุบโต๊ะเขาร้อนเนี่ยเป็นเรื่องปกติYou know, lobby position is going to be very important. You really have to remember who is close to you in the standings and make the additional effort to hold the units onto the roll downs. You know, not level, don't press the F, just hold their units. Yeah, that's something we actually have never really gotten to see in the group stage, the first 2 days of Tactician. แต่ YBY ไม่แข็งจัดเลย YBY ไม่อย่างมา We're seeing YBY1 continuing a streak of dominance with another first place, a 4-point
gap over second place. Honestly, I love this because YBY1 and Darkus to me are players that play very similarly. They have a wide approach, they go for high cap boards, they try to find an angle and a niche that is not contested, that nobody else is on, and they're a little bit innovative and fun to watch. So seeing both of them kind of take first and second here. แพทรีโลไม่มีที่อยู่สำหรับจานสบู่จริง Yeah, you know, I was able to talk to the team of a YBY yesterday. จานสบู่แกคือวัยรุ่นฟาส8อ่ะดิเขาว่า Well, I kind of just เจสไตล์แก I'm not even gonna pretend. So it's always interesting to see him cook and be put in tough positions. I think that's the most interesting thing about these players. We saw him play a Frost in Canterline to a top 4, which really saved his streak. Yeah, also we have two players that are kings without a crown. We saw Bolta there in 9th place. He's playing amazing. He's doing such a great tournament. And now could be the time for him. And also 62nd. We saw him then in the top 8. Doing great, coming here now with the JOC, with the mobile version, but this is an all-around player. So also could be the chance for either of them to get the crown this time. I think there's a handful of stories that we really need to be paying อ้าวเหรอ attention 60 Seconds เล่นมือถือ highlighted a bunch. I think we talked at the top of the show. The มาจากครัว importance ของ of มือถือ players like Mald and Araya who are still alive in this competition. Araya still sitting in the top 8. Mald barely outside, sitting in contention of that next cutoff. There's a lot at stake right now. There absolutely is, and because there's so much at stake, we're going to get another voice onto this broadcast and another brain specifically to support us here. Kenobi, hello there! Hello there, you're stealing my line once again, mates. How are you? I just had to. Come on, can you blame me? How are you doing? I'm doing fine, thanks. Having a great time watching everyone's performance, sweating a lot for all the EMEA representatives, especially the ones that are just on this cusp of making เสื้อนั้นมัน top 8. ทีมไฟแท็กติกรีมิกรัมเบิลเนี่ย has been นั่นมันเซต10ไม่ใช่เหรออันนั้นน่ะ under our expectations, let's นั่นมันเสื้อเซต10ไม่ใช่เหรอ I'd like to propose a truce then. เราอยู่ห่างไกลอยู่เหมือนกันนะนี่เรา12แล้วนะ Kenobi being on the cast alongside us, this is a truce between EMEA and the Americas. I don't even know if I want to go into this. That neither one of our regions will contest each other in the next game and send each other 7-8. Don't say that. You're not supposed to say that part out loud. Oh, sorry. That's a mental truce. Well, Kenobi, we of course know you've been casting as well for yesterday on the alt lobbies. What were kind of your highlights thus far? Don't talk about EMEA not performing as well as we thought. Just talk about the highlights. All right, I think the biggest highlight from yesterday เหมือน was เกมมันพักโคตรนานเลยว่ะ playing in a triple prismatic เขารอนาน for March of ผม Progress รู้สึกว่า prismatic ไม่งรอนานมากเลยนะ1เกม Eldritch line แล้วคือประเด็นคืออันนี้มันเป็นเกมแบบ only the senior มันเป็นเกมตรงกลางนะไม่ใช่เกมที่คัดออฟนะนี่คือเกม3และเกม4นะ concluding with a ไม่จะจบกี่โมงวะ win เนี่ย the เอาตรงๆ entire วะเนี่ย lobby. Just embracing the fact that the rerolls were performing well, and he just put it to the maximum level, going for that 3-star focus on top of that. Well, if rerolls are doing well, surely a 4-cost 3-star is doing well too, right? If you can get those, I wouldn't be opposed. Wish I had thought of it. Yeah, I can imagine you would. We just saw the game of Milk, and he played amazing. He went with that Honey Monster tempo line, and it's what you're saying, right? It's something different that is according to the meta, but makes the change. Do you feel that what is making the change here for the players? Because they're all prepared for the reroll meta. What is making the difference for him? What is the additional ability? ล่าสุดโฟร์ได้เล่นเกมวาดรูปทายคำอ้าว I think what matters the most is that in this set โฟร์ได้บอกไม่ดูและคงแข่งดิโซก็ตกแล้วหนีดีกว่าไม่ต้องทำอย่างอื่นละ You can go for the one cost, you can go for the Vanguard frontline, you can go for deep into the mages instead. You have to make all of these decisions and recognize super well what's actually คือไม่รอนานจริง for the rest of the lobby and what you will need to survive for the next stage of the game, and then the เนี่ยมาแล้ว and Milk here with the เกมที่10เกมที่4ของวันนี้ enough frontline and เหลืออีก3เกม go as far as he did and just take the win was a brilliant example of that, I think. I can't believe there's yet another lobby that features มอน 4 ดอกวาดด้วย EMEA นะฮะ players, จัด but Kenobi with ดี you ขนาด by เราที่ไม่ my เล่นเทมที side, ไม่มีคนที่เป็นเหมือน how เฟ can เกอร์ we อะ lose this, right? จริง We're going to be going into the game here. We're going to be taking a look if maybe Mia can come out swinging, but of course, my fellow co-casters are still here to support all of the other regions and maybe bless them a little bit as we are going into portals. ห้องนี้มีดาร์คเทสที่น่าจะเป็นอันดับ2ตารางอยู่ตอนนี้นะ มิดฟีดที่ไม่เคยเห็นเลยปะตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้มาที่เราดูห้องล็อบบี้มาเลยไม่เคยเจอห้องมิดฟีดเลย
maybe one guying the lobby. Darkest is on it. I see. Is there a reroll line you like more with additional components? Normally we talk about preserver warriors, but we haven't seen it in the meta when you have additional items and possibilities. There's something in the meta right now that is good with this? I would say that most compositions really rely on the tiers and bows right now. So if you're playing some sort of an AP reroll line, I think it's very, very good to have this kind of a start. You can win streak early and still get all of your mana regeneration items. Yeah, and we are going to be taking a look at their board right now. Dark is sitting in second place in the overall leaderboard. ผมเห็นสปอร์ตแจ็คแอดว่ะ of EMEA, I feel like. ผมเห็นสปอร์ตแจ็คแอดแล้วผมก็เห็นสปอร์ตโซอี้ป๊อปปี้ In the past, I've always been such a fan of seeing Darkest boards, but it didn't really work out. มาแล้วว่ะป๊อปปี้โซอี้โอเพนเนอร์มาละเปิดไปเต็มตัวสวัสดีอารีหรือเปล่า Definitely here I think the fact that they are now in the top of the standing must be giving them a lot of confidence and having that เก็บแจ็คแอดมากกว่าการเก็บตัวของโซลากะ to have the clarity of mind to recognize what's actually happening in this specific game and not get lost in the theories of what should be happening or should not be happening and being able to recognize all of these things is what makes the difference. And once you are confident and once you're in the tournament and you're seeing the opponents as your equals, that's when you get to ทำไมเลือกโคซิงมากกว่าเลือกโคลิเลีย2 ตัว Openers are so important. งงจังเดี๋ยวคงขายซิกเพื่อซื้อลิเลีย Obviously mages here, bastion possibilities, also holding the Zoes to have a chance. So this is the main line, Clement. On 2-1, you already want to know at least warrior possibilities, or to know if someone else already has that angle, that chance, and obviously try not to contest and go for something more clear. Ooh, silver augments coming out. So the extra components does mean that, you know, the fine vintage, even though I saw Juanmia play it to my chagrin. นะมีคนหยิบแพนโดร่าเบนมาแล้วเหมือนจะเล่นเป็นตัวของลิเลียอารีนะมาดูกันว่าเขาจะรอดไหมแพนโดร่าเบนเล่นลิเลียผมไม่ชอบเลยแพนโดร่าเบนไปเล่นอันนี้มีคนหยิบเอ็กซ์ไซน์มาเหมือนจะเล่นเป็นทางเอลดิดแล้วมีคนสุ่มตาด้วยมีคนหยิบตามาและก็รีฟอร์ดไปแล้วครับเปลี่ยนจากกราวไฮโลเปลี่ยนจะเป็นตาอินแคนเทอร์นะที่ด้านล่างซ้ายแต่เราคงไม่เห็นกัน On the bench still, but we're going to be taking a look. นี่คนนี้ก็คือคนที่ทุบหยิบมาได้ตาไฮโลเสร็จแล้วก็ทุบตาไฮโลเปลี่ยนเป็นอินแคนเทอร์น่าจะซึมอยู่อะ Tough spot for Tsuchi. ไกลน่าจะไปเป็นซินด้าแล้วหรือเปล่า Very tough spot. However, I will be making myself the advocate of the Incantor line. ถ้าเขารีโหลดถ้าไฮโลได้ซินด้าผมว่ากูเลยสปอร์ต The 4 Incantor definitely has some crazy amounts of stats built into it. Let me remind you, once it is stacked, the 4 Incantor is giving you 110 AP on your encounter unit, which is truly mind-boggling amount of stats for such a low investment. The issue is that besides Karma, if the units are not 3-starred, they will be quite weak. In APAC, we've mainly been seeing the Swain getting the Encanter. Is that kind of the build, maybe Shapeshifter Encanter with the Encanter Swain? Definitely one of the possibilities. There's also the Mordekaiser. We've seen him time and time again. If he's not contested, he can definitely become go from a tank to a massive carry swinging the mace around. But it's going to depend a lot on what we hit early. And right now we're seeing a little bit of. กินอะไรครับกินเยลลี่ครับ to see how it plays out. Yeah, now that we're cooking, กินเยลลี่กินเยลลี่ Encanter, if he gets a 2 tanky, also is a good possibility. That line that is มาว่ะไฟวินเทจ but also ไฟวินเทจมัลติสไตรเกอร์รอดูเลย He might go for Tucci, going up against Og. ไฟวินเทจมัลติสไตรเกอร์รอดูเลยแค่นั้นแหละรอดูเลย Going for full Lustric here, so assuming he gets the item. So what is the line that you actually like here, Clement? That was the line I was talking about. Because you have the extra components, you can actually go into fine vintage and pump out extra support items. The problem here is he's actually being contested on the multi-striker line, which is the only line we've actually seen it being played with. It is the only line we've seen him being played well. We yes, saw well, yeah, the yes, to win. It actually didn't work out. So maybe that's the เป็น only มอวิกเป็นบิ possibility. ดแข็ง I try to forget one minute, sorry. Well, to give you a little bit of an idea where we are in this lobby and what these players need to avoid elimination, which is going to kick in after this game, currently our lowest placed โอ้อันนี้ก็ players อันนี้ก็มัลติเหรอ on 39 and แปลกๆแล้ววะ คอนเทนต์มัลติกันนี่แตกทั้งคู่นี่ really playing for first place here. They're going to go for มัลติได้คนเดียวผมก็เหนื่อยแต่นะเว้ยเราคอนเทนต์กันมันจะไม่แตกทั้งคู่ใช่เปล่าแกไม่เอาแตกทั้งคู่นะ There really isn't enough of melee fighter units in this current patch to kind of support
fine vintage playstyle. Most of the support items really require you to position quite freely, and those are melee compositions. Well, Kenobi, I want your opinion. ไม่เห็นคนเล่นน้องหมารีโรเลยงับมันคงไม่เก่งมากมันคงไม่ค่อยเก่งในทัวร์นาเมนต์มั้งผมจะไม่เห็นคนแบบหยิบมาสักเกมเลยมั้งผมยังไม่เคยเห็นแบบไม่ได้เกมเดียวยังผมมันยังเป็นศูนย์อยู่เลยมั้งสแตทเผลอ Normally not seen so much in EMEA, very well seen in America. Do you like that comp? Do you go for it, or do you think it's just recognizing what the games gives you? It's one of my favorite variations of the multi-striker comp. Actually, Ashe has some insane damage potential since there's no upper cap to how many extra arrows she can find. But it changes the composition a little bit because it's not Kassadin and Akali just steamrolling the enemy board anymore. It's more of a stalling game instead, and he needs to find the answers to have that strong front line and to allow. ครั้งนี้เขาไม่มีสรุปบอร์ดเฉยเลยว่ะ And once she does, she's extremely good at getting around units like the Wukong, like the Vex, and like the Rukka. ตัวไรไหนงับยิงงับฝากก่อนเลยนะทุกคน This could be also then Clement, a gentleman agreement. I'll go for the Ashe and the Jax, and you go for the Kassadin. We share later. I'm not sure Araya is going to be up for that, to be honest. I think he's holding all of the two costs here as well, so. กดเลยงับ2ทีไม่ได้กดได้ขี้สิน้องอย่ากดได้คู่เลยนะแพนเบนกับ1คอมันกูจริงๆเหรอถามจริงมันคือคำตอบจริงๆเหรอ I kind of want to call out that this augment specifically is the favorite augment of Volta. Now, Kenobi, do you have any insight on why that is? But every single time Volta plays Pandora's or sees Pandora's bench, he insta-clicks it. Yeah, he's had some. เขารอไอเทมด้วยนะเขาไม่แสดงนาชอด้วยป่ะอ๋อเขารู้สติอยู่นี่เขารู้สึก4 ตาโอเคเข้าใจได้น่าจะอยากแพ้ยาวชกไลค์อะขอบคุณครับชกไลค์เฉยแน่เหมือนการโดนชกวอร์มหมอกแบมโบแต่ละบอร์ดไม่ใช่เกมที่แล้วไม่คนแพนเบนอารีบอสโฟหรอผมจำไม่ได้ว่ะเกมนั้นไม่คนแพนเบนด้วยหรอผมจำไม่ได้SCSC รอดไหมน่าจะรอดนะ SCSC สกอร์ดีนี่ถ้าผมจะไม่ผิดนะนั่นนะขอไปเช็คแล้วAnd we're seeing something that I'm very happy Gangli's not here for. Absolutely. I don't think anyone is going to be going into the Gangli Warrior line yet, but I am very interested to see, Hupei-san, what you feel about where this direction is going to go, because I'm a little bit mystified. Very strong early board, direction kind of unclear. Yeah, he's tempo-ish. He already has the red buff. I think he's still ห้องอื่นนะ he could reroll แต่ผมว่ามันไม่เวิร์กว่ะวันคอร์ดีโลกับแพนเบนมันอ่อนปะมันแบดปะแต่ประสบการณ์ที่เราเล่นกันแม่งตัวอย่างวันคอร์มาหมุนไม่หมุนไม่เจอไม่หมุนเจอยากแต่ถามว่ามันเจอได้ไหมมันก็เจอได้แหละ I just think he's cooking. He's ensuring he gets the win streak. So this is the best units the games are giving him so far. But as you say, this is not the normal way of thinking. I don't know, Kenobi, if you have maybe an angle here for Volta's board. Well, right now he just has some very generic items. ใครเป็นที่ดีเชียร์ว่ากดกระบอกไหนดีเพราะว่ากดกับ3คอร์สอะ3 4 5 depending on what kind of core item he hits. If he gets more bows, maybe 3 4 5ผมว่ากูด1เนี่ยเพราะว่าแย่2ก็กลางๆ1มันคูมันเยอะเกินไม่คูมันตั้ง30ตัว Dragons maybe? Shapeshifter Dragons? Yeah. We're going to be needing to take a look at our one-cost players. So is anybody rolling here? Darkest and Og, last we checked, we're on a little bit of a line for it. For Og, the story seems very clear. We're going to be holding on to everything we've got. เมื่อกำมาดีละ SCSC ที่15โอเค thank you ครับ Seems like Darkest is also not making any moves. Did go down to 30. Yeah, there we're seeing it now. It's going to stop here. Do want to give EMEA some hope here. We actually see Tidal play this line in our Golden Spatula where he went large loss streak into Fine Vintage and came out on top. But the question really is through the stage 4 right afterwards, you need to find a lot of wins with the Akali sniping the backline. That's how Tidal found some really unreasonable situations. Normally, you want multi-strikers to dominate stage 3.
Good plan here for Kubikson, but it's not the luck is not on his side. He has เขารอยาวเลยวะเขารอดูอาร์เมนเลยเหรอวะแบบเขาไม่หยิบไอเทมซัพพอร์ตตอน 3-1นะเขายอมเสียเลือด1ตาแล้วมาเราดูอาร์เมนก่อนแล้วค่อยหยิบหลังอาร์เมนทั้งที่ว่าเขาตัดเขาไม่ได้รู้สติเลยนะมันไม่รู้ขนาดเลยเหรอวะการรออาร์เมนมันมีโอกาสที่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างfor those stronger directional augments as well that players might be looking for. But across the board, I'm seeing a bunch of rather generic ones crop up. Yeah, most notably, I think we were talking about Voltarix's direction, and he's just picked up the high voltage. So โอ้คนหล่อรอดเก่งเกินที่น้องโมถูกใจสิ่งนี้แต่ตอนที่เราแย่งกับไอ้คนเล่นเว่ยแต่7นะจบละคอนเทสกันยับอ่ะไม่เป็นการแข่งที่บันเทิงมากเลยทุกคนแข่งกันเล่นรีโลแล้วก็พยายามหาสปอตที่ไม่เหมือนกันเนี่ยแล้วตอนนี้คือ2คนกำลังแย่งสปอตรีโลกันตลกเกินfrom mid-feet here, but we do have the hunting frenzy being picked up, which obviously in a Wu Jing's meta is going to give you a lot of direction and a lot of extra strength. So Wood now trying to go for the full cap, right? We know that the emblem, the +1 hunter, maybe แล้ว GN Arc สเตเบลไลซ์บอกไปแล้วได้มา2ดาวมาแต่เงินเหลืออยู่12 บาทจะรอดไหมนี่เดี๋ยวเขาจะล่วงนี่ Two hunter players already forming up in Mauled and mid-feed here, so it's going to be interesting to see how they pivot. One is more Jinx, and Araya definitely more on the sort of Kog'Maw substitute version. ที่เรารอคือเขายังไม่ตัดสินใจเล่นตัวไหนหรือเปล่าไม่น่าปะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วเขาจะเล่นมัลติสไตรเกอร์ถูกปะงั้นไอเทมที่เขาต้องการก็เป็นไอเทมไฟเตอร์ซึ่งมันก็ค่อนข้างฟิกอยู่แล้วอะว่าไอเทมจะเป็นประมาณไหนChecking in with Darkest. We're still re-rolling some of those upgraded one costs to try and make the board just a little bit stronger. Wasn't able to find any. Well, เท่านี้เงินเยอะจังเหรอใช่หรอไม่ได้ดูเลยวะแล้วก็ตะดี1ดาวแต่เขาได้ม้า2มาไงผมไม่แย่นะได้ม้า2มาแล้วก็มีเอดไนท์สเตย์แบกรอแล้วผมว่าก็กูดอะน่าจะไหวสเตนยาวๆพอไอเทมซัพพอร์ตก็เก่ง But he does have the additional duplicators waiting there. Yeah, just waiting to ramp up whenever the game gives. 3-2 หมดตัวหรอพี่อาร์เขาต้องไอ้นี่ดิประเด็นคือเขาต้องสเตเบลไลซ์ดิเพราะว่าเขาอยู่ที่โลคนที่มันแพ้ตั้งแต่2มาหนักๆมันต้องสเตเบลไลซ์สเตจ3เลยเขาเลยต้องโลให้มันฮิตตัวแบกแล้วผมว่าเขาไม่ฮิตตัวแบกเลยจนเขาฮิตแค่คาริม2ตัวเหลือ10 บาทTarek, so that's going to be a good one. Usually you're always looking to try and lean into that Bastion line for the Aricom, so nice little upgrade, carries a rod as well. I don't think you're going to be too mad about that for Darkest. ตอนนี้ว่าทาริกเล่นบอร์ดอะไรวะเนี่ยไม่รู้จะขึ้นไปเล่นอะไรอาจจะเป็นฟาสต์8เฟกหรอวะดูไม่ออกเลยฮะชูชี่ครับบอร์ดอินแคนเทอร์มิดฟีดเป็นลิงจิงดาร์เคสครับเป็นอาริมาเอาเป็นลิงจิงเหมือนกันมั้งเนี่ยคูบิซอนเป็นซินดราเชฟชิปอาราเย่ไม่ก็น่าจะเป็นบอร์ดมัลติสไตรเกอร์แล้วคนสุดท้ายก็คืออาร์ก็คือมัลติกัน1คอร์พู30ใส่ไม่ตัวต้อง14ตัวแพนเว้นกับหมุนเชิญแตกก่อนใช่มันหมุนช้าไปมันหมุนนานจริงนั่นคือนี้ผมนั่งกินอร่อยเลยผมนั่งกินเยลลี่อร่อยเลยไม่น่าหยิบกินเลยหยิบกินแล้วไม่หยิบกินตลอดพอเลยพักก่อนแต่ท็อปYeah, if you're not able to get any one of the low-cost encounters to 3-star status, I definitely think going for this Fiora, Gwen, Karma combo line much better and much more reliable because we've seen that I believe it was Kubix on re-rolling the Syndra, right? So that basically eliminates one of these possibilities and the other one remaining is still very good and the items are definitely here for it. So I really like what he's doing so far. บอดชูชี่ไปเล่นอะไรวะ It's impressive that Araya here with the Kenobi comp, the Super Ash ตายอินแคนเทอร์จะไปเล่นอะไรวะเอลดิดเหรอเจ็ดหมีอินแคนเนี่ยหรอเดี๋ยวจะไปแบบคามาเฟล็ก4อินแคนซัมติงบอดในเว็บอินแคนเทอร์เขาเล่นอะไรฟาสต์8คามาผมว่ามันใช่คามาจริงวะแต่มันก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าเขาน่าจะอยากเล่นซินด้าเชฟชิปแหละเขาน่าจะอยากเล่นเชฟชิปแหละไม่ใช่เชฟชิปเขาน่าจะอยากเล่นเป็นเอลดิดแหละบอกซินด้าเชฟชิปเก่งไหมเล่นได้เล่นได้ถามว่าเก่งไหมถ้าเราสามารถฮิตตัวละครได้เยอะมันเก่งแต่ถ้าเราฮิตไม่ได้มันกากมันต้องการแทง3 ดาวปริมาณมหาศาล
จับแครี่ที่3 ดาวแบบถามว่าของฟิโอล่าไวอาร์จัดใช่เขาเตรียมมาพร้อมเหมือนกันเฮ้ยผมจำได้แล้วไอ้มิดฟีดนี่แหละผมจำได้แล้วไอ้นี่แหละที่เราได้เห็นที่ทัวร์ที่แล้วอ่ะใช่ปะที่เล่นรีซีน3อ่ะไอ้นี่ปะคนนี้ปะผมว่าผมคุ้นหน้าแล้วเพราะว่าผมไม่เคยเห็นเลยเพิ่งมาเห็นครั้งแรก I always call it a roller coaster because you go up and down, but I like it. Yeah, and Araya, you mentioned it, despite only having the 2 stars, getting a pretty good stage 3 going in, which is one of the things we've mentioned was important for the composition. And here, Voltarix showcasing one of his strengths, which is hitting legendary 7. Sorry, can you say that again, Hope? I think my connection to you might be a bit. ใช่โลมองกันหน้า I mean, he's high rolling, he high. แล้วม่านางมินเขาจะรอดเลยแย่งกันเล่นมัลติมันก็น่าจะมี1 คนตาย1 คนรอดแหละมันก็ตายทั้งคู่เพราะว่าไม่ฮิตแต่ว่าบอร์ดไฟมิเทสน่าจะเก่งกว่านะส่วนใหญ่บอร์ดมัลติไฟมิเทสไม่เก่งจริง Yes, this is. I will accept this. Yeah, you gotta. So, one of the things about Volta that I always kind of reiterate on is that Volta always plays like he's gonna hit, right, Kenobi? Yeah, he has a very popular saying that he's, that we're now using is he's always playing for the best case scenario, always keeping it in mind, and it pays off so often for him. He's very able to, is very good at adapting to some incredible situations, like getting that Morgana here on 7 and taking it in stride, saying yes, well within expected parameters, we can now do this, and running away with the game well from that point is just his main strength. I think that's a lot of EMEA mental. We saw Sokubixon doing that thing. He got the portal with the training golems and got the perfect training golems for multi-striker in a previous game. So I like the optimism in EMEA. โอ้แล้วมาแล้วครับแจ็คแอส3 ดาวครับบอร์ดนี้คิดหมดแล้วมาติดสไตรเกอร์อีกคนนึงน่าจะไปเล่นเป็นคาซาดินหรือมั้งมันก็มาซัมติงเดี๋ยวมาก็เฮก2แหวกกันจบน่าจะยากว่ะแล้วมาแล้วครับผมบอร์ดแจ็คแอดมาแล้วกับแองเกอร์อิชูแองเกอร์อิชูสุดท้ายครับแล้วก็มีบอร์ดนึงหยิบมาเป็นเงินหรอนะคืออะไรอินเวสหรอนะใช่อินเวสมา1 บ้านนะครับบอร์ดล่างกลางเหมือนจะเป็นตาฮันเตอร์ได้เป็น6ฮันเตอร์บอร์ดขวาก็หยิบก็เป็นฮันเตอร์เหมือนกันครับตอนนี้มีมิดฟีดกับใครวะกับมาวนะเหมือนจะคอนเทสต์คอมเดียวกันไล่ชกกันอยู่ดาร์เคสก็กำลังมีปัญหากับแพนโดร่าเบนซ์ของเขาดาร์เคสก็กำลังมีปัญหาแพนโดร่าเบนซ์นั้นมากมายว่าเอ้ยเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วโอเครอดไปนี่บอร์ดพี่โมถากเขาไปเล่นพีเซิร์ฟเวอร์ไหมเชฟเลือดดีเงินเยอะไม่รู้อ่ะเหมือนเขาจะอยากเล่นสปอร์ตเอลดิทเลยผมยามินมัลติอ่ะไม่ผมน้ำตาจะไหลว่ะผมไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีผมจะได้ยินคำนี้จากแชทของผมว่ายามินมัลติผมน้ำตาจะไหลแล้ววะผมพยายามปกป้องมัลติไซเกอร์แทบตายในที่สุดก็มีคนพูดคำนี้ออกมาน้ำตาไหลจริงนี่สึกก็มีคนพูดคำนี้ออกมาแล้วดีใจว่ะมาแล้วครับดาร์เกสฮิตแล้วครับที่3 ดาวเล่นสปอร์ตทับกันน่าจะโดนหมิ่นแน่โอ้โหอย่าใช้คำว่าเล่นสปอร์ตทับกันต้องบอกว่าเล่นมัลติสไตรเกอร์ก็โดนหมิ่นแล้วit happen. Something that did happen, I called it out just a couple seconds ago, is that upgrade to the RE3. So Darkest was winning already, 6 wins in the books, and from here on out, it doesn't seem like they want to stop. It's a great position for him. For Bastion, obviously now with the Ascension, he wants to go deep into the Bastion. So คุณเชียร์มันติอย่างนั้นหรอ and the RE is perfect. So with Ascension and อย่าบูลลี่มัลติผม this could be a win outcome perfectly, Clement. คุณซูรวยไม่ได้โยนใช่ไหมไม่ได้โยนนะไม่โยนอาเมมันดีครับอาเมมันเก่งแต่มัลติสไตล์ A giant slayer coming in for the Ari. It's a reroll meta. อาเมนที่ดียิ่งแจ็คแอดยิ่งดีเลยถ้ามันยืนได้ It's not your traditional AP item, but it fits in the meta. Oh, the Camille. Araya is not first pick though. Has to wait, and Kubixon says, "You thought gonna pick that up first, so not gonna be an easy out for Araya here."
definitely a little bit of a heartbreaking moment because that โอ้ would have คูบิซอนหยิบตาเป็นเชฟชิฟเตอร์มานะแล้วเหมือนจะรีโรเป็นชิบาน่าซินด้าและก็คาเซโอเปียส่วนบอร์ดของอาร์คนี่ดูจะไม่มีทีท่าอะไรที่มันจะดีขึ้นไม่มีตัวไหนดูจะ3 ดาวคาสติน1 ดาวบอกว่าอาร์คไม่โคตรโลเลยคาสตินขึ้น1 ดาวเลยเขาจะไม่รอดได้ไงวะAnd as we check on Kubikson, he gets a Briar as well as the Cassiopeia 3 from the Pandora's bench from his very low HP position in the lobby. เจ๊ดอกเถอะเพื่อนไป He also has the เวลาของ Briar ละ Rage Blade ready to Briar go onto his Briar Cassiopeia, so items are already preset. น้องอย่าหมิ่นแต่ข้างในคง Does จ use the Shyvana ำผม here, เชียร์ให้คนอื่นเล่นเยอะๆผมจะได้ไม่โดนแย่ง Flexible อย่างอื่น think, you know, โอ้โห definitely finding his spot. จบแล้วหมดที่ไว้ใจหมดที่ศรัทธา If you're already ความในใจมันออกมา a lot of those two ผมก็ cards, ท้อเหมือนเดิม you're much more inclined to ไม่มีใครอยู่ข้างผมสักคนเลยว่ะเฮล use her as the main tank as you're probably gonna ในขณะที่มัลติไซเคิลผมกำลังโดนบูลลี่ get that upgraded. Still really needs that. ก็ไม่มีใครอยู่ข้างผมเลยมีแต่คนบูลลี่ตาม Now with the AoE damage is what he wants. Obviously, Cassiopeia helps, but that single target now in late game, Syndra will be so amazing. She has been stacking so many stacks. We ไม่ไหว saw it. He started with กูวิ the ทอนจะตายแล้ว double mana generating items. มาพี่อังเมนจะแตก8จริงๆเหรอครับเชฟแพ้ดิ He has a lot of damage. เขาไม่มีอังเมนหมัดแล้วเขาก็ไม่ฮิตอะไรเลยประเด็นนะบอร์ดเขาอะมันหนักเกินนะ Also taking a look at รวม Tushi's ตัว board, คนชก he มัลติ hasn't found any of these upgrades. Built the items a lot. และชูชี่ครับขึ้นมาแล้วครับเป็นบอร์ดฟาสต์8ขึ้นมาเป็นเฟลกคาม่าครับ Nobody is rolling those four costs alongside. แล้วถามว่าไอ้บอร์ดนี้มันเน่าหรือเปล่าก็ตอบเลยว่าเน่า เกลเห็นว่ามันเป็นคาม่าเฟกผมก็มีแล้ว ไก่แพดเวนี่ แล้วมาแล้วครับเจอกับแจ็คแอดกับคุณซูมหาศาล been running into the main hurdle for this composition in that is ไม่รู้ว่าจะไหวหรือไม่แต่ฟิโอล่าล้วงมาถึงข้างหลังแล้วฟิโอล่าก็พุ่งไปเกมแนวหลังไปแล้วแต่ว่าโดนแอดยิงรัวๆแล้วแอดยิงเกมหมดเลยเรียบร้อยแล้วบงดูชี่ his downfall very soon unless this PvE round brings him what he needs, but even then a single life to play with is not what you want. Well, that single life might come closer than we would like for Kubikson as well, a player that has been at the Tactician's Crown before performed quite well and now is aiming to maybe make his mark, get into day 3, currently sitting on those 22 HP. I got an update on the Syndra stacks. Just a quick reminder, we're at Raptors stage 4-7 and currently Syndra has 72 stacks. Not too bad, you know. We definitely see it better. คุณซูนับล้านอันมาชกคุณเหรอ PG มาได้ไงเขาน่าจะหยิบมาจากชามไหมน่าจะได้ชามน่าจะได้ชาม Overall, I think the line has worked decently for him. It's just ไม่ได้ดิซินด้าไม่สามาดีเจ Let's go. Where is she? เอ็กซิคิวไปสวยซินด้าให้พี่เขาหน่อยมาแล้ว I called it. คิดแล้วตัว2 บาททำอะไรขายหรือเปล่าถือว่ามาได้ทันเวลาพอดีมันกันรู้ใจใต้มัลติยังมีคาม่าที่จมน้ำอยู่ใต้ต่ออยู่ใต้ไปอีกไม่ใช่จมน้ำอะคาม่าที่อยู่ในตมเลยแบบบอร์ดรีโลอื่นแบบบอร์ดเซราฟีนนี่คือเป็นแบบว่าเป็นดอกบัวบอร์ดมัลติไซเคิลเป็นน้ำบอร์ดคาม่าเป็นตมลึกลงไปอีกอุ้ยแต่ว่าชนะลิงจริง6ฮันเตอร์ได้ว่ะแต่เขาชนะลิงจริง6ฮันอะดีเอาแล้วคูบิซอนก็ไม่ไหวอยู่ดีครับพีทมาก็แพ้กับบอร์ดอาริที่ตอนนี้เลเวล8แล้วเปิด6แบชชั่นได้แล้วคิดแล้วก็แพ้เหมือนเดิม stopping the enemy units to try and let her ramp those costs out. So Kubi with very little gold trying to make something out of nothing here. Yeah, Darkness is just too strong. The Poppy on the front, a huge Ari on the back, and it's not enough. Kubi, even though he gets the ramp up, his board will not improve unless he high rolls. เมาตีน้ำบาดาล So actually not in the best position. He needed this Syndra a few rounds ago. มีแต่คนบูลลี่เมาติ
Well, we're going to be going into another fight here. Both of these players still on their last life, and we'll see if maybe the odds are in favor here. Zephyr hits that Syndra on the right-hand side. Great positioning coming out of the enemy board from our... อันนี้ก็จริงลิงอีกแล้วอ๋อเจอว่ะห้องนี้มันคอนเทนต์จริงลิงกัน2คนนี่ว่าตัวไม่ไหวเหมือนเดิมว่ะมาแล้วว่ะคามาเฟกมันกำเนิดแล้วว่ะจุดเกิดคามาเฟกยิสแบ็กมันมาแล้วเปิดตัวเซต2คามานี่หากันให้ควักแล้วมาดูปัจจุบันเหรอ ไม่มีใครเล่นทำไมบอกคามามาโลหาความฝันแต่ได้แค่ฝันเอ้ยแต่ว่ามันกลับมาแล้วนะมันกำลังเริ่มชนะนะ not having obviously contested with his staying, so this is tempo Wujings, and normally you can scrap some points with this. He is outside of kill range, I would say. 16 HP on here, he would have to lose by 6 units. Pretty difficult. We've seen it happen, but it's pretty difficult, yeah. Yeah, so I think he's scrapping, for a 5th, a 6th, he'd be pretty happy with that. Well, once again, our lowest HP players will not meet, but Suchi does find darkest board, and we've seen. แล้วจูชี่เจอบอร์ดที่แข็งที่สุดเลยดิแล้วฟิโอลาโดนดอกเดียวตายไปเลยเรียบร้อยจูชี่น่าจะทรงนี้น่าจะไม่ไหวคามาเฟกน่าจะจากโลกไปแล้วโดนอาลียิงนัดเดียวตายไปเลยเต็มบอร์ดครับซัดไป7ตัวมาก็โดนไปเต็มบอร์ดเหมือนกันโดยบอร์ดของคูบิซอนชนะเพราะคามาไม่ชนะเพราะตัวอื่นแล้วตอนนี้บอร์ดที่เหลือครับนำมาด้วยดาร์เคสครับกระบอกของลิเลียอาลีตามมาด้วยอาร์คครับเหลือเชื่อมากครับอาร์คกลับมาที่2แล้วครับกระบอกของมัลติสไตรเกอร์ไฟวินเทจที่ยังไม่มี2ดาวเลยที่ไม่มี3ดาวเลยสักตัวครับแล้วก็ตามด้วยที่3ครับคือมิดฟีดที่เป็นบอร์ดของจิงลิงและวอลต้าครับมาเป็นตัวบอกของคามาเฟกอีกคนหนึ่งครับมีเห็นว่ามีมอร์กาน่า2กับไบอาร์2แล้วที่เลเวล9ครับอารายเย่เป็นบอกของมัลติสไตรเกอร์และคูบิซอนเป็นบอกของซินดาลาก่อนคาม่า1คนมีคาม่าเหลืออีก1คนยังไงล่ะยินดีด้วยโอ้บอร์ดนี้ของจริงเลยบอร์ดนี้ของจริงเลยบอร์ดนี้แต่ผมจะได้ว่าตอนแรกวอลต้าแกอยู่ข้างบนสุดไม่ใช่เหรอหรือว่าเขาให้ขนมไบอาร์ไปเยอะใช่ไหมผมจะได้ว่าตอนแรกวอลต้ามันมีสตินี่มันสปอร์ตเฟิร์สนี่ไม่บอกว่าตอนนี้มันคิดเยอะแล้วนี่ใช่ผมว่าเขาหยิบเงินมาแล้วเขาก็เก็บเงินแล้วก็ฟาด9แล้วเขาไปโลทีเดียวน่าส่งแล้วคูบิซอนยังไงคูบิซอนน่าจะไหวตรงนี้โอ้ยแล้วซีน่าชิปYeah, so once again, Cubics on 1 HP, 1 life, and the dream. And the dream. Yes, he's thinking of it. I like it that he's constantly. เขากำลังกลับมาว่ะ I obviously love when I see him laughing and expressing. วันนี้คาม่าเอามาแค่ถือเลดบัฟเอาเรื่องปกติอันนั้นเรื่องปกติ Yeah, I mean, Og, we talked นี่ไงอาร์คไฟวินเทจไม่คิดอะไรเลยแต่เขาระดับดีกว่าอีกบอร์ดหนึ่งที่คิดทุกอย่างกับอังวินกุนซู Looking at Og though, we did lose the previous round, and the board is not as upgraded as I would personally feel like it should be. Yeah, he needs to get a good Zephyr here, Clement. มันติจะแตกแล้ว เขาไม่3ดาวอะดิเขาไปคอนเทนต์เดืออีกบ้านนึงแล้วเขาไม่ได้อะไรเลยดิบอร์ดเนี้ยบอร์ดอาร์เขาสปอร์ตแย่ผมว่านะโอ้แล้วเจอบอร์ดอารีเอาอะไรไปเหลือเจอบอร์ดอารีก็รู้แล้วว่าแพ้ไงก็บอร์ดโฟว่าเฮ้ยโอ้โหแล้วที่คาริหมุนไปเกือบตายแต่ว่าคามิลเดินไปถึงอาลีโอ้แต่อาลีไม่ตายอีกแล้วโอเคเรียบร้อยอาร์คผมแตกลาก่อนว่าติแตกครับอันนี้ท็อปเท่าไหร่ตอนนี้เหลือท็อป24ครับหลังจบตอนนี้จะคัดเหลือท็อป16แล้วก็แข่งอีก3เกมคัดเหลือท็อป8ครับเชื่อว่าอาร์คจะบอสโฟไหมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมบินทั้งมัลติและแองเกอร์ละโอ้โหครบเซตมัลติว่าโฟนเด้ผมเลิกดูไหมผมว่าบางทีเขาอาจจะเขินผมก็ได้วะสแตทโดยรวมแม่งโคตรดีพอผมมาดูแม่งทุกคนที่แม่งเล่นแม่งบอสโฟทุกคนผมไม่ได้ผิดที่คอมแล้วมาผิดที่ผมเนี่ยผมดูแล้วไม่เคยได้สแตทที่ดีเลยแกI feel like this game is just a Volta showcase of his style. He high rolls for tempo, finds the level 7, 1% chance Morgana, and then goes invested for the highest possible cap. Briar wins out here. Yeah, it's just beautiful to watch.
who can stop him, honestly? I think Volta might have a very good chance. He's already on a 3-win streak. Is he your favorite now, Kenobi? I see him, maybe no chance for everyone to throw him out. Yeah, I think he has pretty good chance here. Midfield with that pretty stacked hunter board sadly doesn't have the additional +1 hunter that Mold had that would have been making a difference. If it was หรือว่าที่มัลติบอสโฟเชฟเป็นคนดูจริงผมว่าเป็นเพราะผมเว้ยผมเชียร์มัลติทุกรอบไม่แพ้ทุกรอบอะถ้าบอสได้คนจะได้ที่1ก็แพ้จริงๆแล้วเป็นเพราะผมแหละผมว่าผมรู้ละผมรู้สาเหตุแล้ว It would be pretty magical. โอ้อาลีแม่งยิงเละเลยอะอาลีมันยิงไม่เหลือเลยอะดูดิดูดิอาลีมันแบบมันยิงไม่เหลือเลยอะและมิดฟีดตายครับลาก่อนมิดฟีดตัวแตกครับไปพร้อมกับคูบิซอนครับตอนนี้เหลือ2คนแล้วหรือเปล่าเป็นบอร์ดของฟาส9คามาเฟกกับตัวของอาลีแต่เหมือนฟาส9จะดูดีกว่านะสปอร์ตเขาตอนนี้ผมไปเล่น GS มัลติได้ที่1เจอบอทโอเคง่วงกับพี่ชายดูทีมเพื่อนหน่อยนี่ดูอะไรนี่สงสัยอันนี้จะเป็นโกลเด้นสเปทูล่าผมรู้ละ Cannot lose anymore. We have the cat. บอร์ดอาลีเวชั่นผมชิบหายเอาเรื่องปกติบอร์ดมันก็เก่งอย่างเงี้ยแหละนี่แหละบอร์ดอาลี I don't know what the Freyr is going to do to that backline, but I don't think it's going to be great things. And I hope the Ari, for Darkest's sake, does not go right there in the beginning of the fight. No, it looks like she's stuck on the front line for now. But yeah, but the silver mare, therefore, the Lilia taking so much time from the Freyr could make the difference. I think it will. So great for him. ยังไงไม่ไหวโอ้โหเหลือเป็นกองเลยคามาเหลือตัวกากนั่นเอาอะไรไปเหลือและตรงนี้ก็เป็นอาลีใช่ไหมที่ได้ที่1ไปฟ้านายคามาก็ไม่ไหวใบอาที่โคตรแข็งแกร่งก็ไม่ไหวเหมือนกันอาลีแฟชั่นผมสู้อาหารลีโลโดนอาลีเก็บหมดอ่ะแค่นั้นแหละยิงจุ๊บตายหมดเรียบร้อย And now he got tank items with good additional damage here. So once again, perfect for him. Yeah, and if you look at the positioning here, he's actually keeping the Ari out of the biggest bunch of units. เดี๋ยวนี้โดนนูได้หรอเขาน่าจะโลเพราะว่าเขามีแผ่นเบนเขาน่าจะปล่อยแผ่นเบนหมุนไปเรื่อยๆแล้วเขาก็โลเอาไปด้วยแบบเอาทุกตัวที่เป็นไปได้และดาร์เกสคือเล่นกับแมวแล้วอะคือนั่งดูชิวๆผมขออนุญาตเล่นกับแมวโชว์เลยละกันเวลานาซัดเดินไปล้วงบับThe first Turkish player we've been seeing since kind of the big shine of Ging on the global stage. So would be a really great moment to look at that here. แต่ฟิโอลาจิ้มไปโดนอาลีแต่ว่ามีมอร์กาน่า2มอร์กาน่ายังไม่ตายมอร์กาน่าตายแล้วไม่ไหว Make the difference in the end. So Volta takes a great win here against Darkest. So I think the cat buff disappeared. The cat was no longer in the scene. We need to get the cat back. ลากล้องไม่จับใบอาให้เลยว่ากินไก่ไปกี่ตัวอาลีอยู่แบบต้นเซตยันจบเซตปาทีบอลใส่หน้าแทบระเบิดคิดขนาดนี้ที่1ยังไม่ได้คอมกี้โอ้โหแรงมากของเตียนไฮเบนเขาแก้เกมเก่งมากเลยอะตอนแรกเกิดที่หายที่เต็มมันก็ต้องโลดิถ้ามันจะเต็มก็ต้องโลสู้ดิวิธีการเล่นแพนเบนอะไรอย่างเงี้ยแหละเล่นกับแมวไม่ได้แล้วพี่ดาเคสกับมาเชียร์เหมือนเดิมเมื่อกี้นั่งเล่นกับแมวแล้วน่าจะไหวแล้ววะมันต่างอะไรวะมันต่างที่ไอ้นี่ปะที่มอร์กาน่าปะโหแล้วชามของโวต้าเก่งมากด้วยนะได้ทีมา3ก้อนด้วยอุ้ยตัวอะไรหายไปฟิลล่าตายไปแล้วเหรอฟิลล่าโดนรีลิสไปมากแล้วถ้าใบอาร์โดนรีลิสไปอีกผมว่าดาเมจน่าจะหายไปเยอะแล้วใบอาร์ตายไปแล้วตรงนี้ยังไงและมาแล้วฟันนอลเซนชั่นติดค่อยๆรีลิสทีละตัวและหมดแล้วครับที่1เป็นของดาร์เกสเรียบร้อยฟิลล่าแม่งละลายในดอกเดียวแม่งพุ่งปุ๊บตายไหวมากยอดฟิลล่าไม่ได้เล่นเลยไม่ตายแหละ Yeah, also with the Bastion, you call it out in the end. He had the Thieves Glove with the artifact. ต่างที่มีคาม่าโอ้โหแรงมากหยุดบูลลี่แต่ไม่เป็นไรบูลลี่คาม่าเยอะอย่าบูลลี่มัลติไซเคิลผมพอผมครับ So with this win, I truly believe he's ทำไมก็ถึงเอาฟิโอล่ารับกลางเหรอเชฟขอความรู้หน่อยเขาไม่ได้เอาฟิโอล่ารับหรอกจริงๆแล้วdifferent players each and every time there. I think the most important thing for Darkest there was
the Ari was ผม never ว่าเขาแค่พยายามเอาฟิโอล่าให้ห่างจากอาริเพราะปกติตอนแรกอาริเขาวางขอบเขาได้วางอาริกลาง instead and he was able แล้วก็โพซิชันแล้วเขาก็โดนเอาเพย์โพซิชันเฉย from Volta. Honestly, I feel like Darkest in general took a really good game here. ผมว่าถ้าเป็นไปได้เขาคงอยากให้เอานาซัตไปรับอารีตัวแรกอะแต่เขาน่าจะโผล่แล้วมันไม่โดนเพราะว่าเขาเอาไว้ตรงกลางเลยมันเหมือนกับแข่งโพซิชันอะเมื่อกี้ว่าอารีจะได้ยิงใครได้อารีทาร์เก็ตตัวไฟเตอร์ก็เรียบร้อยระเบิดก่อนอันนี้ไรค่าไหนมัลติเฮ้ยหยุด In the last fight, what made a huge difference in that both the Fiora and the Briar got targeted by the Ari very early in the fight because Darkest repositioned their own ไฟสุดท้ายเมื่อกี้มันแพ้โพซิชันเลยเว้ยมันคือโพซิชันดิฟเว้ยของจริงโพซิชันดิฟจริงไฟสุดท้าย dive into the backline as soon as the first frontline unit from Voltarix fell they just got absolutely เหมือนบอร์ดคาร์มาเฟกถ้าฟิโอล่าตายกับไอ้ไบอาร์ตายมันก็แพ้แล้วแล้วมันก็ขาดแล้วมอร์กาน่ามันแบกไม่ไหว everyone on his board. Also, the recognition for Darkest. We see now in the screen, he had an additional 3-star that is normally not in the lobby. Is this Bastion? So great for Darkest to actually. ถ้าผมไปเข้าห้องน้ำมันจะเจอเบรกปะผมกลัวเจอเบรกว่ะไม่น่าเจอหรอกมั้งท่านบอกว่าไม่เอาผมรอก่อนแล้วกลัวโดนเบรกว่ะตอนช่วงเบรกไม่โดนลิขสิทธิ์แน่เลยถ้าผมข้ามถ้าผมไม่ปิดเสียง This is why that we don't see this Karma Invoker line really popping off anymore. Volta actually had a more เพราะว่าคันนี้น่าจะเบรกกันยาวๆปะผมว่าเพราะว่าเดี๋ยวรอรีซีดแล้วก็ตัดคนออก Unfortunately for Tucci as well, it hasn't been holding up. We are in the reroll meta. Yeah, I mean that's kind of the heartbreaker of day 2, right? We have to eliminate. นี่อันนี้คืออันดับตอนนี้นะ ล็อบบี้เมื่อกี้ตาที่10ยังไม่จบเลย SCSC Title ตกกันอยู่โหห้องนี้ APSC 5 คนใช้จีนอีก3 คนคือรีเจียมันเริ่มเหลือแบบซ้ำๆแล้วอะเพราะว่า NA หายไปเยอะอยู่ But we're going to get another look at the highlights of this game and I do want to kind of command a bunch of these ติดเสียงอะเชฟปิดแล้วก็ชิงไปเลยได้เลยแต่ผมว่าตอนนี้เหมือนมันจะไม่มีอะไรนะใช่ไหมอันนี้มันเหมือนจะรีเพย์ไม่น่าโดนอะไรโอ้ยโทษที sorryโอเคกลับมาละกลับมาเปิดเสียงได้ They can take advantage of the charms every time as much earlier and เชฟปิดแล้วก็ชิงไปเลยไหมห้องแห่งเอเชียพี่สบู่ระเบิดไปแล้วหรอใช่ละจ้าระเบิดไปตอนรอบท็อป32อ่ะ32หรือ24อ่ะโดนคัดไปแล้วดูสแตทวิลเลจมัลติในเบอร์ได้ไหมผมมีแปะไว้อยู่ในดิสครับแต่ของเมื่อวานนะของเมื่อวานมันวิลเลจดีอ่ะวิลเลจมันWell, we are going to be taking a look สแตทมัลติสไตรเกอร์เมื่อวานสแตทเอาเวอเรจ 4.15 ท็อป 4 60% are gonna be eliminated. We're cutting down the playing field and we're gonna say bye-bye to them as we are at our top 16. Now from here on out, 3 more games to determine the top 8, so we'll go all the way to 7 games, but this is the final playing field and a bit of tragedy
for EMEA, unfortunately, as Og and Elia both go out. Another previous Tactician's Crown champion bites the dust as Juanmi is unable to get into that top 16 here, falls at 19th. Say goodbye to Maris, Duoyo there, also Maldar memes. And they play amazing. They got here, 40 players got here, and they've all been proving so much. So huge applause here for them. Duly recognizing. วันนี้เราอยู่ไปยาวๆใช่ไหม We are going to be อีก taking a 3 เกม look at the top 16, at who could make it, at who could go all the way วันนี้อยู่อีก to 3 เกมไปยาว tomorrow, potentially, as we are moving on. Xiao Tian just barely on that cusp there, saved though by multiple points, but right above that cutoff also we're going to be finding Bio 62nd and Spencer. America is kind of sitting cuddly there, and then the rest of the top seems to be more APAC. Wow, the cutoff is so tight. The last แต่ APAC มาจัดเลยว่ะโห YBY ไม่งตั้งแต่โคตรเวอร์อะ2885ตั้งแต่ YBY ไม่งเวอร์จัดเลยแบบที่1แบบที่1มาเสถียรนะของดีของดีของดี Still here, holding on strong in the top 8 position. Yeah, but from 8 to 16, only like 4 points. So actually great to see that. YBY hasn't stepped out of that first position, and Darkest getting this second place. So great. They're catching up. Yeah. They're catching up, and it's getting closer as our players are working towards that top 8 cutoff. I'm actually, you know, it's always so bittersweet because I come into this tournament and we see these 40 players, but in the end, only a couple of them can make it. Only a couple of them can move on to the final stages. Kenobi, thank you so much for joining us here for that game, and thank you for the support to EMEA. It's been an absolute pleasure to have you. We're going to be going to a quick break, and then we'll be back with a new set of casters, and we'll see what else our top 16 have in store for us. ปิดก่อนเลย จุดที่น่ากลัวที่สุดของการนั่งดูไลฟ์มาละมันคือไอ้นี่เองเนี่ยแหละไอ้โฆษณาพวกคีย์บอร์ดนั่นแหละเพราะว่าเนี่ยแหละจุดที่น่ากลัวที่สุดในการดูไลฟ์นี้แสดงว่าอีกประมาณ5 นาทีจะกลับเข้าสู่รายการใช่ไหมประมาณนี้ไม่น่าถึง5 นาทีประมาณ4 นาทีน่าจะกลับเข้าสู่รายการในการเข้าสู่รายการเสร็จปุ๊บก็รอต่อไปแล้วก็ประกาศล็อบบี้ต่อไปแล้วก็เล่นพวกเราจะอยู่กันถึงกี่โมงเราจะดูกันจนจบเลยปะ ผมจะอยู่ไหวจนจบเลยเปล่าวะพวกเราว่าไงวะโคตรเท่อะโคตรเท่อะอ๋ออันนี้น่าจะปัญหาสุขภาพแล้วอันนี้ไม่น่าใช่เท่ถ้าเชฟลงก่อนผมก็จะไปดูช่องสาวๆต่อครับโอ้โหถือว่าเจตนารมณ์ชัดเจนดิผมชอบอ่ะถือว่าเจตนารมณ์เราชัดเจนไว้ถือว่าเจตนาเราผ่านใช้ได้อยากดูต่อแล้ววะแข่งต่อได้ยังครับอยากดูแล้วมาแล้วเนี่ยอันนี้2 นาทีเสร็จแล้วก็กลับเข้าสู่รายการแล้วเราก็ดูกันต่อผมขอเช็คนิดนึงนะว่ามันมีสแตทให้เราดูป่าวะผมว่าจริงๆแล้วผมอาจจะมีอินไซต์สแตทแต่ผมไม่ได้เปิดเช็คมากกว่ามันน่าจะมีให้เราอยู่นะอยู่ไหนวะไม่ใช่ Public Score Sheet Day 1 Day 2 Day 3
นี่ไงผมเจอแล้วผมเจอสแตทแล้วทุกคนแต่ผมซับเชียร์ช่องเดียวนะดูด้วยความตั้งใจสิเฮ้ยเก่งมากน้องขอบคุณครับวันนี้ไม่แข่งหลายอย่างเลย TFT วาโลโดตาต่อด้วยบอลพรีเมียร์ใช่หรอไม่ต้องนอนแล้วตรงนี้เนี่ยแต่ที่ผมกำลังตามหาอยู่ตอนนี้ท็อป1 Regional Ranking ต่อ Average Point ตอนนี้คือ 47.18 by APAC โคตรเท่นี่เจ้าเราแม่งมาแบบตึงๆว่ะแบบห่างเลยอะนี่มีอาร์เมนให้ดูด้วยนะว่าคนหยิบอะไรเยอะ Win Rate Player Darkest 50% YBY 30% หุ้ยเวอร์จัดไม่เลยอย่างเวอร์อาร์เมนดีๆในซิลเวอร์ครับ Precise Panning Pandora Item Caretaker Branching Out Go Augment Inspiring Epitaph โหจะใส่ Pandora Bend 3.83 Chill Up for Vanguard อาร์เมนลุงอะแลนดูนมานาสเนะวอเตอร์ฟอร์ด Final Ascension ฮีโร่เมนเป็นไฮฮอสวิชิวาลอปสวีททูธไม่มีอย่างอื่นเลยโอ้โหสแตทมันอย่างเยอะไม่เคยเปิดสแตทมาดูเลยวะ1 คอร์สตัวละครที่ถูกเล่นเยอะที่สุดคือลิเลียโซอี้ป๊อปปี้แจ็คทวิชนี่อยู่ในบอร์ดอะไรวะอ๋อฮันเตอร์อ๋อเข้าใจละแล้วทำไมแจ็คถึงสแตทแย่สุดละแก2 คอร์สมีอาริซิเลียนรัมเบิลกาลิโอคอกเมา4 คอร์สโอลาฟสแตทดีสุด 3.87 ว่ะอ๋อเพราะอยู่ในฮันเตอร์จริงๆก็จะสแตทดีไอซีเข้าใจละเซล่าก็ถูกหยิบมาเยอะสแตท 3.4 อันนี้น่าจะเพราะว่าอยู่ในบอร์ดเมดก็เลยสแตทดี คิดอะไรไม่ออกก็จับโยงเข้าเมตาคอมเดี๋ยวทุกอย่างก็จบเองชัวร์นี่มีเงินรางวัลโชว์ปุ๊บต่ำสุด $1,500 4 คนท้ายต่อด้วย 2,000 2,500 3,500 นี่ได้อยู่Official Watch Party ว่ะมาว่ะป่ะกลับไปฟังนักพากย์ต่อเลยวะขออนุญาตโยนให้นักพากย์พูดปิดปากซิลเวอร์ใช่ไหมซิลเวอร์ยินดีกับที่1ด้วยนะครับฉันจะได้ดูเซตที่3สักที ยังไม่มาได้ใส่ไม่มาอย่าเพิ่งรีบสิสรุปเขาเป็นฮีโร่ของเชียนออกแล้วใช่ไหมเชียร์หาไม่เจอยังอยู่แล้วแค่ไม่เจอเฉย Well, let's actually refresh everybody on the standings บอสอาลี to see who is going to be playing it out here in our บอสอาลีมันของจริง today. Unfortunately, on this page, it's going to be dank memes through to Chi that are going to be missing out on that opportunity. Their run is going to end there in the top 24. But for these next 2 pages of players, they're going to be the ones that get 3 more opportunities to better themselves in the standings and make it to that final day of competition. Araya a little bit shaky in these last 2 games, but he's been obviously a menace in day 1. A very, very strong player, one of the big dark horse surprises, the wild card coming into this. I have full faith in the clutch factor. These next 3 games, I think he will be definitely in that top 8 going into day 3. Honestly, for me, the big one is ผมจะหลับแล้ววะ looking at the top 8. We were kind of talking about title a little bit because in the original APAC format, title has kind of been cruising by. So not too many first places, very solid, staying around that middle of the feed. เนื้อแต่ต้นแพทแต่เอาบอสเขาไม่ลงเฮ้ยเขามันก็มีช่วงที่มันหายไปมันมีช่วงที่มันอ่อนลงไงคือเขาเนิร์ฟหรือว่าเขาเนิร์ฟไปเรื่อยๆเสร็จแล้วก็เอาไม่ลงเสร็จแล้วก็รีเวิร์กพอรีเวิร์กมาก็อ่อนพออ่อนเสร็จปุ๊บก็ค่อยปรับขึ้นมาจะมาเล่นได้นั่นแหละมันก็ไม่เรียกว่าหนักหรอกตัวตื่น
we saw this when he took the title as well. He played for that first place from the very first second of that game, so he knows exactly how to do that. So you're telling us Title will be playing Hecarim Reroll in this next game. Thank you, Makes, for giving us the script. I love Hecarim Reroll, so I'm a fan. I'm in. Where are you getting that from? Hecarim is a horse. Yeah. Oh my God. Come on, Makes. This was an easy one. You can't blame me for this one. Get out. เฮคาริมรีโร Mr. Retirement himself, like the Darkest, we cannot forget about them. We really can't. I think Darkest especially, you take a look at the players that are sitting at the top. Darkest has 3 first places today. And I think that's really spectacular because it wasn't all off the back of one comp either. Just kind of playing towards the spot and finding the win conditions. They've been playing very unique, especially yesterday where it was mostly Reroll in that top 16, the players that performed at the highest level. Darkest played some Rise, Witchcraft Vertical as well. I think really identifying that there are more ways to find success on this path. It is more difficult, but you can still get there. Honestly, I love watching Darkest. I know we're raving a little bit about the EMEA players, but I feel like respect is due where it's due, and Darkest has been really creative in a lot of their approaches. We saw it there in that last game as well, just really kind of finding those niche win conditions, saying, yeah, I might not be able to go all as high as you in level, but I can find yet another 3-star upgrade, and being open to those possibilities from the get-go is definitely something that you need to look out for. Absolutely. ดาร์เคียสคือผู้ที่เล่นฟาส8นี่เอง Absolutely the ถือว่ากู๊ด most นะ flex players I've seen so far competing. Most of the other players are just leaning towards like specific line, defaulting them, and sometimes when they have a proper spot for the different line, they'll pick it up. But Darkest has been just open to pretty much นะขอเรียกอีกรอบเลย everything เดี๋ยวมาแบบ from the weirdest spots and having a very good success with it. And I have a think cute cat showing up I in was gonna webcam, say, which I know it's cat Necra buff. is It was on my particularly in mind. love I with. said it It's too. cat buff. Cat buff. It's real. No, people don't. It's real. It's like There's science behind it. exactly. Okay, there's actual science behind we this. go. Hold on, give you 1 second. Hit him, Necro. There is science that having a pet that you can like give pets to while you're playing or you're in a high stake situation can actually lower your heart rate, so you get less stressed out. Yeah, the cat's purr does that actually. So there's studies that show that the purr of a cat calms you down. So that is something that for a global stage like our Tactician's Crown surely is something you'll be using. So maybe a little bit of niche tech, we should bring that onto our HyperX segment and show them all about the cat tech. I will now be adopting a cat for my set 13 rank ladder journey. What about turtle? Can you pet a turtle instead? Can you get I a think turtle? they were going- Well, Yeah, probably. Wait, do you have a turtle? no, I but think I want the bird one. was the important part, It's easy not to the maintain. Okay, so then that's you're gonna use this as scientific evidence to buy yourself a turtle. Yep. I love it. I think it could work. I think it's like any animal that you can. They can't purr. โอเคกลับมาละ Which is not a turtle. เมื่อไหร่จะแข่งจะหลับแล้ว Dogs too. So if it's like cat, มันคัดไง dog, มันคัดคนออก parrot. มันคัดคนออกไป8คนมันเลยนาน มั้ง คิดว่านะ If you have a cat มีคนเค้กแตกบ้างไหม ยังไม่เห็นคนเล่นเค้กเลย ตั้งแต่เริ่มทัวร์มา I found it. ศูนย์เค้กสปอร์ตจ้า But we're talking about IRL Little Legends, but we have some actual serious business to get to while we're waiting for our lobbies to get situated. Just giving our players a little bit of a break because this is where the stakes intensify. มาแล้วครับ They were already pretty. มาแล้วครับ rough. เกมที่ Two 11 games that you ยังคงดำเนินต่อไปยาว potentially in danger of ๆ คอจริงของบ้านมัลติแจ็คแอดนี่คืออังเมนนูแนนเฮอริเคนไหม But still, ผมว่าไม่ว่ะ ผมรู้สึกว่าคอจริงๆของแจ็คแอดคือ7มัลติ even representation we've ไม่รู้ผมคิดไปเองไหมแต่ผมรู้สึกว่าแจ็คแอดอาจจะคิด7มัลติแล้วความเก่งมันขึ้นไปอีกระดับหนึง In this case now we're seeing Volta and รู้สึกว่ามันยืนได้นานขึ้นแบบมหาศาลเลย two of the Koreans representing APAC แบบดาเมจมันพอ ผมรู้สึกว่าดาเมจมันจะครอบขาดเล็กน้อยไปแบบแทงตายเร็วไปไม่ก็ดาเมจขาดไปนิดนึงแล้วพอ7มัลติมันตอบโจทย์กับทุกอย่าง I've been eager to get a little bit more of you on, so we're going to be more มาว่ะห้องนี้มีทั้ง YBY1 มีไทเทิล pretty decided on what they want. YBY1 and Xiao Tian ผมมีทูครบเด็กและคอฟเล่นวันแรกเหรอเราต้องไประวังเรื่องอย่างอื่นอะดิ เราต้องระวังเล่นตัวไอตัวที่มันเอาไว้จี้เอาไว้ให้จี้อ่ะ เราต้องไปหาตัวนั้นอ่ะ เจมติเดือดเลือดตึงๆใช่หนูเลือดตึง That's right. So playing potentially towards some of these more high cap compositions, we've seen a lot of players go for something
like the shapeshifters. We do end up sometimes even seeing those rise boards do really well in the late game. จดเลยครับ7จะได้ไม่บอสโฟจริงๆขาดไป 2x อีกใบหนึ่งเหรอนะสเปนเซอร์สปอร์ตมาเป็นลิเดียโซอี้วะไม่ใช่ลิเดียโซอี้อะไรวะลิโซอี้ลิเดียโซอี้เฉย Two of those rerolls were uncontested Ari games with Stars Were Born as its ไทเทลเหมือนจะเปิดทางไปเป็นตัวของ Hunter จิงลิงหรือเปล่ายูนิตมาอย่างนี้ Yep, we got the pair of poppies, the pair of Zoes. เก็บทุกตัวครับ extras that are going to be coming เก็บทุก into แพ้ครับผม the shop before we end up getting to our first augment choice. แบบเป็นเซฟชิปเตอร์มังกรนะครับตอนสตอมบอร์ด Gonna pick up that Shyvana นี่คือ and ต้องมี also ซาไนท์ already จริง has a Nomsy too. นั่นแหละพี่มีครบเด็กละแต่ขาดมือทูเอ็กอีกใบหายากเกินอ่ะตึงไปน้องเราพูดถูกเรื่องนี่ว่า was a board that took a first place with a Warwick reroll, and I would love to see something like that again. It gets me very excited when that Woofy boy comes into play. I mean, if the Warwick winning, that meant that something had to go terribly wrong in the whole lobby. ดูเนนเฮอริเคนโอเพนเนอร์ว่ะผมว่าไทเทลน่าอยากไปฮันเตอร์แล้วล่ะโอเพนลูเนนมาแล้ว YBY1 เจอฟิสมาติกทิเก็ตอย่างนี้สปอร์ตรีโลเข้าหรือเปล่าเอ้ยใครติ๊กอะไรเอ้ยเสียงติ๊กอะไรใครติ๊กอะไรและฟิสมาติกทิเก็ตมาแล้วครับจากคูบิซอนใช่ไหมนะแล้วก็มีตาฮันเตอร์1คนครับจากเบามายองInfinity Force จาก SCSC ครับเหมือนจะเป็นบอร์ดของ Multi Striker YBY1 หยิบมาเป็นตัวของไอเทมโบราณนะครับแล้วเจอตัวของซอนย่าด้วยหยิบซอนย่าไม่ผมเล่นแต่ปิกาจู EX ตาไหนไม่ขึ้นเลยก็กด CC Frost Emblem, seen a few Frost vertical boards. It is a little bit hard to set up the comp, and a lot has to go right. มาแล้วครับซอนย่ามาห้องกับโซลากะ2ดาวเอายังไง YBY1 จะไปจบเป็นบอร์ดเมดหรือ YBY1 จะจบเป็นบอร์ดซินด้ากันแน่ Less consistency in terms of getting the mana Zane later, but you have the chance to spike later in the game with so many different artifacts. Yeah, absolutely, and it's a gold opener, so we have only 2 components. So anything แล้วได้ด้วยกดหาคอมมิต a kind of opener from the augment will be way more. มีคนโอเพนเหรอใช่ไหมมีคนโอเพนฟอร์ด to have a good slam on start, and they'll be just. ไทเทลกดหาคอมมิตได้ตาฟรอสอ่ะนะแล้วเขาก็ตอนแรกเขาก็เก็บตัวฟรอสอยู่แล้วนะพวกวอลวิกทวิตมาเฮ้ยดูดีจัดเลยไทเทลมาจัดเลยอย่างเงี้ยภาพน่าจะมาและขายแล้ว YBY1 เลิกสปอร์ตแล้วครับเป็นเมดโซลากะเดี๋ยวนะ YBY มัน59แต้มเลยวะแต้มมันเยอะจังวะแต้ม YBY มันเบอร์จังอะขอไปแอบส่องแป๊บนึงYBY1 ตอนนี้เป็นอันดับ1ตารางอยู่to have that success. How do you like it though with March of Progress? It's going to be interesting, Alan. Do you think we used to see March of Progress more for the 3-cost rerolls in the past, especially where you had that sweet spot between level 6 and level 7, and then had a big time to get to level 8? What do you think about it with Ari? That's a very excellent point. So with this one, you might think about the Vanguards where there are more 2 free costs, and you go for heavily roll down on 6, econ up a bit, and then go again at 7. Hitting at 7 2 costs is still reasonable, while you are rolling for that Mordekaiser, which is a pure powerhouse from the free houses tanks. That being said, for Vanguards, Kubikson seems to be committing to a comp we saw him play at the very end of day 1. It will be the ถ้าเป็นเซอร์จะเล่นอะไรวะมันเขาจะเล่นอารีแหละแต่ว่ามา MOP มันเล่นอารีทันหรือว่ามันโลทันจริงเหรอคูริซอนเหมือนจะเล่นเป็นซินด้านะน่าจะเล่นซินด้าเชฟชิฟเตอร์เอ้ยซินด้าแวนการ์ด We don't usually see this a whole lot. I think that's upward mobility. And the open fort as well in Volta style, Alan. Oh yeah, absolutely. I mean, Volta likes to play from a good solid 10, 15 win streak. That's his style. Just high roll early into fast 9, hit on the roll down, go uncontested first. Playing from the lost streak can be challenging, especially if you don't. พี่วอลลุ่มเขาหยิบ But when you play that, พี่วอลเขาหยิบอะไรอะเชฟทำไมเขาเปิดโอเพนเนี่ยเขาหยิบไออาร์เมนขึ้นเบลวะอาร์เมนที่ได้เลือดปะใช่ปะอาร์เมนที่ได้เลือดเวลาขึ้นเบลกับโลแล้วก็ EXP 3ใช้3 บาทในการขึ้นเบล
Volta has more dog on speed dial and just high rolls whenever he wants to. The truth is that Volta is very open to whatever the game มาครับ gives ซิล him, เทียน allows เซียวเทียน him ครับ to มา then กับบอร์ดของแวนการ์ด น่าจะไปน่าจะไปเว่ย เนื้อน่าจะเป็นเว่ยแวนการ์ดแหละ SCSC ครับบอร์ดมัลติสไตรเกอร์สเปนเซอร์มากับบอร์ดอาริคูมิซอนเหมือนจะไปเป็นซินด้าไทเทลเป็นบอร์ดของฟรอสบาเมยองเป็นบอร์ดของฮันเตอร์ไบวันเป็นเมดแล้วก็โวต้าเป็นฟาสน่าเป็นฟาส8ฟาส9หรอ At the stage น่าจะฟาส we can even see something like 30 stacks post cracks. Then when we stare at like stage 4, we already get the 60 stacks. It can be ramping very fast. Just a quick call out there on our lower third. There's a little bit of a bug with trade Open by trackers long. showing flexible. เก็บ50 บาทตึง That happens there. Title does have the prismatic version. He did not roll into a gold augment by randomness. Checking in with YBY1 though, currently leading our standings. That is a player that many, me included, wanted to see. It looks like the signs are already pointing towards more of an AP line for now. Does have that Zonia as we were calling out earlier and is collecting Ari, so pretty clear on what we'll be looking for. Even the consideration of hold the Veigar pair might consider not to instead hold the Aries and try and make Spencer's like a little bit more difficult on his own roll down. Yeah, so from the Living Force type of opener, อยากรู้ว่าบอร์ดนี้มันต้องเก็บเวก้ามากแค่ไหนวะบอร์ดนี้เขานี้เวก้า2มากแค่ไหนวะเพราะว่าตอนสุดท้ายบอร์ดมันก็ไม่ได้ใส่เวก้าป่ะถูกป่ะที่เวล5มันก็ใส่เป็นต้องใส่ลัมเบิลป่ะวะลัมเบิลกาลิโอมันก็ลัมเบิลบิดแข็งวะลัมเบิลบิดแข็งกาลิโอเซราฟีมสลากะใช่ไหม5ตัว 3.88 APP on day one. I think there's an option that's clear to me. If no one else goes into the line, he's gonna scout everyone. แล้วขึ้นเวลไปก็ทำเคน Thank you very much. ทำเคนอาลี What if you hit Gwen 2 in 1 shop? Okay, thank you very much. I'm playing mages. Yep. หรือว่าโลได้ตังค์วะรูปมันคล้ายๆกันไม่ใช่ครับขึ้นเวล Well, Xiaotian here is going to อัพ have เวลได้โลกับได้เลือด crown coming through from the emblem. ถ้าจะไม่ผิดนะ Zillions. Is it time? No Time flies. way. Time for an old man to perform once again. No way would we see Zillion reroll? I told you, Pana is an ซิลเลียนรีโลไม่น่าใช่นะ You don't want Gwen. You don't want Gwen, but you want Zillion reroll. ไม่น่าใช่ซิลเลียนรีโลนะ On the for fun patch, you might be onto something, but I don't think we'll see it here in our global championship this time around. However, those players that are looking for boards, like you were calling out, Panna, on the mages, will need to make that decision shortly as we are arriving at Krugs and will be needing to roll maybe some gold if those one costs are to มา be แล้ว secure. เว่ยอันนี้ทรงนี้น่าจะเว่ยบาทใช่ไหมเว่ยบาท ชัวร์ Volta succeeding with a 5 loss streak. The only CN player on the flip side fighting strong for their region, for their own success with a 5 win for now, 100 HP. We'll see how long. นั่นคือ1ห้องมัน EPAC โคตรเยอะแบบมหาศาลจัด Keep that, maybe 6-7 win streak going in this stage 3. Look at this premium sprout from Balmion. Having already the Jinx, having the 4 hunters with that hunter +1, having very good slams, and being just follow up by some additional AD items, can complete the third Jinx item, can be IE, can go for more towards like Shoujin on the cog for that initial attack speed buff. มา2เชฟบอกซิลเลียนรีโลไม่น่าใช่นะซิลเลียนรีโลแบบผมน่าจะ So แต I ก agree that for the Jinx and the rest of the board, it's looking pretty good. The one thing I'm kind of missing here is an open into those Wukong items that you'll eventually need to be finding. No components to really be making those for now, but plenty of time to still find them as we are looking across boards. มันจะขึ้นไปเล่นคาสดินนะทรงนี้ขึ้นเวลอย่างนี้น่าจะไปคาสดิน From the augment. Friday. It is going to be Saturday, so not thematically on point here, but at the very least. วันบอกขอเช็คแป๊บตัวละครตัวไหนอยู่ตรงไหนนะผมขอเช็คแป๊บขอดูตำแหน่งก่อนผมจะได้หยิบถูกแน่มาแล้วเปิดวงล้อแห่งโชคตรงไหนอีกเก็บไล่เก็บ Time zone fart moment. เปิดโพยไปบอกขอเปิดโพยแป๊บนึง You're not a help Friday, right? No, it's No. not. Oh, no. No. He's going forward next round. Never mind. Unless okay, you had the it's time okay. machine, then maybe we're onto something. Maybe it is Lillian reroll after all.
แล้วโบตาเวล6นะไหวมากเอาแบบโมบิลิตี้ขึ้นไปแบบรัวๆตึงๆเงินมหาศาล Oh my goodness. Well, we're going to be saved by the bell because Ockmans are about to come on through. And while we know that gold will be the final one, the second one is still up for grabs. So let's see what we're getting for our game. And it will be silver, which could spice things up a little bit with options like that restart mission. YBY1 ที่เป็นเฟเธอร์เวทนะโซนากะเซราฟีนแล้วเขาโลโอ้น่าสนใจว่ะเขาไม่ได้เลือกโล YBY1 ไม่ได้เลือกโลที่สเตจ31แต่เลือกมาโลที่สเตจ32 It was okay, but not that great. Last chance there. เขาพยายามอาร์เมนต์หรอวะแบบเขาพยายามเผื่อได้อาร์เมนต์แบบทิกเก็ตเนี่ยหรือว่าเขาต้องการจงใจที่จะโลเวล5มันต้องการตัว2 บาทพวกกาลิโอลัมเบิล2ลัมเบิล3 ดาวกันแน่โอ้มิสคอนเนคชั่นเสร็จแล้วได้assembly ต่อ โอ้ my god This is so rare. It's so cool to see. He doesn't even have time to collect them all. The real APM check. It would have been amazing if he had had all that memorized too. Some players are wild like that. That actually have the spots of each of those champions. I think you have memorized. I'm not sure if they override each other. I'm not sure how it works actually. So they're not the same. So first of all, Assembly does not have the same map as Missed Connections, and then it's also not the same on Tournament as it is on Live. That's a lot of maps to remember, guys. Okay, yeah, that's too much for me. So what players just do, they bring the spreadsheet with the cheat sheet, มาได้จริงใจกับ2 Unity Force ใช่ and then we pick it up when we actually need it. Some players have cast, other players have spreadsheets, different buffs in terms of trying to find success in a day 3 with so much at stake. One thing I want to mention โอ้โหตัวมารัวๆเลยว่ะตอนนี้สเปนเซอร์มันมาว่ะตอนนี้สเปนเซอร์มาจัดเลยมาแล้วอันนี้น่าจะดูโพยมาแล้วเลิกเก็บอันนี้บอกขออนุญาตดูโพยแป๊บนึงครับ It might be difficult for both of them to find that Olaf too early. Yeah, but Balmion will be rolling on 7, where the forecast odds are significantly lower. And like finding one Olaf is already considered. เขาเลิกเก็บเชนนอกจากนี้เดียว I mean, you can always high roll. You can hit also like Freyr to on 7 with +1 hunter. That can also. แต่ว่าลิเลียเขาไม่คิดได้หรออุ้ย Doesn't have to. ว้าวเอาไว้รูปเมนเดอร์ชิปแอดฟอร์ล่าเลยหรอน่ากลัวมากแกแอดยืนสะโพกหน้าเลย Very clear cut, like you're seeing on SCSC. We know we're going to be going down that very traditional multi-striker line. Some others are posing some questions to me. For example, I'm not really sure what we're cooking up for Volta, so we'll need to keep an eye out on where that direction goes. Could be Rise in the long end, really going for that portal that we were calling out beginning of the game. Hopefully one comes. มาครับตอนนี้บอร์ดน่าจะพอที่จะเข้าใจมากขึ้นเซียวเทียนครับมากระบอกแวนการ์ดเหมือนเดิมแมนการ์ดเบย์ชัว SCSC ครับเป็นบอร์ดมัลติสไตรเกอร์บามิยองมากระบอกของฮันเตอร์ดิงจิงคูบิซอนคือบอร์ดของซินด้าแวนการ์ดสเปนเซอร์บอร์ดของอารีแวชั่นYY1 บอร์ดเมดเซต้าไทเทิลบอร์ดฟรอสและมีตาโคโนมาเสริมด้วยนะตอนนี้หยิบเป็นตัวของเทรดแท็กเกอร์มาด้วยน่าสนใจมากน่าจะไปเฟกข้างบนแล้วก็โวต้าครับเป็นบอร์ดของไรส์น่าจะไรส์เปิดอาร์แองมาแบบนี้แถมมีไรส์แล้วด้วยนะAnd like you need very specific items on Kalista, quite specific items on Rakan, and usually you just cannot afford to wait to get those items because you bleed out. By the time you hit, you are at 15, 20 HP, and if you miss the roll down, you are just uncontested AF. That would be awful in a situation. เซียวเทียนขึ้น7แล้วด้วยนะขึ้น7ค่อนข้างไวอยู่นะนี่อ๋อขึ้นมาเปิด6แวนการ์ดโอ้แข็งโป๊กเป็นบอร์ดนี้สวยว่ะบอร์ดนี้สวยว่ะเป็นเวอร์6แวนการ์ด3ฟรอส2บลัสดูดีเนี่ยผมว่าถ้าเกิดได้ตาแวนการ์ดมาเล่นบอร์ดนี้แม่งสวยกว่าบอร์ดเดียวแล้วก็ปิดเดี๋ยวนี้Olaf utilizing that ability to be immune to the CC, if you sync it properly with the chrono, where the chrono kicks in, you get that massive CC on the enemy board, all your chrono units just blasting, Olaf being immune to CC, just jumping from one to another, can actually snowball the fight so quickly, and we are just taking a fat 8-0 often. Well, we're hoping that yet another Olaf comes on through there for title, but we're still a little bit far out to maybe find it unless the shop gods are, well, fortunate to title. They definitely were to Volta, who was able, like we called out, to find that right set early on. But most of the players still looking for those forecasts, or like we are seeing in Kubixen's plays, still looking for that 3-star.
Only going to be 6 Tinders for now, which is not bad for the current position. Level 6, 30 gold. The only, I think, not so minor actually problem with this lobby is the fact that there is the Vanguard contest. ไม่เอ้ยมีแต่บอลอีกแล้ว Going to be a little bit harder to hit that 3-star front line, which ไม่เอ้ยดูกี่ทีมันก็ไม่ชินว่ะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่แม่งเห็นแต่บอลรีโหลแม่ง80%ล็อบบี้แม่งรีโหลบางห้องก็100%รีโหลไม่น่ารักจัด Yeah, absolutely. But look at the Kubic's argument. Prismatic ticket, which should allow him to คาซิดิน2 Infinity Force much faster than the contested Vanguard player. And Ooh. then we have also the Fleet Feather, which is so good for all those cheap units, not only the แล้วบอลมัลติสไตรเกอร์ผมมาแค่นั้น วินสตินะครับบอลมัลติสไตรเกอร์ผมวินสตินะครับงงทำไมแย่งกันเล่นแวนการ์ดกันหมดมันน่าจะเก่งหรอมั้งผมว่ามันน่าจะเป็นแทงที่เก่งสุดในเกมตอนนี้นะมั้งผมเห็นมีคนเล่นแวนการ์ดน้อยมากเลยอะที่จะมีคนเล่นแบบว่าเล่นบอร์ดที่แบบเชฟชิปเตอร์เงี้ยขนาดมีบอร์ดซินด้าใครไม่เล่นเชฟชิปเลยอะใครไปเล่นแวนการ์ดเลยผมยังสงสัยเลยว่าทำไมเขาถึงต้องไปคอนเทสกันขนาดนั้นแสดงว่าแวนการ์ดน่าจะเก่งกว่าจริงเก่งกว่าเยอะ to have that earlier spike into 5 multi. 5 multi is huge. It just allows you to be able to win streak, and that's why he's going to maintain that streak through stage 3. โอ้ได้แต่ท่านรีโซฟแต่ว่าหาโคลไม่ได้มาแล้วครับแอส3ครับแล้วก็โรต่อครับหาแจ็คคาตาลิน3ไปครับปั๊บมาแล้วครับมาแล้วแจ็ค1ตัวครับไขอาการีครับไปต่อครับปึ๊บปั๊บเจออาการีอีกแล้วเจอเฮคาริม2ดาวโรต่อไปยังคงไม่ฮิตเอาสุดอีกแล้ว TFT แล้วอยู่ที่30โกภาพเดิมๆ TFT มักจะให้คุณโรจะหมดตัวเสมอเงินถึงจะได้คิดตัวละคร1ตัว I would like that buff, please, in my games. Okay, a big hit here for Kubicson though. He was sitting on several copies of the Galio. แต่คนที่รอดคือบ้านแฟชั่นนะอารีสิเชฟแวนการ์ดแย่งกันเองเหรอเชฟแบบไม่ค่อยมีคนเล่นไหมเชฟเป็นบอร์ดที่ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยทั้งที่บอร์ดซินด้าผมก็เห็นบ่อยนะแต่ทุกคนก็ไปจบลงที่ซินด้าแวนการ์ดอยู่ดีทั้งที่ก็รู้ว่าล็อบบี้ทางล็อบบี้เล่นแวนการ์ดกันหมดสงสัยมันเก่งยากหรอเวอร์ชันเชฟชิป This time around has it online early like you were saying and should be able to be much more stable. Everybody's hitting though. Take a look at YBY1 actually has both the Seraphine and the Soraka 3-stars. Spencer also haven't gotten a chance to see his board just yet, but has the Poppy as well as the Zoe 3-star. So we have a comparison here. Kubicson hit pretty much on tempo on stage 4 in comparison to YBI also hitting on tempo without an Egon argument. So YBI is a whole living forge ahead. That's like 3 artifacts quite soon, and it's gonna be such a powerhouse. So even ตรงด้านซ้ายนะเขาหยิบอะไรมาปะหยิบตาอะไรปะมองไม่เห็นหยิบตาไพโลแต่เขายังเปิดเขายังไม่แคสเฮดแท็กเกอร์นี่หว่าตัวของไทเทิลอ่ะนั่นเฉดแท็กเกอร์แต่ไม่แคสแบ่งกัน3 ดาวคนละตัวไม่แบ่งปันกันเกินบอร์ดแบนการ์ดหลังๆประเด็นคือในทัวร์เลยไม่ได้แบ่งปันกันด้วยไงแม่งเล่นกันแม่งไม่มีใคร3ด้วยประเด็นอ่ะเวลาเขาเล่นกันอ่ะแม่งไม่มีใคร3แล้วสักตัวแล้วก็ตายอ่ะแล้วก็ตายหมดอุ้ยโวต้าแม่งขึ้น942อ่ะคือเขาโอเ n นฟอร์ดขึ้นมา42แล้วเขาเลื่อนเหลือ51เลยเหรอวะเฮ้ยมันเดือดจังวะเขาเลื่อนเหลือเยอะโคตรเลยอะโอเ n นฟอร์ดเขาวะข้างในเขารู้กันหาไม่เจอที่เห็นไอดอลในตัวน้องดิดของ YBY1 ก็รู้เวลาท็อป4อะเอาแล้วบามายองฮิตแล้วดิจิ้ง3แล้วดิ42อ่ะโอ้ยอะไรวะเนี่ยในแข่งเขาคิดกันเวอร์กันจังวะ42แม่งจิ้ง3Thoughts on Jinx free at 4-2 no econ argument from Balmion I would say that's pretty good. You guys keep talking about how Volta is high rolling, finds that rise too. I feel like this lobby in general seems to be quite fortuitous with how their hits and their boards are going. And it seems like the one player to me that hasn't found that foothold just yet, that big hit was a title, although he was just able to find that Briar. And we're now getting a look at that third emblem as well. Picked up that Frost Crest, and I take it back. ไทเทิลยังไม่แคสเทรดแท็กอ๋อไม่ใช่เทรดแท็กนี่ว่าแล้วที่ผมเห็นใครวะผมงงว่าใครได้เทรดแท็กอ๋อกราฟิกแม่งผิดกราฟิกแม่งผิดไม่ขึ้นของไทเทิลเป็นเทรดแท็กเกอร์อันแรกผมงงว่าเทรดแท็กเกอร์มาจากไหนมันคือฮาร์ดคอมมิตผมงงว่าเอ๊ะอะไร So I'm wondering the Arcana Varus is not a comp that's doing really well. How are we feeling about the Frost Bears?
with Give the it 2 seconds. I did well. โดยยังไงให้3ดาวให้3บาท3ดาว4-2ผม1บาท4-2ยังขาดอีก3ตัวมันมีเกมหนึ่งในแข่งเมื่อกี้ที่มีคนฮิตลิง3จิง3ตอน4-1ถ้าผมจะไม่ผิดมันมีเกมหนึ่งที่มีคนทำไปแล้วแล้วไทเทลได้ไป R2 อีกแล้วโอ้ my god ไทเทลเขาแม่งชายผู้มากับใบ R2 จริงว่ะผมเห็นไทเทลแม่งได้ใบ R2 ในทัวร์นาเมนต์นี้มา3รอบแล้วที่เลเวล8อ่ะเขาคือพูดถูกเรื่องเปล่าวะหารูปไม่ทันหรือเปล่าไม่ใช่ flexible หรอ I mean ไม่ใช่สิ a person that would hit like that had to be Volta, no? เนี่ยไอ้รูปข้างซ้ายเนี่ยมันคือ hard commit เว้ยมันคือ flexible หรอมันคือไอ้นี่ไม่ใช่หรอมันคือเทรดแฮกเกอร์ป่ะ Oh, of course. ใช่ป่ะรูปมันคือ fake หรออันนั้นคือ flexible อ่ะ Finding infinite power off of getting a support anvil and an artifact anvil has to wait a few rounds to do so. Does he have enough HP to do it? So I think he's ว่ะรูปมันคือ flexible นี่หว่าทำไมผมถึงจำเป็น hard commit วะ where you're maybe squinting your eyes a bit and you're saying, is that really good enough? ไม่ใช่ทำไมผมถึงจำเป็นไอ้เทรดแฮกเกอร์วะ You have 6 Scholar already online. You're getting value out of those exiles. I think Volta should be good enough to sit this one out, even with how hard the rest of the lobby seems to be hitting. The speed dial was definitely hit this game. The amount of the stuff that Volta was just granted. Wait, it's not just Volta though, it's everyone. If everyone high rolls, you can't just blame Volta. I mean, true. We've seen the Jinx being just so quick. Look at this Xerath just absolutely crazy. The cast coming in so quick. This game is อะไรก็ไม่รู้แล้วโวต้ากำลังจะได้เทมซัพพอร์ตการ์ด artifact anvil นะครับ32โกดีใจด้วยห้องระเบิดครับไบโอไงเพราะอันแรกเป็นลุงแต่ที่โชว์มันกลายเป็นทองมันบั๊กกันบอกสกอร่าโคตรน่ากลัวแล้วเดี๋ยวเขาซื้ออันนี้อีกแม่งก็ GG แล้วอะแม่งเวอร์แล้วอะรวมในวงมันยังเป็นโกมันบั๊กกันดิมันสีทองเทรดมันสีทองแต่อันนั้นก็สีทองไงอันนั้นเทรดแฮกเกอร์มันอยู่ในสีโกเหมือนกันเลยเพราะว่าน้ำโกเหมือนกันปะไอ้รูปที่เขาขึ้นมันสีทองแสดงว่ามันอันเดียวกันลุงโวต้าอิสแบ็กจริงฟาสไนน์42แต่มีตังโลจนฮิตทั้งบอร์ดเดือดจัดแล้วเขาเลือกไม่น้อยด้วยนะประเด็นอะคือเขาเหลือตั้ง51อะตอน42ที่เขาขึ้นมาแบบเลือกเขาไม่น้อยเลยเว้ยสปอร์ตคือโคตรดี But while ends up actually having 3 stars of most of the units that you would like, it's not the Ari. Yeah, so decided into the mages. YB1 ที่ว่าสปอร์ตดีแต่เมื่อต้องเจอกระบอกคนอื่น YB1 ก็ได้รู้ว่าสปอร์ตเขานั้นไม่ดีเลยเพราะคนอื่นเขาเวอร์จัดเลยเซตที่บาร์เกียร์ที่สุดไทเทล9ฟรอสหรอไม่น่าปะไทเทลเหมือนจะไม่ได้ตาฟอสนะเขาได้ตาฟอสจากไอ้ฮาร์คบิดอันเดียวปะผมจะไม่ผิดนะHoly shit ไม่ไหวนะสเปนเซอร์ขึ้นเวลแล้วอารีไม่3มันไหววะถ้าไม่เป็นพอวะโอ้แล้วโวต้ามาแล้วครับโวต้าได้ซื้อแล้วครับไอเทมซัพพอร์ตไอเทมโบราณและประคุมแยกล่างหรือเปล่าตรงนี้แยกล่างมอร์กาน่าหรือเปล่าแยกล่างมอร์กาน่าแยกล่างไดอาน่ามาเลยซาฟิเชเทนโค้ดเห็นแล้วสยองโอ้เห็นแล้วสยองเลยเฮลเนี่ยมองกันหน้า2แล้วครับมาแล้วครับโมเรโลบอกนี่ไงไทเทลไทเทล9ฟอร์นี่อ๋อเขาได้ตาสุดท้ายเป็นฟอร์ว่ะเพิ่งเห็นมาแล้วครับไทเทล9ฟอร์จริงมาแล้วเจอมาติโชว์ไปคาสดิน2-3เหลี่ยมโคตรแข็งจริงและใครไหวกับฟอร์ไม่ได้พูดไม่ได้แต่ไทเทลไม่พูดมาโชว์ชะตาจริงผมพูดจริงไทเทลมันทำใบ R2 เวล9ได้เวล8ได้มา3รอบแล้วตั้งแต่ผมเห็นล็อบบี้ไหนที่มีไทเทลเห็นไบอาร์อยู่กับไทเทล3เกมผมยังไม่เคยเห็นตาไหนที่ไทเทลไม่เจอไบอาร์ป่ะมี1เกมไทเทลอยู่กับห้องไลฟ์มา4รอบไบอาร์2ไป3เกมจาก4อีกเกมนึงเล่นเมดไม่คือตัวลูกรักของไทเทลเขาจริงแล้วสเปนเซอร์ใกล้จะตายแล้ว
ห้องระเบิดเนี่ยห้องระเบิดจริงห้องนี้ไม่อะไรก็ไม่รู้อะล็อบบี้โคตรแข็งแล้วสเปนเซอร์มาแล้วครับอารี3ที่เลเวล8แม่งสนุกดีวะอะไรวะเนี่ยฟอร์เฟกออเรียลก็ดูแบบนี้ผมว่าถ้าเกิดฟอร์จะแพ้ก็แพ้ไอ้บอร์ดของวอลต้าที่คิดเยอะๆบอร์ดวอลต้าก็เบอร์Set 9 return forward. Yes. Won it all with that Demacia line. And like you're saying, that is the set where he crowned himself set champion. He is well versed in the magic of the emblems, and he shows it off one more time here. I'm waiting for Varus 3. เพราะว่าไทเทลนี่ก็เป็นคนที่ทำผลงานได้เสถียร I'm the one that adds chaos to the broadcast. I think it's Necra. Are you not entertained, Necra? ใช่ปะเพราะว่าไทเทลก็ทำผลงานแข่งได้เสถียร Do you really need more? แบบสแตทดีตลอดเลย More mayhem, more magic. ห้องนี้มันเลือดน้อยปลอมนี่ว่า Nobody is really buying, right? So if I feel like ห้องนี้มันมีแต่ปีศาจอะดิไอ้หนุ่มดูดิ it is a reroll meta. ห้องนี้มันคือห้องแห่งปีศาจที่แท้จริงว่ะแกและเขาต้องการมอเดไคเซอร์ไม่มาปั๊บโยไอเทมเล็กน้อยปั๊บอินฟินิตี้ฟอร์สลงไวอาร์ไฟน้ำแข็งเติมเอลดิดได้ด้วยตึงBut it's going to be Spencer and Kubikson on the chopping block as Spencer's สเปนเซอร์บอกว่ามีทำไมฉันต้องมาเจอกับโวท่าบอร์ดที่เวอร์บางอลังการมากกับมอเดไคกับมอร์กาน่าสกอร่าแยกล่างและเซราสกอร่าโอ้มาแล้วมอร์กาน่าหลายล่างโอ้ระเบิดโอ้จีสเปนเซอร์ตายครับไปแล้ว1ครับแล้วมาดูที่ฝั่งขวาต่อครับคูบิซอนเจอกับ YBY1 แต่เหมือนดาเมจข้างหลังจะหมดแล้วครับเหลือแต่ตัวแท้งสตากะยิงปึ้งเรียบร้อยคูบิทอนจะตายไหมน่าจะวัน HP นะเนื้อน่าจะเหลือเยอะพอไปเร็วเกินปีศาจเสถียรครับเซตก้าเป็นคนทำลายสถิติรอบแชมป์ได้ที่1 4 ตาติดครับทำสถิติจบทัวร์ไวสุดผมเลยอวยไทเทิลอ่ะแต่ผลงานแกเสถียรจริงตั้งแต่เซตที่แล้วละผลงานแกดีจัดเลยไทเทิลและไทเทิลบอกขออนุญาตเอาตาไพโลไปอีกสักอันละกัน Necro, do you want Briar 3? Yes! Briar 3, Varus 3, I am here for it. But what this does actually give title is สเปนเซอร์บอกฉันผิดอะไร I want to say actually already had a pyro emblem. Oh. So you get another which is stack. something. It's not the most impactful vertical, of course, but Has it is an still Asus. something. Has some more scaling. อยากได้นาซัส2มาดิแต่ว่าเอานาซัส2มาลงแทนใครวะมันก็ลงแทนไม่ได้อยู่ดีอุ้ยโอ้สนีกี้วาระ3บินเอาล็อบบี้หรือเปล่านี้ตรงนี้ Fairly standard, ตรงนี้ยังไงครับ Cassid and Reroll with 3K Friday. He is still bullying the lobby, 6 win streak, and we're almost into stage 6. I mean, the Kassadin goes with the old good ba. Kassadin is on the other side of the board as well for Balmyung. Balmyung might be losing เอาแล้วไง here, or แปลกๆแล้วค่าเป็นกาไม่ได้ไทโทค่าเป็นกาไม่ตายเลยทหารไม่แข็งเมื่อเกิดทหารน้ำแข็งมาแล้วโอเคทุกอย่างจบหลับ win streak snap กูบีทอนไปแล้วครับ though you're seeing a visceral reaction from Kubikson saying oh my goodness it's just frost galore เกือบแล้วอ่ะกูบีทอนเกือบแพ้แล้วเมื่อกี้ไม่ใช่ไทเทลเกือบแพ้แล้วทหารน้ำแข็งไม่เกิดนะคือจบเลยขึ้น10ไหมนั่นดิแต่เขาเสียแหละผมว่าเขาอยากได้แดน่า2มันน่ากลัวไปเขาน่าอยากได้แดน่า2กับโอลาฟ2เฮ้ยอะไรเนี่ยโวราเดี๋ยวมองกันหน้า6ตัวมาจากไหนครับหนุ่มหรือว่าเกมนี้ผมจะได้เห็นมองกันหน้า3ม็อก3เกมหรือเปล่าแกtop field of the tactician's crown here so we'll see who's on the top after this game yeah you can tell it's a higher lobby when Jinx 4-2 3-star is just barely alive kicking there with absolutely BIS ผมกำลังจะพูดว่าเกมนี้มีห้อง6ฮันเตอร์ด้วยเกมนี้มีคน6ฮันเตอร์ด้วยเหรอวะผมยังไม่เคยเห็นเขาจับกล้องไปเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ตุ้มโอ้โหเละตุ้มเป๊ะไม่มีใครไหวก็บอดโวต้าสักคนผู้เล่นที่ขึ้นมาฟาสต์9และฮิตทุกอย่างที่ต้องการไหมล่ะ
ไม่มีใครเหลือโดนโวต้าซัดหมดแค่นั้นแหละ These are both players that, if I'm not mistaken, were in the top 8 for Set 9 Runeterra Reforged, showcasing their longevity and just their prowess as TFT players. And while you said the previous fight was maybe not as high but more clear-cut, we're now getting a view of the 3 top boards, and I feel like from here on out it could go a bunch of different ways. I'm really excited. ดูบ้าน SC มัลติสไตรเกอร์สามารถรอดพ้นจากสัตว์ประหลาดนับล้านตัวได้และเข้ามาสู่ท็อป4ได้แค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้วลุงโมจะชกหมดห้องไม่ได้นะผมว่าเผื่อชนะ9ฟอร์ด้วยผมว่า9ฟอร์แม่งเฟกอะและในสภาพของตอนนี้ที่ไทเทิลแม่งก็ไม่ฮิตโอลาฟ2นาทีแล้วโอลาฟ2แล้วครับแต่ว่าไม่มีแดน่า2นะ to the front to force the Freyr to stay there, so she does not just hunt down the Zerov before BT he comes once, twice. Ooh, that'll be interesting. Is that a fairy? BT ไป R โยกหอดแดน่า Yes yeah และคือบอร์ดของไทเทิลแม่งตราแม่งโคตรเยอะเลยเนื้อว่าเล่นแท็กเกอร์ไม่รู้ตามันจะไหนเยอะแยะ I'm here for it. โอ้โหไม่เหลือว่ะโวต้าก็สู้ไม่ได้โวต้าก็สู้ไม่ไหวถึงแม้จะเป็นบอร์ดผีก็ตามแต่ว่าห่างกันเยอะอยู่ดูบอร์ดโวต้าเจอมัลติสไตรเกอร์ดิแม่งไม่เหลือชิ้นดีอะไม่แบบว่าเละเป็นขี้ Tidal was playing a ghost though, so maybe that does change something. แต่อัพเวลแล้วโลตลอดมันก็ฮิตชิวอะ But I don't know, it's gonna go anyway. David, this is your most played board. Don't you take in the spot third and you are just like happy? Let me go out and let's go next. You would need 9 multi-striker, Smolder with Pyro emblem and multi-striker emblem to try and do anything here. ไม่ไหวแล้ว SCC SCC ไม่ไหวแล้วพี่เจอ9ฟอร์พี่ก็แตกแล้วเซราดแชร์ไม่ทันมันจบแล้วดิมันคือศึกของโวต้าปะทะกับไทเทิลแล้วว่าใครจะแข็งที่สุดอะถ้าทหารเขาแข็งได้แคสได้เด้งออกมาผมว่าร่างปอมมอร์กาน่าก็ไม่ได้เล่นอะเนี่ยดูดิไทเทิลที่1แล้วอาบน้ำกลับมาห้องนี้มันอะไรวะเนี่ยห้องนี้มันเวอร์ห้องนี้มันเดือดจดแล้วครับคาซาดินต้อง2 Trinity คือมันจบเลยเว้ยเราลองคิดสภาพว่ามอร์กาน่า what ผมเพิ่งเห็นว่าเขามีไอเทมเขามีแยกร่าง2 อันมอร์กาน่า12 ร่างแต่ออกมาแล้วโดนทหารฟอสระเบิดทีเดียวตายก็มีประโยชน์อยู่ดีน่ากลัวจัดมอร์กาน่า12 ร่างThat Freyr has a suspicious trench coat. There's going to be 3 of them. Still only 6 Varus as well. I'm so sad. มอร์กาน่าแยกร่างให้ฟอสฆ่าจริงไม่มีประโยชน์อะแยกร่างออกมาแล้วก็ตายแล้วก็โดนทหารเอาแข็งระเบิดไร้สาระจัดเหมือนโดนแก้ทางโดยฟอสเต็มๆมันดูดิแยกร่างออกมาเสร็จแล้วเลือดน้อยเสร็จปุ๊บก็โดนทหารระเบิดเนี่ยแล้วก็ตายสงสารเลยว่ะและจบไปแล้วครับผมไทเทิลที่1ตามระเบียบตามนั้นเชื่อว่าเขาจะหมดบอร์ดทูมอร์กาสาไหมเขาไม่เลยไทเทิลแม่งตึงจัดพร้อมนอนไม่อาบน้ำมาพร้อมนอนแล้วเหลืออีกตั้ง2 เกมเลยนะจะมาฉากแข่งยังเหลือยาวๆเลยเหลือ2 เกมไวอาร์ก็แยกร่างนะเขาน่าจะเจอชามแยกอะดิแต่อันนี้เขาน่าจะเป็นแบบแยกร่างโดยมันเองอะโดยไอเทมเราเห็นม็อก3 I mean guys this usually does not happen where we have usually 1 maybe 2 players high roll to that extent but this was like 5-6 players getting an absolutely insane spots นักพากย์ยังพูดอะนักพากย์ยังพูดว่าห้องนี้แม่งบ้ามากมีคนไฮปกติห้องจะไฮโลคน2 คนห้องนี้ไฮโลประมาณ5 คนในล็อบบี้ห้องนี้ไม่น่าเกลียดจริงห้องนี้ไม่ไฮโลยับเกินแบบยับจริง It's such a crazy game that Volta actually had 6 copies of Morgana also. So we could have สรุปอังเมนนั้นมันคือ flexible นะ สกอร่าต้องออโต้วินแล้วเมื่อกี้แต่เจอตัวแก้ทางมันสู้ไม่ได้เจอ9 ฟอร์สแล้วมันแยกร่างออกมามันก็โดนระเบิดได้ประโยชน์จัดไทเทิลใครเก่งใครตึงกว่ากันครับไทเทิลดิไทเทิลอยู่แล้วไม่ต้องคิดเลยแต่ถ้าเกิดแข่งเรื่องความหลอนอ่ะผมอาจจะตึงกว่านะ
you just get the back หน้าตึงกว่าเยอะเลยด้วยเรื่องความหล่อนะ เก็บตังค์อยู่สเปนเซอร์ฮิตแล้วแต่เอาไม่อยู่จริงโหดเวอร์ผมเห็นสเปนเซอร์ขึ้นมาโลอารีต่อเวล8อะตอนแรกอารีเขาไม่3เลยซ้ำแล้วก็มาฮิตเวล8หุ้ยห้องอะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยเกียร์พี่เกียร์เลือดร้อยนี่คืออะไรเนี่ยลิเลียไฮฮอร์สพาวเวอร์วอเตอร์ฟอร์ดเลือดร้อย lobby and Gear might just run away with it and ruin นั่นนี่เทรดแท็กใช่ปะทำไมกราฟิกยังมาผิดนั่นดีเขาก็ไม่รู้เลือดร้อยอินเวิลด์อะ what the fuck 27 HP still too much to lock it in just yet but we're going to be keeping our eyes open that is an insane matchup I'm going to say yes โอ้โหนี่เลยแค่ล่างออกมาเด็ดรูปตัวท้องโอ้โห holy shit with that talisman this is insane ฮาริสแมนเป็นคุณแย่ล่างซอนย่า oh my god This is even crazier than what we just saw on broadcast between Tidal and Volta เลือดร้อยวินตี22 รอบ 100 HP It's not one, it's not two, it's triple kill argument Lilia โอ้เลือดร้อยในแข่งนี่มีแต่รีโรเวอร์จัดและไอเทมลิเลียแม่งเบอร์มากอะคอมโบนี้ไม่ของจริง I've never seen something like this and it looks like you might just take it a little bit of reforging here a little bit of moving on นายโยกของเป็นออร่าปะมีโด2ปะปิดเกมไหมยอมขายตัวนึงไหมปิดเกมไหมมาแล้วปิดเกมIt's time, baby. Mittens with mittens. And the Heralds did not stop there. Look at this Poppy as well. Silvermere Dawn. แด่คนที่หมิ่นวอเตอร์ฟอร์ดคอมโบนรก I'm gonna go ahead and say this is แยกล่างรูปประคำซอนย่าเอาอะไรไปตายยังไงมันก็อยู่ถึง22 วีปะคือแม่งเวอร์จัดเลยอะถ้าไม่ตายก่อนคือแม่งก็เวอร์อะ to do it. I will lock myself into that. Only question is, will we see Lilia ascend one more time as she has made her way to the backline? Milio and Nora just supporting one little horsey and a dream as here เด้งล่างใหญ่ครับแล้วก็ทุบวอง as well as the pick'ems. And if you said that a player would win with 100 HP, well then I have great news for you. How long ago, or if at all, have we seen a perfect game at the tactician? เลือดร้อย We need to go to the esport historians. ไม่ได้เห็นคนเลือดร้อยมาก่อนเลยว่าถ้าเคยเห็นคนเลือดร้อยชนะปะผมไม่เห็นมาสักพักแล้วในแข่งมันเวอร์จัดเลยวะ 90% of our player base. Wow. I think I had 80 to 89. That is insane. So These back-to-back games. Yeah. What's in store for us for a game? I mean, I'm gonna ชนะแบบนิ่มๆเลือดร้อยอ่ะบ้าจัด Yes. No way. Yeah. We need the receipts. He actually did this. No, like so you actually made both of these games happen, is it? What, so you have more dog on speed dial? That's what's going on now? No, I'm gonna have a turtle. เฮ้ย You're gonna have a เอาแล้วล็อบบี้ต่ออ้าวไม่อันนี้รีเพย์นึกว่าล็อบบี้ต่อไป I thought we made it. We were clear of it. That's what we figured out at the end of this game. Well, let's walk backwards. ไม่เคยเห็นใช่ปะผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันในแข่ง ในแข่งชนะเลือดร้อยแม่งเวอร์จัด Because when we got a chance to actually take a look at what we were given for these players, we got high roll city. And I think the setup was not the expected when you think that it's only one prismatic augment. The portal was not really, it's not, loot subscription, it's not really adding that chaos itself. But what we saw, as you mentioned, Alan, not just two high rolls, everyone in this lobby in stage 4 hits that next level of spike that is really a stage 6 spike almost. It's really weird because if you are in a game like this, you kind of have this feeling of like, oh yeah, I'm high rolling, like this should be easy. And then you scout the other boards and you start thinking like, oh. It's just like this really weird โอ้ไฮโรลลิงอ่ะแล้วก็ดูบอลกันโอ้ทำไมของอื่นเขาก็ไฮโรเหมือนกันเลยนะ Yeah, they both just pick econ arguments and they hit as last person. Like, come on, like this cannot be legal. I must imagine there was one phrase going through their head. What about me? What about me? มาครับสกอร์บอร์ดตอนนี้ครับอัปเดตครับตอนนี้เหลือ16คนแล้วแข่งอีก2เกมเพื่อคัดเอา8คนไปแข่งต่อพรุ่งนี้ตอนนี้คนที่อยู่ท้ายตารางคือ60 Second กับเสียวเทียนะครับ49และ50แต้มแล้วถึงสเปนเซอร์ด้วยโอ้แต่สกอร์ห่างกันมากเลยนะระหว่างเขา8ผมว่า60 Second กับเสียวเทียนน่าจะไม่มีโอกาสและน่าจะเล่นเอาเงินรางวัลอย่างเดียวไม่น่าสามารถขึ้นไปท็อป8ได้แล้ววะคะแนนห่างกัน8แต้มที่1 2เกมยังไม่ถึงหรอกมั้งยังขึ้นไม่ได้เลยมั้งเผลอโอ้โหผมว่ายากว่ะพวกเสี่ยวเทียนน่าจะยากแล้ววะไม่น่ามีภาพแล้วน่าจะเล่นเอาอันดับมันเดียว
ที่1อันดับตอนนี้คือ YBY1 นะครับอยู่ที่63แต้มดาเคียส62ไทเทิล60โวลต้า60ลีเย่60มามายอง59มิว59และเกียร์58 It's gonna be way higher than that. No, I still think 60 to 68 sounds about right. We do have an extra game. The old bar was about 62 points. That was the highest we ever had. And this could, of course, will surpass that. I just want to point out for my APAC boys in that last standings, all 3 of the players from APAC that qualified to the Tacticians Crown without needing to play the Golden Spatula are in the top 8. So that just proves how competitive our cup environment is. And they earned it. I mean, they had more time to practice. Fair enough. อ้าวเหรอผมก็รู้ว่ามันมีสปอตที่แบบว่าเราสามารถเข้ามาแข่งเวิลด์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่าน Golden Spatula ไม่ได้ไม่ต้องแข่งไม่รู้เลยว่ะ They know so many different lines. A lot of the players we saw in that top page are players that on day number 1 played 6 completely different compositions. Clement, I have to ask you. You watched this game from the sidelines. Can you even start to begin to explain not just why 2 players hit the cast that they hit, but every single player almost in that lobby? So I was actually talking to Gangly about that. He was, annoying me about some Nyla stuff, but I sounds like Gangly. Yeah, I was telling him because you have players that really desperately need points and they need to catch up, they're going to slow the entire tempo lobby down. That opens you up to go for more high cap options. The Rakan Fairy line. แข่งจบยังคอฟวันนี้เหลืออีก2เกมครับผมวันนี้แข่ง7รอบวันนี้แข่ง7รอบวันนี้เหลือรอบท็อป16แล้วครับจบตอนนี้คัดเหลือ8จบอีก2รอบคัดเหลือ8แล้วก็พรุ่งนี้ก็คือจบวันสุดท้ายเหนื่อยวะเดี๋ยวผมมานะขอไปห้องน้ำนะครับสักครู่ What about that crazy perfect game? Did you watch that lobby? What was happening? I just want to shout out Gear PYM because honestly, we did not expect him to be here in the top 8, and I don't think he expected to be here. He finished 10th in the Golden Spatula. We always pegged him as someone that just came in with really weird lines. He had super niche pocket picks, Warwick Lover coming in, and I think that throughout the tournament, we have just seen that he has this very keen sense of what angles are completely open to him. He's willing to play with spots that nobody's really thought before. But of course, in that game, it was just the best hero augment. Lilia as High Horse is just a hero augment you can play with 0 copies. That's just how strong it is. I mean, on top of that, picking the Water Forge while playing Lilia, it can backfire so heavily because if you end up with some cutlass, with some fish bones, it can kinda backfire because we suddenly look at the unitemized Lilia high horsepower, but we've seen that was definitely not the case at this one. These are the perfect artifacts. I don't know what else to call it. I think from the way you described Gear, it seems like he's a player that knows how to break the game in some ways, how to find these combination of things that really elevates something like this augment or Lilia as a unit to that next level, and that was the case there. Perfect Itemization seemed like handpicked for not just the Lilia, but the Poppy as well looked pretty scary, and just to buy so much more time for the Ascension to proc as well. Yeah, he does like a lot of these bruiser line. One of the weirdest lines we've seen was actually 2 tanky Karma Olaf, and I was like, what are you doing? And wait a minute, did I leak some tech? There was attack from patch or 2 before the Chrono Olaf to tanky tech. You play 4 Chrono, you play all the Chrono units to tanky, and then you slap in an Olaf. And that is an absolutely mayhem. If you put in another Olaf, that Olaf becomes absolutely a beast. Just drain tanking during the CC Chrono. Oh my, this is so disgusting. So Gear is just ahead of his time. He's not weird at all. The problem is with us. I think, Alan, you should prep with Gear next set. I don't have that good results. I do like to cook, but... You can convince Gear, I'm sure. โอเคกลับมาแล้วครับ Oh my gosh, I don't know. I'm back. I'm like speechless. I'm back. I have no idea what we're gonna see for this next game. That's my only concern. How do we ตาบอดเลยดิวอเตอร์ฟอร์มันไม่ดีก็วัดซบไปเลยไม่ค่อยมีตรงกลางแต่ที่เราเห็นนี่คือแม่งวันนี้คือวอเตอร์ฟอร์แม่งเวอร์อยู่นะตรงอาจจะมีแค่คนเมื่อกี้แหละที่เวอร์คนอื่นไม่ค่อยเห็นแต่ผมว่าสแตทวอเตอร์ฟอร์ก็ดีนะโดยรวมแล้ว To justify that amount of the high roll, we have to see that the same amount of the low roll next game. No, Alan, no. I mean, this is not the balance we wanted. I mean, it has to go somewhere. You can't get just that much and give nothing back. เขาพักระหว่างกลางนานมากเลย So what do you think? นี่ขนาดว่าแบบ
เขาคงอยากให้นักแข่งพักแบบนั้น No แต่แม่งพักนานมากเลย No arguments. Wait, I thought that portal was removed. It was like I'm just miming, sorry. Unless, of course, Alan has the right speed though. Hopefully not. I think we want to see some portals still for this set 12 finale. And all in all, what is the craziest portal we can expect here in terms of the stakes that we have between these players? Is it trainer golems? Do you think? Trainer golems. Has to be. It's all good, well-known Golemic. Golemic is, of course, the golems with the emblems, but we call it in the EMA just Golemic with the proper emote, and it's just an absolutely, whenever we see it, we stand on it. And I believe the China region also is a big fan of that and loots up from what I've seen so far. Yeah, I think when the point spread is higher, then you're definitely going to see crazier stuff. But looking at it so far, I just came up, so I didn't really see how the second scaling was. But how far apart are we from the cutoff? 9th place is still relatively close to everyone in the top 8, but then there is a really big gap from 9th to 16. There's I think a 9-point gap there, even from Spencer to I believe it was Araya. There's a 3-point gap around the bottom from around 13th to 16th. พักพอๆหาห้องเชฟ There's เล a ย lot of room to make up. There are still 2 games left. นานมากเลยวะ When มัน players ไม่ of this มันไม่ level สักทีวะ know, hey, I have to โอ้ play ย first. We do see this happen quite มาแล้วต้องให้บ่นมาครับเกมที่ for that 12 back-to-back let's go I mean, we've Two seen game left. the players when they fall behind and they really need to secure that first or second. คือ place. 60 second คือ 49 แต้มอ่ะคือแม่งคือหมดหวังแล้ว Which แต้ม usually มันห่าง ends ห่าง up จัด being เลย an eighth, but เอาไม่ sometimes ค้าง they actually pull off. โอเค and they กลับมา can แล้วกลับมาแล้ว make back to back, first, and make a miracles run. And it has to come through 60 seconds right here because he actually just dropped 2 8th bombs so far. ผมว่ามีฟรีก็ผลงานเสถียรผมว่า Hold on. We're going into lobby 12 here. It's going to be game number 12 of day 2 of the Magic and Mayhem Tactician's Crown. Only 2 games left for our players to accumulate as many points as possible before we drop half. That is going to be a wild cutoff to finalize the day, and you're absolutely right. 62nd is among the bottom 8 right now in danger of being eliminated alongside Araya and Bio. I mean, if there is a player that can come back with the mental, it's 60 seconds, an absolutely dinosaur of the TFT competitive. I love your compliments, Alan. Very, almost as creative as that last round we saw. I do want to mention both CN players actually in this lobby are on that chopping block when it comes to the standings. 49. Actually, no. EMEA 1 เดียวกับ Darkest เหรอใช่เหรอเขาเหลือคนสุดท้ายแล้วเหรอ When did he start falling off? คูบิซอนตกไปแล้วเหรอคูบิซอนเมื่อกี้ยังแข่งอยู่เลยเขาหลุดไปแล้วเหรอ For CNTFT for a while now, since his I think stellar debut back in Set 10 Remix Rumble, and all of a sudden, Alan continues. เฮ้ยยังไม่หมดมี Darkest Volta ไง EMEA มี Darkest Volta คูบิซอนแต่มาถึงล็อบบี้นี้ใช่ไหมล็อบบี้นี้มีคนเดียว Or need the chaos. Or need it, yeah. Are we gonna see it happen? Is it time for yet another game? เทรนเนอร์โกเลมไป Trainer golem. let's go เทรนเนอร์โกเลมเย้ไปโกเลมสนุกสนานแล้ว Favorite portal. He says whenever this shows up, I'm gonna stand on it, and he does so even though when he's beyond. That is Preserver Scholar. สกอร่าบีเซิร์ฟเวอร์ของดีจัด Has to be happy he wasn't one of the players stepping on this portal. Can he make it to the point where you really start benefiting from these emblems is the big question. Everybody is already going to do their scouting to see what golems ห้อง everyone โกเลม has มาอีกแล้ววะ got, and so รอบที่ 2 we'll แล้วปะ see what เราเคยเห็น happens ห้องโกเลมมาแล้วรอบนึง Milk already gets at 2-1 the +1 scholar. I already feel it. Okay, Alan, you've done enough. ห้องนรกเริ่มแล้วกับโกเลม Stop now. You can leave. Here we go. Let's take a look. Who's got the best high roll out of these golems right now? I'm seeing Warrior multi-striker from 62nd. That looks pretty good to me. He really needs to hit it first, though. It is a strong maybe tempo up for stage 2 and 3, but how do you cap that out outside of just 9 multis potentially? โกเลมใครดีสุดปะ Darkest has the hardest one. ดูแล้วดูไม่ออกเลยอะถ้าเกิดว่าอยากได้ไฮแคปก็น่าจะต้องเป็น8วิทปะ Pyros, which could make a little bit more 8วิ sense ท Portal that multi-line as well. I really like. Oh, go ahead. If you are darkest, you like as you mentioned, Nekra, it does look hard, but you have to just pick one that allows. ถ้าเกิด Darkest ขึ้นไปถึงบอร์ดวิดคราฟได้เล่น6วิดคราฟ4สกอร์น่าจะได้นะ สูญเสียไปเท่าไหร่แล้วกับไอ้เกมนี้ ทุกอย่าง Really interesting thing here is 3 players with the Scholar's emblem, so it's going to be a tussle between them to figure out who actually gets to own the line, and we could see just another emblem being popped out here. I think that's going to be the real decider. Here we go. Ooh.
Encounter crest option for Darkest. There is a ไปแล้วตาชัวครับ emblem here for ตาพึ่งไปแล้วครับ He wants it. Everyone else is looking for additional opportunities. Worlds of War for Gear PYM if he has a strong tempo setup for เหมือนมีฟีจะเลือกนะเหมือนจะเป็นทางฮันเตอร์นะหยิบไปดูในเฮลิเคนนะ end up giving you more value than just that gold augment normally would. Portal cost for 60 seconds. I think he didn't have. He had the multis, right? So no portal for him could have been a possibility for the 10 portal early in level 9. Two players did pick all the shimmers, and so we are looking at an opportunity here for them to maybe look to cap out a little bit higher when it comes down to the gold collection they're going to get. That's an excellent point because again you want to เดี๋ยวนะล่างขวาหยิบโกคอลเลกเตอร์มาแต่ว่าบอร์ดเป็นบอร์ดเป็นสกอร่าหรอใช่ใครได้มัลติมาบอสโฟละแรงเกินมิดฟีดไปง่ายอ่ะเมื่อกี้เห็นพึ่งสกอร่าบูลลี่เกินบูลลี่มัลติสไตล์ไปนีล่าสเตแลกอาร์แองเหรอ Someone call Gangli. Yeah, you need 2 bastions to play that line correctly. There's It actually time. caps out with นีล่า you know, I think he's going to นีล่าอาร์แองสเตแลกตัวบอลไหนวะเนี่ย มัลติหรอมัลติคาซาดินเนี่ยหรอ and their combination on the trainer golems. In day 1, Darkest played 2 games of Rise, 3.0 AVP, 1 game of Witchcraft, 3.0 AVP. So this is a line and a tree of units that they are very familiar with for, you know, a game that has so much at stake. I imagine they have to be very happy to be มัลติ at ส the ก very อ least ร่า in a วิช comfortable วา line. It kind of ขายไม่ได้หรอโกเลมมัลติอะขายไม่ได้วัยรุ่นเค้กว่าแรกในแข่งไว้นี้เขาไม่น่าเล่นหรอเขาจะเล่นเค้กจริงเหรอเขาว่าไม่น่าหรอก which would have helped you lean into something like the เค้กมันอ่อนน่ะดิ but you are going to be able to roll for those really cheap 1-cost vanguards. I think Darkest at this point is just mentally locked in to play Rise at this point, and in his mind, in their mind, he's not gonna be playing just the Witchcraft because how stronger is the Rise? They didn't find the +1 for the Witchcraft, so Rise is the default. Did get lucky rolls right there. The Warwick actually clawing out 2 extra gold in this round. Meanwhile, I do want to mention Araya. He is slamming all of his items just to keep that Sugarcraft line potentially alive. แต่นีล่าอาร์แองก็แบกอยู่นะ One of the players that has been prepping and playing a lot alongside YBY over in the APAC region. He's on a perfect synergy category 5 alongside เขาน่าจะไป6 บาทป่ะไม่รู้ว่าถ้าเค้ก4 ใบผมก็เล่นนะแต่ผมว่ามันอ่อนเนี่ยให้ผมพูดตรงๆผมว่าบอร์ดมันกระจอกอะถึงแม้ว่าเราจะ4 ใบแค่ไหนตัวท้ายมันก็กากอยู่ดีขึ้นไปแคปแล้วก็แพ้อยู่ดี 5 Frost for Hunter. บอร์ดแม่งอะยิ่งเค้กที่ตายบนโกเลมแล้วอะแต่ว่าเราขึ้น6 เค้กไปตัวที่แบกคือเป็นตัวเดียวตัวอื่นเป็นกี้ๆอะ Might be Swain Reroll to just instead of the Wukong, if the Wukong would be contested perhaps, to get that more Frost up and make that giant. สุดแล้วว่าซ้อมเซต9อย่างโหดอดชกคนจบล้าเจ้าไอ I'm here for it. Wouldn't feel as good as Title's Frost game though. It would feel Yeah, okay, even if you win, I'd be like, well, is this really the same as Title's game? What about Olaf Freeven? Okay, now you're convincing me, Alan. That's my Now we're talking. Especially for Necro. Exactly. Coming in, we still have Gear PYM and Araya with 100 streaks. The last 2 players here, so we'll see if there's any big items. Ooh, a lot of Frost 3-cost here. Oh, mid feed. สรุปไม่ได้เลยวะตอนนี้คือรู้สึกว่าห้องเวลาแบบนี้แม่ง 1 out of 9. ดูยากว่าคนอื่นจะไปอะไร It is going to be a potential Warmogs as well, if that is the commitment. We'll see how many players opt to tailor on 3-1 for the. หลีเย่ทำเป็นหอนมาวะหลีเย่น่าจะไปบาร์เตอร์เอ็นเลียว 3-1 round just to have a better. มิวน่าจะไปสกอร่า ไบโอก็ทรงเหมือนเอ็นเลียวเหมือนกันมีฟีดทรงฮันเตอร์ดาร์เกสก็ทรงน่าจะสกอร่าไรส์เป็นแบบวิดคาร์ไรส์สกอร่าไรส์ In we go for Milk Sport. First time we're going to take a look here. มีฟินได้ไป6 คันคนเดียวใช่ไหมมันต้อง6 เค้ก3-2ถึงหน้าเล่นถ้ามันทำได้อะ Any of the scholars, so I'm pretty sure that the rest. ถ้ามันไฮโล6 เค้กได้อะมันเก่งแล้วเราไปขึ้นไปเอา6 เค้ก4-2 You mean as Reroll, no? I prefer แม่งชิด scholars. เกิน Don't give me the JOC PDS. ตัวแม่งโคตรฟิกตัวละครเลยแบบไม่ได้เกวนไม่ก็หนักแล้ว No way. Tana Ezreal on the bench for a bit. There was a Huey consideration. Keep talking, Alan. There was a consideration. ใช่ประเทศเขาโกลเด้นสแปด7จนไม่ได้ Stage diver Angel, right? It's thematically appropriate. ยากอะน้อง Okay. Darkest is going to do a little bit of board development. Did end up หนีเย่ไปวอริเออร์ those copies of Poppy.
places the Zoe in as well, so you are going to be able to get some witchcraft synergy. วอริเออร์6อ่ะ But where do you go from there? I think what's really tough is that Darkus is going to have to actually preserve a ton of HP to be able to hit the Rise board. And the Rise will be so contested in this lobby. ผมไม่ชอบเลยเวลาเจอห้องโกเลมแล้วแม่งส่งตาเดียวกันมาให้เยอะๆไม่เหมือนคอนเทนต์แล้วก็ลอตเตอรี่กันว่าใครจะฮิตแล้วคนไม่ฮิตก็จะเหนื่อยๆหน่อยอย่าใช้คำว่าเหนื่อยเลยว่าซึมเนี่ยเพราะมาหาทางหนีเอาเองชีวิตไม่หนักหน่วงวันนี้วันสุดท้ายจะบอกครับยังครับพรุ่งนี้อีกวันวันนี้เอาท็อป 8 พรุ่งนี้ไฟนอล He's just trying to tempo it out, but has lost most of his round and broke his loss streak. So I think the most important thing here is can those two win streakers keep themselves alive here? So can we figure out who is the biggest loser of the Golemi? Oh. Why such a pessimistic view, Alan? Let's look at the biggest winner. I mean, it's just the hate watcher is coming out of me. I'm sorry. I can tell. Hate watching is great. I kind of think that it's Bio, as much as I hate to say that. Bio has Honeymancer, Blaster, Scholar. I mean, no maybe 6 scholars? Yeah, but you're so contested. Another one? Yeah, that's what I'm saying. If you are in doubt, just roll Rise. I mean, +1 honey is an option. Maybe he'll go towards that. 7 honey is พรุ่งนี้ definitely. เฟียลงแข่งแก้แค้นให้ดิโซฟอ่ะโอ้โห Rise already playing on อาจารย์สบู่กลับบ้านแล้วผมเสียใจว่ะอาจารย์สบู่กลับบ้านแล้ว เมดคนเดียวหรอใช่ครับมีตาแค่คนเดียวดิมีโกเลมเดียวที่เป็นเมดแต่ไม่รู้เขาไปเมดหรือเปล่าวะเขาไปเมดหรอผมไม่ได้สังเกตมีเอ๊ะจบเมดนี่ทรงนี้เหรอวะเป็นไนออนิกสปาร์คแล้วหอดก็ไปไหนแล้วเขาทุบหอดทิ้งเหรอ a strong with upgrades Ari setup and with a portal +1 you can just fit the ไม่น่าเมดนะไม่น่าเมดนะไอออนิกสปาร์ค VT นะแสดง VT มานี่ไม่น่าใช่เมดนะผมว่าเดี๋ยวเขาไปได้6โคโน6โคโน3เมดเนี่ยเหรออ๋อมันคือทีจีมันคือทิปโกบไอซีคือไอเทมแม่งขึ้นออกมาเป็น VT มาให้ผมก็นึกว่าเขาแสดงออกไม่เป็นทิปโกไปเฉย If you have the witchcraft emblem on the dummy, it's very hard to kind of cap out with your traditional witchcraft. เซราฟีนเยอะพักไหมยังคงโลต่อครับโลหนักอยู่โนจินหมัดคีนาชอโอ้โหเพอร์เฟกต์ไอเทมจัดเอ้าไม่ใช่นาชอว่ะเขาเอาการ์ดเบรกเกอร์ว่ะเขาเอาการ์ดเบรกเกอร์แล้วโอเพนโบไว้ว่ะสงสัยโอเพนไว้เป็นเดดบัฟให้โซลากะหรอมั้งถูกป่ะFor midfield, the solid Krug round as well, finishing off that triple item Twitch, which I think won't be Twitch for very. อันนี้ไอเทมไอเซราฟีนเพราะเซราฟีนจะ3ดาวก่อนโซลากะป่ะถูกป่ะเขาได้ทำไมเซราฟีนเพราะเซราฟีน6ตัวแล้วยังเชื่อเว็บลุงดิสได้อยู่ไหมครับลุงกลับบ้านไปแล้วแรงเกินอ่ะเราก็แรงเกินอ่ะเราก็เข้าแรงไปนาดาเกสมาแล้วครับ8วิคราฟครับตาวิทมาแล้ว The vertical witchcraft can be very strong, especially if you can put that emblem onto a Rise or a Gwen. Rise with Scholar, I think it makes the most sense in that. Yeah. ด้านกลางขวาเหมือนจะได้ตาแบชชั่นมาครับโอเพนไปสู่8แบชชั่นเสกตรงซ้ายกลางหยิบมาเป็นตัวของไทเนียไซทันครับเอามาเซฟเลือดเล่นฮันเตอร์ลิงจริง Here PYM last roll into what the Ford. Does he have a spot for it? He has a multi-strike. แล้วด้านล่างหยิบมาเป็นตาเอลดิดเหรอซิกตี้เซกเกอร์หยิบตาเอลดิดเหรอวะน่าแปลกใจว่ะไม่เชื่อแล้วรอแชมป์เซตนี้ทำเว็บเท่านั้นโอ้โหตัวห่างวันในโลไม่ได้วันมาแรงจัดช้า That is wild. Another hand pick. What the Ford? It seems like for Gear PYM. นิดเบมมานาสเนสอนย่ามาคู่กับแยกล่างดูดเลือดนี่มันคืออะไรวะเนี่ย There's a remover on the bench.
มันปีศาจกันไปปะเจลจะได้เห็นแฟชั่นในตำนานไหม8แฟชั่นผมเคยเอาไดอาน่าไปชกโอลาฟ3มาแล้วอ่ะน่าจะได้เห็นว่ะแต่เขาเบอร์มาเลย 2 wins in a row with this setup. People might start getting suspicious of how he's able to set up just the perfect situation. อ๋อเขาเล่นเอลดิดเฟกเหรอ I mean, what a setup. We've seen so many low rolls this อ๋อเขาเล่นเอลดิดรีโลแน่เลยผมรู้แล้วซิกเกอร์เซเกอร์น่าจะเล่นรีโลเอลดิดแล้วก็เล่นนีล่าแบกซินด้าแบกแล้วก็มาในไคเซอร์แทงปะเพราะว่ามีตาอินแคนเทอร์มีตาเอลดิดแล้วก็โรเวล7วอริเออร์ก็เปิดแล้วว่ะมันก็ได้อยู่นี่ว่ะI mean, as one could say, there's just Not no bad. justice. The high rolling keeps พี่หมี high มา rolling. แล้วส่วน VR นั่งรอในรอบ8คนนั่งรอดูเขาเล่น Alvin, this is a tough spot for 60 seconds. Doesn't have that many copies for actually going into the Reroll Eldritch line, but has already basically cemented his path with the Prismatic. I was going to hype up the early Varus from BO, but the Nyla, which Gang would be very happy to see, took very quick care of he actually thinks that this one doesn't count. It has to be his version. I got it. Yeah, I've heard something about IE. It has to be a hand of justice over the Bloodthirster. Otherwise, great items for gangly warriors. Milk pick up the invested that would allow him to push to that level 9, and like we know how Scholars needs to hit that Milo to find that 6 Scholar spike, because without that the comp is kind of lackluster. โอ้โซไบโอแม่งหยิบโซไบโอคือหยิบ2อีคอนเลยว่ะ It's on. คือกะเอาฮิตเลยอ่ะ 1 out of คือพร้อมฮิตอ่ะ He doesn't need all 9 to win. Come on. But we want to see it. It's for the drama, Clement. แม่งดูไม่ออกจริงนะเว้ยห้องโกเลมนี่คือเป็นห้องที่ผมแบบนั่งแล้วก็ฉันดูไม่ออกว่ะว่าเขาจะทำอะไรกัน That's an interesting Warwick itemization. That's very rare. There's some units in the game, like we saw in past sets with Darius and a few others, that you can just throw any items on. They'll do some work in stage 3 at the very least. This Warwick probably has a lot of stacks, and he's also a pretty lucky Warwick. Oh, well, never mind. Instantly sold. I think so. Should have talked about it. I wanted one more round of the Wolfie boy. Not to be. 6 Witchcraft 6 Witchcraft already. This เจอกับแบทชั่น the HP curse here. So เซส3เชสจะไปแข่งด้วยไหมครับโอ้โห Items for the rise as well. ถ้าผมเก่งพออ่ะแล้วก็จะเห็นผมในนั้น แต่มันยากเกินอ่ะผมไม่อยากทุ่มเวลามันทุ่มเวลาเยอะดิถ้าเราจะเป็นนักแข่งจริงจังอ่ะทุ่มเวลาประสบการณ์บามากมายแก It's not like this Gwen will last long with those items. It's surely gonna be just เวลาศึกษาเยอะจริงนะ and move towards Good loss though for Darkest. แถมไม่คุ้มด้วย A lot of agents to work with overall. ในสายพี่ชายเฟียต้องไปแข่งนะจับรอเชียร์มันเหนื่อยเว้ยแข่งอ่ะจริงๆผมว่าเวลาซ้อมเวลาอะไรมากมายต้องเตรียม The problem is the players are kind of poor because how cracks were นั่งเป็น casual player นั่นแหละมีความสุขสุดแหละผมว่า You cannot get buff. You cannot have a cookie and eat a แถมแม่งทัวร์แม่งไม่ได้เงินด้วยนะทัวร์ TFT แม่งกว่าจะได้เงินแม่งแบบโอ้โหรอบเท่าไหร่อะรอบโคตรลึกกว่าจะได้ตังค์ Exactly what you want on the golem side, and we see where the milk picked up the invested, which will get him far ahead of the lobby if he hits. Milk cookies. I like the analogy. You got it. Aside from that, I think the +2s, because they don't have to level, are going to be in a very strong position, and those are going to be Araya with the double Bastion and Darkest with the 8 Witchcraft coming online once he finds that โอ้โห Morgana. บอร์ดนี่เวอร์มากเลย What do you think about this spot from? วอเตอร์ฟอร์ดนี่ของดีจัด แต่เหมือนจะไม่ไหวนะ Feel like he's a little มัน bit จะไม่ไหวกับพี่ดีเย่ in terms of hitting this เฮ้ย rock, เฮ้ย hitting this เฮ้ยยังไงเอาดิ Yeah, เอาไหว I don't find him สัญญาดิฟ particularly เบาะ comfortable ปึ๊บ spot เรียบร้อย at ไหว this อยู่ดี point, but he actually did แต่ใน win วันเกม one ที่ of เชฟ his, กดมากกว่านักแข่งอยู่นะครับ threes. ก่อนกดเยอะมันไม่ได้แปลว่าเราเก่งขึ้นเลยดิน้อง power with these items coming in for the tank. Remember, it's a low econ game. So ปัญหาคือการกดเกมเยอะมันไม่ได้แปลว่าเราเล่นดีขึ้น ถ้าเกิดเรากดเกมเยอะแต่เราทำพลาดสิ่งเดิมๆมันก็ไม่ช่วยเราพัฒนา I think his augments might have a little bit to do with it though. I mean, we have invested. มันต้องเอาเวลาไปดูตัวเองอะ I know. มันต้องใช้เวลาไปรีวิวตัวเองอะ แบบไปนั่งดูย้อนตัวเองว่าตัวเองทำอะไรผิด ไปนั่งศึกษา from the Shimmer argument on top of the saving rolls is just looking so juicy. Where does he find the power later though is my question.
Briar free. โอ้เงินเยอะจัดเลย Oh, that's where all the unanswered to the question. Thank you, Alan. ไม่บอกว่าเงินเอามาทำไมเยอะขนาดนี้ Come on. Play two. เล่นให้สนุกพอจริง For now. ผมเชื่อในเชฟเสมอครับ That suddenly there is some Ezreal 2 here. The board would be. ให้จังกินที่ผมบอกเลยโคตรเครียด And we have itemized ดีแล้ว Argus, อย่าเครียดเลย which is there you go fixed. เล่นเกมมีความสุขดีกว่า Players, the moment you guys mention something, they make sure to correct on the board. บูบัฟซันไฟ Perfect เหรอ timing all around. แต่ Last ซัน two ไฟ rolls ผสม here ไม่ for ได้ Reroll before this ถ้าเป็นเรา fight เราคง starts รีฟอร์ด off. 1 ชิ้นแล้วก็ทำบู Last two rolls for most players, of course. 4-1. แต่เขาอาจจะเล่นเป็น Pretty redeem common กับเกาะ spike ground. Okay. Most competitors trying to stay healthy, trying to keep up with เช the ฟกดแต่ไวอาร์สโมเดอร์เดี๋ยวแน่นอน Thinking about behind. แต่ผมได้เชื่อในมัลติของเชฟบอกโอ้ยบูลลี่มีคนบูลลี่ We see pretty solid itemization because we do not ปุ้ง see extra ปุ้ง tank items. We see only offensive ปุ้ง drops. โซลกาวิ่งแรงจัง Impenetrable bulwark selection on 3-2 was. ผมมาแล้วไปดูอาเคนมาสนุกไหมแก Does keep Hmm, him สนุกไหมเจ้าก่อน alive right here for a long time, and it โอ้ย just runs over Milk, who's นั่ง actually จนเมื่อยแล้ววะ holding on to basically the mage line. นั่งนานจะเริ่มเมื่อยแล้ว That rise, and this is where we're gonna see the rise sweepstakes really start. Another gold one, potential for a +2s. And with what the Forge, GPYM is going into the vertical portal as his game plan, and that's another Rise player added into the mix. I mean, everybody rise, hop on the board. Looks like it's Martyr for a few players from ZWay here as well. Dark is going for the reinforcements actually for โค his ตรดี offense. ค้าง He คา knows what จัด the game is. เราพูดทำผมอยากไปดูซีซั่น1เลยผมยังไม่ดูซีซั่น1 In the setup พูด right แล้ว now. เราทำผมค้างคาไปด้วย It แล้ว can be extremely punishing when you ฟินอยู่ see 5 all วิ those ผมเศร้าจัด frontliners and you just can't pick them up ผมดูไปแค่ตอนเดียวแต่เรื่องจัดเต็มสุดๆ And it makes sense because Darkest does not need a น่า first สน place. ใจ They're in มาก a very comfortable position currently in the standings. They just นามิว6 สกอร่าแล้วครับ แล้วเหมือนจะพยายามเก็บตังค์เพื่อขึ้นเวล9เลยนะ เหมือนจะไม่อยากลงที่เวล8เยอะ อ๋อเขาโลมาแล้วนี่หว่า เพราะเขามียังเมนยังเมนเงิน เขาโลมาระดับหนึ่งแล้ว Scholar online, free preserver, level 8, เนี่ยเค 50 แบ่งเป็น gold to 3 work with. สิ่งมาก3เฟสคืออะไรอ่ะ Another one. หมายถึงว่ามาจำนวนต่อเหรอ อุ้ยเรามาแล้วครับแบชชั่นอาริอันนี้8หรือยัง เหมือนจะยังนะ แต่ว่ามันอึดมาก มันอึดมากเลย แล้วเตล่าก็ยิงปุ๊กปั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 งแล้วไม่มีใครเหลือแอสเซนชั่นติด โอ้โห แล้วมีแอสเซนชั่นด้วย คู่กับแบชชั่นเอาอะไรไปเหลือ แล้วมีแองเจิลสตาร์เตล่ายิงโป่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 งไปแซงหมดทีมเรียบร้อย my god so big partial ascension ของจริง no sorry the ascension not partial one the full one to on top of playing the bastion this Zeraf will be absolutely menace at the end game I do feel like the +2. Little buddies. A great setup for Portal. 1 เฟสจะมี 3 ตอนถ้าจะไม่ผิดอ๋อแล้วมันมาห่างกันนานไหมมันใช้เวลาระยะเวลาในการอัพ Question here is ของ who แต่ละ is เฟส actually going to carry those offensive items to kind of keep him afloat now that the Rise 2 is going to be pretty much out of reach for now. Maybe Diana in the future if that's picked up for the 5 costs. Ezreal 3. the Ezreal and play เอโอว่า ฮิตหมดแล้วเว้ย a bit lackluster แต่ว่ายังไม่ฮิตแทงนะ แทงยังขาด 3 ตัว น่าจะเหนื่อยอยู่ Does have the 6 blaster in already, so this first cast from Ezreal is going to be huge. Actually doesn't hit any backliner. I mean, it's not about the backline. We see this Nyla trying to work through this Mordekaiser. It's just this Mordekaiser. Oh, Syndra. Oh, never mind. Syndra gets deleted by the Ezreal, the gold collector. Execute coming in clutch there. 60 seconds ตัดสินใจโลไป6เลยว่ะ Strangle for 60. Just ขาดอยู่เยอะอยู่นะ Actually, Nyla reroll and having an เฟสต่อวันที่ 16 มั้ง ซึ่งเป็น1 อาทิตย์ โอเค which does not help him hit because again. There's a rise on the carousel. Alert! There's a rise on the carousel. With a bow. With a bow. Milk. It's getting further and further away. Run, Milk, run! Oh, yeah. Showing Got off his athletic ability, picking up the rise. แล้วตัววิโอคิดไม่ออกเว้ยหยิบอะไรดีวิ่งไปวิ่งมาก่อน We talk about Rise being one of the ถึงว่าพอท่อได้กระทาลามีคอละใช่หรอ player playing in each of these lobbies, but the ไหนนะเกียร์ have opened up, have set up for 3, maybe 4. เกียร์คือบ้านวอทอลเหรอ เกียร์คือบ้านตาวอทอลเหรอ 3 Scholar and one of those Portal players being Gear PYM. Let's take a look at 60 second. He finally ผมจำไม่ได้แล้วว่าโกเลมใครเป็นอะไรบ้าง I haven't seen this line being played from a spot where it's full loss streak, so I think he had a really rough time getting this online. It has been played before in the tournament. We heard Kenobi talking about Black Sheep getting that 1 win on the very first day off of an Eldritch reroll similar to this. I think the problem here is the front line is a bit lacking and we have itemized the Nyla
while she's not having too many of the warriors, just 2 warriors is not quite enough. We do, however, have the 7 Eldritch with a P-Tap, which is a great combination with the bear himself, but that's just not quite enough. That Syndra needs to put a lot work to go through. Watch the Nyla, no Zhonya's to help out these mages once Nyla gets onto them. Can she do enough? Takes down the Xerath, the bear also coming in clutch. It's down to just the Seraphine now with a big diagonal ult, but not enough. The Nyla proving you wrong for at least 1 round out, and we'll see how แกไม่รอดแน่บ้านพี่หมี TFT เอาสุดแล้วไม่คิดขายแต่ละตัว แกไม่รอดแน่ I hope all our viewers do after these 2 days. Oh, Vanilla 3. That's a big hit. Do you change your mind? Do you change your opinion now, Alan? Is she enough? I should have asked Gangley. I was back there. Yeah, missed out. I did miss out on an opportunity, Need our actually. field reporter to go. Wait a minute. I'm gonna get the details. Don't you worry. I'm on the case. We see all the players trying to reroll, but they are struggling to hit because again, there is too many players going for that fast 8, even fast 9 type of the comms, while not helping out each other while hitting. So we see here the struggle on hitting, just being one of Jinx, mixing up those units together so they're harder to spot, so players are not gonna hold them. Already 8 portal here for Gear PYM, but struggling to find the rises. Only 1 here. I do think I really, you know, มานาสเนสซอนย่าว่ะ from Gear PYM. He had ของดีอยู่แล้วนะมานาสเนสซอนย่าได้อยู่ Why would I drag Rise Waterford Little Buddy and roll level 8 for มีฟีดของลิงนายดูแปลกๆนะ when I can instead take my hands off the keyboard, play as if I had picked up AFK on 4-2, go level อีเวนต์ทราวไงรถก่อไงได้มันได้อยู่แล้ว ถ้าใจเรามันได้อยู่แล้ว So when we mentioned the combination of the Trench con Zhonya during stage 3, so Gear PIM is still giving the chance to the lobby while not putting them together. ดาเคียสแกยังไม่แปดแกแปดวิจารณ์วะนี่ Such a nice combo on top of the นั่นไม่ดาเคียสแกยังแพ้อยู่วะเกิดอะไรขึ้นวะทำไมถึงยังแพ้ อ๋อเขารอดึงของรู้แล้วเขารอดึงของออกมาจากไลฟ์ไม่ทำ8 วินี่เอง Not quite 8 witchcraft just yet. Clement, do you think they're going to be able to match the strength of this lobby once they do hit that? You mentioned แล้วหยิบตาติกหรออันนี้ตาติกชีบหรอ You mentioned ตาติกชีแบบไม่ดังเลแล้วก็ดึงของไลฟ์ออกมา losing out on some of the power of 8 witchcraft. Is it strong enough already? แล้วก็ต้องโลบอร์ดเพราะบอร์ดกาก Top verticals. Well, I think you don't have it on someone like Karma or Rise that has that backline AoE potential. It does hurt you a little bit, but of course removers are plentiful this patch, and he does have the extra one. Now โอ้โหดาเคียสบอกโดนแล้วผมโดนเล่นแล้วโอเคเองดีได้ฟิโอล่า2มาแล้วผมว่าภาพมาแล้วภาพเปลี่ยนไปแล้วหมัดคีการเบรกแล้วก็โชจิน2 อันมาภาพเปลี่ยน Is this going to be enough? Is the question. Milk with his Rise 2 as well. No cat neck, right? นโมได้8 เค้กแล้วงับหรอเกินไปนโมเล่นในไหนเล่นในช่องใช่ไหมเก่งไหม8 เค้กเก่งไหมเอางี้ดีกว่า8 เค้กเก่งหรือเปล่ามาแล้วฟิโอล่าฮิตปุ๊บคือเรียบร้อย coming back to the game We see that the Rise with those ups โซเบโอจะตายแล้วอีคอนขนาดนี้ ผู้มีเพียงอีคอนมันก็จะนิดเนี่ยก็จะนิดหน่อยอ่ะมันก็จะหนักๆหน่อย Wild too. I think the guard breaker makes that damage really impactful as well. So we'll see if Dark เก่งอ่ะอวย keep on ได้ The flip side of things, 60-second is in such 8 วิดเวอร์จัดแล้วอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวมันเฟก 9 points in the standings. เลยเพิ่งพูดว่า8 วิดเวอร์จัดเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันเฟกขึ้นมามันจะหาไม่ออกผมโดนน้องโมหลอกโลหายพอดีมอฟในช่องว่ะแปลกๆว่ะ We've seen the double adaptive there, GS providing some attack speed, so it should be like 60, maybe 90, and for that stage should be good. อุ้ยแล้วซินด้าโดนว้ามาตีก่อนเลยวะ Draining, tanking. แล้วก็ตายไปแล้วโอ้โหแต่ซินด้าโดนเลื่อนลดไปเยอะอยู่นะอย่างนี้มีโอกาสโดนสอยตายแบบไม่รู้ตัวหรือเปล่าและฟิโอล่าแยกล่างมาโอ้โหแล้วเต็มหน้าซินด้าเลยอย่างนี้เอาอะไรไปเหลือล่ะโดนจี้ไปจึ๊กตายเรียบร้อยจึ๊กเฮ้ยแล้วไลท์มีอาร์แองเจิลสตาร์ฟอีกแล้ว Rise is buying some time. The golem is distracting. Can the Nyla clutch up? She does. Rise taken down. 60-second. The 8 p.m. god from CN still very much alive and fighting for his life. Needs to go for maybe just a first in this lobby to stay up the rest of the standings.
ผมเห็นอาร์คแองมาโยนไปที่ไลท์2 รอบแล้วคือแปะพอท่อเวลามันโยนไอเทมมันโยนของไลท์มาโยนอาร์คแองเสมออันนี้ผมคิดเองปะผมเห็นไอเทมเดิมมา2 ครั้งแล้วหลอกอะไรจะไม่ได้ถามเองในช่องของเอาคนนี้มอบนีล่าแบกไหมก็แบกอยู่นะเมื่อกี้ได้ภาพอยู่นะมาแหละอันนี้ก็แปะแบชชั่นหรือวะ The APAC tag is online. 8 Bastion has arrived for Araya. This time it's the invincible Xerath, I think you call it, Clement? Yeah, that's how I categorize it. It's very difficult to kill, and if you're wondering, you can actually swap the Xerath 1 in over something like the Rise 2 or even Callista 2 in most boards. Don't you prefer to just move the Bastion to different unit and put like a guard breaker on this Xerath? อุ้ยโอ้โหไม่ของจริงว่ะผมนึกว่าจะไม่ไหวแล้วนะผมนึกว่าจะแบบว่าไม่น่าสู้ได้ไม่ไหวแบบไหวเฉยเลยว่ะ8 แบนไม่อึดจัด8 แบนบอก Ascension ไม่ของดีมากเลย BS ชัดเบสอินสล็อตอาร์เมนเลยเนี่ยอาร์เมนดีๆที่ลงตัวYeah, definitely. We'll be seeing probably some Casio go away and try to fit in another nice preserver. Okay, it's Jinx 3 already. เหนื่อยแล้ววะ For mid feed, we're on 5-4. เหนื่อยมากเลยวะนั่งนานแล้วไม่เมื่อย That was a Tinny Titans effect, so does seem very enthusiastic. Is 60 strong enough to win out like if he hits? But like what would he need to hit? Nami 2, Ash 3? That's not even good enough. Almost feels like the best is Tom Kench right now. But everything is so expensive. Everything is just so expensive, so I feel like that's going to be a very tough ask. 60-second looks like they might be staring down the barrel of going 8th in this game. Not good. Gear Pure, I imagine he has to be scouting Darkness and Milk every round, seeing if maybe they get eliminated first, these Rises go back to the pool, he can find a way to get some gold and finally find the Rise to upgrade. Milk still sitting 5th in HP, so waiting for those Rises to come back. นีล่าไม่ยืนได้2 วินีล่าไม่ตีปรับกระโดดข้างเอเรียวยิงปึ๊ดนิ่งโหแต่หมีแม่งแบกจัดเลยวะหมีแม่งเก่งจัดเลยวะหมีกับหมอดแม่งยืนเป็นชั่วโมงเลยวะแต่แบบแต่นีล่าแม่งคือตัวประกอบชัดแม่งตีกระโดดแล้วก็ตายเลยหาดิ Problem here is Gira went for the Gira contested line, which is the Taric Rise combination. 10 พอร์ทัลเมื่อไหร่เอ้าเกียร์เขายังไม่10 พอร์ทัลอีกหรอ When you go to fast 9 for the เกียร์ยังไม่คิดอีกหรอเขาขาดใครอ่ะ are heavily contested. When you find yourself with just like no up. เพราะเขามีตรานะถูกป่ะเกียร์มีตาพอร์ทัลนะ Girk is still going to top 4 though. Feasibly looking at the HP totals in this lobby, you have Bio, Ziwei, and 60-second that could all get eliminated. โดนตัดนอร่าโอเคเข้าใจละพี่เกียร์แกไม่คิดสักทีเห็นเขาขึ้น9มาตั้งนานแล้วเห็นแกซิดมานานแล้วแกก็ไม่คิดสักทีแล้วเซซาฟีนโซลากะเจอบอดอึดอย่างนี้ไหวหรือเปล่าสไนป์ตัวของเซราดก็ไม่ได้เพราะว่ามีอมตะอยู่แล้วสไลด์ไม่ได้เพราะว่าทานอีกแล้วเวทให้อยู่อีกรอบนึงยังไงแล้วเหลืออย่างนี้แล้วเซราดจะแบกหรือเปล่าเซราดเอาหมดหรือเปล่าโอ้โหแล้วเซราดเอาหมดเลยปุ้งไปแล้วครับตัวแตกไปแล้ว1 รายจ้าหนีเย่ไปแล้วครับ10 แล้วป่ะเวล 9แล้วขาดตัวอะไรนอราใช่ไหมนอรา Gira is really hoping for their downfall, getting those units back to the pool. ไม่เดือดจัดอะ Milk even has another Rise in his shop. And it's so cool to see one of these wandering trainer lobbies where there's no one running away with it. I think that's the big thing. Like last one, crazy stuff all across the board. This time around, no one over a 40 HP going into stage 6. Day 1 as well, Hunting versus Kubi. ไอ้มันอีกสปาร์คให้เว้ย I prefer these lobbies. I mean, unironically, the Bastion doing the best, just hitting that one Xerath to stabilize. หมอดขาดตลาดห้องว่า57 ตาย 1ตึงจัดตึงจริงไงดิซัดกันยับอ่ะตอนเนี้ยพี่แม่งเวอร์จัดหมอดกำลังห้อง
ล็อบบี้แข่งไม่คือแบบยังไงไม่ก็หมอดอ่ะไม่ว่าคุณจะเล่นบอร์ดบ้าอะไรคุณก็ลงมาที่หมอดหรือว่าจบบอกแวนการ์ดกันหมดอ่ะผมไม่เห็นแล้วอาริคุณลงแบชชั่นไม่ได้คุณมาเล่นแวนการ์ดเล่นอะไรไม่ก็เล่นแวนการ์ดเหลือเชื่อมาละแล้วเซราสองแล้วไงแค่นั้นแหละแบชชั่นเซราสองแล้วไงเดี๋ยวเซราจัดให้หมดทีมเลยผมดูทรงแล้วและไลท์ตายหรือเปล่าปึ้ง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 โดนแต่ล่างปอปึ้งปึ้งปึ้งโอ้โหไม่เหลือแต่แบชชั่นของจริงมากไม่มีภาพเลยละไปแล้วครับมิวแตกไป1คนครับไปพร้อมกับไบโอปะไบโอ Just one copy away. ไปแล้ว I think the tremors though certainly helping out for Darkest to be able to get that win. Milk as well. Unfortunately, with the setup that Milk had early on, we remember the gold, level 8, 50 gold, 6 scholar, 3 preserver, and yet with a lobby like this, 7th place. This is absolutely crazy, but you can see here, even if you hit, you need to make sure when you hit, you are actually gonna be the strongest. And the problem is, on the golems, you never guarantee that. We have 3 players that are also looking at potentially being eliminated. Darkest, Midfeed, and 62nd, all with low HP. ดูสิวิยังไงก็ไม่เข้าหรอกแมชชั่นที่เกาะ400บวกค่ามันยังไงจริงแม่งอึดจัดไมโอโดนชามรีบสตันยับเลยผมไม่ได้มองเลยผมดูแต่บอร์ดแบชชั่นเมื่อกี้โอ้โหบอร์ด10 วอลถือกำเนิดแล้วเหรอพี่เกียร์กับ10 วอลแล้วดิดาราเคสบอกว่าทำไมถึงเป็นชั้นเอ้าแล้วแพ้ฮันเตอร์แล้ว8 แบดแพ้ฮันเตอร์ได้ยังไงวะ8 แบดเกาะเยอะขนาดนั้นแพ้ฮันเตอร์เหรอ The top 4 for Darkest, I think, yeah, we saw the fist bump there from the Turkish player. I have to imagine that was a HP win there, just barely sneaking out over 62nd. Clement 62nd now on, he was on 49 points. 10 พอสักที10ละจบแล้วล่ะ10 พอรอบที่1ละ I can accept this result so far. 3 APAC in the top 3. We've seen this story so many times already on the global stage across these 2 days. And Araya especially, I think, treating us to one of the unique comps, the 8 Bastion setup, so fun to see. You know, the choice of a backline carry that can just take over once you have so much behind. Yeah, absolutely. The backline carry can be so diverse. You don't have to lock in on the specific one. You can play Xerath, you can play Kalista, you can play Ryze. There's so many options just based on if it's either AP or AD items. Oh, just so much power from the radiant items being given ไม่มีภาพ here. จบแล้ว Interesting that. อย่างนี้เกียร์น่าจะเจอกับบอร์ดน่าจะเจอกับบอร์ดลิงก็เลยจบช้าน่าจะบอร์ด10 พอรอบจะแพ้ไปแล้วปะ Probably from 10 portal. ไม่ดิมันเป็นอาราเย่นี่หว่าอีกคนนึงนี่หว่า Oh, I'm sorry, he does already. I'm sorry. Where did he get 10 portal? He picked up an emblem from a carousel, but I did not put 2 and 2 จบแล้ววะ together that had actually ลิงจริงได้ยังไงให้เก่งขนาดนั้น portal online. เราแค่ต้องคิดก่อนปะขั้นแรกต้องคิดก่อน เดี๋ยวเก่งเลยต้องคิดก่อนอย่างแรกเกิดขึ้นคอเลยสิว่าเจาะเกาะอยู่ห้องปีศาจของแท้ลูเนียน6 คันมันเอาจัดอ่ะแต่ก็ไม่น่าที่จะไหวกับแต่ก็ไม่ไหวก็บอร์ดนี้ดิ10 ฟอร์ทัลมันเอาจริงไงดิโอ้แล้วเหลือบอร์ดเป็นบอร์ดแบชชั่นด้วยนะมันจบแล้วแหละแบบแบชชั่นไม่ชนะ10 ฟอร์ทัลอยู่แล้วแหละIt does seem very gear favored at this point. The Radiant Items coming out, the extra golems, it's just too many units to kill. He could fight him even. GG โกเน็กดีกว่าไปไปเล่นเกมใหม่แสนสดใสดีกว่าเพื่อนรักพอแล้วพอแล้วทำผลงานได้ดีแล้วเพื่อนเล่นเกมใหม่แสนสดใส There can be often a low roll where we don't get the radiant items, which is by far the most powerful effect. If it's just gonna be continuously going bombs, it's not gonna be that good enough. But we see this an absolutely mayhem from the 10 portal. Oh my god, there's so many units. Total domination. He has more units than he started off with. แม่งเต็มบอร์ดเลยแม่งแยกล่างเต็มไปหมดโอ้มันไม่มีทางเลยที่จะสู้เขาได้10 พอทัลไม่พอมีเทอร์บัดดี้อีกแล้วดูแม่งแล้วดูตอนที่มันสู้ดิมีเทอร์บัดดี้เสร็จปุ๊บไปแยกล่างออกมาอีกโอ้ไม่มีใครตายจะอ้วกเหลือกี่เกมเหลือเกมหนึ่งครับจบตอนนี้เกมสุดท้ายแล้วกาหน้าตาท้ายแล้วให้มันจบเถอะไม่เกลียดเกมเจอแล้วผมจะอ้วกว่ะไม่จบไม่สิ้นสักทียังมีหรอมีวันนี้แข่งเกลียดเกม It's gonna be one final combat to
เดี๋ยวนะอันนี้เกมที่6ใช่ไหมบอกทีว่าผมไม่ได้หลอนแล้วแบบจริงๆแล้วเกมนี้เกมที่5นี่ไม่ใช่นะใช่เกมนี้เกมที่6เดี๋ยวตาหน้าตาที่7ตาสุดท้าย So disgusting. Look at this Fiora. She just goes in. She's not even split yet. Soak it in. Everybody just soak it พอแล้ว in. คือยอมก็ไม่ได้ในแข่งไม่มี ABF ไหมใช่ไม่มีจริงๆแล้วมันมีแต่เรากด ABF ไม่ได้เพราะมันผิดกฎน่าจะเป็นแบบนั้นนะในบอร์ดมีเกือบ20ตัวเราเลือดเต็มหมดไม่ว่าจัดนึกว่าจบแล้วยังเขาไม่โลหา5 บาทกันหน่อยหรอเขาไม่น่าฮิตเลยครับเงินมันไม่พอแบบการที่เราโลเวล9เงินมันไม่พอแล้วที่เราจะเปลี่ยนทั้งบอร์ดเพื่อ5 บาท 3 ดาวถูกปะเป็นเรื่องปกติ What the forge? That's just so crazy for this player because he's actually been playing a lot, competing since set 8, and this time we were asking him, can you do an interview with us? กลับมาดูอีกทีเจอ10 Portal อีกแล้วเหรอถูกต้องนะครับ I'm not thinking about it. I'm thinking about midterms next week, and then he was notified. No, you're actually going. So we actually have to all get together and convince him. You know, school is important. The tactician's crown, man. You gotta come, and he finally listened. Did he actually prep properly? เกมนี้ราว11 หรือ 12 ราว 12 He's a student of the game. Come on. I mean, come on. Did you see what the forge is? เธอ1-1แล้วเจอ10 ประตูผมลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วเสียเวลาดู So we actually need แล้วไม่กะเผื่อชนะหน่อยเหรอ the rule changes from Riot because there wasn't a clear goal on who the AVP winner was going to be since all 8 players in our finals were already into Tactician's Ground. So it took a day. สกอร์มาแล้ว Back to studying, and then he was notified. Actually, no, come back in. คือที่แน่ตอนนี้เหลือเกมท้ายใช่ไหมตอนนี้คือ YBY1 อ่ะผมว่าตรงเนี้ยผมว่าตอนเนี้ย YBY อ่ะเข้าชัวร์แล้วเนี่ยผมว่าตอนเนี้ย3 คนบนอ่ะเข้าหมดแล้ว YBY Darkest เกียร์เข้าทุกคนแล้วเพราะว่าห่างกับอันดับ8ตั้ง5 แต้มยังไงก็เข้ารอบไปส่วนตรงนี้ยังมีโอกาสเจอเรื่องแบบว่าไทยเบรกถ้าอันดับไม่ดี2 คนนี้มีโอกาสโดนไทยเบรกถ้าอันดับไม่ดีเนี่ยพวกเนี้ยไอ้2 คนนี้ถ้าอันดับไม่ดีมีไทยเบรกไอ้คนนี้น่าจะลุ้นต้องอันดับดีๆหน่อยท็อป4 Alan, you are good luck charm. You really are We good have to luck. bring you onto the What did I tell you before the game? Round 5 and 6 were absolutely insane. What tell you before the game? Golemic time. I mean, really, you did exactly predict both of those games almost exactly what would happen. Man. Someone's got to nerf Alan over here. I don't know. Or what the forge. 12ก็จบหรือเปล่า13 แข่งพรุ่งนี้13 แข่งวันนี้ต่อ ไม่จบไปสิ้นนาทีวะ YBY ของจริงจัดไม่เดือดจัดดีเย่ถ้าจะแตกแปดอ่ะคือคนที่อยู่ข้างล่างคือเขาไม่มีโอกาสแล้ววะถูกปะอันดับ16คือเท่าไหร่อ่ะอันดับ16คือ60 Second มี53 แต้มคือที่1มันยังไม่ถึงที่9เลยคนไม่มีโอกาสแล้วคือตอนนี้อันดับที่ยังมีโอกาสคือมัน60 แต้ม61 แต้มไม่มีโอกาส58นั่นก็เผลอที่1ยังไม่มีโอกาสเลยมั้ง64 แต้มยังไม่ได้เลยมั้งที่1ยังไม่ถึงเลย I'm not gonna change anything if it's not broken. ต้องมัน60 แต้มจะผ่าน Alan and you like, what's your favorite coming out of What the Forge? You know, I'm always looking at that Zanyas, at the suspicious, but what's the most crazy combo you have? Oh, Panda already knows my favorite. It's a Swain tech. Oh, it's a French tech. All you need is a Talisman of Ascension and ideally Locket or Zonya. If you pull them all 3 together, you win. Swain 2 is usually good enough until stage 5, 6, but once you hit Swain 3, this is like 40k HP Swain we are talking about, and he just keeps ramping. If you add on top of it like some Ascension so he gets more damage, or like Joel Lotus, so he actually scans infinite crit damage because you already cap on the crit chance. It's such a cool comp. 6 shifter, nothing crazy. I hope we get to see it this time around. I feel like he really likes Swain. He's been harping about Swain both games. I'm gonna keep it lower to the ground as a caster and enjoyer. I'll keep it simple. ทำไมกล้องที่ถ่ายแบบทำไมกล้องที่ถ่ายโดยรวมถึงเบอร์วะ I'm sorry, that's bad. เนี่ยผมคิดเองปะทำไมกล้องที่ถ่ายแบบเป็นแบบโอเวอร์วิวโดยรวมถึงเบอร์วะหรือว่าไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนมันเลยเบอร์ It is. Clement is so. And you're a little suspicious too, Necra, asking for 3-star forecasts every game. I want the excitement. We're saving it for game number 7. Oh, you're saving it for game number 7, or we're saving it for the final lobby. Who knows? But before we get into our final game of the day, we do have a tactical breakdown presented by HyperX. And for that, we're going to send it over to Gangling Crowan.
tactical breakdown Thank you so much. โอเค Thank you for the perfect segue. ไม่จบไม่สิ้น We're gonna be talking about the most suspicious เบอร์ว่ารักแทบ trench อ่ะ coat แบบว่า of รัก all, เธออ่ะแก featuring โอ้ย a อะไร nine เนี่ยจะ frost ทำน้ game อง that we got to see played กล้องกระจอก by Tidal. So Crow, why don't you แรงไป Absolutely. Tidal is a player who knows how to win games, right? Did it in 4 in Ruterra Forge to become the champion. And take a look at เริ่ม this เกมแล้วบอก right ด้วยนะ here, right? Ever since 2-1, Tidal got flexible, and that's an augment that can, you know, really just go so ว่ะอังเมนไม่ใช่อังเมนไม่ใช่ hard commit อังเมนคือ flexible ดูผิดแต่มัน flexible ลุง But on 4-2, ผมก็นั่งงงตั้งนาน Frost ว่ะ emblem. ผมลืม Now, sorry when ว่ะ Tidal was thinking about My bad, 7 my Frost, bad. That's decent, we're in top 4, but we can go even สรุป further. APAC คือโซนที่ดีที่สุดใน Frost TFT online จริง and Gangly. In this APAC ไม่ fight, อย่างเดือด it goes all sorts of ways. All right, so when you're playing Frost, general idea is you want to kill the APAC first เอา unit จัด as จริง soon as possible. ตอนนี้ท็อป 8 มี Let's get APAC right off the คน bat. We're front-loading all ดู of ดิ our damage on one side of the board. ท็อป Every 8 APAC unit is 5 คนนะ one เรียงกัน side of the opponent's ปั๊บ front line. But here แล้ว is ถ้าเกิดว่า where 2 คนนี้เขาทำผลงานได้ดี SCSC กับอะไรเย่ขึ้นผลงานดีแล้วขึ้นมาปั๊บ Now take a look. We ปุ๊บ see หลี the เย่ตก Fire โวต้าตกนี่คือฮาเลยอ่ะ on ที that เนี้ย front line. APAC 7 จาก 8 อ่ะ This Morgana on the enemy front line คือฮาเปลี่ยน did not die. Suspicious trench coat pops. And once a suspicious trench coat pops, the 9 Frost Ice Soldier takes its place. So you don't actually need to kill the unit in order to get that first Ice Soldier. Now, I'm going to let it play out because honestly, it speaks for itself. That Ice Soldier goes and boom! Everything explodes. The fight is over. And we see exactly, Tidal did not even need to kill a single unit in order to win the fight because the Ice Soldier did it for him. And the moral of the story is, if you want to counter ตึงๆเลย suspicious trench coat, APAC go โซนที่ตึงที่สุด That's right, just take it in. All right, back to you, Nekra. สรุป APAC ชิงกันเองเหรอเขาต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงเกมหน้า Kerwin, what do you guys think Nigga of cười that, ạ. huh? Counter suspicious trench coat by going Frost. Steal the units yourself. I mean, you can counter the counter. You can go like Martyr. we go again. Yeah, you can just go some We need a Martyr. second segment. ดีขอสล็อตเพิ่มให้ APAC Arguments that proc on death. So เอามาสล็อตเพิ่มมา you still get the benefit for the full board just from the trench สู้ coat. ๆเพื่อนสู้ Because again, the trench coat makes the unit actually die as like coded way. I love that Trenchcoat has added so many possibilities in terms of all these different combinations and theory crafting. I think it's something that TFT kind of sorely missed in terms of finding these wacky combos that when you start thinking about it, makes so much อยากให้เขาเริ่มเกม I 7 feel แล้ววะ like more things เซตหน้า need to เฟีย be แชมป์ done. อยากเลย Once อยาก you เล่นแพท have อา the คีนแล้วอ่ะ taste of it, you can kind อาทิตย์ of หนึ่ง do ไง that ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็มาแล้ว without trench coat being too ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รอ special. ไม่ได้กะจะรอไอ้นี่เรา PBE ก็สัก 4-5 วัน 5-6 วัน Don't We could talk know about if, that. สรุป APAC เข้าไป 7 คนไม่ได้แชมป์เหรอลุมโชค EA ไม่เข้าลุมโชค EU ไม่แตกเหรอ You have to play it. ฮา I think เกิ this น is the moral of the มันต้อง story แชมป์แล้วล่ะแก there. ถ้าเข้าไปขนาดนั้น Probably น่ะ a น้อง tactical breakdown. Butถูกปะ Alan, thank you so much for joining us on the broadcast. It's been such a pleasure to have you. I hope we get a chance to do it again. What are your final thoughts? Absolutely love the games. I think that was a peak content for me from so far these 2 days, and I just hope to join more often. And thank you guys. I think it was Really peak blessed content it. for all of us, Alan. I think Yeah. it's pretty safe to say that after these last 2 games. That was been amazing. Well, เรา we're อ่าน gonna ใน go กลุ่ม ahead เลย and take a best set look at ever the standings now to see where our players are with only 1 game left. This is for all the marbles because A players are gonna go home after this. And just a small reminder, the most a player แข่งต่อเลยได้ไหม points to the cutoff point. So even though 60 seconds still can ช่วยแข่งต่อเลยได้ไหม mathematically these players 60 seconds already eliminated. And the cutoff we have to expect will be around 64, 65 points, thinking that usually in this format, when we have 12 games, it's around 60. We're adding around 4 or 5 points more. We'll see if that'll be the case this time around. Taking a look at the top here, I think a storyline we haven't mentioned on is YBY1 and Midfeed. These two have been on the same team. They're very, very close friends. YBY always had the most accolades. It's a bittersweet thing that the brothers will have to fight here, but it would be a huge surprise for the region if they actually both make it. ผมจะไม่ไหวละ In the same exact เฮ้ยอยู่ด้วยกันก่อนนะมาชาเกมท้ายน้องเกมท้าย First, Midfeed, and fifth, still in that top 8. one more game โอเค What one more amazing game look at the standings too, because I just want to point it out there. I don't know if it's mathematically possible anymore, but we did half joke about the fact that it could just be APAC in the final lobby tomorrow. There's currently more APAC servers than there are regions in the top 8. I'm just putting it there. There's 4 representatives, and the other big earthquake, I think, โอ้รู้ไปห้องน้ำดีกว่า CN. We thought that เดี๋ยวมานะ CN ไป was ห้อง a น้ำ little bit insulated this time around as EWC happened and all the regions got together, and that's why APAC ranked them a little bit lower. It's very possible that the only one CN in the top 8. It's gonna
come down to this though. Makes, welcome back. How you doing? Thank you. Appreciate it. No, I've been just listening eagerly to your conversation. Got a couple of good high variance games. Maybe one more to run it out. That would be nice. Give us the makes blessing this time. I fear that's not a thing. I think we have to team up makes and get the EMA blessing because Necro's already trying to push out 2 of our players from the top 8 for the top for tomorrow. Darkest still in that second place position. Volta as well. Insane comeback into this day 2. It really has been. I think all eyes are on Darkest, a player that we ended up highlighting at the top of the day, and for very good reason. Panda, you had so many amazing things to say about them, especially when they were looking at taking a break during this set, coming back and maybe a very similar story and saying, oh wait, I get to play the EMEA Golden Spatula, I get to play the Tactician's Crown, and look at where they're going for it. I love these players that are able to take a look at the gift that they're given and run with it. Well, I'm as much as I want to celebrate some of our players like YBY1 and Darkest, this last game is going to be about who makes it there, right? And both YBY1 and Darkest are in a great spot to do just that. So my focus is going to be a little bit กลับมาเจอเพลงแน่ไม่เจอ just yet or สักที maybe fighting for those first placements to get ต่อทันทีเถอะ I'm curious for น่าเหลือเกินแกมาแล้วห้อง Darkest Title โอ้ถ้าจะได้เห็นวัยรุ่นฟาส8เดี๋ยววันนี้ I'm certainly not complaining. ไม่แบบไม่ได้ต่อตะเกียบไม่แบบเกินไปว่ะ Will be in this final lobby, and we're gonna see, I think, as you mentioned, makes a big shift in playstyle for the players who are having to climb back up. We will be seeing a very risky first-rate playstyle. If Trainer Golem is offered once again, Clement, I think this time it actually is rationally the best pick for some of these players. Absolutely, and I do want to mention the cutoff once again is going to be 61 points. So if you're looking at the bottom, even if you do well, you have to bank on other ones actually being pulled down a little bit. I think it might be higher than 61. It's going to be higher. Oh yeah, it's going to be higher. I mean, currently, แล้วถ้า Darkest แสก8เหรอ currently 8th place is 61. Darkest แสก8เขาก็ไม่น่าหลุดนะ Kubi is one of those players ผมว่า Darkest ยังไงก็เข้ารอบแล้วเว้ย3 คนบนน่ะ Darkest เกียร์แล้วก็ YBY อ่ะผมว่าคือเขาแตก8ก็เข้ารอบแล้ว Darkest บิดกองไปเล่นกับแมวแน่ๆเป็นไปได้เพราะว่า3 คนนั้นเขาแตก8ก็เข้าแล้ว Title เหมือนคนจะหลับตลอดเวลาแต่เก่งชิปแต่ผมว่า Title มันนิ่งจริงนะ Darkest เป็นคนที่ผมเห็นแบบว่าหน้านิ่งไม่มีเหมือนแบบไร้อารมณ์เล่น TFT แบบไร้อารมณ์ซึ่งผมว่าดีนะจริงๆAnd Kubi already showed up last Tactician's Crown. So this is really the I want to show that I can do more than that. He made it into those top 16 before. Can he go further then? If you are an America's fan, though, you really are putting your hopes on Spencer right now to be able to turn things around and give us a representative in this final lobby. And as you were calling out, Panda, this is a player that really does สเปนเซอร์บอกขอบิขี้เกียจแป๊บนึงเมื่อยแล้วนั่งนานแล้วนั่งมา5 ชั่วโมงก็5 ชั่วโมงเหมือนกันแต่เล่นเมดแบนมา10 เกมยังไม่ดูจากท็อป2เลยของดีจัดของดีดิคอมดีๆที่ลงตัวคอมดีๆที่คุณต้องรีบเล่นนะครับ Someone else we haven't talked about just yet. Title, the only remaining player who has won a set championship before, the only player remaining that can make it a 2-time if he's able to make that day 3. He's very close to the expected cutoff. Really just have to think about not going any lower than 6th or maybe 7th in this game. Or maybe just go for a first. We know how Title likes to play when it comes to the clutch situations. We've seen it in the past in other championships as well. So a couple things coming into the lobby. คอร์สดีกว่ามัลติเยอะแรงมากบูลลี่มัลติอยู่แล้ว This is what he did. He แล้วมัลติอะครับ and he will play a lot of เข้ามาหามัลติได้ตลอดเวลาพวกนี้จะโชว์มัลติผมอย่างเดียวเลย The other thing I want to mention about avoiding everyone is there's already 2 players จะโชว์มัลติผมอย่างเดียว that go 8th. They're already in. แต่เมดในแข่งวันนี้ไม่ค่อยดีไหมหรอก็โอเคนะผมว่าเมื่อวานมันเบอร์เว้ยที่เขาได้ที่1กันรัวๆคือถ้าเขาได้แค่ท็อป4มันโอเคเว้ยแต่ที่1มันน่าเกลียดไปที่1รัวๆมันน่าเกลียดไป especially if the conditions make it like a trainer golem where you just have to play the spot you're given. Well, I'm very curious on what this final game is going to bring because like you said, so many determining factors that could send it all into a certain direction. เขาสงสัยว่าเกมสุดท้ายจะเป็นยังไงผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะเริ่ม are going to be going into our game right now. มาแล้ววะไปครับเกมสุดท้ายของวัน
And there is no trainer golem, but there is a frying pan as well as champion conference and radiant item. I think you have to go for frying pan. Like if you're low on points, 4 players already heading there. Kubi as well. Maybe some players instead are a little bit more comfortable on the possibility of a champion conference of those verticals and getting those free 5 costs later on. It will not be champion conference in the end. Radiant item, Necra, your expected pick using your powers now that Alan is gone. มันนี่เหมือนคนถือแวนเยอะขึ้นบ้างเลยดรอปแต่ปกติแวนเขาไม่ได้ใช้ตัวสูงอะดิปกติเขาใช้บิดแข็งไงใช้ดัมเบิลมันไม่ได้โดนขนาดนั้นเลยเพราะเขาโลก่อนอะไม่น่ามีปัญหาหนักนะผมคิดว่ามันได้บอกที่1แต่ละเกมมีแต่เวอร์ใช่มัลติยังเห็นแต่แฟรี่เขาลบออกไปแล้วหรอเฮ้ยมัลติก็แฟรี่ก็มีครับแฟรี่ก็มีครับมีคนเล่นแฟรี่เยอะอยู่บ่อยอยู่มัลติวิดีโอเกมแต่แฟรี่มันต้องบอกฟาส8เนี่ยฟาส8มันไม่ได้ขึ้นไปได้ทุกเกมมันก็เลยหายากนิดนึง One thing I want to mention coming with the Radiant Shojin, Syndra is a unit that really benefits from just that extra bit of resource for her scaling. If someone has a good spot for Syndra, find Syndra from the orb, could be insane. Something that also could be insane is, of course, that Ginsu's, that Rage Blade Forest, something like the Wu Jings, if there's a good spot for it. So really, what you're hoping for if you're in this lobby is that you get a unit or an มีโซได้ลงไหมได้ลงครับแต่ตกรอบไปแล้วตกรอบตอนท็อป24ไอ้ตอนท็อป32เลย24ตกรอบไป What do you think some of the low rolls are for these radiant items? Well, you can kind of like pick them later, so I don't think it's gonna be that hard. Can I throw in one more high roll? Yeah. Hero augments. We forgot about it. The sweet tooth showing up right here. Oh no. Wait, is ball in the lobby? Okay, never mind. We're good. Wait a minute. It is gold. Gold augments. Spider Queen up top for Darkest. Witchy Walla. ไปแล้วสไปเดอร์ควีนไปอย่างแรกเลย Oh my goodness. Both of them being rolled away. A wandering trainer being offered for Vixen. Araya has to scout. Does he have a spot for mages with the potential for learning to spell? Worth away was also an option. Deja vu for Gear PYM. จบแข่งทำคลิปแนะนำคอมว่าอัมลาดีพีไป GS แปลกๆว่ะแปลกๆว่ะนั่นเคยได้อะไรอ่ะไทเทลได้อะไรอ่ะอ๋อไทเทลได้เลือดเฮลคัชเชอร์เวอร์เตอร์เวนี่ได้ใครเอ่ย What did he get? Going to be trying to confirm that as soon as possible. It's Poppy. Poppy เวอร์เตอร์เวดินไม่ถูกใจแพดดีโลเป็นไปได้ If he wants to actually go the Ari reroll, then he's going to guarantee himself a 3-star Poppy. Seeing a few other players angling towards potentially mages. Darkest for now with the Seraphine on the board. Soraka's on the bench. A very full bench for Darkest. Do you guys have the break point and damage when you are able to get like a 3-star versus a 4-star Poppy with the Ari buff? Is it a big difference? I'm not entirely sure. I don't know if there is a difference when you get 4-star. That's a good question. No. Sorry. That's a good question. ฉันไม่รู้สีดาวแตกต่างกันยังไง ว้าวได้บ๊อบบี้คนหนึ่งลิเลียคนหนึ่งเหรอใช่หรอเอ้าอีกคนหนึ่งได้ลิเลียอ๋อไอซี่สนุกสนานแล้วผมตอนนี้โอ้ตอนนี้เหรอเอาละเอาไงดีอะคนหนึ่งลิเลียคนหนึ่งบ๊อบบี้เอาเล่นยังไงดี Kubi seems locked in to the multi-strikers line as well, so players already trying to select their lines. We'll see if that'll end up being a cast-in reroll or not. With the BT already slammed, ชนกันแบบชกๆแล้วไม่น่าขนาดนั้นมั้งผมว่าน่าจะพอหาเบียได้แหละผมว่า I did end up seeing Tidal pick Portable Forge, and so on top of the Radiant item that you're guaranteed to get a little bit later, you're also going to have these artifacts. นั่งดูจนนายยืนกันหมด Speaking of that Radiant item, คิดว่าถ้าเราเป็นนักแข่งนั่งแข่งเองต้องเล่นต้อง7 เกมแบบอ้วกแบบมันอ้าวใครจะคิดอาร์ดีก่อนต้องถามว่าเขาจะได้อาร์ดีทั้งคู่ไหมเขาอาจจะแบบขึ้นไปเล่น6 แบชชั่นหรือเปล่าผมว่าก็คงไม่หรอก That's true. You don't get infinite do-overs. I'm just saying you get another chance. Just high roll if you're Volta. โบท่านี่น่าจะอยากขึ้นไปเล่นเอ็นเลียวไม่ก็ฮันเตอร์ลิงจริง You guys have taught me so well.
It's a very interesting start to the game here because we have two Infinity Edge players starting off, and this is interesting as well. A 3 is a crowd, more of an econ augment using only the Shen coming in from Kubi. I wouldn't say this is a particularly strong start coming in for the multi-striker line. Well, Kubi's smiling as usual. That's right. I don't feel like you can tell something by that. He's usually smiling. He wanted to find some direction there, and despite Kubi, of course, being very far away from the potential cutoff, I think he's going to have to make a really big performance if he even มิวเตรียมเข้าแฟรี่วง2เลยสเตจ2-1เหรอ First carousel is going to give us a สวัสดีครับสวัสดีเจ้ากูซันนะถ้า 3-2 ในตาแบดเหมือนกันอีกสนุกแน่ไม่น่าหรอกไทเทิลเนี่ยน่าจะไปจิงลิงชัวร์แล้วดูทรงแล้วสเปนเซอร์กับอาราเย่นี่ยังไม่รู้ว่าเขาจะเล่นยังไงแต่น่าจะไปอารีเหมือนกันเนาะเกียร์ไปเมดโวท่าไปฮันเตอร์ถูกไหม SCSC ก็เหมือนจะไปจิงลิงเหมือนกันคูเวซอนไปมัลติไซเกอร์แล้วก็ดาร์เคสก็เหมือนไม่เห็นเหมือนกันห้องนี้ว่าคอนเทนต์กันกี่บ้านวะเนี่ยไม่มีแต่บอร์ดซ้ำๆแกSince you usually when you play one you also want to play the other one for the most part you're going to need to find different angles here. Well, if you're going to end up making the Scholar emblem, I do see a world where maybe you end up going towards Rise. After last game, I see. อ๋อแต่นาเคสสวยเป็นกุนซูนี่นาเคสน่าจะไปนี่น่าจะไปบอร์ดน่าจะเป็นคาริต้าปะ I hope you're not falling asleep. ผมเดาว่าน่าจะคาริต้า Don't you worry. Of this day I am too, wide so much awake. at stake. We're seeing the potential maybe for Darkest to slam a Rage Blade and maybe think about the Fairy potentially. Cluttered Mind is essentially an econ augment in this case. Darkest does have a lot of experience on Fairy in general across both the EMEA finals and also this tournament. I think this is a terrific move when you see someone already basically into tomorrow going on a line that's very insular. He's not really going to impact the rest of the lobby. You have a chance to just go in. Yeah, it's going to be interesting to see what they're going to do here. But of course, we need to check in with the rest of the players. And you called it out earlier, Necra, that extra artifact emblem from Tidal, really saying, I'm going to double down on the extra powers. And looks like those extra powers are going to lead us แสดงมาเทมโปเลยวะแสดงซันไฟเล่นซัดต้นเกมรัว This is really scary because both Tidal and Volta, who are just on the bubble, almost contesting the same comp, there's still a chance that they can move away. But Volta already with the cock 2 and perfect items for it. It does look like we're going to have. เมื่อตอนนี้สแตทเท่าไหร่ Big thing เมื่อ here. ตัวเวสอะเหรอ Tidal keep his มันน่าเช็คแบบ Outside of two tanky variations of Honeymancy 4.22 at the start, what ไม่แย่นะดี 4.22 ไม่แย่ trying to go for Jinx, for example, in the Hunter line. Well, if you're really high roll on just getting a lot of like the blitz cranks and the Nunus early on, you can play it and still do well without even hitting the emblem. That's แต่ผมว่า2คนนี้เขาน่าจะขึ้นไปเล่นทั้งคู่ป่าวะเขาน่าจะแข่งกันเล่นอารีป่าวะแบบขึ้นไปแล้วก็ไปเล่นอารีนูป่ะไม่โดน6แล้วเล่น4แบส2สกอร์แล้วก็อารีนูโลดาวตอนแรกไม่เห็นกล้องพี่นึกว่าคนล่างไม่ใช่เขาเรียกว่าเราหลบมุมไงเราหลบทางให้นักแข่งก็เชิดฉาย You know that Darkest is leaning into Fairy. You'd much rather go into Wu Jinx here. So I don't think this is too much of a decision, especially since Health Crusher is not a bad item on Wukong. No, I'm just saying that for Volta, it means that Tidal's not going to go to Fairy. There's not enough at stake for Tidal to care, basically, on the contest. And looking at this spot from Gear Pro, I am not going to be as crazy as we've seen from his last 2 games with the Forge. Going to be probably a more standard. สแปมซันไฟต้นเกมผมก็พลาดนะลิงลำบากแต่เขาต้องการสติไงเพราะว่าเขาเล่นเพื่อท็อปโฟอ่ะเขาไม่ได้แคร์เรื่องว่าเลดเกมจะเป็นยังไงเขาซัดก่อนพอล็อบบี้แข่งกับเทมโปมันเดือดอ่ะมันต้องเล่นซัดกันอยู่แล้วทีนี้เขาต้องการคือเซฟเลือดอะดิ VS ช่างแม่งเซฟเลือดด้วยสติต้นเกมได้เท่ากับทุกอย่างกูสติ5เข้าคีฟแค่นี้ก็คุ้มแล้วI was gonna say I worry about him and then I don't because of his point total, so never mind. แต่เวอร์2คนนี้เมดแวนยิ้มจัดอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าดวงเขาจะดีพอในการโลฮิตหรือเปล่าวะ ถึงแม้จะมีคนช่วยตัดฟูให้แต่ถ้าเกิดโลแล้วดวงไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ฮิตอยู่ดีก็นี่นะแล้วมันคือ TFT ยังไงล่ะ
not too worried. ยินดีด้วย The points on gear are also looking pretty solid here. The second highest points in this lobby, so playing it a little bit safer than some might need to hear. For EMEA, a big tempo spike on this 3-1. Volta now triple item Kog'Maw 2. We see from Kubi also has a Caston 2 online with items already. So both players trying to reverse the HP they've lost in stage 2, try and start win streaking in this stage 3. And I want to mention, like, for both of these boards, they're not going to be rolling. จริงๆมันท็อปโฟง่ายได้เยอะไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไหลจริงๆมันไหลตอน4อะดิใช่ป่ะจริงๆเศษ3มันเอาให้ถ้ามันสแตทถ้ามันได้ดีๆหน่อยแล้วเศษ4ค่อยๆไหลลงแล้วพอฮิตก็จะแบบว่ากลับมาชนะสัก2-3 ตาแล้วก็ไหลต่อทรงอะไรประมาณนั้นจริงๆGolden Quest for Kubi, rolls past it, maybe a little bit too committed. You mentioned Three's Crowd before, now is actually the option to pick Three's Crowd. There was 3 company in the beginning for Kubi. Oh, sorry, I always get those two confused. Listen. โว้โวท่าหยิบเป็นทูแทงกี้ว่ะ There are certain และเล่นเป็นโอลาฟ2 ตัวพึ่งโอ้น่าสนใจ You always mess them up. I have a few. ส่วนคูบี้ได้เป็นอังเป็นไอเทมมาเพิ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปะ You were talking about the Kog'Maw reroll, so there it is. He got the perfect augment for it. And we were talking about the conditions to play into the Kog'Maw. Well, โคตรเท่เลยว่ะโอลาฟทูแทงกี้ต้นเกมว่ะ The conditions is dropping onto his lap. It's just the Volta different. He is open to those. He has two Olaf. There's 2 Olafs as well. What? Okay, Observer, take us a different board. Wait, this is the Allen tech. This is 2 tanky Olaf. Wait. Okay, I want to do we're going to let the Olafs do their thing right now. But Araya was one of the other worth the wait players potentially looking to contest Spencer on that Ari reroll, and ตากล้องเหมือนลานะสับกล้องเลยขี้เกียจละไม่ขนาดนั้นเราตีไม่มีคอมแบทเตรียมวัดโฟละสื่อคอมแบทน่าจะเหนื่อยอยู่ I believe he was the Lilia, so I think that made the most sense in the composition. Even if you don't hit the Rakan too, you will have something to kind of stave off the HP loss in stage 4. ทูแทงโคโนออนดิผมเล่นที่1เพราะเซตทูแทงกี้โอลาฟเลยใช่หรอ Double rage plate on therapy. Calista waiting room. Well, Dave just got it like that. นาเคสคือพร้อมแล้วคาริต้าจ๋าพี่มาแล้วจ้ะ Decent-ish spots. We have a little bit of a loss streak going here. We're racking up some rerolls, and then hopefully those rolls are going to turn into Callistas and Rakans. อันนี้ก็ไปคาริต้านี่คนนี้เวอร์เดอร์เบสลิเลียก็คาริต้าเหมือนกัน Finals very often into this fairy line specifically. They have priority on the carousel. We've seen it happen many times before across this tournament. We could ต้องมารอดูว่าอีกบ้านหนึ่งจะเล่นอารีหรือเปล่าเพราะบ้านนี้หลบมาแล้วเพราะบ้านป๊อปปี้เขาน่าจะโดนบังคับตัวเองต้องโลมากกว่าเพราะป๊อปปี้ไม่ไปกับใครไม่ได้ถ้าไม่มีตาพิทคราฟไม่มีบอร์ดไหนที่รองรับเลย The chef's kiss, but still good enough. Yeah, really well done. You do want to hold on to a tier if you're a Riot. แต่ขึ้นไปยังไงใส่พึ่งก็เก่งกว่าถ้าไม่มีตา Wait a minute. ใช่แล้ว Don't do it. No, don't do it, Volta. That's an Olaf. Darkest, come on. Denied. That would be way too egregious. That's your own region. What are you doing? คาริยาก็เรื่องกันชนกันอีกโอ้ยเรื่องธรรมดาชนกันยับอยู่แล้วเล่นเกมให้สนุกสนานแต่ไม่น่าชนปะน่าไปว่ะไป2 บ้านเนาะ I want to talk about title. Really identifying exactly what they had to do. The mission is clear. Don't go lower than 6th. Saved a lot of HP in stage 2 and 3. Not open forwarding for absolutely no reason. Picks up double duplicator as a way to guarantee he's able to hit earlier. Stabilize somewhere in มาแล้วว่ะ let 2 other low roll players die off. ไทเทิลมาแล้วว่ะไทเทิลเซวิไลท์ขึ้น7-3-5เซวิไลท์เอาชนะ2 ตาเข้าคีฟมาแล้วลิง2มาเข้ากับนอร่ไหมไม่น่าใส่ได้แล้วแล้วก็ชนะ2 ตาเข้าคีฟป่ะโลตรงนี้ไปแล้วสเปนเซอร์เล่นขึ้นเวลว่ะมีกุนซูบีทีเหมือนจะขึ้นไปเล่น6 แบทชั่นไดอาน่าแล้วก็ลงกุนซูไรส์ป่ะตรงนี้ไปเล่นไวส์สิ has a very high chance of going awry because they're kind of stepping back and letting everyone have a chance. That suits title very well. เอาแล้วฮีลิง2มาไม่ไหวอีก Well, there are 2 players in this lobby that really need a first place and then some to maybe make that qualification. So I think
those are going to be the most happiest about other players stepping out of the way, talking about Spencer currently at 56 and Kubison at 55 points. They really need the stars to align for them. And they're win streaking. They are win streaking, so that's really big. We were talking about Spencer's spot being able to have the worth of wait for the Poppy is going to allow him to actually get this Bastion setup going for the Ahri, but missing so many copies of the Ahri. So I don't know how you get yourself out of that. I think you're just going to go for a high-level Scholar type of play right here. It's usually just going to be 4 Scholar back line, and you have that Poppy just as an additional front line. Make sure you can keep the streak going. You don't ซันไฟเห็นความต่างเลยตอนอยู่กับลิงอ่ะ Talk about hitting. There is someone doing น่าจะดูจริงไปด้วยถ้าจะขึ้นไปไลฟ์ the อ่ะ Philippines. เขาได้ขึ้นไปไลฟ์อยู่แล้วดิ Darkest scouting say, hey, this was my line, but now 2 players might be going. เขาเล่นจิงลิงอยู่แล้วดิไทเทลอ่ะเขาไม่โยกกับเราไงเขาจิงลิง 100% So the perfect combination of those things. สเปนเซอร์แม่งแบบว่าเอาทุกบอร์ดเลยวะซัดหมดอ่ะ Wait till you get that Callista. มันเหลือ That's it. ป๊อปปี้4 ดาวต้องมาแล้วอ่ะ Already on 70 gold, so you should รอ up. Latest on 4-1. Have big roll อู้ downs ราบาแสง You mentioned the blue blessing as well. แต่เขาไม่ได้อารีดิตอนน่าจะราบามันก็โชว์จินแสงกันแล้วดิว่าไงก็ราบาแสงปะ Seeing the options for all of our players. There's a couple of Spear Piranhas coming on up on these แล้วมีคนได้อะไรอ่ะน่า innovating rocket เหรอมีคน innovating rocket ลิงด้วยวะ flexible for the mage comps. คอนเทนต์กันมันมาแล้วราบาแสงมาแล้วแล้วก็รอไรส์ Death cap, okay. แล้วก็เล่น6แบทชั่นเวล8นี่ก็ขึ้น9ต่อ A lot of components as well coming in here. Yeah, that's a little bit bad for the Callista rollers. They would prefer to see gold rather than components. ดาเคสมีตาคาน่าด้วยเหรอวะ Sure. Holding hands, Yeah. Callista and Rakan show up for the EMEA player. You need to find some spots in the item bench now that we're still in set 12. Well, we are. อ๋อเขาเล่นตาคาน่านี่ได้นี่หว่าเขาเล่นกับเฮคาริมได้ Slams some more items. บอกอะไรไปเนี่ยทำไมมันเหม็นๆแปลกๆทันไหมโอเคทันอยู่ Araya biting his ทัน lips. อยู่ Every My extra Viper. 4,000 you take out of the pool, it takes about 10 Sure. extra gold for the other player to find it. And Araya has a lot more to play for here. สเปนเซอร์เพิ่งกลับมาแก้แค้น Radiant ใช่ไหม Runons, great item for just getting hunters. และไทเทลมาแล้วดิรูเนนแสงอะดิแล้วมาดิของดีซะด้วยรูเนนแสงกับจิง Still staying so healthy. Ni Kunsu. 7 HP coming to stage 4. Third Augments coming up. This could be the final +1 that some of these players are looking for. Like Tidal, we're going to be seeing what it is. Araya, come on, please. เลนฟอร์สเหรอ Do we get the 9? เลนฟอร์สปะเขาน่าหยิบเลนฟอร์สปะเลนฟอร์สน่าสนใจสุดละมาแล้วเลนฟอร์สชัวร์บอกคาริต้าราคา just called that out completely. Tidal does get Hunter Crest. Oh. Okay then. Yep, sure. แล้วบอร์ดล่างซ้ายครับ SCSC มากับบอร์ดฮันเตอร์ลิงจิงเหมือนกันชนกับตัวของไทเทลครับส่วนไทเทลได้ตาฮันเตอร์มาแล้วเปิดเป็น6ฮันเตอร์แล้วแล้วบอร์ดเมทฮิตแล้วครับเป็นตัวของการิโอ3 ดาว Actually going for reinforcement. He's playing pretty seriously. Darkest also understands the mission similarly to Tidal. Just don't go 6. Scene for Spencer, I think, took a while longer than most players to pick his augment. It will be the Bastion +1 in the end, trying to find some way to continue this win streak, find some immediate power onto that board. The left side was Araya, and there was no Callista, and I don't think there was a Rakan either. That's not what you want to see, but it is the potential pitfalls of going into a contest, especially on a comp where you are loose streaking all of stage 2 and 3, hoping you hit your units. If you don't, there's no net to catch you. There's no fallback plan in this stage 4. Really rough roll down. Spencer does find the Bastion. That's the best out for the composition. And Nora is on that board. Just calling that out. Sneaking into backline 3 items will not be enough for now, but for Spencer, I think the spot in itself. อ้าวไทเทลในเหงาจะงาราคาในไปไหนอ่ะเฮ้ยแต่บอกเขาฟูลแล้วบอกเขาไม่ต้องใช้ราคาเนี่ยเพราะว่าเขายังไม่คิดไงถือว่าบอกเขามีตาฮันเตอร์มันใส่ราคาไม่ได้อยู่แล้วปะมันก็เลยเป็นโอลาฟซิเลียนอยู่ละส่วนใหญ่บอกพอดีแล้วบอกเขาสวยหรอก Aftershock picked up right away. A little bit of rolling, but you could feasibly see level 9 in just a couple of combats. I really feel like Araya, for him, the only hope is the next carousel. He needs the fairy emblem to appear. But it might be even too late because he has no gold to find
9 here. โอ้โหดาเคสไปยังไงมาเนี่ยสปอตแม่งแปลกๆจัดเลยขาดคาริต้าไม่มาเลยซึมจัด Yeah, both of these players still trying เข้าตาคาน่ามาจากไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะคีบมั้งน่าจะคีบดรอปนะคิดว่าแล้วมาแล้วว่าคาสดิน3มาคู่กับอาการิ3แล้วเดินมาแล้วอาการิพุ่งมาหาคาริต้าแล้วคาริต้ากระโดดไปจูบหน้าเขาไป1ทีเรียบร้อยจบ That is multi-strikers online. Kassadin, Radiant Thieves gloves onto the Akali and just dicing through boards with the โดนครับ I was a little bit worried for Kubi because he had the 3-item casting already. You have removers, of course, but I was here to see how he would end up using that Radiant item onto the Akali for now. And Kubi understands also the multi-tracker mission, played a lot of เหมือนจะทุบมาเปล่าเห็นไปหยิบตะหลิวในวงเหรอคือเขาผสมขอแล้วก็ทุบเลยนะเพราะมันไม่ดรอปตายอยู่แล้วปะ Fairy Emblem. Kalista, Darkest, first pick, and yet again right in front of the EMEA player. แล้วสเปนเซอร์ไอเทมแม่งเป็นอะไรวะนะสเปนเซอร์ป๊อปปี้ไอเทมเป็น IEBT ไททันนึกว่าเล่นป๊อปปี้ฮีโร่เมนเปล่าป๊อปปี้เวอร์เดอร์เวส holding out on the Tristana until a Kalista will grace his shot. Yeah, exactly. น่ารักจัง Only 12 HP left for him. เฮ้ยไทเทลเขาไม่โหลนะเนี่ย Yeah, there's not ไทเทลเขาไม่โหลนี่หว่าไทเทลขึ้นเวลว่ะ I believe he was 60. ไทเทลเขาเวล8แล้วน่ะเขาเหมือนเขาจะหยุดโหลแล้วขึ้นเวล8แล้วไปเล่นบอร์ดอย่างอื่นมากกว่า ชามตราเปล่าคีปดอกตราไม่เคยเจอเหรอใช่หรอ Savage. True. แล้วเขามาจากไหนเขากดชามตาจริงเหรอเอาดีแต่แฟรี่มีคอมแพตนี่เหมือนกันเลยนะคูวี่มัลติอีกแล้วเหรอเมื่อวานก็กล้ามัลติว่าจบ2เฮ้ยอย่าบูลลี่มัลติน้อง I started the day off on what? Stop bully multi. 27 points. I made a massive day 2 to finish first. From a region that was a little bit disrespected after our results yesterday in day 1. And rightfully so, we will say. And rightfully so, we get some respect back after our players performed at a very high level today. He did find one Kalista. No, title also doesn't have any 3 stars. Is there a chance here with the Radiant tank items? Battle the Rage Blade, but the Jinx has killed that โอ้ front แล้วไปแล้วจบที่8อดแล้วลาก่อนนะครับน่าจะไม่ได้แล้วชัวร์จบที่8ไม่ได้เข้ารอบละ1คนริวหายไปรีพอร์ตก็หายแล้วว่าทุบป่ะให้ได้บอก35โลแล้วไม่เจอไปเล่นโอลาฟแบกดีกว่าไทเทลบอกไปหาไบอาร์ดีกว่าเดี๋ยวเป็นไบอาร์ฮันเตอร์ไล่หวดหมดอะไรเย่ไปอาราก่อนเพื่อนเลยจบแล้วไม่ได้เข้ารอบแล้วแตก8โหแล้วดาร์เคสโวท่านี่คือเตรียมตัวตามไปโวท่านี่ก็แปลกๆเหมือนกันถ้าแตก7นี่ก็ไม่มีภาพเหมือนกันก็มีโอกาสหลุดสูงเหมือนกันโวท่าต้องการมันอันดับ4ป่ะประมาณอันดับ4ถึงจะดีอ่ะประมาณอันดับ4คือเซฟอันดับ5อันดับ4 6-7น่าจะล่วง Get a quick takedown onto this very, very tanky Poppy. It's taking a little bit too long. The Olaf was not able to take down the time. Can't really ramp up. ทุบเข้าไปทูแทงกี้โอลาฟ The Kog'Maw 2 I think won't be enough to clean up this fight, especially not with the Nora targeting the Kog'Maw. เอ้ยโอ้แล้วเหลือโอลาฟตัวเดียวทูแทงกี้โอลาฟเอาได้หรือเปล่ามาดิขวดไปดิแบชั่นมาดิปั๊บไม่ตายเหม็นแล้วโวต้าทรงนี้ไม่ดึงนะขอไปอ่านสกอร์แป๊บ It was a bit of a low roll. I felt like only one player was going to come out of that Hunter collision that we saw between Title and เฮ้ยแต่ว่าไม่ตอนแรกผมเจอ APAC เยอะแต่ว่าอาราเย่แกแตกไปแล้วก็คงไม่ใช่ APAC เต็มล็อบบี้ละ So he's denying it as well. Not just Title and Volta, also SCSC, who's on that Wu Jinx as well. 3 players looking at that Kog'Maw and saying, well, if I take this, Volta gets knocked out. It's true. โอ้ท่าอะไรตัวแตกโอ้เท้าหลักมันตายดิจริง Kubi not win streaking most of stage 3 but changed the script a little bit streaking all of stage 4แล้วคูบี้วินสตริกมายาวๆครับโวท่าก็ยังไม่ฮิตคอกมายัง2ดาวอยู่แล้วยังไงเหมือนจะใช้ไอเทมแสงหรือเปล่าตรงนี้หรือว่าจะเอาเงินไปโลทำของก่อนแล้วไอเทมแสงลงไปที่โอลาฟโลดาวครับโลไปแล้วเจอคอกมา3ครับเรียบร้อยฮิตแล้วและขึ้นเวลเป็นทูแทงกี้คอกมาโอเคถือว่าฮิตได้ตามเวลาโวต้าตามพี่ไอเย่ไปเลยครับ
potentially just one life in stage 5. ถ้าเขาแพ้ผมว่าเขาตกรอบจริงนะเว้ยเขาไม่เข้าท็อป 8 จริงนะเว้ยถ้าเขาแพ้ตรงนี้2 แต้มผมไม่พอ And hopefully this upgrade on the Kog'Maw 3 will be good enough. Can the Olaf find the backline? The Olaf battle in top left, but Volta's Olaf is taken down so low, but it doesn't matter. Too tanky, so much HP comes through for the Nunu and for the Olaf. The spikes matter so much. A huge win for Volta. แปลกๆแล้วมีคนไทยแข่งไหมไม่มีตกรอบไปแล้วของคนไทยเหมือนเขาน่าตกไปตอนทัวร์ตอนที่คัดมาตรงเนี้ยตกไปแล้วอันนี้คือต่างชาติล้วนครับ And I was mentioning SCSC, who we're seeing right now, who's also in this three-way contest around the Hunter units, and is also free-falling. 5 losses, nowhere near that Wukong or that Jinx needs one more copy to get that duplicator into use. ครูพี่ไม่มีสิทธิ์ละไปทำไมเข้มจัดเขาเอาเงินไงอันดับมันส่งผลต่อเงินนะดิอันดับที่ได้ของเราตรงในทัวร์นี้น่ะยิ่งระดับดีก็ได้เงินเยอะดิมันก็ต้องเล่นเอาอันดับนิดนึงdisappointment knowing that there's not much more he can do. He's still 2 copies away, has only 1 duplicator, and both, 3 different players are going for these exact same units. It's going to be so tough to stay relevant with this board in stage 5. Goes up against Kubix and takes down most of the units, but the Kassadin will prove to be a problem. Will survive here. SCSC ก็ดูจะไม่ได้ไปต่อว่ะดูเหมือนจะไม่ได้เห็นห้อง APAC ว่ะล็อบบี้ APAC ล้วนอะดูเหมือนเราจะไม่ได้เห็นเฮ้ยโอ้ยแค่นิดเดียวจัด SCSC นายจะคิดแล้วนะนายไม่คิดอดีนายแหว่งอะดิ SCSC บอกนายแหว่งรู้จักเปล่า SCSC ไปแล้วครับยอมขายไป1 ตัวและดูไปแล้วครับเอาจิง3ไปส่วนลิงไม่3ก็จะซึมๆหน่อยตาจะบอดเตะฟาดคอกมาเอาสนุกสนานจัดIt's really tough. You also don't have that Olaf too to maybe give you a little bit more power in that front line, a little bit of distraction. คือนาเคสเขานอนเขารอแล้วถูกป่ะนาเคสแกยังไงแกก็เข้าท็อป 8 ชัวร์แต่ไม่ต้องทำอะไรแล้ว But goes up against Spencer and the wrap does come in. Can he survive here? It's a really tough fight for SCSC. Goes up into a Diana 2 with Radiant items, but the Diana 2 doesn't go into the back line. Just เอาแล้วคาริตาไม่ตายโอเคแต่เหมือนจะไม่ไหวเพราะค่าแอดไม่ได้เหลือราคาตัวเดียวโอเคเรียบร้อยราคาแพ้และไปแล้วครับดาร์เคสน่าจะตายไปแล้วไปแล้วครับ SCSC ก็ตายไปตามครับทีนี้ไทเทิลน่าจะได้เล่นหรือเปล่าโอ้ไทเทิลมีรัง2 โกไม่ได้เล่นเหมือนกันอันนี้3นี่ตึงอยู่นะไอเทมขนาดนี้ใช่แต่ผมสงสัยไอ้ตรงสเปนเซอร์กับไอเทมป๊อปปี้เนี่ย IEBT ไททันเนี่ยยังอยู่ตัวเดิมโหแต่มีแรน่า2บอกสเปนเซอร์มีแรน่า2ลาบาดอนแสง VT มาเลยโล There is a world where one of the two gets the first place and it's still not enough but there's also a world where the dream aligns เกียร์ทอง4 ตัว in line we won't know until both of the lobbies have played out and all of the standings are in but for now that's all they're fighting for this slimmer of a hope and a chance that they have คนจะพูดเลยว่าเกียร์เขาใจเย็นจังเขายังไม่ขึ้นเวลอีกหรอตรงนั้นใจเย็นโคตรมันตีมันเอาจังอ่ะแน่นอนเราบูลลี่มาตีไปเยอะเชยจะหมิ่นป๊อปปี้อ่ะเท่าดิป๊อปปี้ไม่มีอาร์เมนต์นะดิเห็นแล้วมันหลอนนะเห็นแล้วจะแปลกเลยไม่รู้ป๊อปปี้ไม่มีอาร์เมนต์และโวท่าตายไหมวันเทพีครับไม่มีอาร์เมนก็เล่นได้แค่น้ำเหม็นน้อยอ่ะแค่มันเหม็นนั่นแหละ VTIE อ่ะรู้สึกว่ามันเหม็นอะ It's still a fit. I'm not sure that's enough. We'll have to check. Adam will check the math, of course, after this game 7. เฮ้ยว่าโวท่าน่าจะรอดนะโวท่าจบที่5 I mean, Tidal got a big upgrade though. Was sitting on that Olaf 1 for so long, and by the time that mirror match played out, it was an upgraded Olaf 2, which was a huge difference maker.
It was the main Olaf, and oh, look at here, Spencer now with the big win condition. การันตี1จริงอะป๊อปปี้4ดาวไดอาน่า2มีมิโดปลาของโอ้โหว่าอย่างเวอร์ป๊อปปี้ดาวใช่ไหมใช่แล้วจ้า In EMEA regionals, I really love this comp, and knowing that you are contested on anything that goes into the line of Lilia. โอ้ไม่เหลือไทเทลบอกพอแล้วครับผมได้ตามสปอตแล้วครับเพย์ฟอร์ท็อปโฟแล้วสเปนเซอร์นี่คือมามืดปะเนี่ยขึ้นมา64แต้มปะเนี่ยตอนเนี้ยที่1 64แต้มไปแล้วก็มาดูว่าใครเบรกหรือเปล่า just depth of knowledge when it comes to rerolls and all the different variations. There is a kind of a big condition for him though. He needs to make sure that he can actually maintain this first place position. ถูกปะถ้าสเปนเซอร์ที่1ได้เขาน่าจะยังมีโอกาสเข้ารอบปะ Spencer and Kubi, the two on the left here, have a lot more to fight over. The pride of their regions. There is a world where both CN and Americas are in the finals top 8. So it's going to come down to these two. ไม่มีภาพนี่หว่าไป2สกอร์มาแล้วไม่มีภาพท็อป4ไปก็ไม่เข้าที่1ก็ไม่เข้ารอบ It's just going to be a, slight garnishes on the finishing touch. Well, it will move. 8 แบดแล้วเอาเชียบ8แล้วเอาเชียบเอาลงยากเล่นแพทเดียวกันวันนี้ฮอตฟักเนี่ยอะไรแพทเดียวกันแพทที่แล้วไงอันนี้แพทที่แล้วแพทที่เราเล่นกันอะแพทดีโลแพทที่แล้วเนี่ยแหละแพทเดียวกันเลย Spencer actually hit a Callista too. มิโด2เพราะกับชาไม่ได้สปีด Milio to the big upgrade. Item maybe not ideal for Milio. น่าอยากได้ไอออนิกสปาร์กว่ะ Okay with the attack speed. I'm looking at Kubikson because Spencer is on a win streak, and Kubikson needs to stop the bleeding to still have any shot of maybe making it. Goes up against Tidal here. โอ้โหดูแลหน้าดิดูแลหน้าตัวนั้นดิแลหน้าเราไม่ต้องใส่ตัวนั้นอะโอ้โหดูมันไล่เก็บหมดทีมเลยนะโอ้โหวิ่งไปวิ่งมาไหลไปไหลมาปึ๊บแล้วก็สกิลปั๊บโป้งแล้วก็มีป๊อปปี้4ดาวยืนอยู่ข้างๆเรื่องไม่ลดเลยไม่แต่น้อยบล็อกมันจบแล้วล่ะย้ายไปคาริต้าล้าใช่บอร์ดแคปไงแบชชั่นมัลติสไตรเกอร์แฟรี่ใครที่1ก็ไม่เข้ารอบไม่มีภาพมีไทเทิลอ่ะไทเทิลเข้ารอบอยู่แล้วถูกป่ะแค่ท็อป4เข้ารอบแล้วคือสเปนเซอร์แบบทำยังไงก็ไม่มีวันเข้ารอบอ่ะSee if Spencer gets the Callista too. This is pretty much the best setup you could with the 8 Bastion, and he's looking to transition into the Camille later on. Yeah, you're right. He doesn't have the 7 multi. We just saw him jiggle out some of the units to try and make this board a little better. I don't know if this can do enough. Goes up มัลติจบโดยที่ไม่มีเจ็ดมัลติไซเกอร์เพราะว่าหาคามิวไม่เจอแต่มีนอร่า2ดาวนะจ๊ะCassidy just stuck for way too long on the Poppy, taken down by the Callista on Spencer's side. Cleanup duty now. มัลติบอกว่าผมขึ้น9มีนอร่า2ดาวนะจ๊ะแต่ผมไม่มีคามิวและเหลือกัน 1-1 ครับไทเทิลปะทะสเปนเซอร์แม้ว่าลิงเขาจะยังไม่3ดาวแต่เขาก็อยู่รอบถึงตรงนี้มันไม่ติดมัลติดีเอาแค่แฟรี่ให้มิลิโอแต่ก็ได้อยู่นะก็ดูดีอยู่แล้วมาดวงดีตาสุดท้ายสเปนเซอร์มาเอาตาสุดท้ายดิแต่เหมือนจะช้าเกินไป Tidal prevails like Tidal always does. We call him the protagonist all the time, and he just always shows up to the exact cut point needed in whatever format he's in. I think right now he's doing even a little better than just for extra style points, but Spencer still has everything on the line. Spencer also the player between the two of them. So Spencer and Kubikson that had the better points score by 1. So is really hoping to finish out this lobby with a win to maybe bring Americas into day 3. 1 point could be all the difference, 64 and 63. And what a deserved win as well. I think every single one of Spencer's decisions in this game have been immaculate. Understanding what he needs to do at every point in time, understanding when to pivot off of the usual Ahri Poppy line instead. Playing for tempo, finding a new win condition with a Bastion +1, then going into 8 Bastion and reimagining what is a reroll line into a fast 9 line instead. Showcasing ใครเข้าไม่เข้าไม่รู้อ่ะผมน้ำลายยืดแล้วตอนนี้ ก็เราดูกันมาจะ6 ชั่วโมงแล้วนั่งมาจะ6 ชั่วโมงแล้วผมนั่งผมเมื่อยแล้วเอางี้ดีกว่า
But I don't know. Too much armor. I feel like it's too much. Spencer is just อุ้ยมาแล้วลิง3ไทเทิล No takedowns. มีผ้าไหมแต่ผมไม่มีเหมือนเดิมอะไม่น่าไหว You're buying more time. ลิง2โยนไปถึงตอนนี้ได้ไงเก่งเนอะ 6 ฮันเนี่ยพลัง6 ฮัน Look at the two hins here for Spencer. มาแล้วลิง3แล้ว Best bastions on the side, so they can't be focused down. Definitely the โอ้ itemized โห one. แล้วไดอาน่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้คือไดอาน่ากระโดดเข้ากลางวงหรือเปล่าปึ้งมาแล้วครับสวัสดีตู้มเรียบร้อยไดอาน่าบอกขอเซตเดียวพอเดี๋ยวหมดบอร์ดเลยพี่ไดอาน่าบอกขอพี่เซตเดียวพอน้องเรียบร้อยครับเต็มบอร์ดไทเทิลแตก2ครับแต่ไทเทิลเข้ารอบอยู่แล้ว In a last effort to push Americas into day 3 takes first place. So clutch is my definition for the performance here from Spencer. If that's enough to make it in top 8, absolutely deserved. And the momentum off of this as well, if it is enough, I think might be the player with the most confidence coming into this day 3. You could see though he wasn't celebrating just yet because he knows that those cutoffs are going to be very, very tight because we also had another lobby playing out on the side stream. And for Volta as well. Yeah, exactly. Volta was very close to that cutoff, but that first place. เห็นแล้วอยากดูพี่กดแรงอีกสัก10 เกมต่อมีไฟอ่ะแต่พี่ไม่มีไฟอยากเล่น TFT เลยเนาะ เราไม่เหมือนกันจริงยิงก๊อปปี้ตั้งแต่เริ่มเรื่องไม่รอสักนิดว่ามัน8แบทชั่นไงก่อนมันเยอะแล้วจริงแล้วฮันเตอร์มันต้องฆ่าตัว1ตัวให้มันแรงอ่ะอัปเดตเดี๋ยวเพื่อนจะได้พักละแต่มันจบแล้วอะคือมันจบแล้วมันรู้อยู่แล้วว่าสเปนเซอร์ไม่ได้เข้ามาแล้วครับอัปเดตครบแล้วนะอันดับ1ครับ YBY1 ตามด้วยอันดับ2เกียร์อันดับ3บามิยองอันดับ4ดาร์เกสอันดับ5ไทเทิลอันดับ6มิดฟีดอันดับ7ลีเย่อันดับ8โบท่าครับตอนที่66แต้มตามนั้นครับไม่มี NA หลุดหมด GG And this game proved the adaptability as well. ผมเพิ่งกลับมาไม่ได้เล่นมา7 วันอยากดูอ่ะสรุปใครเข้ารอบมั่งเนี่ย8 คนตามนี้เลยโบท่าลีเย่มิดฟีดไทเทิลดาร์เกสบามายองเกียร์แล้วก็ YBY1 APAC 5 คน NA อเมริกา0 NA 0นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเพิ่งเคยเห็นวันนี้วันแรกเนี่ยแหละเกี่ยวนะโบท่าเชียร์ไทเทิลอ่ะจริง Unfortunately for Araya and SDSC, these two APAC representatives not likely to move on here, and ไปพักดีกว่าทุกคน especially from Darkest. อยู่กันมา6 ชั่วโมงแล้วพักเถอะ Baited by the line, thought มี ACN คนเดียวคือนายนะจริง APAC 5 ที่จุกๆเลย He's playing for the record, 73 points set by double. Hopefully it goes to another EMEA player. เหนื่อยวะไปพาละครับทุกคนเจอกันใหม่พรุ่งนี้จ้ามาดูกันต่อกับเบอร์พรุ่งนี้ไปแล้วเจอกันครับผมจะไปดูกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับผมเจอกันจ้า I really think there's a lot of growth